Хъистаман Султанбекова. Лъабго борчӀараб сордо. ЦӀалулеб буго Сарат МухӀумаевалъ. Жакъа буго 21-абилеб апрель. Сакина кӀодол тахтаялда тӀамун буго жиндирго квералъ угьараб харил кьералъул кваникьтӀан. Сверудаса сверухълъун руго тӀинабиги рортлъун магӀидаран рукӀаралъуса рахъарал чинидул гъудрул ва лъабгӀаркьелал магьидал гӀучӀал. Щибаб гъадарулда аскӀорлъун руго цӀулал гьарурал гъудал. Гьезул гӀоркьал кенчӀезарулел руго тӀад рахъарал накъищаз. Хьибилалда руго лъабавго нухӀил васазе лъураб лъабго гьитӀинаб къандалъу. Тахтаялда цебе мугъ чӀвалеб бакӀал рорхатал лъабго бакӀ буго вас НухӀиеги, гьесул чӀужу Суайпатиеги, жийго Сакина кӀодоеги. Гьезул хъизаналда лъалаан гьеб къоялъ НухӀие рокьулел пунщарал гӀатӀал хинкӀалги, бакъвараб гьаналда цадахъ белъараб, чӀахӀа гьабун къотӀараб картошкаги, бухараб ражиялда тӀаде тӀураб бетараб рахьги, цӀияб бахъараб нисулъ гьарурал цӀурачадалги цере лъун, Сакина кӀодо гьезухъ ялагьун йикӀунелъи. Жание лъугьун кодоса васги гӀодове виччалаго Суайпатица абуна: «Дуе кумекалъе дагьай цее ячӀинин йикӀана. Вай, Аллагь, гьал жал! Гьазда ретӀел рекъезабулаго кватӀана». Васалин абуни мангиялде харизе лъугьана. Гьезда лъалаан гьел къандалъаби гьезие лъурал рукӀараллъи. «Дуца бицунеб щиб? Кинабго хӀадурун буго», – ян тахтаялда рахунел васазе кумекги гьабулаго абуна Сакинаца. «НухӀиги Абакарги кир тарал?» Дов гӀамал кӀодо Абакар гьанивеги гӀедегӀун, векерун цеве унев вукӀарав чи хӀарщулъ гӀодов речӀчӀана. Гьесул тӀажу хисизейин нахъруссана гьел. Мунги лъабавго вас цадахъ рачунгейилан гьезда бер кколин хӀинкъун йикӀунелъул, ниж гьезухъ балагьун чӀечӀого цере рилълъана. ЛъикӀ, хадир яс. Абакар вугевха цо бахъизе рас камичӀого цӀар лъурасда релълъарав. Жакъа гӀадин цебе буго Сибиралде ккун аралъуса цӀорон хванин гьевин кагъат бачӀараб къо. Мунагьал чурая ункъгӀала лъелдаса хадуб хасало хинлъизе тӀокӀаб цӀа бакичӀо. Гьев квачан хведал гьесие щвечӀеб хинлъи диеги къваригӀун гьечӀин. ЧӀа, чӀа, чӀа! – хьвагӀун квергун чӀезаюна Суайпатица Сакина кӀодо. Гьел къваридал харбазде юссани, мун чӀезайизе кӀоларо. Биция, щиб кьезехъин бугеб дуца цо вугев васасе? Дуда лъалебищ гьавураб къо баркун 30 сон байдал кьолеб сайгъат цӀакъго къиматаб букӀине кколеблъи? Дагьай кӀалалда пагьму гьечӀей йикӀана НухӀил чӀужу Суайпат. Йигониги яцгӀалалъул яс жиндиего йокьун ячун йикӀиналъ нусалъ гьабизе кколеблъи жинцаго. Йигониги, яцгӀалалъул яс жиндиего йокьун ячун йикӀиналъ, нусалъ гьабизе кколебги жинцаго гьабун, гьей васасда берцин йихьизаюлей йикӀунаан Сакина. Жалго лъикӀаб тӀаде гӀемерал гьалбал рачӀунел тухумалъул рукӀиналъ, кваназе хинлъизаби гурони гьечӀеб хӀалалда гьабун тӀагӀамаб квен цебе лъезе Суайпатие хӀадурун тун букӀунаан гьелъ. Сакина жийгоги эбел-инсул цо йикӀана. Гьединлъидал жиндирго цохӀо вугев васасе, цоцазда хадур лъабавго вас гьавидал, нусалъул кинаб бугониги гӀунгутӀи гьелда бихьулароан. Вас НухӀи хинлъи цӀорой рекъезабун хьихьарав вукӀун, къватӀир рокъове вахъун гӀадамалъ вукӀине ва кӀудияб гӀаданлъи гьабизе лъалев чи вукӀинчӀо. ГьитӀинго эменги хун хутӀидал, Сакинаца гӀемер хиралъиялъ гьесда барахщун веэ-вешедун гӀезавурав вукӀана гьев. НухӀил эмен вукӀана АхӀмад. Гьезул тухумалде Сахратазулин абулаан. Наибзаби гьезухъ гурони рещтӀунароан. Щибниги цӀияб жо гьабизе ккани, дандбазе, гӀакълу гьикъизе гьезухъе рачӀунин биценги бугел чагӀи рукӀана гьел. Эбел-инсул рукъ таралдасаго талихӀ кьечӀей гӀадан йикӀана Сакина. Жиндихъего ихтияр щвечӀеб талихӀ гьезие мутӀигӀалъун йикӀиналъухъ кьураблъун толеб букӀана гьелъ. Сакинайин абураб цӀарги гьелъие щун букӀана бечедав мадугьалас кьун, гьей жиндир нус йикӀине йигин. Гьесул гӀолохъанго хварай эбелалъул наслабазул букӀараб цӀар букӀана гьеб. Бечедав мадугьаласул цӀар букӀана Сахратин. Гьесул 13 сон барав васасе гӀужде яхиндал лъадилъун Сакина кьезе разилъун, гьелъул инсуца Сахратил квер босун къотӀиги гьабун букӀана. Нахъа щиб кколебали ургъел гьабичӀого, жиндир нус йикӀине йигин абураб рагӀи къо бахъанагӀан щулалъана мадугьаласулги. Нахъаса къотӀичӀого кьолел сайгъатазги, цоцаздехун бугеб адаб-хӀурматалъги заман бахъанагӀан уяблъун лъугьунеб букӀана гьеб къотӀи-къай. Мадугьалзабигун лъикӀ йикӀине кколин гурони, тӀокӀаб жо Сакинада малъичӀей эбелалъе ясалъул букӀинесалъул ургъел букӀинчӀо. ЧӀахӀиял хурзал, гӀемерал хари-бакӀал, анкьго чу, 12 вехь тарал гӀиял-рехъаби рукӀана мадугьаласул. Гьеб букӀана эбел-инсуца цо йигей яс Сакинае талихӀлъун рикӀкӀунеб жолъун. ХӀакъикъаталдаги, Сахратулазул тухумалъул гӀадамал гӀаданлъи бугел, намус-яхӀ цӀунарал рукӀана. Бечелъи хӀехьезе лъаялъ гьел лъалел гӀадамаз гьезул кӀудияб къиматги адабги гьабулаан. АхӀмад хехго кӀудияв гӀурав, ворхатав, берцинав, чалухав гӀолохъанчи лъугьана. Амма гӀадамаца къимат гьабулев, кинабго лъикӀаб квешалда гъорлъ берцинлъи хӀалтӀизабулев инсул васас, инсуца гьабураб къотӀиялда тӀасан галиги тӀамун, жиндиего абурай ясги тун, къватӀиб росулъа цоги чиясе абурай яс хъамун ячана. РагӀаразе гьеб букӀана АхӀмадил цӀакъго кӀудияб гъалатӀлъун, гӀадлъараб лъугьа-бахъинлъун. Эбел-инсул адаб тарав васги вукӀинчӀо АхӀмад. Къокъаб заманалда гьабураб гьеб гӀажаибаб ригьин кинавго чиясе кин ккарабали лъалареб балъголъилъун хутӀана. Инсул гӀакъиллъиялъ кигӀан захӀмалъаниги бергьаравлъунги течӀого, росу рагӀалда жиндасаго рикӀкӀадаб босана гьесие мина. Гьоркьохъеб къагӀидаялда рукъалде руссинарурал гьезие гьаюна кӀиго яс. Сакинайин абуни цӀакъго берцинай, росуго бахилай яс лъугьун гӀун ячӀуней йикӀана. АхӀмадица чӀужу ячаниги ракӀ хвечӀо гьел мадугьалзабазул. Сакина цоги чиясе ине барахщарав Сахратулаца гьей кӀиабилей чӀужулъун ячине рази гьавуна вас АхӀмад. Гьанжеги гьениб Сакинада гьикъулеб щибго букӀинчӀо. АхӀмадил вац-яц гьечӀолъиялъ гьесие хутӀулеб магӀишат букӀана аслияб жолъун. Эменги рекъечӀого къватӀиб росулъе ячарай чӀужуялъе тезе кӀолеб бечелъи букӀинчӀо гьеб. АхӀмадица йокьун хъамун ячарай чӀужуялъул цӀар букӀана ХӀаликъат. Гьелъие Сахратица щибго, я ретӀел, я гӀадаталда рекъон нусалъе кьезе кколеб хъалим кьун букӀинчӀо. Бертин гьабун кӀодоги гьей гьайичӀо. АхӀмадида тӀад рекъон вугин ккелин, Сакинал эбел-инсудаса гьев намуслъун вукӀана. ХӀакъикъаталдаги Сахрат вохунги вукӀинчӀо гьеб ригьиналдаса. Инсулгун рекъел къваригӀарав АхӀмад Сакина ячине разилъана. Амма жиндиего йокьун ячарай лъадигун вугеб рокъое гьей ячӀине разилъичӀо. Сакина ячана АхӀмадил инсул рокъое. Сакина ячунеб къоги, гьелъие кьезе бугеб бищун эбелалъ анищ гьабулеб чемоданги цадахъ цого къоялъ кьезе хӀукму ккана гьезул. Зарбалалъул хъабало, гӀарцул кун кьурараб ичӀцӀалал курхьаби, меседил гъурщал, анкьго умумузул наслабаз цоцахъе кьураб, хасго цӀаруй гӀоло гьоркьоб хӀалтӀизабулеб букӀараб бечелъи рокъобе бачӀун йохизе щвана Сакинал эбелалъе. Балагье, гӀадамаца куй бачӀунеб мехалъ гьез цебеги къотӀун оц бачӀун буго. Магьаридае кӀудияв Сахратил рукӀарал халащубалги кьолел рагӀула, – ян бицун цӀар кьолеб букӀана росдал гӀадамаз. ЦӀар-рецц бокьулей чӀужу йикӀиналъ, гьаюраб къоялдаса нахъе Сакинае кьурал, гьелъ цониги нухалъ ретӀун пайда босичӀел сайгъаталги рукӀана эбелалъ бачӀараб чумаданалда батӀаго рихьдае тӀаде журан. Бихьарабищ, Сакинал эбелалъ АхӀмадил рахъалъан рачӀарал киналго гӀагаразе нахъаса угьарал семисхалатал кӀазал кьурал? Къан гьел кӀазалгун берцинго гьез кьурдун свериб бахъараб куц, – ан гӀемер реццулел рукӀана гьел росдал гӀадамаз. Кьеларищха цохӀо йигей ясалъе? Дагьаб жойищ Сахратица гьезие баччараб? – ян гаргадулел рукӀана гьелда жахӀдаллъаралги. Росулъ тӀокӀай гьечӀегӀан берцинай, гьайбатай, росдалго васазул хадуб ракӀ хварай яс, чӀужуги лъималги ругеб бакӀалде магӀишаталъе гӀоло кьолей йиго, – ян абулаан Сакинада ракӀ гурхӀаразги. Гьеб анкь моцӀалъ кваначӀого, кьижичӀого, чвахун, ецӀцӀун гӀодулей йикӀана Сакина. Гьей ячунеб къоялъниги берцинго ретӀел ретӀун къачӀан ракӀ разилъун вукӀинчӀого, жиндаго бугеб гӀайиб дагьабги цӀилъизабуна АхӀмадицаги. Гьеб бичӀчӀичӀого рукӀинчӀо Сакинал гӀакъилал эбел-эмен. Гьезда ккун букӀана бечедалги ругелъул кӀиего чӀужу шаргӀалда рекъон ращад хьихьилин АхӀмадица. Инсухъе щвезе вачӀун гурони вихьуларев рос лъимаде жийго йикӀин лъаралдаса, вокьи-вокьунгутӀи щибали лъаларей Сакинае цӀакъго багьаяб хазина гӀадин хералъун лъугьана. АхӀмадие йокьун ячарай чӀужуялъ гьарурал кӀиго ясазде тӀаде Сакинае вас гьавидал, тухумалдаго цо вугев васасе наслуялъе бихьинчи вижи цӀакъго кӀудияб рохеллъун букӀана Сахратие. КӀудияв инсул НухӀил цӀар лъезе щун кӀудияб бертин мавлид гьабуниги, АхӀмадил жиндирго Сакинадехун батӀияб гьуинлъи бижичӀо. ТӀаде гъоркье хьвадун, вас вокьун, гьев кодов ккун, гьелъул ракӀ бохизабизелъун берцинлъиги гьес гьабичӀо. АскӀой гьечӀей, жиндаго жеги йихьичӀей АхӀмадил тӀоцейисей чӀужу ХӀаликъатгун я гьелъул лъималазулгун щибниги хурхен Сакиналги букӀинчӀо. Доб заманаялда Грозный шагьаралде Харсалдайин абулаан. Гьениве чуял риччалеб бакӀалде жиндирго чу бекеризе биччазе аралъуса АхӀмад чоцаги рехун чӀван вачӀана. Гьеб букӀана Салатавиялдаго рагӀараб цӀакъго кӀудияб къварилъи. Аллагьасул къадарин тун гурони, щивго чиясда кин ккарабали хадув гъезе кӀвечӀеб балъгояб балагь букӀана гьеб. Ахирисеб нухда тӀовитӀизе восана АхӀмад Сахратица живгоги Сакинаги ругеб рокъове. Гьеб къоялъ киназдаго гьоркьое бищун ракӀ бакъварайлъун йикӀана Сакинал эбел. Керен бухӀарай гьелъ гӀадамал гӀодизе цо-цо магӀил рагӀаби абулаан. Бодуй байрахъ чӀварав кьолбол хазина, чӀварав чу бичила вас бечелъизе. Инкъилазул щобда щвакун мун лъурав, щинкӀил чол чӀеладай чӀалде бахъине. Дур багӀараб чодул чилъи бихьулищ, мун кьурдулеб кьили кьавудай тараб? Кьибил тухумалъул васал рихьулищ, тӀаде ракьги хъван мун векьизе кӀварал? БахӀарай яхъиндал хъат зурун чӀвала. Яхъа, дир яс, тӀаде, духъ ниж гӀодизе. РечӀчӀанхъизе лъугьани цояв чи къола. ТалихӀгун къеркьедал къел щванин нилъей. Мун хӀажат гьечӀелъуй хӀал гьабун кьедал, кьечӀеб жо батила дуе гьеб талихӀ. Йокьанщинал васал басра гьаридал, рекъараб гьабуна дие АхӀмадица. Мун гьойде рехизе гьанлъун лъугьаяй, гьанжеялдаса мун килъун цӀунилей? Бакъуй рагӀадалъе накӀлъун свераяй, судун бугин керен, кинахъ гӀодилей? АхӀмадил тӀоцее хъамун ячарай чӀужу Халикъат, гьев вугев гӀун гьесул гӀагарлъиялъулгун тӀаде гъоркье ун гьуинлъи гьабурай гӀадан йикӀинчӀо. Ахирисеб сапаралде АхӀмад нух гьаригӀизе, жиндир лъималазул эменин гьезда гъорлъе ячӀинеги гьелъул таваккал гӀечӀо. Цебе ккарабщиналъе гӀайибе гьей йикӀарай гӀадин, гьейгун кӀалъачӀого нахъегӀан къанчӀун вукӀана Сахратула. Сакинае бокьулареб гьабун кигӀан рекъон букӀаниги жийго ячӀинчӀелъул ахӀун гьей ячине ине гьев разилъичӀо. Гьеб къоялъ нахъегӀан къанги чӀун, хадуй гьезулгун гьуинлъи гьабизе кӀолареб гъалатӀ букӀана гьеб ХӀаликъатил. Чияр росулъ АхӀмадги гьечӀого хутӀи хӀехьезе кӀвечӀого, жидерго букӀараб магӀишатги босун, минаги бичун, кӀиего ясги ячун, гьей жиндирго росулъе тӀад юссана. Сахратулазул букӀараб бечелъиги АхӀмад хун анлъго сон балалдего хӀуригатги ккун бахъун ана. НухӀил эбел Сакина АхӀмад хун хадув цӀакъго хералъана гьанже кӀудияв эмен Сахратие. АхӀмад хвезегӀан Сакина щаяли жиндаго гӀемер магӀнаги бичӀчӀулареб балъгояб барщигун йикӀунаан эбел-эменгун. АхӀмад хун хадув, жийго бетӀергьанаб рукъги бихьичӀого вакьадасул рукъалъе хъулухъги гьабун хутӀараб мехалъ, жиндихъго гьезул гурхӀулеб ракӀ бихьун, эбелалъул ракӀ бохизе, жиндирго рокъоб бугеб лъикӀлъи бицун, чӀечӀого гьелъие рекӀел гъей гьабулей, гьелъул ракӀ батулей йикӀунаан гьей. Эбел, балай цо НухӀихъ, бахъизе рас гьечӀо инсуда релълъарав. Жинцаго кавуги рагьун тун боцӀиби къватӀибе ун батидал, гьев рагӀаравищ, каву къазе гьабураб жо бугила. КигӀан кӀудияб гӀайиб жиндаго кканиги, нилъеде гьебги рехун, жиндиего лъикӀаб бицинабизе нилъ тӀамизе гьесул бугеб махщел, – ан абуна Сакинаца. ЧӀа, доб къоялъ рахь босун витӀидал гьес дие гьабуралъул бицинчӀого хутӀана, – ян абуна эбелалъ. НухӀицаги расги абичӀо, щиб ккараб, инчӀевищ гьев? – ан гьикъана Сакинаца. Унаревищ? Исубие рахь босун витӀарав ГӀисаца баркала кьейин абунин вачӀана. Исубие букӀараб жо букӀанин дица абидал, диде вуго, Исубие бугониги, ГӀисае бугониги батӀалъи щибила, гьесги дуе гьебго баркала гурин тӀокӀаб батӀияб жо битӀизе букӀинчӀила. Балагье гъосухъ, дида гьебцин бицинчӀо. Сон данде ккарай школалъул директор Хатипат йикӀана бицуней, школалда НухӀил цӀар бищун лъикӀ цӀалулезулъ бугин, гӀадлуялъеги лъикӀав вас вугин гьев веццулей. ЛъикӀ, лъикӀ, дир яс, сахрат кӀудада вукӀинги лъикӀ буго гъосие эменлъун ккун вукӀине. Вай Аллагь, жиндирго инсул цӀар лъурав вугелъулги ватилаха кӀудияв инсуе гьев хералъун вугев куц. Гьедин батила бокьухъе тунги вукӀунев. Дица щибниги жо НухӀида абуни, гӀарзалъги ун кӀудиявги вачун вачӀуна. Дие гьезул букӀунеб кеп бихьизе бокьилаан. КӀудиясги вагъулеб хвелги гьабун гьесие кантӀизе кьолеб гӀакълу. Щиб лъалеб, гьитӀинаб мехалъ вукӀарав жиндирго АхӀмадин ккун гьесул ургъалие бигьалъи букӀунеб батилин йохун йикӀуна дун. Эбелалъул ракӀ бохизе жиндирго рокъоб бугеб лъикӀлъи бицун, чӀечӀого гьелъие рекӀелгъей гьабулей йикӀунаан Сакина. КигӀан гьайбатай йигониги, Сакинае сахратулазул рокъоса кьуризе букӀинчӀо рес. БетӀергьанчихун хадуб чӀужугӀадан росасеин цӀакъго нахъе гӀанал чагӀазул пишалъун рикӀкӀунаан наибзабазул тухумалъ. Гьелда тӀадеги Сакинал инсуда АхӀмад васин гурони кколароан. Сакина дун кин вугониги, АхӀмадицаги инсул гӀадин адаб-хъатир гьесулги гьабулаан. Цо нухалъ Сакинал инсуца жидерго хер лъолеб гьор базе рачун рачӀун рукӀана кӀиго къадахъан. Кваназе рачӀаян гьезде эбел ахӀдолеб мехалъ, Сакина кавудахъан жание ячӀуней йикӀана. Къадахъабазда эбел ахӀдарай рагӀичӀеблъиги лъан, Сакинацаги гьезде кваназе рачӀайин абуна. Азбаралъув вукӀарав инсуда рагӀана гьезул цояс абулеб: «Рилълъа, рилълъа, гьайбатай къоролалъ гьабураб квен кваназе!» БакъанилъизегӀан щибго абичӀо Сакинал инсуца. Къасиялде гьабураб хӀалтӀиги борцин, дихъа кколеб гӀарацги босейин, тӀокӀаб тӀаде хӀалтӀиги гьабизе гьечӀин, гьел хӀалтӀухъаби нахъе ритӀана. Сакинада бичӀчӀана, жинда гьез къоролайин аби сабаблъун инсуца гьел нахъе къотӀараллъи. ХӀалтӀухъабиги щибго гьикъичӀого босун гӀарацгун ана. Гьелъие гуревги сундуего кьварарав чи вукӀана Сакинал эмен. Сакинал эбелалде ракӀ бакъваялъул унти кканин абизе бегьула. РакӀ бухӀун жийго йикӀин ясалда бичӀчӀизе гӀадин, цо къоялъ Сакинаги ахӀун гьелъ абуна: «ТӀаса лъугьа, дир яс. Мунги йокьун мун кьеян рачӀанщиназда дуе АхӀмад вокьун вугин, гьел жинцаго вищаравги вугин, дуда кӀалъазе дица гьел риччачӀо. Дур талихӀ къинабурей дун ккола. ТӀаса лъугьинчӀониги гӀайибги гьабиларо. БукӀа абе дие гьелъухъ ахираталда гӀазаб». «Эбел, дуца бицунеб щиб? Гьеб Аллагьасул къадар буго. Нилъеда лъалеб жо дагьаб буго. Дие БетӀергьанас кьун вуго вас. Гьеб хӀукмуялда нилъги разилъизе ккола. Дие гьалдаса тӀокӀаб батӀияб къисмат бокьизе букӀинчӀо», – ян абулаан ясалъ. АхӀмад хваралдаса щибниги жоялдаса йохун гьимулей яги елъулей йихьичӀей эбелалъ каранде къан гӀодулаго абурал гьал къваридал рагӀаби гӀемер эбелалда бухӀараб ракӀалъ кӀочон толареллъун хутӀана Сакинае. Дун хвараб мехалъ мун хадуй гӀодуге. Дунго гӀодун йигин гӀураб къадаралъ. Керен бухӀаниги хӀал лъазе тоге, хӀал нилъер лъалез мун гӀад гьаюледухъ. Чанги дун гӀадинай гӀодараб дуниял, гьеб толеб жо бати бертин буго дие. БитӀараб тӀекъалъул батӀалъи лъачӀин. Аллагь, лъугьинадай мун дида тӀаса. МагӀил горо тӀинкӀун, тӀванкъанги бекун, чаналъдай хӀанчӀана хӀал щвараб нигӀмат. Ракъи гӀорцӀиялъул магӀна лъаларел къояхъ щибдай щвела бикьулеб мехалъ. Бекерун бергьинчӀеб чода релълъараб, чанги жо хутӀанин дир гьабилилан. Чанаде бахъиндал гудракье ккараб, бацӀил гӀадал къояз къакъараб куц хьул. Кин эбелалъул рекӀел ургъел цоги рахъалде буссинабилел лъаларей Сакинаца цебе заманалда рукӀарал харбал гьикъулаан гьелда. Эбел, сон дов наибасулги дурги хьитазулги бицунаго тӀаде васги вачӀун хутӀана хабар. Дуе гъол резиналъул хьитал рачӀаралищ? Хадуб щиб гъозул ккараб? Киса рачӀунел, дир яс. Амма гьел сабаблъун гӀумруялъул гӀемерал гъалатӀал ритӀизарулеб гӀакълу щвана дие, кигӀан инсуе гьеб захӀмалъаниги. Щибха ккараб? Щибха ккелеб? Инсул вукӀарав лъикӀав гьобол хадув вукӀарав ГӀабег ХӀасан абулев наибасул вас Абакар. КӀудиял тукаби рукӀана гьесул. Рахъ-рахъалде вичаризе хьвадулин, цӀоралде унцин къайи бачӀунин бицен бугев чи вукӀана гьев. Дунин абуни, гьев вачӀанщинахъин гьесда цадахъ чагӀиги рукӀунелъул, инсуца кваназе жо гьабизе эбелалъе кумекалъе ахӀулаан. Цо нухалъ гьезда цебе квен лъолаго, Абакарица бицунеб рагӀана жиндирго тукада ругел цо батӀиял резнал хьитазул. ТӀаса чуранагӀан цӀвакулел, жанисаги хинал, лъикӀал, жиндир тукада гурони гъодинал резеналъул хьитал гьечӀилан гьезул кӀудияб хайирги кканин абун. Инсуца гьикъана гьесда: «Абакар, гьезул багьаги щиб? ЦӀакъго багьаял жал ратилаха гьел». Гьеб рагӀизе лъалхъарай дида 25 гъурущин абулеб рагӀана. Инсуда гьикъани гьес гӀарац кьезе биччаларин хӀинкъарай дица, инсудасаги балъго рокъойги ун босун кьуна 25 гъурущ Абакарихъе, диеги росейин гьединал резиналъул хьиталинги абун. Лъилго гьечӀел хьитал рокьиялъ кидадай гьев вачӀинаян йикӀана дун. Гьесие гьабулеб хъулухъалдаса гӀорцӀуларго вукӀунаан эменги. Гьеб лъабабилеб нух букӀана Абакарил вачӀунев хьиталги дие росичӀого. Инсуца дие цӀакъ хирияб бурутӀ хъун батана гьеб нухалъ, гьесда кьарилгьан чӀалгӀун батилинги абун. Гьанжесалалъги хьитал рачӀун ратичӀелъул дица хӀехьезего кӀвечӀого инсуда абуна: «Мун гьоболасе кьарилцин гьан кьунаниги хъулухъ гӀоларго вукӀуна. Дуе гӀологӀаги гӀарацги кьун букӀиндал дие резиналъул хьитал щайха Абакарица рачӀинчӀел?» Гьедин дица абидал инсул кьер хъахӀлъун ана. Щибго хӀал лъазе биччачӀого гьалбалги нухда регӀун, инсуца дун ахӀана жиндаго аскӀое. Дида лъалаан, щай дун ахӀулей йигеяли. Гьев кӀалъазегӀанго чӀечӀого дица абуна: «Хун букӀа абе гьеб 25 гъурущ. Дуда гьедин ургъелги ккезабун кӀваричӀо дие гьел хьитал». Хадубги дица щиб абулебан гӀенеккун дун лъугӀизегӀанги чӀун, гьес дун аскӀое гӀодой йикӀине гьаюна. Гьеб дур 25 гъурщил яги дуе щвечӀел хьитазул гуреб гьаниб бицунеб бугеб. Дуда лъала дун гъов гьобол вачӀиндал вохулев вукӀараб куц. Гьеб 25 гъурщиде дуца ГӀабег ХӀасанил Абакар наибасул вас вичана гурищ дир жакъа? Гьеб буго дие захӀмалъараб жо. Эбел цо-цо Сакинаца хадуб щиб ккарабин гьикъизегӀан кӀалъачӀого чӀолаан. Бихьулеб букӀана гьелъ лъикӀго унтун йигелъиги ва гьеб бахчулей йикӀаралъиги. «Эбел, щиб жо кколеб гъов вичанин абураб инсул рагӀи?» – ян гьикъана Сакинаца. «Щиб букӀинеб, дир яс? Инсуца угьун-хӀухьелги биччан абуна дида доб къоялъ, дир ясалъ гӀарац битӀараб мехалъ хьитал рачӀунарев чилъун хъванин жинца гьев жакъа ракӀалда. Гьанже гьеб сундаго хъвагӀазеги, букӀараб бакӀалде бачинеги кӀоларин. Жиндаги гъосдаги гьоркьоб рекӀел сукӀи ккезе букӀинчӀин гъосухъе гӀарац кьезе бегьилищан гьикъун букӀарабани. Абакар жиндиего гӀодовегӀанлъи, гьеб бугин захӀмалъараб жо, сахлъи гьечӀеб бугин гьеб ругъун». Хехго цӀалеб эбелалъул хӀухьел бихьарай Сакинаца барахщун гьелда тӀокӀаб щибго гьикъичӀо. Бидул кьаби цӀикӀкӀун, бетӀералъул биду рихьтӀун, бетӀергьанасул къадар щун къокъидго хвана Сакинал эбел. Унго-унголъун жиндирго бетӀергьанчиги вокьулей, гьесул адаб-хӀурматги гьабулей, берцинго гӀумру арай гӀадан йикӀана Сакинал эбел. Гьединабго букӀана Сакинал инсулги гьелдехун рекӀел хинлъи. Камурай эбелалдасаги захӀмалъун букӀана Сакинае дару гьечӀеб ругъунлъун, гьелъ каранда къан босун араб жиндирго къварилъи. Щиб лъица бицаниги, цойги ясалъе кьечӀеб талихӀ ва гьелъие гӀайибияй жийго йигилан гьелъ рикӀкӀин. Эбелалда бичӀчӀун букӀана жийго камидал Сакинал ракӀ кутакалда бакъвазе букӀинги, гьелъул ургъел бикьизе цоги чи гьечӀевлъиги. Эбелалъ гӀемер такрар гьабулеб букӀараб чадикълъи бигьаяб жо, амма чиякълъи цӀакъ захӀматаб жо абураб кициялъул магӀна гьанже эбел гьечӀого хутӀидал цӀакъго бичӀчӀана Сакинада. ГӀемер цӀадал ралеб сон букӀана гьеб. Сакинал гьуланлъиялъухъ балагьун, тӀабигӀаталъ тӀолеб магӀуйин кколаан балеб цӀацин. Гьел лъел къатӀраби рикӀкӀун ургъел бикьулей гӀадин йикӀунаан гьай, цо-цо рагӀабиги абун гӀодулей. Цо-цо йикӀуна дун цӀад балеб мехалъ, тӀупан тӀун гӀодулеб дуниял бихьидал, гьадигӀанго къварид къоялъ чвахизе, илъулгидай эбел йикӀанайилан. МугӀрулги щобалги щибун херлъилел, эбел холей йигин хиял гьабичӀел. ХӀалада бакӀлъараб бакӀ гӀемер тарай, данде къазе анищ къуват хвезегӀан. Эбел, гьарай мадад, нуралъул хӀуби. Дица щиб бакилеб канлъи дурги ссун? Мун хвечӀониги ракӀ бакъван букӀанин. Дица щиб гьекъелеб? Бакъванин талихӀ. Эбел, дур балъгояб чуричӀеб чохтӀо, каранде къан дица къойил сунтӀулеб. МахӀсабазда тӀасан ретӀарал хьитал, цӀакъго хӀал бергьиндал хӀетӀе бегьизе. Дур гьуланлъиялъул паркъолеб чирахъ, канлъиги ссунареб, нартги тӀолареб. Эбелалъул калам ракӀалда накъищ, киб хӀажалъаниги хӀалай батулеб. Эбел хун хадуй кӀиявго эменги рекъон, инсуе хъулухъ гьабизе Сакина жийго гьаюраб рокъое тӀад юссинаюна. Гьаб нухалъги гьикъичӀо гьелда дуе кин бокьилебан. Эбел инсул рокъое тӀад юссинейищ, яги росасе араб бакӀалда хутӀизейищ? Гьение тӀад юссин лъикӀ бугониги, Сакинада ракӀалде кколеб букӀана цо-цо вачӀунев вукӀарав АхӀмад вачӀинчӀого хутӀулев вугев гьадин. КъанагӀат гурони вачӀунарев вукӀиналъ, гьесдаса хьул къотӀулароан гьелъул. КъотӀносан унел лъималазул кӀалъай рагӀаниги, АхӀмад вачӀунев вугин ккун черхалда цӀа рекӀунаан. Цинги гьев хваравлъи цӀилъун гӀодизеги лъугьунаан. Къваридго унеб гьелъул гӀумруялъухъ балагьун гӀелцояз гьей йигеб бакӀалда жидерго къисматалъул бицунароан. Гьелъул адаб гьабун, Сакинада рихьулеб бакӀалъан жидерго росалгун цадахъги унароан. ЦӀакъго къварилъидал бокьулаан гьелъие АхӀмадил цӀар гъорлъ бугел цо-цо рагӀабиги абун гӀодизе. АхӀмад, мун чӀваниги чӀалгӀен буссинчӀеб. Тедал захӀмалъана дие дур инсул рукъ. Нахъ юссун ячӀунин тӀадбуссин гьечӀеб. Доб дир къараб талихӀ битлъана цадахъ. АхӀмад, дун ракьалда юкъараб мехалъ кьураб алжан гӀадаб эбел-инсул рукъ. Дун цӀидасан цоги гьаюларелъул, гьанибищ батулеб къараб дир талихӀ? Гьаний дун ячӀун мун вачӀунарелъул, сундуе рорчӀилел къойичӀел сардал. Къараб ралъдалъ гама хьвадуларелъул, дида бихьуларо хьул буссунеб бакӀ. Бананиги щвечӀеб щакаб как гӀадаб, щванилан йикӀина дун дуниялалде. Щваниги хинлъичӀеб хаслихъ бакъ гӀадаб, хъварал къадаразул къиматги цӀунун. КъватӀир рокъоб данде ккараз Сакинал эбелалъул яги АхӀмадил цӀар бахъулароан. Кинаб бугониги батӀияб жоялъул бицун, дагьабниги гьелда гьел кӀоченаризе жигар бахъулаан. АхӀмад хваралдаса хадуб цӀан гьекъезе чу гьезда бихьулелъусан росулъ лъицаго бачинчӀо. Живго АхӀмадил эмен рекӀинегӀан рекӀине чуги кьолочӀо. Сакинал вакьадасул букӀараб, боцӀигун цадахъ кулакин абун бахъараб минаялъуб букӀана школа. Сентябрь моцӀ, лъимал цӀализе школа рагьараб заман букӀана гьеб. Сакинае сабабалъе гӀадин росулъе йитӀун ячӀана цӀияй учительница. Гьей йикӀана Сакинаде гӀумру бахинчӀей гӀадан. Рукъзалги гӀемер ругелъул Сакинаца гьей жиндихъего ячана. РакӀ гӀатӀидай, квер гӀедерай, гӀамал берцинай гьелъ рокъоб кинабго гьабулаан, цӀарги гьелда Зубаржатин букӀана. Амма гьелъул адаб гьабун, киназго гьелде лъималаз гӀадин учительницайин абулаан. Кие Зубаржат ине кканиги, гьелъ Сакина ячунаан цадахъ. цӀалдохъабазул эбел-инсухъе щвезеги, росулъ гьарулел батӀи-батӀиял данделъабаздеги унаан. Росулъ бугеб школалда ункъо класс гурони букӀинчӀо. Районалда цӀалулев вугев НухӀиде щвезеги гьесул учительзабазулгун лъай-хъвай гьабизеги унаан. Гьелдасан букӀана Сакинае дагьабго рохел. «Мун дие Аллагьас йитӀун ячӀарай хӀурулгӀин йиго», – ян абулаан Зубаржатидаса гӀемер разилъарай Сакинаца. Бицен ккараб бакӀалда гьелъул хӀурмат гьабун дир гьитӀинай яц йигин толаан. ЦӀаларай, гӀелму-лъай бугей Сакина йикӀинчӀониги, гьелъие хъулухъ балагьизе хӀаракат бахъана Зубаржатица. 2 километр гурони нух букӀинчӀо райцентралдаса Сакинал росулъе. КъватӀир рокъое яхъун гьелъие лъикӀаб букӀунеблъи лъарай Зубаржатица хъвазе-цӀализе лъалеб букӀиналъ балагьана районалъул женотделалда хӀалтӀизе бакӀ. Гьение йосараб къоги букӀана Сакинае гӀумрудул сайгъатлъун. «Гьанже дица дуе щиб сайгъат гьабизе кколеб, хӀалтӀи балагьун дун йохизаюралъухъ?» – ин гьикъана разиго Сакинаца. «Мун лъикӀ йикӀиналдаса кӀудияб сайгъат дие щибго гьечӀо», – ян жаваб кьуна Зубаржатица. «Щиб дуца бицунеб? ЦӀияб дуниялалде ячана дуца дун», – ян жиндиего гьабураб лъикӀлъиялъе къимат кьуна Сакинаца. «Дицайищ мун хӀалтӀизе ячарай? Дов начальникасда мун берцин йихьичӀеяни, бокьараб багьана батулаан гъос. Мун ун хадув щий кинан гьикъулевги вукӀана пакъир. Гьелеха, гьединин дун цӀакъго йохун йиги, руччабазда гъорлъ йиго рекъараб хӀалтӀулеб бакӀ щун букӀиналъ. Унха, цоязе гьедин, цоязе додин. Амма дун щийин гьикъулев чи дида ватуларо. ЧӀа, чӀужу гьечӀев чи ватани абе». «Вай, кӀваричӀо, кӀваричӀо, гъосие мунги кьун дица щибилеб?» – ян абуна хӀинкъадго Сакинаца. «Йо, мун цӀехарасе дун кьолеб къагӀида букӀунаро». «Дун щай? Дун цӀехарасда дуца абеха». «Щибун абилеб? Дун къваригӀун йикӀараян цего лъалаан дун гьесда. Дида гьев лъарав куц бицани, мун гьаниго чӀеларо». «Биция, дуда лъалелъул дие гьединал харбал рокьулеллъи». «Щиб бицинеб? Дида гьев нижеда дарс кьезе малъулеб бакӀалдасаго лъалаан. Цо дир гьудулалда гьев берцинги вихьун, гьесулгун лъай-хъвай гьабизе кумек гьабун букӀана дица». «Хадуб щибха ккараб?» «Щибха ккелеб? Гъолъул цойги вокьарав васги вукӀун вуго. Кинал гьезул лъикӀал ругоян бихьулей йикӀун йиго гьей. Гьебги тӀатун дун нечараб жо ккана». «Хадуб гьес щибиланха абураб?» «Расги абичӀо. Гьудулалда релълъарай дунги ятилин теларищ гьес? ГӀемер ккола гьединал жал», – илан цоги бицине бокьараб лъугьа-бахъин жиндирго бахчараб гӀадин квер хьвагӀана Зубаржатица. Сакинада гьанже хӀалтӀуда рагӀулаан гьединал батӀи-батӀиял харбал. Рос-лъадиялда гьоркьор ругезул рагӀи дандеккунгутӀи, гьоркьор ругел лъималазул хал гьабичӀого руччабазул гӀедегӀиялъ кколел гъалатӀал, лъикӀлъи хӀехьезе лъачӀого жидерго гӀумру хвезабурал къисаби. Кинаб лъикӀаб, кинаб квешаб, кин гьел ратӀа гьарилел? Цоял къисматалъ къварид гьарун къакъалел, цоялин абуни гӀумруялъул талихӀалъул ралъдалъ лъедолел. Хадурго гъезе кӀолеб жо букӀун гьечӀин гьаб дуниялин жиндиего сабруги кьолаан Сакинаца. Гьеб киналъулго хӀисаб гьабун, ритӀухълъиялъул рахъалъ гьалъ гьабулаан жиндиего маслигӀат. ХӀалтӀуда лъай-хъвай гьабун, цоги цӀияй гьудул ятана Сакинада. ЦӀарги гьелда Халисатин букӀана. Халисатица жиндирго гӀумруялъул бицараб мехалъ, дагьабги лъикӀ бичӀчӀана Сакинада гӀолохъанлъиялъул ригьалда жиндаго щибниги бихьун гьечӀеблъи. ХӀалтӀудасан ритӀун Сакинаги гьелъул цӀияй гьалмагъ Халисатги цоги-цоги росабалъа руччаби данделъараб бакӀазде кӀалъазе ине кколаан. ТӀасияб къоялъ гьел ине кколеб росулъе нух рикӀкӀад букӀана. Зубаржатиде жий рокъое ячӀунарилан хабарги битӀун, Сакина ана Халисатихъе йигизе. КӀиго гьудул жидерго гӀумруялъул, рукъалде ун кьечӀеб талихӀалъул, жидерго цо-цо ругел васазул лъикӀлъиялъул бицун, хӀалтӀул бицун, хабар кӀалалда рукӀана. Цере цӀализе ясал гӀемер ритӀулароан. Цо къварилъи бицуней гӀадин байбихьана Халисатица жиндирго гӀумруялъул хӀакъикъат рагьизе. Амма дун цӀализе йитӀизе эбел жийго разилъана. ЦӀализе инеги щведал, щиб дагьай гӀаданалъе къваригӀараб жоян ракӀалде ккана Сакинада. Гьение цӀалулеб бакӀалде дун щун кӀиабилеб къо букӀана. Халатаб берцинаб коридоралдасан чӀухӀадго уней йикӀана дун. Тохлъукьего цо васас цебе хӀетӀе ккведал, хӀинкъарай дихъа тетрадь гӀодобе бортана. Босун гьеб дихъе кьолев чи гьев нижерго росулъа вас вукӀин лъана дида. Гьеб хъачӀаб махсаро риханиги дица хӀал лъазе течӀо. ВахӀ, Халисатищха мунин, хадубго цун росулъго кьварарай дир эбелалъул цӀарги абун, гӀажаибго дихъ валагьана гьев. Кин эбел разилъарай мун гьание цӀализе йитӀизениги гьикъана. Кин эбел разилъарай мун гьание цӀализе йитӀизеянги гьикъана. ТӀоцебе васасда квер гьес гӀодобе бортараб тетрадь кьолеб мехалъ гурони. ТӀоцебе васасда квер гьес гӀодобе бортараб тетрадь кьолеб мехалъ гурони хъвачӀей дун, гьесул квер ракӀалда хъвараб гӀадин хӀал хесун лъугьана. Дун гьелдаса хадуй къваригӀинчӀониги гьев данде кколарищан доб коридоралъусан гӀемер хьвадулаан. Лъалареб дарс гьикъазе гьев валагьулаан. Ниж кӀалъалаго тӀаде рачӀаразде росулъа гӀагарай ясин абун гьесги толаан. Божилъи гьабун эбелалъ цӀализе йитӀарай дицаян абуна хадубги Халисатица. Гьесда щибго жо абилалде каникулалъ рокъое ингун эбелалда бицана кинабго. Эбелалда дун йичӀулаан. Гьедин щвараб букӀана дие цӀализе ине гьей разилъиги. «Вай, дир яс, – ан угьун биччана эбелалъ хӀухьел. – ЛъикӀаб хабар буго гьеб. Амма цин гьесул эбел-инсуца щиб абулебали лъазегӀан чӀезе ккола. БакӀги лъикӀаб буго, васги дида лъала». «Вай, кигӀан лъикӀ!» – илан йохана дун. «Воре, къватӀибе хабар рагӀизе тоге. Жинцаго гьев васас абилеб батила, гьесиеги мун йокьун ятани. Росулъ йигониги гьев вихьулеб бакӀалде унге». «Щай?» «Нилъеда лъаларо Аллагьас кин хъван бугебали. Нагагь нилъее бокьухъе ккечӀони, мун гьевгун хьвадулей йикӀанин абизе бегьула. Гьаб заманалда чияе щвараб лъикӀлъи бокьуларо гӀадамазе. Щиб гӀайибдай чияда чӀвазе щвелаян рукӀуна. Гьагъай нилъер мадугьал йиго дида сон, мунги гьикъун цӀалулеб бакӀалде нахъе лъида цадахъила дуца яс йитӀулейин. Жидерго ккаралъ кантӀун ятилаха». «ГьелъиегӀаги дун щай?» «Гъодинал чагӀи рукӀуна, кидадай жидерго ккараб кӀоченаян цогидазде абизе жо балагьулел». «Аллагь, Аллагь, тӀубазабе нижер мурад, цӀуне квешлъиялдаса». «Эбел, дида ракӀалда гьечӀо, гьезул щиб ккун букӀараб?» – ан гьикъана дица. «Щибха ккелеб, дир яс? Мун жеги школалда цӀалулеб заман букӀана гьеб. Мадугьалалъул яс Эльбика квен гьабизе малъулеб бакӀалде цӀализе йитӀун йикӀана». «Гьа, лъала, дагьай хӀалакъай. Хадуб щиб ккараб?» «Гьениб цадахъ цӀалулеб бакӀалдасан Лавашиса Даргиясе йокьун гьес доб багьаяб гамачӀ бугеб баргъичги кьун рохун роржун ине рукӀана гьел, цӀакъго тӀасан ккун. Гьедин ккезе хъван букӀун батила. Гьезулго росулъа цо гӀолохъанав следователас бицун буго жиндие тӀоцебесеб дело гьабизе щванин МахӀачхъалаялда Эльбикайин абулей цӀалдохъан лъабго къоялъ тӀагӀун ятуларого йикӀун гьей ялагьизе кканин. ГӀенеккун вукӀарав цоги гьалмагъас бицун буго гъов Даргинасда, дур абурай яс Эльбика лъабго къоялъ йилун ятуларого йикӀун йигин. Эльбикаги гьеб заманаялда кӀодо эбелги унтун гьелде щвезе росулъе ячӀун йикӀана. Цинги гьей магӀарухъ йикӀарал къоялги гьелъул цӀарги гьудулас бицаралда данде ккун, абурав васас гьайихьигун щибго жоги гьикъичӀого, цӀан бахъун «пока не поздно»ян абун нахъе ун буго баргъичги». «Гьелда букӀараб гӀайиб щиб?» – ян гьикъана дица эбелалда. «Гьединха дун. Нилъедаго гӀайиб гьечӀониги гьединал жал рукӀунин, цӀодорго рукӀине кколин. Нилъерго гьединаб жо ккечӀого букӀине, мун кантӀизе, дуда гьеб лъугьа-бахъин ракӀалде щвезабулей йиги», – ян абуна эбелалъ. «ЦӀодорлъичӀого щиб гьелъ гьабун букӀараб?» «Щиб гьабизе кколеб? Росулъе ине йигин бицине кколаан. Гьанже цоги чиясе росасе гьеб бигьаго унаро. Гьев Даргинас ячинчӀого тарайин, гьевгун йикӀарайин абула гьелде. Гьедин гӀемер жоялдаса цӀунизе кколеб жо буго гьаб гӀумру. Яс, гьал цӀорол жалин, цӀунизе кколин», – малъулаан цебе гӀакъилал умумуца. «Эбел, Даргинасда щайха гьез букӀараб куцалъ бицинчӀеб?» – ан гьикъана дица нахъеги эбелалда. «Бицун буго. Эхеде рекӀине билет босараб бакӀалъа кагъатцин щвезабун буго. Амма гьев васас гьеб хабар нижер гӀадамахъе щванин, нахъе бакӀаризе жинда хӀал кӀоларин гӀадахъцин босун гьечӀо». Эбелалъ абураб битӀун бихьарай дун, гӀадамал щаклъилин яхчаризе ккеялъ кидадай каникулал лъугӀилаян къоял рикӀкӀун йикӀана. ЦӀалулеб бакӀалде щвегун, дун гьев валагьулей, Гьев дуния лагьулев, болъодухъа тӀаде рахунеб кӀиабилеб тӀалаялда дандчӀвана. «Халисат, кие яхъарай? Кида щварай? Мун росулъ йихьизего йихьичӀо», – ян тӀатӀалаго суалал кьуна гьес. Щиб абилебали лъачӀого, дир класс тӀоцебесеб тӀалаялда букӀиндал, жиндаго хадуй ячӀун йикӀун ятилин ракӀалде ккечӀого букӀине, дирго ракӀалде тӀоцебе бачӀараб абун ана гьесда. Дица эбелалдаги бицана мун гьанив цӀалулев вугин. Щибинха абураб эбелалъ? Щибин абилеб, нуж лъикӀал чагӀи ругин, мун лъикӀав васги вугин, абун дун багӀарлъана, дицаго абуралда ракӀги бухӀун. Дида эбелалъ абураб бицинищ? – ян абуна васас. Бице. Бокьарай тӀаса йищеянги абун, гӀемерал ясазул сияхӀ лъуна цебе. Дуца щибин абураб? – гӀодоеги къулун нахъеги багӀарлъун хӀетӀе кьуркьузабуна дица. Гьел цӀаразда гъоркь дие йокьарай яс йикӀинчӀо, – ян гьимун абуна гьес. Гьениб цӀар букӀинчӀей яс щий? – абун гьикъана дица. Дица хадуб бицина, – ян абун, векерун ана гьев. ТӀасияб къоялъ ниж киналго цо залалдеги ракӀарун лекция цӀалулеб къо букӀана. Гьенир рихьизе рукӀиналъ, гьеб сордоги дир кьижичӀого пикрабазда ана. Лекциялдаса хадуб дунго гьесда йихьулеб бакӀалде щведал, кидадай гьелъ цӀар ахӀилаян кӀутӀулеб букӀана дир ракӀ. ГӀемер мех иналде рагӀана ахӀулеб: «Халисат, чӀа! Нужер чан дарс бугеб жакъа?» Дида гьеб чан бугебали лъалароан. ЦӀалулел цого курсалда рукӀаниги, дидаса кӀиго соналъ кӀудияв вукӀана гьев. Армиялъул цӀар бахъараб мехалъ гьениб цо къваридаб лъугьа-бахъин букӀараб гӀадин, бераздаса магӀу бацӀцӀана Халисатица. Хадуб щибха ккарабин Сакинаца гьикъизегӀан, гьей пикрабазда хутӀун йикӀана. Хадуб щибха ккелеб? Гьес эбелалда дун гурони ячинарин абун букӀун буго. Дицаги эбелалда абун букӀиндал. КӀиялго умумулги рекъон бертин гьабизе каникулалъул заманалде дандеги ккезабун, къо цӀан батана. Бертин гьабун хадуб шагьаралда рукъ кквезе къотӀицин гьабун букӀана. Цинги ниж киноялде къватӀире сверизе цадахъ унаан. СагӀат цо-кӀиго тӀубазегӀан цо-цо паркалда кьурдулеб бакӀалдаги хутӀулаан. Гьениб букӀараб кваналеб бакӀалде цадахъ цого заманаялда рачӀине къотӀиги гьабулаан, – къваридго бицана Халисатица. Гьединаб ракӀ бохараб гӀумруялъул берцинаб цо къоцин бихьичӀей Сакинада жийго йокьичӀого АхӀмадие кьураб куц цебе чӀун букӀана. Щайха мун гьедин пашманго йиги? Гьесие ине разилъиялдаса ракӀ сверунищ букӀараб? – ан гьикъана Сакинаца. Дуца бицунеб щиб, Сакина? Вас гьавизегӀан дидаса талихӀ чӀужу ракьалда тӀаде йижун ятиларо. КӀочонаро, дица лъимер гьабизе йигин абидал, гьес кодойги ккун дун цо 10 нухалъ сверизе гьаюн ятила. Вас гьавураб мехалъги, киналго хӀайран гьарун гӀемер вохиялъ больницаялъул кӀиабилеб тӀалаялде щвезегӀан, кунадаги бухьун тӀутӀузул квацӀи бачӀана дихъа битӀун. Больницаялдаса ниж рокъоре рачине бахӀаралда хадур гӀадин, гьесул гьудулзабаз машинацин бачӀана. ГӀадаталда рекъон гьесул эбелалъ восана вас кодове, гьевгун цин гьел рекӀана машинаялъур. Дунги росги рекӀана нахъехун. ГӀагаразул гьесул гьалмагъзабазул цӀун батана рукъ. ГӀемер цогидаз цоцахъе восун, жиндирго вас кодове восизе гьесде иргацин щвечӀо. Кидадай гӀадамалги ун гьесухъе балагьизе вас кьелаян йикӀаниги, гьеб заман щвеларин хӀинкъараб батӀияб асар букӀана дир рекӀел. Гьалмагъзаби нухда регӀизейин арав гьев жаниве вачӀунаго, мун ахӀулев вугин абулеб цо лъалареб батӀияб гьаракь рагӀана дида. ГӀедегӀун гӀадин нахъги вуссун хадувго гьевги ана. КватӀулев вугин вачӀунев гьечӀищан гордухъан балагьарай дида, вихьана дир рос цо расги багӀарай чӀужугӀадангун. Гьес гьей гъежги ккун доегӀан ячуней йикӀана. Гьейин абуни тӀатӀад юссун гьесда хурхуней йикӀана. Цинги гьес гьей къвалги бан данде къалей йихьана дида. Дирго беразда бихьаралда божизе бокьичӀого, чара хварай дица, дунго чӀаго йикӀин яги макьилъ гьечӀелъи лъазе цӀорораб лъецаб иркӀал чурана. РекӀел чӀваби жагъаллъарал кинигин, чорхол хӀал хисарай дун нахъеги дидаго бихьараб мухӀканлъизе гордухъе яккана. Росасул хехго рокъове тӀадвуссунеб гӀадаб хасият букӀинчӀо. Гьеб сагӀаталъ дица вас гӀадиялалда гъорлъ жемана. Гьевги восун гъозда йихьулареб нухасан дун дирго гьалмагъалъухъе тӀурана. ТӀасияб къоялъ росулъе эбелалъухъеги юссана. Хадуб щиб-щибги бицун вачӀинчӀев чи хутӀичӀо дихъе ниж рекъезаризе. Щиб бицаниги дун тӀадюссинчӀеб мехалъ, васги вихьичӀого росуги тун арав гьев тӀокӀав дида вихьичӀо. «Гъой гӀадан щий йикӀанин гьес абулеб букӀараб?» – ан гьикъана Сакинаца. Жив армиялда вугеб мехалъ доя бухгалтерлъун хӀалтӀулей йикӀанила гьелъул эбел. Цадахъ рукӀун ратилаха, гӀурусайлъидал. Гьав армиялдаса вуссун хадув гъолъие гьаюн йиго яс. Инсуда яс йикӀинги бицине гьевги вихьизе, эбелалъ течӀого йитӀун ячӀун йикӀун йиго асда хадуй. Ячининги абичӀелъул, лъимер гьабизе гьей йикӀинги гьесда лъалеб букӀун гьечӀелъул, щибдай-киндаян бихьизегӀан щайха мун чӀечӀей? Гьанже бицунеб мехалъ гьедин ккола. Амма доб мехалъ гьагъадигӀан ракӀбацӀцӀадго дунгун вугев чияс бицинчӀолъи квеш бихьун букӀараб куц. Васасда ракӀ гурхӀун букӀун батила, хвезеги рази йикӀана дун. Квеш бихьизе щиб жо бугеб гьениб? Щиб букӀинеб? Росулъ хабар тӀибитӀана яс йикӀун йигин, чӀужу йикӀун йигин. Дирго беразда гьел рихьараб куц рекӀелъ къан хутӀун букӀана. Гьес гӀемер армиялъул бицунаан. Щайха дида гъос бицинчӀеб гьей гӀадамалъул хӀакъалъулъ? Дуе рос хвеялдаса азарго нухалъ захӀматал рукӀана дие гьел къоял. Дида тӀокӀаб жо лъаларо. Хвел буго, Сакина, ракӀ бухӀе, хьул къотӀи. Гьеб абуни буго ццин бахъинги рекӀел бакъвайги. Умумузул аби гьечӀищ, рухӀел бакъарабилан, ццин гӀорцӀарабилан. ТӀокӀаб жо бицине ва гьикъизе бокьун гьечӀолъи бичӀчӀизабуна Халисатица. Гьелъ бицаралъул хӀисаб гьабизе заманги букӀинчӀо. Радал хехго рахъун индал, къваригӀелги тӀубан къадиялдего нахъруссун рачӀунаго, нуцӀил кӀалтӀа чӀун ятана Зубаржат. Сакинада ккана гъой гӀадамалъ дун рокъое ячӀунарилан абураб ругьелги щвечӀого, жинда хадуй гьей ячӀарай гӀадин. КигӀан лъикӀ нуж хӀалтӀул заман лъугӀичӀого хехго рачӀарал. НухӀи цӀалулеб школалъул директоралъ эбел ячӀаян абун бачӀиндал цадахъ ине ячӀун йикӀана, – ян абуна Зубаржатица. Школалде щведал коридоралъе ятана директор Хатипат. НухӀи цӀализе лъикӀав вугин, гӀадлуялъеги гӀодове виччарав вугинги бицун, рачана гьал жиндирго кабинеталде. Хадуб гьелъ бихьана дарсида мугӀалималъ НухӀихъа бахъараб цо ясалъухъе хъвараб кагъат. Дун гьеб цӀакъго бегьулареб жойилан гуро, – ян абуна Хатипатица. Гьел тӀасиял классазул цӀалдохъаби ругелъул. Амма гьей яс дида лъикӀ лъала. Гьанже гьесде ирга щун батила гьелъул. Школалдаго гьелдаса тӀасан ккарай яс гьечӀо. ЦӀакъго хӀинкъарай Сакинахъги балагьун, Хатипатица тӀаде жубана. Гьединаб жо кертӀадеги лъикӀ букӀуна, хадуб ккун гӀакълу кантӀи щвезе. Хатипатгун чайги гьекъон гара-чӀварулел рукӀана гьел. Директоралъ абуна: ТӀарамагъадисеб четверталъги НухӀи гьадин лъикӀ цӀалани, школалда учительлъун хӀалтӀизе тӀадвуссинавизелъун хъван кагъатгун, дицаго кумек гьабун, училищеялда цӀализе витӀун бажаруларищан бихьила. Дагьабги гьей директоралъулгун гьоркьоблъиги гьуинлъун, разиго руссана нахъ. ТӀасияб къо букӀана 8-абилеб март. Халисатги Сакинаги ине кколаан туснахъалда жанир тӀамурал руччабазухъе, гьезда гьеб къоги баркизе, законалдаса бахъараб гӀакъуба гьезие бугищинги бихьизе. 8-абилеб марталъул хӀурмат гьабун, 10 чӀужугӀаданалда гьоркьоса цояй, унта-щокълъиялде, саназул кӀодолъиялде балагьун, туснахъалдаса хвасар гьарун къватӀире риччазе гьабураб хӀукмуги букӀана гьезухъ. Радал цӀад балеб батун, дагьай кватӀун щвана Сакина хӀалтӀуде. Щибаб къоялъ 2 километраялъ йилълъанхъун щвезе кколаан гьай районалде хӀалтӀуде. ГьедигӀанго нух букӀана гьел жанир тӀамурал туснахъчагӀазе бараб мина бугеб бакӀалдеги. ХӀалхьиялъул къоги бугелъул, туснахъалдейин абидал, Зубаржатиеги бокьана гьезда цадахъ ине. КӀалъазе гьелъул кӀудияб махщел букӀиналъ, гара-чӀварун туснахъалда ругел чагӀазулгун гӀадин гуреб, дагь-дагьккун цадахъ хӀалтӀулел чагӀазул гӀадин унеб букӀана гьезул дандчӀвай. Гьел жанире рачӀаралдаса нахъе цо гӀадан Сакинахъ цӀакъ балагьун йикӀана. Жиндихъ гьадигӀан щай балагьулей гьай лъаларей гӀаданин кколаан Сакинадаги. Зубаржат цӀакъго берцинго кӀалъалей йикӀун лъаларо, гӀакъуба-къварилъиялъул бицуней ва гӀарз гьабулей гӀаданго яхъинчӀо. Цоялъ абуна, нуж гӀадал чагӀи цониги нухалъ рачӀинчӀин, нижги боцӀи гурелъул, гӀайиб лъачӀого ккун, ццин бахъиндал ккун, ракӀ бухӀарал гӀемерал ругин. Гьедин цо берцинго тӀаде рачӀун кӀалъани, нижго чӀаго рукӀингӀаги лъан букӀинарищин, баркала нижергун гьабураб берцинаб кӀалъаялъухъин. Гъой кидаго Сакинахъ балагьун йикӀарай гӀаданалъ берцинго кверги борхун абуна цо суал кьезе бегьилищин. Бегьила абун, гьелъул хӀеренаб каламалда гӀажаиблъи гьабулаго Халисатица. Дие бокьун букӀана нуж кисаяли лъазе, бицине бегьулеб батани. Халисатица буцӀласайин абуна. Лъабалго батӀи-батӀияб росулъа ругониги, гьезие гьеб щайилан гьалги кӀалъачӀого чӀана. Халисатица росдал цӀар буцӀласайин бицаралдаса, гъой гӀадан пашманлъи гьурмадеги рехун, цо жийго гӀайибей йигей гӀадин, батӀие лъугьана. Амма Сакинада тӀаса гьалъ бер босулеб букӀинчӀо. Къо лъикӀги гьабун унеб мехалъ, гъой Сакинахъ балагьун йикӀарай чӀужуялъе цоги жо абизе бокьун букӀараб гӀадин бихьана гьезда. Заман лъугӀанин милиционерги вачӀун, гьелъул мурад тӀубачӀого хутӀана. Рокъое щвезегӀан гьадай гӀадан щай дихъ додин балагьун йикӀараян пикрабазда йикӀана Сакина. Дица щай дирго росу бицинчӀеб долда? Мун кисайин щай дицаго гьикъичӀеб, инсееса гьей унарого, жиндагоги гьей лъалей йикӀарай гӀадин хӀисабал гьарулей йикӀана гьай. Гьелдаса 10 къо индал ахӀун бачӀана руччабазул туснахъалдаса къватӀире риччалел ункъайго чӀужуялъул документазда нужерги гъулбасал рукӀине кколин. Гьеб къоялъ Сакина хӀалтӀуде йикӀинчӀо, гьелъулги рахӀат хвезабичӀого, Халисат ун гьеб къваригӀелги тӀубан, гьезул квералги росун ячӀана. Йихьигун бицана Халисатица ккарабщинаб. Гъой нилъ кисайин суал кьурай чӀужу йикӀинчӀищ? Гьейги йигоан къватӀире риччалел руччабазда гъорлъ. Щаял дида цееса уней гьечӀо гьей гӀадан, диеги бокьила мунго йилълъине, – ян абуна Сакинаца. Мунги доцояйги кир ругелилан гьикъана гьелъги, – ян абуна Халисатица. Щиб сабаблъун гьей туснахъалде ккун йикӀарайили лъачӀищ? – ян гьикъана Сакинаца. Нилъее гьеб щай, дица гӀемер жо доба цӀаличӀо, чи чӀваялъул статья бугоан. Гьагъай гӀадамал чийищ чӀвалев? Мекъи суд гьабун батун гьедин йиччан ятила. Лъаларо, кӀиабилев росас жий чӀвалей йикӀанин, жийго цӀунулаго тункидал гъоркье вортанилан чӀезабун бугоан. КъватӀие щай йиччарайали бихьизабун бугоанищ? – ан гьикъана цӀидасан Сакинаца, гьелда ракӀ гурхӀун суд мекъи гьабун батизе бокьун. Бугоан, гьелъ лъикӀаб гӀадлуялъул мисалги бихьизабун бугин, гӀумруялъги кӀудияй йигин, лъачӀого ккараб гъалатӀги бугин, къватӀие йиччазе гӀиллабиги рихьизарун ругоан. Гьединал жалаздаса цӀунаги, – ян абуна Сакинаца, цееса гъой чӀужуги унарого, жийго нахъеги гьение ккечӀолъиялдаса ракӀги бухӀун. Пикраби ургъалидаса жалго хвасарлъулеб дарулъун, цо-цо ракӀ гъолареб мехалъ лъабайго аскӀое ккани, кисан балагьунги жидедаго рагӀарал харбал рицине руссунаан. Ракъараб мехалъ тӀагӀамаб квен цоцахъа бахъун кваналел чагӀи гӀадин рукӀунаан гьел, цӀияб жидедаго рагӀараб хабар хасго чияр росал какун бицунеб мехалъ. ЧӀа, цо бетӀергьанчиясдаса гӀарз гьабун гьевгун ратӀалъизе йигин ячӀана цо гӀадан, – ян байбихьана Халисатица. Дун гьелъие ратӀалъи лъикӀаб жо гурин, лъималазе гӀолонги чанги жо хӀехьезе кколин, нахъа ракӀалда бухӀизеги бегьулин малъиял гьарулей йикӀана. Гъой гӀадамалъ гурдил къвалги нахъегӀан бачун, жиндирго лъикӀ хъахӀиллъараб гъеж бихьизабуна. Квен цебе лъедал сон дун гьес гъежги ккун къватӀилъунин абуна гьелъ. Их бачӀун бугин, мичӀчӀилъ хинкӀал щайин гьаричӀиланги абун юханин. Их бачӀаниги жеги мичӀ тӀаде баккун гьечӀелъул, киса гьебги бетӀун дица гьесие хинкӀал гьарилилин абуна гьелъ. Хадуйги дун гьеб бигьаяб жо бугин, дирго ккарабги бицун, гьей гӀодое йиччазайизе лъугьана. Дагьав цевеги гьалмагъасухъеги ун, гьесул чӀужуялъ белъараб чахъдал бетӀерги хинкӀалги кьунин, нилъер гьединаб лъикӀаб квен букӀунарин жиндие рекӀел бакъвай гьабунин бицана гьелъ. Дидаги кӀвечӀила, дозул гӀиял рехъаби ругин, нилъер къайиялда жеги гергецалъ багӀин абичӀин. Дуца кьейин, дица белъилин, гьедин абичӀого йикӀине. КӀудияв эменго вукӀанила гьесул жиндирго чӀужуялъе квешав чи. Гьес жиндаго гьикъичӀого хьибилалдаса къотӀун бакъвараб гьан тӀамун батунилан, хьагинисаги бахъун белъараб гьан букӀараб бакӀалда букъизабун буго лъадиялда. Гьелеха, гьединалги рукӀуна, – ян абун, жиндирго бицине лъугьана Сакинаги. Риидал кару бичизе ячӀуней цо гьобо йикӀана нижер. Гьелъие росу сверун лъугьун гьеб бичизе кумек гьабулаан дир эбелалъ. Цо нухалъ районалде арав эмен къаси рокъовеги вачӀинчӀого, гьоболалдего балагьичӀого гӀодулей йикӀана эбел, цо жо ккечӀого гьев ватуларин, кидаго вачӀинчӀого гьев чӀолароанин. Карул ургъалида йикӀана гьоболги. Гьей гьоболалъ эбелалда абуна: «ГьачӀере, щиб дуца гьабулеб жо? Гьаб кару бичичӀони гьаб цӀекӀлъун хехго холеб жо буго. Гьедин ургъел гьабизе кколел чагӀийищ гьел росал? ВачӀани тӀех кьела, кьал гьабиларо, ани нух битӀаги ракӀ бухӀилароян тезе кколел жал руго гьел росал. Яхъа кару бичизе». «Гьеле, рос хвани щиб кару хвечӀони», – ян елъана Зубаржат. Жийго Зубаржатилги цӀакъал рукӀунаан биценал. Гьеб къоялъ бицине цӀияб хабар букӀинчӀого, жинца тӀехьалдаса цӀаланин сихӀирай лъадиялъул бицине лъугьана гьей. Кидаго мун гӀабдалин чӀужу кӀалъазего толарев росасде абун буго лъадиялъ. ТӀокӀаб диде гӀабдалин абугейин. Абуни, дица мун гьаб росуги бачун гӀабдалин гьаб рукъ бакьулъ бугеб хӀобода вухьинавилин, – ян байбихьана Зубаржатица. Цо къоялъ лъадиялъ рекьаризе хурире ине рахъунаго росасда абуна: «Дун квенги гьабун хадуй ячӀинин, мун оцал цо дагьал кваназаризе цеве-цеве инарищин. Гьединха дица дуде гӀабдалин абулеб. Дуца малъичӀониги лъала дида оцал кваназе кколелъи. Дун мун гӀадинав гӀабдал гурелъул, – ан рацӀцӀунаго усалгун ана рос хуриве. Квенги гьабичӀого екерун базаралдеги ун босула гьалъ цӀияб ччугӀа. Хурие щун, росасда бихьичӀого гьеб ччугӀа рехула, векьарун вачӀунаго гьесда хӀатӀикь батулеб бакӀалде. Гьес усал чӀезаридал, щибго лъалареб гӀадин ахӀун буго гьалъ, щиб лъугьарабин. Щиб лъугьинеб, гьание ялагьи, ччугӀа буго гьале нилъер хуриб, – ян абуна гӀажаиблъун росас. Мун гӀадаллъунищ? Хуриб ччугӀайищ букӀунеб? Мунго йигелъул мун гӀабдал, гьание ячӀа, гьале гьаб жо ччугӀа гурищ? Вай, бугезеги буго. Гьанже бачӀун батила, цӀияб жоги бихьула. Бакъги багӀарун буго, гьеб махӀ бахъун хвезе бегьула, оцалги свакан ратила, нужеца дагьаб хӀалхьи гьабе. Мадугьалги ячӀун квенцин гьабун бажарун букӀинчӀо дида, дукьа хӀинкъун гьание гӀедегӀун. Дун хех гьабун гьаб ччугӀаги бежун ячӀине ина, – ян абула гьалъ. Лъадиялда лъалаан гьесие ччугӀа цӀакъ бокьулеблъи. ЧчугӀа бежизе арай лъадиги бакъинегӀан ячӀинчӀони, хуриб хьараб ролъги хӀанчӀаца кванани, живгоги гӀамал гьечӀев вакъуца холев вукӀани, гьасул ццин кинха букӀинеб? Рокъове щолаго гӀабдалин ахӀтӀезе вагъизе лъугьана рос. ГӀодун мачӀчӀаби рухула лъадиялъ. Хурисаги вагъун рокъое йитӀанин дуца дун, дидасан дуе къваригӀараб жогӀаги щибин. Йо, гӀабдал, щай дун вагъулев? Мун доба хуриб батараб цӀияб ччугӀаги босун бежун ячӀине гурищ дица йитӀун йикӀарай? – ян жеги цӀакъ ахӀдола рос. Вай, херлъараб къоялъ диде бачӀараб къварилъи! Бакъуца бухӀун бетӀер сверизабун батила, дир хирияв рос, – илан дагьаги чӀичӀидун ахӀдон мадугьалзаби ракӀарана гьалъ. Хурире квенги босичӀогойищ унел? Киб букӀараб гьеб ччугӀа? Киб букӀунеб квен? – ан битӀана гьас мадугьалда килищ. Радалиса мунги ячӀун кӀалъалаго квен гьабизе регӀичӀелъул гьай. Ва бабай, дун ячӀун йикӀинчӀо. Гьеб хуриб ччугӀайищ батулеб? – илан гӀабдал гьавун вуго гьав рос мадугьалалъги. Радал дибир яги тохтур вачӀинегӀан гьедин тани гьес чӀужу чӀвазеги бегьулин абун, тӀаде рачӀарал мадугьалзабаца рукъ батӀулъ бугеб хӀобода вухьун вуго гьав. ТӀокӀаб гӀабдалин киса абулеб, гьелда гьикъичӀого кваналарев лъугьун вуго рос гьелдаса хадуб. Гьедин къватӀисан рагӀарал батӀи-батӀиял харбазги, цӀалулеб бакӀалда дой ясалъулгун ккараб лъугьа-бахъиналъги тӀамун йикӀана Сакина 18 сон балалдего НухӀие чӀужулъун жиндирго яцгӀалалъул яс ячине. Ригьин гьабулеб мехалъ тӀоцебе Сахратида гьикъана. Гьениб инкар гьабун жиндирго щибниги жо абизе бакӀ букӀинчӀо гьесул. Щайин абуни, АхӀмадил инсул Сахратил рахъалдасан гӀагарай яс йикӀана НухӀие рекӀее гӀурай. Гьелъул эбелалъ эмен гьечӀев васасе жинца яс кьоларин абураб Сакинада рагӀараблъи лъалаан гьесда. Эмен гьечӀев васин абунин рагӀараб къоги унтиялде тӀаде унти гӀадин букӀана Сахратие. Жиндаги гьикъичӀого ячарай чӀужу сабаблъун АхӀмадил жинцаго бакъвазабураб ракӀалъги, гӀемер гьеб каранда къаялъги къулун букӀана Сахратул гьел мугъ. РакӀалдаса унеб букӀинчӀо накабиги гӀодор чӀван, ккараб бицине теян АхӀмад цеве гӀодов чӀедал, жинцаго гьев тиризавурав куцги, АхӀмадил гьурмахъ балагьичӀого барщун гьевгун кӀалъачӀого аралщинал соналги. Къисас жиндасаго босизе жо гӀемер букӀана гьесие, амма къокъаб заманаялда гьабураб гьеб берталъ Сахратула гьей щвана жиндирго рукӀарал мурадал тӀуразаризе. АхӀмадие нахъе цӀунун тун букӀана гӀарцул ханжа рачел. Гьесулго букӀана доб ахирисеб къоялъ чуял риччазе инелде, жиндаго такъияги лъун магӀида бан тун букӀараб бухари тӀагъур. Цоги букӀана ТӀелекь чуял риччалеб къоялъ АхӀмадие чу бергьун щвараб хвалчен. Гьел гурелги АхӀмадийин цӀунун букӀараб жиндиего Сахратулагьи кӀудияв инсуца кьураб кӀудадал пандурги, наиблъун тараб соналъ хундерица сайгъат гьабун кьун букӀараб гужгатги. Гьебщинаб жо букӀана гьас гьеб къоялъ кьезе хӀадурун. Гьеб бертадул къоялъ НухӀил бахӀарай жание ячӀунеб мехалъ, АхӀмадил инсул Сахратуллагьил хӀалалъухъ балагьун, балъго гӀодуларей чӀужугӀадан йикӀинчӀо гьениб гӀахьаллъи гьабулеб гӀагарлъиялъул. Зурмакъали кьурди гьечӀониги гӀезегӀан эбел-лъимал ракӀарараб данде руссин букӀана гьеб. Рохалилги къварилъиялъулги къагӀида цӀунун, жиндирго адаб гьабизабизе лъалев гӀамалалъул чи вукӀана Сахратула. НухӀие цоцазда хадур лъабго васал гьаруниги, васазда АхӀмадил цӀар лъезе биччачӀо Сахратулайца, гӀумруялда гӀащикъго хварасул цӀар цо кьери гьоркьоб биччан гурони лъезе лъикӀаб букӀунаринги абун. Гьес абун батулаан, АхӀмадил цӀар лъуни гьечӀевлъун, цӀар лъун гьечӀони гьев чӀаго вугев гӀадин кколин жиндаян. НухӀил лъималазе Сахратула цӀакъго лъикӀав вукӀиналъ, школалде ун рачӀунел васал цин гьесухъе рекерулаан. Расандулел гьезухъ валагьун, нуж рихьизе йигеяни бахӀарго хварай АхӀмадил эбел Аминатги яхъулароан ракӀалде щолел къварилъабазда гьоркьоса. Рохарал рукӀа, пашманал рукӀа, нилъехъ балагьичӀого унеб букӀуна замана. НухӀи дой школалъул директор Хатипатица кьураб кагъаталда рекъон цӀалунги вахъун, росулъ бугеб школалда мугӀалимлъун хӀалтӀулев вукӀана. КӀудадал берда цере гӀун рачӀана гьале НухӀил лъабавго васалги. Бищун кӀудияв вас ХӀусен мех щварабго ана армиялде. Гьев вукӀана дагьав инсуда релълъарав, кӀалъазе бокьуларев, лъаниги дарс бицине кӀвахӀалав, вацазулъ махӀ рекъезабуларев, жиндиего бокьараб гурони гьабуларев. Сакина кӀодойин абуни, тӀокӀаб жо тун гьесда хадур посылкаби ритӀулей йикӀана. Рокъоре рачӀунел кагътаздасан бихьулеб букӀана гьев гьанже къимат лъан дагьав лъикӀав, тамахав лъугьунев вукӀин. ЦӀакъго кеп щолаан гьезие хадусел васазде эбелалъ малъараб гьабейин ва берцин рукӀайин гьес кагъаталда хъван бачӀунеб мехалъ. КӀиабилев вас Абакар гӀамал кӀудияв, тирияв, имгӀаласда релълъарав, гьабулеб жоялъе кьучӀав, кӀвахӀичӀев, вегӀерав вукӀана. ХӀисаб лъикӀ лъалеб букӀиналъ, бича-хисулеб жо малъулеб техникумалде цӀализе лъугьана гьев. Бищун гьитӀинав Мирза жеги школалда цӀалулев вукӀана. Школалда цӀалулев вугониги, тӀоцебесеб классалдаса нахъе цадахъ цӀалулей яс йикӀана Мирзае рекӀее гӀурай. ЦӀар гьелда Айзана букӀана. Эбел-инсуца йихьизайичӀей яс йокьи къанагӀатаб жолъун букӀана доб заманаялда. ВацгӀаласе яцгӀал ячинги цӀакъго лъикӀаблъун рикӀкӀунаан. ЛъикӀаб тухум-кьибил, гьезул бугеб бечелъи, чӀахӀиял хурзал, цӀакъ хӀисаб гьабун рикӀкӀине бокьулаан гьезул чӀахӀиял умумузе. Мирзае йокьарай яс Айзана гӀагарай йикӀинчӀо. ЙикӀинчӀониги, Сакина кӀодо гьезде тӀаде гъоркье ун, адаб-хъатир гьабун йикӀунаан. КӀудияй тохтурлъун яхъун Москваялда хӀалтӀулей йикӀана Айзанал эбелалъул Нурбика абулей яц. Унта-щокъазда гурхӀулей, адаб-хъатир бугей гӀадан йикӀана гьей. Гьелъул лъикӀлъиялъ берцин гьабураб тухум букӀана гьезул. Нурбикадасаги кӀудияв, гьенив Москваялдаго чӀарав вац абуни, бикъа-хъами битӀун ккун, цӀар лъалареб бечелъиялъул чи лъугьун вукӀана. ГӀарац гӀемер бокьиялъ, гӀарцул гӀакъил абун, лъураб тӀокӀцӀар абизе бокьулаан гьесие, жиндирго цӀар абизегӀан. Гьел кӀиязулго гьоркьоб бугеб гӀамалалъул кӀудияб батӀалъиялъ, гӀемерго гьезда гъоркье я нахъе къачӀого чӀун йикӀунаан Сакина. Мирзае бокьун букӀиналъ, гьесие гӀолон цӀунараб букӀана Сакинаца гьезулгун гьуинаб гьоркьоблъиги. Кидадай цоявгӀаги васасе ригьин гьабизе щвелаян йикӀарай Сакина кӀодое цӀакъ захӀмалъана армиялдаса ХӀусенил бачӀараб кагъат. Заман лъугӀаниги армиялда хӀалтӀуда чӀезе вуго. Гьедин армиялда хӀалтӀуда чӀарал чагӀазе гьаниб Черкесскалда рукъги кьолеб буго, ян хъвалеб букӀана ХӀусеница. Вихьизе ракӀ щун бугин кӀодоца гӀемер кагътал хъван, 10-20 базе вачӀана ХӀусен. Щвезе рокъовеги вачӀун тӀадвуссун унелъул, Сакинада лъана кигӀан гьараниги гьев рокъов чӀезавизе кӀолев гьечӀелъул гьениб цо гӀилла бугеблъи. ХӀусеницайин абуни гьелъул ракӀ хвезабизе бокьичӀого, мунги ячина дица дое, доба лъикӀ бугин, хӀалтӀиги бугин, рукъги бугин, дун гьанив щив гьабулев вукӀинев, хадув балагьилаян, ургъел гьабугеян абулаан. БатӀияв лъугьун вачӀун вукӀана ХӀусен армиялдаса. «Бабуля, ты же меня любишь?» – ян гӀурус мацӀалъ рагӀабиги абун, гьей гуккун толаан. ТӀадвуссун унелъул, вореха, гӀурус ясалде валагьуге! Нилъер росулъа дуе йокьарай яс ячуна дица. Нуж лъабазего хъизан гьабизе кинабго жо хӀадурунги буго дир. Кида нуж разиял бертаби гьаризе щвараб къо дида бихьулеб? – ян абуна Сакинаца. Гьев ун хадувги кагъаталда тӀокӀаб батӀияб жо хъвалароан кӀодоца, лъади ячиналъулги, тухумалъул лъикӀал ясал рукӀиналъулги гурони. Гьеб бихьиларин хӀинкъараб бакӀ букӀиналъ, цӀияб хабар рагӀилин хӀинкъунги йикӀунаан. Гьаб нухалъги кагътида хъван кӀодоца битӀана кида мун вачӀуневин, гьел ясал рихьизаризе ва бертин гьабизе. ГӀемераб мехалъ жиндаго ракӀалда бугеб бахчизе бокьичӀо ХӀусение. Дидаги гьикъичӀого кӀодоца гӀадалаб жо гьабизе гурин, кинабго бугеб хӀал бицун хъван битӀана кагъат. Гьеб кагътида хъван бугоан: «Дие гьаниб тукада хӀалтӀулей йигей цо яс йокьун йиго. Амма гьей гӀурусай гуро. Эбел йикӀун йиго гӀурусай. Гьейги росасе ун, яс жийго кӀодогун йиго. Берцинайги йиго. Йихьарайго дие гьей ракӀалъе йосана. ЦӀар гьелда Ася буго. Эменги магӀарулав вуго. Дица гьей гурони тӀокӀай чӀужуги ячунаро. Дуца эмен рекъезаве. Дун дур бищун вокьулев васлъидал, дида ккола, дуца дие бокьараб гьабизе киналго рази гьарилин». ХӀусение яс кьезе бокьарал чагӀи гӀемер рукӀиналъ, гьеб хабар росулъ рагӀизе цӀакъ захӀмат букӀана Сакинае. «Вай, гьаб баккараблъубго къотӀизабизе кколеб хабар буго. Дунго инчӀони гӀадамазда лъани щибилеб? НухӀидагӀаги бицинаан, амма нагагь гьес чӀужуялда бицани щибилеб? Росуго цӀела гурищ гьеб хабаралъул?» – ан рахӀат хварал пикрабазда йикӀана Сакина. Черкесск абулеб шагьаралде ХӀусеница жий ахӀулей йигин абуна гьелъ. Кидаго къватӀие яхъинчӀей Сакина гьение ине разилъи цӀакъго гӀадлъун букӀана эбел-лъималазе. «Дида бихьизе бегьуларищ щибниги бакӀ? Щиб лъалеб, цо гӀурусавги дандчӀван дояго чӀезеги бегьула», – ян махсароги гьабун, релъизе тӀамулаан гьелъ гӀелцоял. ЯчӀинищин гьикъичӀого поездалъул вагоналъул номерги хъван данде ахӀиялда хӀикмалъун вукӀана ХӀусен. Амма кӀодо тамахай щиб кканиги жиндир рахъ кколей йикӀин лъалаан гьесда. ТӀаде жоялъе гьасие рекӀее гӀурай яс гӀезегӀан лъикӀай, йихьизеги берцинай йигелъул, кӀодое гьей йокьилин ячӀун лъикӀин ккана ХӀусенида. ТӀаде жоялъе гьасие рекӀее гӀурай яс гӀезегӀан лъикӀай, йихьизеги берцинай йигелъул, кӀодое гьей йокьилин ячӀун лъикӀин ккана ХӀусенида. КӀодоца кьезе ругел суалалги цере чӀун, щибдай гьабилаян жиндиего бигьаяб нух балагьизе ургъулев вукӀана гьев. Гьесда ракӀалде ккана кӀодо ячӀинелде жинца гьикъун лъикӀин Асяда эмен вугеб бакӀ. Биччанте гьев магӀарулав вукӀин бихьизе. Дун гӀабдал ккеларищ гьелъул инсул росугӀаги бицине лъачӀони? Гьикъани дица кӀодода щиб абилеб? – ан абуна гьас Асяде. Асядаги инсул росдал цӀар лъалеб батичӀо. Дир 3 сон бугеб мехалъ ана эбел росасе. Бесдал инсуда аскӀой течӀого дир инсуца кьураб гӀарцухъ дун хьихьана гӀурусай кӀодоца, – ян бицана Асяца. Щаяли, дида лъаларо, инсуца чӀужуги ячинчӀо. ЧӀечӀого школалде щвезе вачӀун дир тӀалаб гьаби букӀана гьесул кӀвар бугеб ишлъун. КӀодогунги лъикӀ вукӀуна, гьелъул вас гӀадин. Инсуца гӀемер гӀарац кьолелъулги батила, дир эбелалъул эбел дихъ лъикӀ балагьула. ГьабсагӀат эмен кив вугев? – ан гьикъана ХӀусеница. Гьаб нилъ ругел шагьаралъул рагӀалда бугеб конфетал гьарулеб фабрикалъул директорасул заместительлъун хӀалтӀулев вуго. Гьелъухъ гӀенеккизе гӀемер заман букӀинчӀо ХӀусенил, поездалда ячӀуней кӀодода дандчӀвазе ине гӀедегӀун вугелъул. БачӀунеб заманаялда гьениве щваниги, поезд 2 сагӀаталъ кватӀиялъ нахъа гурони щвечӀо гьел рокъоре. Росулъ гьечӀеб гӀадаб хӀамамалъуе чвердезеги гьаюн, тамаха бусада йигидал, свакарай кӀодо хеккого кьижун ккана. Радалго яхъун как диналда йикӀана Сакина кӀодо. ХӀусенин абуни, векерана росдал цӀар гьикъун инсулгун Асяца кӀалъай гьабунищан бихьизе. Цого-цо гьеб букӀана кӀодо рази гьайизе бугеб хӀужалъун. Асяе сундулго ургъел букӀинчӀо. Гьелда лъикӀ лъалаан унго-унголъун жий ХӀусение йокьун йикӀин. Радалго гьев вачӀиндал вихьигун лъана Асяда щай ХӀусен вачӀаравали. БуцӀла абулеб росу бугин абуна инсуца. Амма гӀемер суалал кьолев вукӀана, кидаго гьикъичӀеб жо щай гьикъулебин. Дица цебе щибниги бицун букӀинчӀо нилъер хӀакъалъулъ. Дида ккола, жиндирго мацӀ бугев чи дие вокьи инсуе кӀудияб талихӀлъун букӀине бугин. Гьанже дир эмен кин бугониги дихъе вачӀинчӀого чӀоларо, дица бицина кинабго, – ян абуна Асяца. Бицунелъе хабар къокъ гьабун, кӀодогун дун вачӀани нилъ цоцазда лъалароянги абун ана ХӀусен. ГӀедегӀун вачӀунев гьас хекко нуцӀа рагьидал, кьижун ккун йикӀарай кӀодо хӀинкъадго ялагьана. ТӀокӀаб абизе жо батичӀев ХӀусеница живго булкаби росизе ун вукӀаравлъун гьавуна. Гьале дица дуе бокьулеб тамаха булка босана. Цин нилъ кванала, хадур рилълъина дуда шагьар бихьизабизе», – ян абуна гьес. «Кваназе жо дица гурищ бачӀун бугеб? Кир ругел гъолдихъ рукӀарал хулжал? Дуе бокьулеб тӀулалъ цӀураб бакъвараб бакьги, корони режарал цӀурачадалги, нилъерго рокъоб бахъараб хӀанги бачӀун буго дуе кӀодоца». Кванан къватӀире рахъингун, ХӀусеница Сакина кӀодое ячана Ася хӀалтӀулей йигеб тукаде. Цин кӀодолгун бицен гьабилалде, жиндиего йокьарай яс гьелда йихьун йигони лъикӀ букӀинин ккана ХӀусенида. Жание лъугьингун кӀодоца, вай, гьазул тукеналъул берцинлъи, щибго камураб жого гьечӀо гьаниб жанибин абун, гӀажаиблъи гьабуна. Хадуб цун тӀаде жубана гӀурусайго гури гӀадай йокьилей жийго гьай йичарухъанин абун. Гьанже ХӀусенил ракӀ дагьаб гӀодобе биччана. Гьениса гӀарацги кьун, гьелъие рокьарал конфеталги росун, рилълъана кӀодоги ячун паркалде. Пихъго бижуларел гьалгощинал гъутӀби щибизе? КигӀан гӀемераб пихъдай букӀинаан бичун бахъунареб? ГӀадада бугеб ракьалъул кӀодолъи бихьулищ? – ян йикӀана гьикъулей Сакина кӀодо. Гьал чӀахӀиял рукъзабахъ ругел чагӀазул къватӀазул бацӀцӀалъи, гӀагарлъиялда гьоркьоб ригьин гьабулел чагӀи ратила, лъикӀаб тухумалъуса нус щвараб бакӀалда букӀуна гьадинаб бацӀцӀалъи, – ян росдал ясал ракӀалде щвезаруна гьелъ. Рокъорего рилълъа, как базе мех щун батила, – ян абуна Сакинаца, росдал ясазул цӀар жинцаго бахъараб мехалъ, гьес йокьарай ясалъул бицун жинде щибниги жо абилин хӀинкъун. Сабурай, гӀемер жо бихьарай кӀодо, гӀемерго гӀедегӀулей йикӀинчӀо ХӀусенгун кӀалъай гьабизе. Къасиги гьел ана шагьаралде тирас сверизе. Гьейгун цадахъ свердулев вугеб мехалъ, Асял бицине бугеб жоялъул ургъел кӀочонцин тун батулаан цо-цо ХӀусенида. Гьес хӀисаб гьабулеб букӀана, цин кӀодоцаги абун, гьелъ малъараб гьабуларевлъун вукӀинегӀан, дицаго гьарила гьелда Ася ячине разилъиян. Росулъги гьес жиндиего къваригӀараб жо гьарулеб мехалъ, дир хирияйинцин гьегие эдун, цинги байбихьулаан бокьараб жо гьабизе гьей рази гьайизе. Гьесул сихӀираб хӀеренлъиялда балагьун бичӀчӀулеб букӀана Сакина кӀодода, ХӀусеница щиб гьанжеги жиндидасан гьаризе бугебали. Хирияй, йокьулей дадал баба, духъе дир кагъат щванищ? – ан гьикъана цин ХӀусеница. Щвана, валлагь, гьеб щвечӀебани дун гьание киса ячӀуней йикӀарай, – ан абуна. Щвана, валлагь, гьеб щвечӀебани дун гьание киса ячӀуней йикӀарай, – ан абуна кӀвар кьун цо ццин бахчараб сихӀираб гьимигун Сакинаца. Дуца хъвараб жо махсаро батилинги тун, мун вихьи букӀана дир аслияб мурад. Гьелеха, дадал баба, дида лъалелъул, дун дуе бищун вокьулев вас вукӀин. Мун вуго кӀудияв Сахратуллагьил АхӀмадил тухумалъул вас. Гьанже дуца гӀурусалдасанищха кьибилалъе кьучӀ лъезе бугеб? Дур кӀудадал хоб кьвагьила гьеб рагӀани. Дун хведал бокьараб гьабе, дица дуе чӀужу некӀого хӀадурун йиго, – ян ячӀинахъего кьварун кӀалъан, ХӀусен вуссинавизе кӀоларищали жигар бахъулеб букӀана кӀодоца. ЧӀа, тӀаса лъугьа, гӀенекке цо дихъги. Гьей гӀурусай гуро. Щий хӀурулгӀин йигониги кӀваричӀо. Дунго гӀумруялъ цадахъ йикӀине йигей чӀужу ялагьизе лъаларевлъунищха рикӀкӀунев вугев дун дуца? О! Балагье, дадал баба, бокьани какцин бала гъолъ, мацӀги малъизе бегьула. МацӀги малъизе кколарел, какалги ралел кире ун ругел росулъе ясал? Диего рухӀан хирие йокьарай ясги тун, гӀадамазе гӀолон йокьуларей ясги ячун гӀумру хвезаби, гьеб буго букӀунареб, бажарулареб жо. Дудаса гьеб бичӀчӀулев чи щив? Гьебги бичӀчӀулей, дунги вокьулей йигин, дуде божилъиялда вукӀана дун, йокьарай яс яти дуе бокьилинги ккун. ГӀемер бигьаяб жо букӀинчӀо ХӀусение кӀодода жинцаго гьей Ася толарелъи бичӀчӀизабизе. Дагьего тамахлъарай кӀодо нахъеги Ася йихьизе ячана. Хадуб кинабго ккараб жо рокъор ругезда дандбаялде рачӀана. КӀодо унеб мехалъ вокзалалда поезд бачӀинегӀан чӀун, гьагъабго бицунел рукӀана кӀодоги васги. Лъалароха, дир вас, долъул мацӀ нижедаги лъалареб, нижер мацӀ долдаги лъалареб, росулъ гӀагарлъиялъ нилъеде щибун абилебали? – ян абуна гьанжеги Сакина кӀодоца. Гьеб бицун бахъинчӀищха, хирияй дадал баба? Абунагури дуца мун дир рахъалда йигин. Дица дирго гӀумру цадахъ тӀамизе мустахӀикъаб талихӀ балагьун буго. ШаргӀалдаги паспорталдаги гьей магӀарулай йиго. Нилъер районалъул БуцӀла росулъа эменги вуго гьелъул. Дун мурадалде щвезе кумек гьабейин ахӀун ятанин, Кагъатги гьедин бачӀун букӀанин рокъосездаги абун, дие кумек гьабизе ккеларищ дуца? БуцӀларего нилъ щибизе, тухум цӀурал ясалги тун. Росулъ дие йокьарай яс гьечӀо, йокьизеги гьечӀо. Асияги мун цӀакъ йокьана, гьанив щайин мун толарейин йикӀана. Гьелеха, дир вас, гьеб буго гьанже дида бихьичӀого хутӀун букӀараб жо. Дида лъала, дуе йокьизе йиго Ася. Дадал баба, дуе бокьани, дун гьей ячун хадув рокъове росулъецин вачӀина. Гьале лъагӀел гӀолеб буго дида Ася лъаралдаса. Нижер гӀамал данде ккола. Гьединлъидал дие кидаго тӀокӀай цогияс йокьизе гьечӀо. Дир талихӀ къинабурайлъунищ дуе рикӀкӀине бокьун бугеб, яги дир рахъги ккун дие талихӀ кьурайлъунищ? ТӀасияб къоялъ ХӀусейница кӀодо вокзалалде щвезаюна. Поездалде яхиндал, Сакина гьанже жиндирго пикрабазда хутӀана. КигӀан лъикӀха дица Суайпатие, кигӀан бокьаниги, гьелъул яцалъул ясалъул суал жалго лъимал рихьун гурони, цӀар къватӀибе бахъиларин тӀирун чӀун биччачӀеб. Гьанже щиб гьабилеб букӀараб? БитӀараб буго, ХӀусейница жиндиего бокьараб жо гурони гьабуларо. Чияда ва эбел-инсуда бицине ресги гьечӀого, жиндиего къварилъахъдулел къоял цере гӀемер рукӀана Сакинал. Доб мехалъ гьанже халисат гӀадай гьудулги йикӀинчӀо гьелъул. Гьейги ракӀалде щун, ракӀалде бачӀана гьалда туснахъалда ругел руччабахъе щвезе араб къоялъ жанир тӀамуразда гъорлъ жиндихъго ялагьун йикӀарай гӀадан. Гьелъ нуж кисайин суал кьедал, Халисатица БуцӀласайин абун букӀана. БукӀана, букӀана, БуцӀласайин абун букӀана. Цо нухалъ ниж гьенире Халисатица рачун унцин рукӀана, – ян мухӀкан гьабуна гьелъ жиндиего гьеб росдал цӀар. ТӀоцебе араб сордоялъ гьелъ бицарабги ракӀалде щвана кӀодода. Гьеб ракӀалде щвеялъ гьалъул ботӀродаса бащдаб ургъел тӀаса ана. Дица Халисатида гьикъила щал гьел чагӀияли. Вай, лъикӀал чагӀигӀаги ратаги. Кида дун рокъое щолей? Цин дица гьелъулгун дандбан гурони рокъоб бицинаро. Аллагь, гьабе кумек гьей Ася ХӀусейница ячинчӀого тезе. ГӀакълу кье, Аллагь. БитӀараб нухалда ниж ккезаре, Аллагь. Поездалдаса рещтӀунаго дандчӀвазе рачӀун ратана рокъосел. Мун дояго чӀезейин гурищ ун йикӀарай? ВатичӀевищ гӀурусав? – ан махсаро гьабуна нус Суайпатица. КъотӀи-къай гьабун тана, – ян елъана Сакинаги. Нилъ рукӀуна нахъа мех гурони тӀокӀаб бакӀ гьечӀеб гӀадин. Щибго бихьичӀого хвезехъин йикӀун йиго. Ва, алъул доба цӀакъ ракӀ рекъон бихьула. Бихьанщиналъул бицуни гьалъие махсараби гьарулаго щвана рокъоре. Сакинада ракӀалда Халисат гурони гьечӀелъул, гьей гьикъана рокъое щун яхъиналде. Суайпатица абуна дида рагӀанин гьей МахӀачхъалаялде васасухъеги щвезе, жиндиего даруги гьабизе, ралъдахъеги хьвадизе, хӀалхьиялъул къоялги кьезарун анин. Халисат ятичӀеб мехалъ, ине бакӀ гьечӀелъул, дагьай гӀодоеги йиччан лъималгун нахъалъизегӀан бихьа-бихьараб бицуней хутӀана Сакина. ХӀалхьи гьабейин Сакинаги тун лъимал индал, гьелъул хӀукму ккана нахъисеб къоялъ МахӀачхъалаялде ине. Халисат ячӀинегӀан чӀезе кин кӀолеб? ХӀусейнил хабар лъималазда бицинелде Халисатгун кӀалъазе кколелъул, дунцин шагьаралде ун лъикӀилан къотӀана кӀодоца. Гьейгун ралъдахъеги ина, Абакарги вихьила. Абакар цӀалулеб бакӀ лъалаан Сакинада. Гьес Аликидаги абун, Халисатги ялагьилин, ургъелго гьабичӀого радалго яхъана сапаралъ. РакӀалда гьечӀого, кӀудияй эбел ячӀиндал, Абакарцин хӀинкъун, хадув вохун лъугьана. КӀодоца гьикъилалдего гьес абуна сон Халисат тӀадаги йихьун йикӀанин, мун ячӀинчӀищингин цӀеханин. Бакъанил мех букӀун, гьеб къоялъ Халисат ялагьизе рес букӀинчӀо. Дадал баба, багӀарунги буго, мун рокъой чӀа. Дун эбел кин йигейин Аликидаги гьикъун, гьейги ялагьун вачӀина. Ралъдахъе ине ятарай Халисатида цадахъ рокъовеги вачӀун, гьениса кӀодоги ячун, кӀиялго ралъдахъе щвезаруна Абакарица. Гьале анкьабго къо буго ралъдахъе хьвадулей. Вай, бергӀаги ккогеги дир васасда, гьес дие гьабураб хъулухъ, – абуна гьаб добалъул бицунаго Халисатица. Я гъарин, цо ХӀусен лъугьун вугев батӀияв чи. Дуда кинабго бицине дир бугеб гъира щиб? – ан байбихьана Сакинацаги. Дир тӀокӀав гьеб бицине чиги гьечӀо. Лъидаго жеги бицинеги бицинчӀо. ХӀусен ватана цо ясги йокьун. Гьеб щиб лъикӀаб хабар? Гьелъул эменги магӀарулав вугин абидал, дунги шайтӀабаца ккурай гӀадин ХӀусенида тӀадги рекъон щвана рокъое. Щийха гьей, дуда йихьарайищ? Щияли дуда гьикъизе йилълъана. Дидая? Дуда гуро, нилъидаха. ХӀусен вугеб шагьар буго Черкесск. Гьенив конфетал гьарулеб фабрикалда хӀалтӀулев вуго гьей ясалъул эмен. БуцӀласа гьей вугин абидал, дуда лъазе бегьулин нужерго росулъа чилъидал, цин дургун дандбазе ва ккарабщинаб бицине ячӀана. Гъой ясалъ абун буго жиндир эбел гӀурусай йикӀанин, цоги чиясе гьей росасеги ун, жий кӀодоца хьихьун гӀурай йигин. Инсулги чӀужу гьечӀин, щай гьечӀеялиги лъаларин. Росдалги Черкесскиялда бугеб конфетал гьарулеб фабрикалъулги цӀар бахъидал, Халисат кьерги тӀун лъугьана. Жиндирго хӀал хисиги бахчулаго, гьесда цӀар щибин гьикъана гьелъ. Вай, лъаларо, цӀар гьикъизе дида кӀочана. Дир гӀадаллъи! ГӀадал гьаюн йигелъулха. Сакинада ккана, балагье, дир васасул васас гьабулеб бугеб рекъечӀеб жо сабаблъун гьай лъугьарай куцин, цӀакъго бегьулареб жо гьес гьабураб гӀадин. ЗахӀмалъана дуе дица бицараб жо. Гьединха дие мун йокьулей. Диегоги гьедин захӀмалъидал, гьабизе жо тӀагӀун тӀоцебе дуда бицине ячӀана. Сакинада бичӀчӀулеб букӀинчӀо, щай Халисат гьедин хӀал хисун лъугьарайили. Гьесда Ибрагьим цӀар батани, божи гьечӀого абуна Халисатица. Гьев вуго дица дуда бицун вукӀарав дир бетӀергьанчи. Гьей ясги йикӀине ккола доб сордоялъ гьесухъе ячӀун йикӀарай гӀурусалъул яс. Гьанже Сакина кӀодо хутӀана цӀорон. Гьелда ракӀалде ккана цебе букӀараб хабарищ лъикӀаб яги гьанже рагӀарабищин. Гьел кӀиялго цоцазда къвалалги ран, батӀи-батӀияб къварилъиялъ гӀодизе лъугьана. ЧӀая, гьей ясалда цӀаргӀаги щиб? – абун магӀуги бацӀцӀунаго гьикъана Халисатица. Щиб букӀинеб, гӀурус цӀар Ася буго, – абуна Сакинаца. ЧӀужуги ячинчӀин, жиндир эбелгунги рекъечӀин ясалъ абунин рагӀиндал, гьеб бичӀчӀарай Халисатида сонаца рекӀеда къараб къоно гӀадаб, талихӀ бихьичӀеб жиндирго гӀумруги кӀочон, Ибрагьимгун араб аваданаб заман цебе бачӀана. Гьезие жинди-жиндир ургъелалда тӀад ургъизе заман букӀине Аллагьас кумек гьабураб гӀадин, хадур рачӀарал лъималаца гьел рокъо-рокъоре рачун ана. Абакарица абуна, Халисат тӀада метерги гьаб гуриялъ вачӀина дун нуж гъоре ралъдахъе щвезаризе. Биччанте дадал-бабацаги цо дагьаб хӀалхьи гьабизе. ЛъикӀха, дир вас, вачӀа, – ян разилъана Халисат. Рокъоре щун Черкесскиялде иналъул бицун гурони, Сакинаца гьеб сордоялъги Абакарида ХӀусенилгун ккараб хабаралъул бицинчӀо. РогьинегӀан ургъалилъ йикӀана гьей. Нус-нус батӀияб пикру бачӀунаан ботӀролъе. Ася ячани Халисатие квеш букӀинадай? Яги гьелъие тӀадеги бокьизе гьечӀодай? 21 соналъ чӀужу ячун гьечӀелъул, гьей тӀаса лъугьинеги бегьула. Дихъа бажарулебани гьел рос-лъади рекъезаризе, кириги букӀинаан, цинги цӀакъго битӀун ккезеги бегьулаан. Лъималазда бугеб гӀайиб щиб? Вай, гьесул цӀаргӀаги лъарабани. Конфетазул фабрикалда гьезул росулъа цоги чиги хӀалтӀулев вукӀине бегьула. Гьев Халисатил рос ватундай лъикӀ букӀина яги ватичӀогодай? Гьаниса кӀалъазе щолеб батула ХӀусенихъе. Абакарица бицун букӀана чӀечӀого гьесухъе живго кӀалъаялъул. Метерго абила дун ХӀусенихъе кӀалъазе ячейин. Цин дица Асиял инсул цӀар лъазабила, гьев Ибрагьим вугищали. Радал тӀаде яхъун Абакарида ХӀусенихъе кӀалъаялъул бициналдего, жакъа ралъдалъе ине цо дагьаб квачан бугин багьанаги батун, жание лъугьун ячӀана Халисат. Нолъ мунгун ятӀалъун хадуй дун Ибрагьимил гӀагарай гӀаданалъухъе ун йикӀана, – ян абуна Халисатица. Черкесскиялда вугин дир яц гӀадин йигей чӀужуялъул васасул васин бицана дица гьелда. Гьесие Асияйин абурай ясги йокьун, мун цӀакъ ургъалидаги йигин абуна. Гьей ясалда цӀар Ася батани, гьелъул эмен дур вукӀарав бетӀергьанчи Ибрагьим вугин абуна гьелъ. Яс тукада хӀалтӀулей йикӀинги лъалеб бугоан гьелда. Жиндаго гьение индал бихьанщинабги, ракӀалда бугебги бицуней гьелъухъ гӀенеккизе бугеб гъираялъ, Халисат Абакар ун хадуйги гьейгун халат кватӀизегӀан кӀалъалей хутӀана. Гьеб цӀарги цӀалулеб бакӀалда дида ясаца Халисатин абичӀого, Асяйин абулеб букӀиндал, дир хӀурматги гьабун, хадуб жинцаго хисун лъураб букӀун буго гьес. Цо дагьай гӀодой йиччалаго абуна Халисатица. ХӀусение гьей Ася ячани лъикӀаб буго. Инсуда релълъарай ятани, талихӀ кьун буго нужер васасе. Бищун нилъее къваригӀараб жо буго лъималазул талихӀ. Гьаб къисматалъул бищун кьогӀаб бакӀ бихьарай мунги, бищун гьуинаб бакӀ бихьун бортизе биччарай дунги. Нилъеца гьеб нилъеего кьечӀеб талихӀ лъималазе щвезе жигар бахъизе ккола. Нилъее ралъад щай? Метерго рокъореги рилълъун, нухӀилгун дандги бан, щиб гьабилаян ХӀусенил мурад тӀубалеб къагӀида балагьизе ккола. ЧӀа, гьединаб жоялъе гӀедегӀизе бегьуларо. Цин дицаго бицун, гьез щибундай абулаян мухӀкан гьабизе ккеларищ хӀакъикъат? – ян абуна Сакинаца. Щибун? Нилъее щай? Дица гьединаб жо малъизе кколей гӀадан гуро мун, – ян абуна Халисатица. Дица хадуб диего бигьаяб букӀине, кинабго васасда битӀун бицина. Мун гьедин васасул къваригӀелалъ ячӀун йигин, дун гьелъие кумек гьабизе инеги кколин. Дир вас гурони тӀокӀаб щиб кканиги бицине чи гьечӀелъул, гӀелцоял гӀадин рукӀуна ниж. ГьитӀинаб мехалъ лъикӀав чиясул хӀакъалъулъ бицунеб бугони, гьесул чӀужу йигейищин гьикъулаан Аликица. Эмен киве арав, щай нуж ратӀалъаралилан кидаго гьикъичӀо. Дир эбелалъул вацас чӀечӀого нижехъе вачӀун къваригӀараб жо бугищ абун гьикъулаан. ЯхӀ бугев чи вукӀана гьев. Росулъе кино бачӀараб мехалъ цоги лъимал эменалгун унелъул, Алик вачине вачӀунаан. Цо нухалъ эбел-инсул хӀакъалъулъ бугеб киноялъухъ балагьун рачӀунаго, гьас гьикъун буго: «Мун кидаго нижее щиб къваригӀаниги гьабулев вукӀуна, дунги кивего вачуна, мун щай нижее дадалъун вукӀунаревин?» Гьедин гӀемераб хабар-кӀалалдаги рукӀун, метер цадахъ росулъе ине къватӀире рахъине къотӀиги гьабун, Халисат васасухъе рокъое тӀад йоссана. Нахъияб къоялъул радал Халисатица витӀанин цо гӀолохъанчи вачӀана Сакинахъе кагъатги босун. Гьелъ хъвалеб бугоан, жиндие дуда цадахъ ине щолеб гьечӀин, цо къваригӀел бугин, хадур рихьилин. Халисатги ячӀинчӀелъул, росулъа гӀагарав васасул машинаги унеб батун, Абакарица рокъое нухде регӀана Сакина кӀодо. Къасиялде рокъое щун жаний лъугьунаго, кӀалалда пагьму гьечӀей нус Суайпатица ячӀарайищин гьикъичӀого дандеги ячӀун абуна: «Дуда кӀудияб гӀакъуба бихьун букӀун батила гьал васал гьарулаго. Дидаги лъачӀого дир васасе чӀужу ячинейищ ракӀалде ккараб? КигӀан лъикӀха кьолей гьечӀей, гьеб гӀурусхьун къваригӀун букӀана бачине гьанчи». Ккараб щибали бичӀчӀичӀей Сакина, машинаялъ квеш бетӀер унтизабуниланги абун, жиндирго рокъое ана. Нусалъ сундул хӀакъалъулъ бицараб лъаниги, щиб лъугьарабали лъачӀо Сакина кӀодода. Цоги жо гьелъги абун дирго ракӀ лъукъизабилин, щибго калам нусалдехунги гьабичӀо. Хадусеб къоялъ хӀатӀил гьаракьалдасанго лъанаалда жаниве лъугьун вачӀана НухӀи. Сакинада лъалаан Суайпатица жиндего абураб жо НухӀида бицинчӀеблъи. Щайгурелъул щиб гӀайиб жинда кканиги, НухӀида бицунареблъи лъалаан гьелда. Сахлъиялъул, сапаралъул гьикъун гаргалаго НухӀица абуна: «Сон Суайпатги дунги почалде ХӀусеница кӀалъазе ахӀун ун рукӀана. Гьесие цо яс йокьун рагӀула, хутӀараб дуда гьикъеян абуна. Гьей ясалъ абун буго гьеб бицине жий инсухъе ун йикӀанин. Бокьарав чиясе айин, амма гьел чагӀазул васасул цӀар кӀочон тейин абунин инсуца. Гьелъул эбел гӀурусайищ йикӀараяли?» КӀалъаялдаса бичӀчӀулеб букӀана ХӀусен цӀакъ пашман вукӀин. «Кинабго жо дуда лъалин абидал, нахъеги кӀалъазе вачӀинин тана дица. Дуцаги дида щибго жо бицун букӀинчӀелъул, щибдайин досулги дурги ккарабин гьикъилин вачӀун вукӀана». Сакинада гьанчи бичӀчӀана, Халисатица жиндир тӀокӀав чи гьечӀелъул, васасулги дирги бицунареб жо букӀунарин абураб жоялъул магӀна. Гьанже кватӀун бицана гьалъ васасда Черкесскиялде жий щай угьинкӀарайилги, ХӀусеница кагъат щибун бачӀун букӀарабалиги, гьей Ася ячинчӀого гьесдаса жалго бергьине гьечӀеблъиги. ТӀаде лъугьун ячӀана Халисат. «Ва, Халисат, щварайищ? Дурго сахлъиялъул щиб бугеб? Гьанже нуж гьудулзаби данделъана. Дица гьаниб тӀокӀаб гьабизе жо гьечӀо», – янги абун, вахъун ана НухӀи. ТӀаде ургъел бачӀарай гӀадин йихьана Халисатида Сакина. «ТӀаде ккараб батӀияб-цӀияб жо бугищ? Мун дагьай къваридго гӀадин йигин ккола дида», – ян гьикъана Халисатица. «Лъаларо, гьеб лъикӀищ ккелеб яги квешищ букӀинебали. Асида инсуца гьев васасул цӀар кӀочон тейин абун буго. Гьеб бицун ХӀусен пашманго кӀалъалев вукӀанин абизе вачӀун вукӀана НухӀи. Дица гьазда щибго жо бицун букӀинчӀелъул. Гьедин тӀубани лъикӀ букӀинаан. Лъаларо, кин битӀун ккелебали. КигӀан лъикӀ мун ячӀарай. Гьедин тӀубани лъикӀ букӀинаанин абураб рагӀи бокьичӀо Халисатие. Гьалмагъалъул васасул талихӀалъе гӀоло уней йигелъунги гьаюн, Черкесскалде ине гъира букӀиналъ Халисатица абуна: «Гьаб нухалъ дое дун йиччан те. Щиб Асиял инсуе къваригӀун бугебалиги бихьила, кьезеги гьайила. Жибго тани кин букӀинебалиги балагьила», – ян абуна Халисатица, Сакинае бокьараб къагӀида гьеб бугеблъиги бичӀчӀун. Халисатица самолёт чӀолеб бакӀалде дандчӀвазе вачӀайин бачӀараб телеграмма ХӀусение кӀудияб рохеллъун букӀана. Цоги жо лъачӀониги, гьей кӀодол лъикӀай гьудул йикӀин лъалеб букӀиндал гьесда. Рокъов вугеб мехалъги жиндиего гьабизе бокьараб жо эбелалъ гьабизе течӀеб мехалъ, цин гьав унаан кӀудияй эбелалъухъе. Гьелъги къабул гьавичӀони, унаан Халисат ТӀадахъе. «Йиччан те, тӀадеги лъикӀ. Цо гӀилла гьечӀого ячӀине йикӀинчӀо Халисат ТӀада», – абун жиндие гьей ячӀин лъикӀ букӀин пикрабазда вукӀана ХӀусен. Ибрагьимгун дандчӀвалеб мехалъ аскӀов чи вукӀине бокьун букӀинчӀо Халисатие. Гьедин самолёталдаса рещтӀун ХӀусенилгун ккараб гара-чӀвариялдаса хадуб гьалъ абуна: «Гьеб фабрикалде гьаниса дунго ина. Ибрагьимгун цин дунго кӀалъани лъикӀ букӀина. Балагьила, щиб гьениб ккарабали. Мун аскӀов вугони, гьесие бицине бокьичӀого букӀинеги бегьула». «Халисат ТӀада, гьедин дуца абухъе букӀина лъикӀ. Гьаб таксиялъ щвезайила мун фабрикалде. Гьав таксистасда ине кколеб бакӀги бицун буго, кинабго лъала гьесда. Гьале дир адресги. Цинги рокъор рихьила», – янги абун, Халисатихъа жиндирго цӀар тӀад хъвараб кагъатги кьун ана гьев. Фабрикалде щвезегӀан Халисат батӀи-батӀиял пикрабазда йикӀана. РихьичӀого гьоркьоб гӀемер заман ун бугелъул, сундасандай бицен байбихьила ва кинандай гьев дихъ балагьила, кинав чидай гьесул лъугьун вугоян кколеб букӀана гьелда ракӀалде. Жинцаго гьесул суратал рихъараб куц чӀолеб букӀана цебе. Цинги гьелъ жиндиего рикӀкӀана гьал жугьаби. Расги гӀайиб гьечӀел кагътил рукъаби къотӀ-къотӀун рехана ццим гӀодоцине. Гьанже гьикъичӀого ячӀунеб мехалъ, арал сонакьа дун йигони чолей. Дица ракӀ чуранин дуй чучизелъул. Чан лъикӀлъидай ана илбисалъ бекъун. Дир бортараб талихӀ, дур батичӀеб ракӀ. Киналдай нилъ къела къеркьолеб мехалъ. Лъидаго щибго гьикъичӀого, Халисатица директорасул заместителин хъвараб нуцӀа балагьана. Гьев цӀехедал, цебесеб рокъой гӀодой чӀарай гӀолохъанай ясалъ гьев регӀун гьечӀин гьаниб гӀодой йикӀаян бакӀ бихьизабуна. Халисатие доб 21 соналдасаги халалъулеб букӀана гьениб гӀодой йикӀун унеб заман. РакӀалъул кьабиялъ горде борхизабулеб бугин кколаан гьалда. Хьитазда жанир хӀатӀалцин сородулел рукӀана. Жаниве къваригӀелалъ вачӀун вукӀарав кӀудияв чи нуха регӀизе нуцӀа рагьигун, Халисат йихьана Ибрагьимида. Щивго виххичӀого, Ибрагьимица рагьараб нуцӀа гьей жание ячӀинегӀан рагьухъе ккуна. «Гьале, 20 сон буго, лъица нуцӀа рагьаниги мун гьечӀодаян бетӀер борхула дица», – ян абуна Ибрагьимица. «Дида лъалаан, кида бугониги гьеб рагьарабго цо къоялъ мун йихьизе йикӀин», – ян къваридго тӀадеги жубана гьес. Болжал букӀун буго цӀакъго халатаб. Ибрагьимица доб бортараб тетрадь кьолеб мехалъ гӀадин букӀараб нечараб сороде кквезе кӀоларого йикӀана Халисат. Лъаларо, гьез букӀинеселъулищ яги аралъулищ цӀикӀкӀун бицарабали. Гьеб гьезул балъголъилъун тела нилъеца. ГӀемер халат жийго хутӀарай гӀадин, ине цо дагьай йиххадго тӀаде яхъана Халисат. «ЧӀая, мун гьанже кийихун? Дица машина кьела мун щвезайизе», – ян абуна тӀаде вахъунаго Ибрагьимица. «Машина къваригӀунаро, дун таксиялда ина», – ян абуна гьалъ нечадго. «Гьеб такси щай нилъее? Абе адрес, кие щвезайизе кколеяли». Ургъулаго Халисатица бахъун кьуна доб ХӀусеница адрес хъвараб кагъат. ХӀусенин цӀар бихьигун, Ибрагьимида бичӀчӀана кинабго. «Гьанже гьелъул иш дидаялдаса дуда лъикӀ лъала. Дудаго берцин бихьухъе гьабе», – ян абуна Ибрагьимица. «Дихъе кӀалъан ячӀун йикӀана гӀагарай гӀадан. Гьелъ бицана мунги ячӀун йикӀанин, гьей Асягун ХӀусенил гьоркьоб бакӀ Сакина кӀодое бокьун гьечӀин. КӀодолги дурги гьоркьоблъиги, нуж яцал гӀадин ругеллъиги лъала дида. Дуеги гьеб бокьун гьечӀелъул». «Щай бокьулареб?» — илан Ибрагьимица абулеб жоги гьоркьоса къотӀун абуна Халисатица. «Асияги ХӀусейниеги бокьани, элдаса лъикӀаб щиб?» Цоги сундасаниги тӀаде щвезе рохалил тӀири хутӀун батиларо, гьеб кинабго щвана дихъе жакъаян ккана Ибрагьимида ясалъул цӀар Халисатица бахъараб мехалъ. «Щиб кканиги, гьале дир телефон. Кинабго гьаниб хъван буго», — ян абуна Ибрагьимица, гьелъухъе жиндирго карточкаги кьун. Хадуб цо кнопкаги цун ахӀана цее рокъой йикӀарай яс. «Гьай гӀадан, гьаб адресалда щвезайизе машина битӀейин», гъолъухъе кагъатги кьун, Ибрагьимица Халисат коридоралде щвезегӀан нух гьаригӀана. Машинаялда жани гьекъечӀого мехтарай Халисат, ккараб бицине чи гьечӀелъул, гӀисинаб бакъаналъ жанибго гьаб кечӀ ахӀулей йикӀана. Чанги хӀасраталъе цоцин щолареб, дие кӀицӀул рокьи цо вокьулевгун. КьечӀезе босизе рес рекъолареб, дие яхӀалъухъ щвараб щулияб давла. Дица талихӀалъул хӀал лъазе гӀолон, 21 сон кьуна цо лахӀзаталъухъ. Гьелъул цӀайиялъул цӀумур бухидал, цо батани гӀела нахъе тараб къо. Гьаб дуниялалда цо дун ятила рокьул кьо борцине гӀорхъи цӀунарай. КьечӀезда лъаларо щиб щвечӀебали, кьуразда лъаларо щиб щварабали. Сакинаги ракӀалде щун тӀадеги жубана. Дой дир гьудулалъул гьайбатаб гӀумру, бачӀинаго чӀинкъун чӀваркьан бекараб, седон бацӀцӀунилан цӀваки лъунареб, чинигъун бугелъул гъалай чӀолареб. ЦӀакъго гьей кватӀидал, рахӀатхун рагьда свердулев ватана ХӀусен. «Жанире лъугьун щибилеб?» — ян абуна Халисатица. «Рилълъа тукаде. Кий йигей гьей дур Ася? Диде йихьизе кколарищей?» Гьалъ нахъе айин абизегӀан цадахъ вукӀайин абун битӀараб машинаялдаги рекӀун, щвана гьал тукаде. КӀалтӀе щолаго Ася тукадул нуцӀа рахалей йигоан. Асяда жиндирго эмен вачун бачӀунеб машина бихьигун, гьелъул рекӀелъе батӀияб хӀинкъи бачӀана. Гьениса къватӀире ХӀусенги Халисатги лъугьунел рихьидал, гьей гӀажаиблъун хутӀана. «Щиб лъугьараб?» — ан гьикъана Асяца. «ТӀаса лъугьа. Дун гьай дир тётя ячӀинегӀан гьалъухъ балагьун кватӀана», — ян абуна ХӀусеница, гьелъул гъажалда кверги лъун. Гьей нахъ юссине лъугьиндал тӀадеги жубана. «Рагьуге, рагьуге! Ниж жанире лъугьине гьечӀо. Гьале гьай дир хирияй ункъгӀал, цӀарги гьалде Халисат буго». «Рагьуге, рагьуге! Ниж жанире лъугьине гьечӀо. Гьале гьай дир хирияй ункъгӀал, цӀарги гьалде Халисат буго». «Дицаги бегьулищ тётя Халисатин абизе? Дида цӀарги Ася буго». «Бегьула, дир яс, щай бегьулареб?» — ян абуна Халисатица разиго. «Ася, метер Халисат ада рокъое ин йигелъул, нижехъе йилълъине бокьиларищ дуе?» — ян гьикъана ХӀусеница. Бокьилаанги абун гьез, рагьугейилан абуниги нахъги юссун тукенги рагьун, Асяца соказул шушбиги цоги кагътилъ жемараб жоги бачӀана босун. Гьединаб жоялъухъ лъикӀ хал гьабулей Халисатида ракӀалде щвана, инсуда релълъарай ятани нужер васасе талихӀ кьун бугин абун, жинцаго гьелъие къимат кьун Сакина гӀодое йиччазаюраб куц. ХӀусеница ккун бугеб рукъалде аскӀоре щваралго, Ася цин бокӀнида бугеб телефон-автоматалдасан кӀалъана жиндирго кӀодохъе, нахъа гурони ячӀунарин. ТӀаде рахун рокъоре жанире лъугьингун, кухнялъуе ине бегьилищанги гьикъана гьелъ ХӀусенида. Заманго балелде гьелъ чай гьекъезе ахӀидал, столалда тӀад чай гуребги камураб жо гьечӀоан. Цадахъ гара-чӀварун кваналел рукӀаго, щибун гьезие къимат кьелебали лъаларого йикӀана Халисат. «Дуниялалда къадарал хъвалеб мехалъ, тӀоцебе васазе бачӀун буго можоро ясал рищизе», — ян байбихьана Халисатица. «Цере бищун берцинал, хадур дагьал берцинал, гьедин кьерда чӀезарун рукӀун руго ясал. ТӀоцебе яс йищизе ирга бачӀарав васасда ккун буго цебесеб кьерда ругел ясазул берцинлъиги бихьун: «Ва бабай, гьанир цере гьадигӀан берцинал, дорегӀан дагьалги берцинал ратилин». ЦевегӀан арав гьев, дорегӀан ругездаса цере рукӀарал ясал берцинал рукӀараллъиги бичӀчӀун, тӀадвуссине лъугьуна. Амма гьев чӀезавун вуго, тӀадвуссине къотӀи гьечӀилан. Дагьавги цевегӀан ани, дагьалги сурарал ратизе гурин, щвараб бакӀалъа ячунго тун йиго гьес лъаделъун яс. Гьединила рос лъикӀав вугони лъади захӀматай, лъади лъикӀай йигони бетӀергьанчи захӀматав кколел. Дида ккола нужехъ балагьун ХӀусеница Ася тӀоцебесеб кьердаса ялагьун йигин, – ян рохизаруна Халисатица гьеб хабаралъ. Гьедин чай гьекъолаго, кӀалъалаго, батӀи-батӀиял харбал рицунаго, кидаго цадахъ рукӀарал гӀадин рекӀелгъиялда ана заман. Ася щвезайизе ХӀусен цадахъ индал, гьев хекко вачӀунаревлъи бичӀчӀана Халисатида. ТӀад юссун цоги стакан чаялъулги гьекъон, диваналда гӀебедеги чӀван йикӀана гьай. Вай, кидаго йикӀинчӀо дун гӀакъилай. 21 сонги бан щвараб Черкесия. Гьаниб балеб бугеб цохӀого цо сордо. Вай, гӀабдал, вай, гӀабдал, щиб квешлъи гьабураб дуе гьаб гӀумруялъ? ГӀайибго гьечӀого дуе гӀакъуба кьезе гьанжегӀаги нечоларищ мун? Гьев дур цӀар тӀамичӀев рос, дур васасул эмен. ГӀадамаца балагьулеб гӀумруялъул талихӀ бокьун холей йигеб мехалъги илбисалъе бокьараб гьабулеб къагӀида щиб? Дуе цоги дуниялищ кьезе бугеб? Дунгони кӀваричӀоан, инсул тӀагӀамалдаса ватӀа гьавуна дица цо вугев вас. Цоги лъимал рукӀинеги бегьулаан. Вай, дир гӀадаллъи, вай, дир гӀадаллъи, – ян абун жиндаго гӀайиб гьабулей йикӀана. Хадуб ракӀчучиялъе жиндиего абизе рачӀунел кочӀол мухъал рикӀкӀине лъугьана. ТалихӀ цӀалеб цӀадиро цӀан уна цоги рахъалъ. Дуего щолеб лъикӀлъи ургъулеб бакӀ талхани. Лъим тӀечӀеб тӀогьол гӀадин чӀорканлъи хола чорхол. Боссе рес щвараб талихӀ, щайин мун нахъе къани. «Вай, дихъ гьесул телефон буго гурищ?» – ян тирщун тӀадеги яхъун, жиндихъего гьес кьураб кагъат балагьана Халисатица. Минаялъул букӀнида бугеб Ася кӀалъалеб бихьараб телефон-автоматги ракӀалде щун, хекко тӀаде жоги рехун, гьей кӀалъазе ана. Ибрагьимица «дайин» абидал, гьай щиб абилебали лъачӀого гӀенеккун чӀана. «Алло, щай кӀалъалари? Дида лъала, гьай мун йиго. Дун гьабсагӀат вачӀина. Дида адрес лъала. Бащдаб сагӀаталдасан ячӀа къватӀие, воре, ячӀа!» Халисатица щибниги жо абилин хӀинкъарав гӀадин гьес хехго гӀодоб лъуна трубка. Кин щвараяли лъачӀого юссана гьай нахъе. ХӀусенида жийго кие арайили лъан букӀине, сородулел квераца хъван кагъатги столалда тӀад лъун яхъана къватӀие. Заманго инчӀого бачӀунеб бихьана гьалда доб жийго рекӀун битӀун букӀараб машина. КъватӀивеги вахъун Ибрагьимица, гьелъул хӀинкъараб нечеялъухъ балагьун щибго абичӀого, матӀуялъусан гьей йихьулеб рахъалъул нахъисеб нуцӀа рагьун ккуна гьей жание яхине. ЦӀакъ берцин къачӀараб кӀалгӀаялъул жанире лъугьиндал, гьезда бихьизабураб столалда тӀад тӀугьдул гурони гьечӀоан. Кваназе жо лъие щиб бокьилаян дандги бан босана гьаз. Халисатица нечадго абуна: «Къаси духъе ячӀин, дица гӀумруялда лъикӀлъиялъе тӀамураб кӀиабилеб гали ккола». «ТӀоцебесеб гали сундуе букӀараб, бице бегьулеб батани?» – ян гьикъана Ибрагьимица. «ТӀоцебесеб гали, гьание духъе ячӀин. Дидаги ккун букӀана дир рохалил жакъа щибго хутӀун батиларин. Гьале, хутӀун букӀун буго», – ян кверал гьаваялде ритӀана Ибрагьимица, Аллагьасдаса разилъиялъул гьимиялъ гьумерги лъалъан. МахӀачхъалаялда цӀалулеб мехалъ араб ункъо соналъул багьаяб ккана цадахъ араб гьеб талихӀаб ункъо сагӀат. ХӀусенихъе тӀад юссине заман букӀинчӀо. ГӀаршалъул рагӀдукье хӀурулгӀин ячун унев вугев гӀадаб асар букӀана Ибрагьимил, Халисат самолёт чӀолеб бакӀалде щвезайизе унеб мехалъ. РатӀалъулелъул кида рихьилелин, хадуб щиб гьабизе бугебали бицине гьел цоялгӀаги рекӀеда рукӀинчӀо. Рокъое гӀагарлъанагӀан, дир Алик лъугьинадай гьавуралдаса вихьичӀев инсуда тӀаса? Яги гьесда гӀайиб гьабичӀого, дун йикӀун йигин гьелъие гӀайибияйин теледай гьес? Абун хӀинкъарал пикраби гьарулел рукӀана Халисатица. Самолёт чӀолеб бакӀалде дандчӀвазе вачӀун Алик ватичӀеб мехалъ, цо гӀилла гьечӀого вачӀинчӀого чӀезе вукӀинчӀин ургъалилъе ккана Халисат. Рокъое щведалги нуцӀа рахан батана гьелда. КивегӀагидай аравин, жий ячӀунелъиги лъалеб букӀиндалин, рокъовги ватичӀелъул дагьабги ургъел гьабизе лъугьана гьей. Жив ватичӀони мадугьалихъ бугеб рукъалъул нуцӀа бихьизабун букӀана гьалда Аликица гьаниб толин жинца кӀулин. НуцӀа рагьарай мадугьал гьалъ Аликица кӀултун букӀараб бищин гьикъидал, цин Халисатихъ пашманго ялагьана. Хадуб Жание ун щибго жоги абичӀого босун кӀул кьуна. Хехго гьебги босун нуцӀа рагьана Халисатица. РетӀел хисулей йикӀаго гьелда бихьана столалда тӀад лъураб кагъат. Эбел, тӀаса лъугьа, кинабго лъикӀ букӀине буго. Дида гӀайиб гьечӀо. Дуца щибго ургъел гьабуге. Киназда гӀайиб бугоян чӀезабизегӀан дун нахъе виччалев гьечӀо милициялъ, – ян хъван бугоан Аликица кагъат. Вай, рецц Аллагьасе, чӀаго вугелъул, щибгӀаги дай ккана. Дидаго кумек гьабизе кӀвечӀони эмен ахӀила, – ян абуна Халисатица жиндаго. Гьеб сагӀат Жание ячӀана дуй кӀул кьурай мадугьал. Мун ралъдахъе ячине вачӀун вукӀарав вас гьечӀищ? Досда цадахъ эхетун Аликида ятун йиго жиндирго йокьарай яс, – ян абуна гьалъ Халисатица гьикъилалдего. Цинги гьас гъежги ккун цӀан йиго гъой яс, дуца гьаниб гьабулеб щибинги гьикъун. Гьедин щакдарулев чи дие къваригӀун гьечӀин абун, гъеж туркӀун бахъулаго, гьелъул горде бихъидал, гьейгун цадахъ вукӀарав дур гьудулалъул васас Аликида кьабун буго. Цинги аскӀор рукӀараз милиция ахӀун, гӀайиб киназда бугоял чӀезабизе рачун ун руго. Дихъе рачӀана кӀулги кагъатги. Кагъат дица лъуна гьеб столалда тӀад. Мун ячӀине йикӀин лъалаан гъосда. Эбелалде данде ине кколин бицунев вукӀана. Гъов цояв вас мун ралъдахъе ячине цо нухалъ гьанивеги вачӀун вукӀанайилан цоги нухалъ мухӀкан гьабуна мадугьалалъ. Дида гьей яс йигинцин бицун букӀинчӀо гьес. Гьел кӀиго яцазул лъимал рагъизе ккани гьезда гьоркьосан бекерараб кетогӀаги щиб? – абун пашманлъана Халисат. Гъой ясалъ абун буго жий Аликица хӀакъир гьаюнин, жиндие кигӀан гьев вокьун вугониги жий гьесие инарин, – абуна нахъеги мадугьалалъ. Ягъарин, гьей ячунев чи щив? Лъие гьей къваригӀун йигей? – абуна ургъичӀого Халисатица. Гьедин абуге, гъой яс рекъечӀони, гъол кӀиялго жанир тӀамула. Гьанже закон кьварун буго. Нужеца гъой ясалъул эбел ялагьизе ккола. Жидеего гӀарац къваригӀарал чагӀи гьадинаб иш бицат гьабун бицунелги рукӀуна, – кьуна гӀакълу мадугьалалъ. Уха, дир яс, битӀараб буго, баркала, – илан гьелда ун хадуй лъикӀ гӀодизеги гӀодана Халисат, какги бан хадуб дугӀаги гьабуна. Щиб гьабилебали лъаларого йикӀарай гьелде ракӀалде вачӀана гӀемер гьал рекъезаризе лъугьун вукӀарав Ибрагьимил гьудул. Гьесухъе гьебги бицине гӀакълуги дандбазе ине нигат ккана гьалъул. Рокъов гьевги ватичӀого ракӀ бакъван нахъ йиссун ячӀине йикӀарай Халисатида дандчӀвана гьесул чӀужу. Нижедаги гьеб хабарги рагӀун, щиб гьениб ккарабали лъазе цо лъалев чиясухъе гьикъизе ана Исрапилги. Рилълъа рокъоре, кватӀичӀого гьевги вачӀина, гьесда щиб бугониги хӀакъикъат лъан батизеги бегьула. Нужеда лъица бицараб? – ан гьикъана Халисатица. Ибрагьимилгун гьудуллъи хун гьечӀелъул, Аликида хадув цӀалулев бакӀалде ун тӀалабалда вукӀуна Исрапил, гьес абунги батизе бегьула. Цо-цо байрамазда дуе бокьиларин гьесда кӀалъачӀониги, вас вихьизе щвезе живго Ибрагьимги вачӀунаан. Халисатида гьеб лъалароан. Ибрагьимихъе жийго ун йикӀиналъул бицун борчӀизе гурин, гьеб лъазе бокьичӀого гьалъ кӀалъай цоги рахъалдехун буссинабуна. Нужерго васал-ясал кин ругел, росулъего ун йикӀарайищ? Эбелалъул щиб бугеб? Нахъа сардилъ гурони вачӀинчӀо Исрапил. Халисат йихьарайго гьай росулъ йигилан вукӀарав гьав виххун хутӀана. Дудаго лъачӀого дицаго тӀубазабилин вукӀана дун. Гьале дой яс жийго йихьизайилан ун гьениса вачӀунев вуго, – ян абуна гьес, Халисат ячӀиналъул гӀиллаги бичӀчӀун. Дун хадув ваккулев вукӀиндал цӀалулеб бакӀалъан ахӀун лъана дида Алик жанив тӀамун вукӀин. Гьедин ун вукӀана. Гъой ясалъул эбелищ гьечӀеяли, гьелъул кӀодоэбел ятана. Кколеб закон гьабичӀого теларин, цогӀагияс ясги кьеларин цӀакъ щулаго йигоан гьей. Щив гъов вас? РагӀана дур лъикӀай гьалмагъалъул вас вугин. Жалгоги гьудулзаби рукӀун руго гьел васал, щиб гьезие ккарабали, – ян жиндаго кинабго лъалеб букӀин бичӀчӀизабуна Исрапилица. Гьудул щий йикӀуни? Яц йиго. Дир яцги гьечӀелъул, яцалъул бакӀалда тарай йиго гьей. Амма нижер лъимал жалго гьудулзаби гурел, ниж лъалел рукӀиналъ цоцазда лъалел рукӀана, – ян абуна гьелъ. ЦӀакъго кватӀизегӀан гьелгун кӀалъалей хутӀидал, Аликги гьечӀин, Исрапилица рокъое ине йиччачӀо Халисат. Радалго Сакинаги йихьизе, гьелъ жий ялагьулей ятилин тӀаде батӀияб хабарго лъачӀого рокъое тӀад юссана Халисат. Ятизеги гьей гьабизе жо тӀагӀарай гӀадин нуцӀил кӀалтӀа яхъун чӀун ятана. КӀалъачӀого цин цоцаздаги хурхун гӀодана кӀиего гьудул. Йокьарай яс ХӀусеница ячине бегьуларого йикӀарай дун, балагье, нилъедаго лъачӀого гӀун рукӀун руго нилъер лъимал. Хирияв Аллагь, дуде аманат, цӀуне нижер лъимал. Нолъ нухӀица лъалев следовательги ватун ургъел гьабугейин, цӀалулеб бакӀалда бугеб гьудуллъиялъул судалдаги битӀизабун, гъой ясги йихьизаюн жинца тӀубалин рагӀи кьуна. Лъаларо, ясалъ щиб бицинебали, – ян хадуб цебе гъезабун бицана гӀодое йиччаларого йигей Сакинатца. Халисатица жиндаго Исрапилихъе ун лъараб бицун, ХӀусенилгун ккаралъул бицине гьезул иргаго щвечӀо. Нахъеги къватӀие арай Сакина метер гьудуллъиялъул суд букӀине бугин абунин ячӀана. Ячине ятилаха ясалъ вищарасе. ЛъикӀай ясгӀаги ятаги, ракӀ гӀодоб биччазабуна Халисатица. ЛъикӀай йикӀинчӀани гьезиеги йокьизе йикӀун ятилароанин хӀукму къотӀана кӀиязго, жаниб щиб бугебали лъалареб къисматалъе, васал туснахъалъуре ккечӀони щиб кканиги разиял рукӀиналъ. Гьеб букӀана 13-абилеб май. Ургъел бугел хеко щолелъул, Сакинаги Халисатги кумекалъе рачарал нугӀзалги рукӀана гӀодор рукӀун гьел лъимал цӀалулел рукӀараб, гӀемерал партабиги ругеб кӀудияб залалда. Жанире лъугьун рачӀана лъабго чӀужугӀадан. Гьезда цадахъ йикӀана цо гӀолохъанай яс, гъоб къварилъи хӀехьарай студентка. Гьезул цояй йикӀана доб туснахъалда тӀаса бер босичӀого Сакинахъ балагьун йикӀарай ва Халисатида нуж кисайилан гьикъарай гӀадан. Жаниреги рачӀун, дагьал рикӀкӀадегӀан гӀодор чӀана гьелги. Гьанжесалалъ гъой гӀадан Сакинахъ щиб, гьел ругеб рахъалдецин ялагьичӀо. Хадур рачӀана жанире берцинаб лага черхалъул ретӀа-къарал ункъгоял. Цоясул къвалакь бицатаб тӀехьги букӀана. Гьел столалда нахъа гӀодор чӀаралго бичӀчӀана гьел суд гьабулел чагӀи рукӀин. Хадур рачун рачӀана цадахъ милиционергун гьазул васал. Гьелги кирехунго ралагьичӀого гӀодоре къулун, нечадго гӀодор рукӀана жидедаго бихьизабураб бакӀалда. Суд байбихьилалде цебе кодор кагътал ккун рукӀун цӀехана. Суд байбихьилалде цебе кодор кагътал ккун рукӀарас цӀехана: «НугӀлъи гьабулел рачӀун ругищ? КӀиязулго эбел-эмен ругищ?» Хадув тӀадеги вахъун, студент АхӀмадов Абакар НухӀиевич абун байбихьана биография цӀализе. Султанов Алик Ибрагьимовичасулги цӀалун къварилъи хӀехьарай ясалде ирга щвана. Бащдабги цӀалун гьес хадуб хутӀарал бакӀал жиндиего цӀалана, цогидазде рагӀиларедухъ. Цо жоялда гӀажаиблъи гьабураб гӀадин бетӀерги кӀибикӀун, аскӀов вукӀарасда бихьизабуна гьеб тӀамач. Гьезда ккана кагътал хӀадурарав чиясул ккараб гъалатӀ батилин гьениб. Гьас кагътал рихьарас тӀадеги вахъун абуна: «Гьаниб цо бичӀчӀулареб жо буго. Абакарин абулев васасулги, гьей ГӀатигатин абулей къварилъи хӀехьарай ясалъулги кӀиязулго кӀудияв инсул цӀар гьаниб хъвараб гьазул биографиялда рекъон АхӀмад буго. Гьавураб къоги хвараб къоги цӀарги гьезул цо буго. БитӀараб бугищ гьеб?» Гьелда хадуб щиб гьес цӀализе букӀарабали лъаларо, гьелъул жаваб гьезухъе щвелалде ясалда цадахъ ячӀарай дой Сакинада йихьигун лъарай гӀадан, нахъехун рехун кӀутун ун гӀодое йортана. Киналго рехун ккун гьелда тӀад речӀчӀана. Цояз лъим кьун, цогияз кӀаркьаби рухун лъавуде ячӀинаюна. «Баба, баба!» – ян гьелъухъеги йортун гӀодизе яс лъугьиндал, лъана ясалъул эбел гьечӀелъиги, кинабго жо гьабулей гьелъул кӀодо эбел гьей йикӀинги. Дагьалги нечана васал жал сабаблъун ккезехъин букӀараб жойин. Халисатги Сакинаги аскӀоре ине инародайин лъаларого чӀун хутӀун рукӀана. ЦӀорорал жал гӀадин кӀалъазе щуруларого рукӀана гьей гӀадамалъул кӀутӀби, йигьун тӀаде яхъун хадурги. Цинги гьелъ абуна: «Гьел васалги рокъоре риччай, нужги рокъоре а, нижги рокъоре ина. Нижер гьезде абулеб жо щибго гьечӀо». Щибго жо бичӀчӀичӀого киналго хаган чӀун хутӀана. Унтун уней гьей чӀезайизе ва гьелъие суалал кьезе суд гьабулелги хӀинкъана. Ясалъ гъежги ккун ячун уней йикӀана гьей. Сакинадаги Халисатидаги аскӀоре щведал, гьелъ нахъги балагьун, нилъ хадур рихьилин абуна. КӀудияв инсул хӀакъалъулъ абураб жо щиб букӀарабали, щай гьей гӀаданалъ лъимал къватӀире риччайин абурабали лъиданиги бичӀчӀулебги букӀинчӀо. Цо-цояз абуна гьелда щивниги чияс тӀаса лъугьун тейин абун батилин. Амма гьедин батани судалде щайха гьей ячӀарай? Цогияца абуна гьел васал рихьидал яс кьезе бокьун батилин. Дагь-дагьккун чагӀиги ун, Сакина кӀодоги Халисатги жалго хутӀана кӀудияб залалда. ГӀемер заман инчӀого гьезда тӀаде вуссун вачӀана Исрапил. Ккараб жо лъазегӀан суд нахъ тӀамун буго. Шагьаралдаса къватӀире унгейин хъварал кагътазда гъулбасалги гьаризарун, васалги метер рокъоре риччазе ругин абуна, – ян гьевгунги кӀалъан, Исрапил ана. Нилъеего гьабуни квеш букӀунеб жо чияе гьабизе бегьуларо, – ян абуна Халисатица. Дир цӀакъ ракӀ гурхӀана гьей гӀадамалда. Нилъ гьезул росдал цӀарги лъазабун, метерго гьезухъе щвезе ине ккола. Росдал цӀар гьанибго гьей яс цӀалулеб бакӀалда лъазабизе бегьула, – ян абуна Сакинаца. Мун гьаниб чӀа, дун гьабсагӀат ячӀина. ТӀасияб къоялъ радалго рахъана къватӀире Сакина кӀодоги Халисатги. Шагьаралдаса гӀемер рикӀкӀад бугоан гьезул росу. БатӀияб район, квешал нухал. Кинниги къалъилалде щвана гьенире. Гьанжего-гьанже гӀурччинлъулел берцинал щобаз бахчараб жаниблъиялда бугеб берцинаб росу бугоан гьеб. ЦӀехедал аскӀобегӀанго бугоан гьезул мина. Азбаралда бакъ речӀчӀулеб рахъалдехун берцинал накъищал рахъараб цӀулал мугъ чӀвалеб бакӀги бугеб тахтаялда тӀад тӀамун бугоан Николайил заманалъ букӀараб багьаяб кӀудияб халича. Цогидаб рахъалдасан, жеги жаниса тӀубан цӀа свинчӀеб хӀарщул гьабураб коронисан речӀчӀун бачӀунеб букӀана накӀкӀил цӀул бухӀараб кӀкӀуйдул тӀагӀамаб хинлъи. Хьибилалда бугоан гъорлъ бакъвараб канги лъун берцинго сокӀкӀараб бичӀчӀараб цӀул. Азбаралъув щивго чи гьечӀоан. НуцӀихъе гьал щолаго къватӀие ячӀана дой туснахъалда кидаго Сакинахъ балагьун йикӀарай гӀадан. Гьел рихьигун цин нуж рачӀунеллъи лъан букӀанинги абун, цо цӀорорабго кверал роси гьабуна гьелъ. Дуда дун лъачӀо, – ян абуна гьелъ къваридго Сакинахъги балагьун. Лъалищха, хисун ятила. Долдаса хадубги гӀемераб къварилъи бихьидал, къосинарищ? Дидани мун лъана, цӀакъго дагь гурони йихьун йикӀинчӀониги. Доя туснахъалдаго мун йихьарайгоги щаклъун йикӀана, АхӀмадги ракӀалде щун, гьай гурищ дой нухӀил эбелин. Суд гьабулеб къоялъ АхӀмадил цӀарги абидал, гьебги бичӀчӀун дагьай тамахлъана, цӀакъ нечараб жо ккана дир. АхӀмадил вас нухӀи. Гьалищха гьал рукӀарал, рихьилинго хьул къотӀарал. Щиб лъалеб, гьаниб цо лъикӀлъиги батизе бегьулин ккана дида. НухӀи гьавураб 21-абилеб апрель. Гьебни дида кидаго кӀочонаро. Дица гьавичӀев вас дуцаги гьавун, дун къорайлъун йикӀараб къо. Амма гьев вохун вукӀарав куц. ЦӀакъ вокьун вукӀана АхӀмадие вас. Живго гӀумру къокъав вугелъул букӀун буго. Хадуй кидаго йикӀунаан дун, кигӀан лъикӀин гъосда вас гьавун вихьаравин. Гьай гӀадан дида лъаларо, – ян абуна гьалъ Сакинаде Халисатидехунги юссун. Доб къоялъ туснахъалде рачӀиндал мунгун йихьун гурони, доя росулъги йихьун йикӀинчӀин ккола. Жанире лъугьа, жанире лъугьа. НуцӀа рагьун жанире лъугьунаго, халатаб коридоралъуб бищун бихьулеб бакӀалда бан бугоан АхӀмадил кӀудияб сурат. Гьениб бугеб шкафалда цебе лъун бугоан бакьулъ кӀиего ясгун АхӀмадилги тӀоцейисей чӀужуялъулги бахъараб цогидаб сурат. Гьелъухъ балагьун ккана Сакинада йикӀунги йигин цӀакъ берцинай гӀадан, балагьи хисун йиги куцилан. Сакинада гӀемер суратахъ балагьизе бокьиялъ, цояб рокъоса ячӀун жиндаго лъикӀ юссарайин абизе аскӀое яхъун чӀарай гӀаданцин йихьичӀо. Хадуб вай лъикӀ ятарайилан къвал бана нечарабго къагӀидаялда. Гьениса кваназе цоги рокъоре рачунеб мехалъ, АхӀмадида релълъарай йикӀина лъана Сакинада гьей тӀоцее йихьулей йиги гӀадан нухӀил бесдал яц йикӀин. Кванайин, бисмилла гьабейин абулеб гьей ясалъул каламцин АхӀмадил каламалда релълъун, гьев кӀалъалев гӀадин рагӀулеб букӀана Сакинада. Гьел кваналаго тӀаде ячӀана цо гӀадан. Халикъат ада, мун мавлидалде ячӀайилан абизе йитӀун йиго дун дадал бабаца. Нижее ункъо ясалда тӀаде вас гьавун вугоян, гьеб рохел киназдаго лъазабизе гӀадин разиго. Дур гьалбалги рихьула. КисагӀаги дуе гьадигӀан лъикӀал гьалбал, анги абун, гьазул кверал росизе лъугьана гьей. Халикъатин гьелъ абидал ракӀалде бачӀана Сакинаде, доб заманаялда жалго цоцазда дагь гурони рихьичӀониги, цӀар лъалеб букӀиндал, гьеб Халикъат абураб цӀар жиндиего бокьулареб букӀараб куц. Гьанже жиндирго гӀагарлъи гӀемерлъизе бокьиялъ, киндай гьезде гъорлъе лъугьинаян хӀисабалда йикӀана Сакина. Гьедин дагьаб заманалъ кӀалъачӀого, жинди-жиндир пикрабазде руссун чӀун рукӀана киналго. Сакинае гьал гӀагарал рукӀин лъаралдаса, гьеб бокьараблъи бичӀчӀарай Халисатица щиб гьезда ракӀалда бугебали лъазегӀан чӀечӀого, ургъичӀого абуна: «ГӀагарал чагӀи рукӀун руго нилъ. Дир васасул лъикӀав гьудуласул яцгӀалищха дир нус кколей? Нилъ гьанже дагьалги гӀагарлъана. КӀалдибе лъим босараб гӀадин, я Сакина, я Халикъат кӀалъачӀо. Гьеб абиялдаса ракӀги бухӀун, Халисатица гьикъана: «Гьай, дур яс ятила, цӀарцин гьикъичӀо. Дида цӀар Халисат буго». Аминат бугинги абун, тӀокӀай кӀалъачӀого гьей яс чӀедал, гьай йиго дир кӀудияй ясин абун бицине лъугьана Халикъат. Гьай гьаюраб мехалъ вохун вукӀана АхӀмад, эбелалъул цӀар лъезе ясги щун. Дой хварай ясалда цӀар Къурайши букӀана. АхӀмадие кӀудияб гӀаданлъи гьабурав гьудуласул эбелалъул цӀар букӀана гьебги. Дунги хъамун АхӀмад доб сордоялъ гьезухъе вачӀиндал, Къурайшица вас витӀана АхӀмадил инсухъе ккараб бицине. Гьес маслигӀат гьарани нахъ чӀваларебгӀан гьоркьоб бакӀ бугел чагӀи рукӀана гьел. Аминатилги йиго яс Карпият. ГӀатигатил 10 класс лъугӀизегӀан цо соналъ рокъойги тун, цинги кӀиялго цадахъ ритӀана цӀалулеб бакӀалде. Нужер васасда цадахъ цӀалулей йиго ГӀатигат. Гьей эбел хваралдаса дицаго хьихьун, бищун лъикӀай, бищун диего йокьулей йиго. Замана унеб букӀана. Расги жоги абичӀого нахъги кин руссинел? Гьаб халатаб нухги тун гьазул росулъе щвезегӀанги рачӀун. Нахъеги гьанире кин рачӀинел? Абизеги кин абилеб? Кин Халикъатида бичӀчӀизабилебали лъаларелъул, цо бокьулареб жо ккани, гӀучӀ хъвани йихъулей гӀадинай гӀаданги гьай йихьулин. ТалихӀ къаразде данде къо-бигъарал ккаралин бугелъул, щибгӀаги дир васасда бихьизе хъван бугоян хӀисабазда йикӀана Халисат. Каву рагьулеб гьаракь рагӀидал гьал нуцӀихъ ралагьана. ЯчӀуней йиго дой гьазда судалда йихьарай яс. Гьелцин цейегӀан йикӀарай жиндирго эбелалъул яц Аминатида ункъачӀойинги абун, гьуинго кӀалъай гьабуна. Жакъаги метерги дир дарсал гьечӀо. Ясаз росдал цӀар гьикъун Абакарил эбел ячӀун йикӀанин абидал, бабаги жийго ятилин ячӀуней йикӀана. Абакарил эбелиналъ абидал, ункъачо гӀажаибго балагьана. Гьелда жеги лъалароан жиндирго ясалъулгун лъай-хъвай гьабизе къваригӀун Абакарица ГӀатигат ахӀун йикӀарайлъи. ТӀоцере рихьулел гьалбадерида горбодаги хурхун разиго, нуж ун ратилин хӀинкъун йикӀанинги абун, ГӀатигат ана цогидаб рокъое. Свакаялъ дагьабго гӀетӀ бараб бетӀералдаса кӀаз бахъарабго, гьурщун ана халатал гъалал. РетӀел хисун биркӀал квералги чурун, гьал ругел рокъояхун ГӀатигат юссиндал, гьелъул гъалазда ялагьун хутӀана Сакина. ГӀемер Халисатица бицун рагӀун букӀана халатал гъалалгӀан жиндие рокьулел жал гьечӀин. Гъалал халатал руччаби берцин рихьулин, диргони гъалал кигӀан хъулухъ гьабуниги рижизаризе кӀвечӀин. Цин ГӀатигатица жинцаго МахӀачхъалаялдаса бачӀараб булкаги буханка чедги къотӀун лъун, цебе квен букӀараб бакӀ рекъезабуна. Гьелъухъ балагьун ракӀ рекъон йикӀаниги, гьадигӀан гӀагарлъизегӀан жиндирго йокьарай яс йикӀин Аликица бицинчӀолъи цӀакъ рекӀее гьечӀо Халисатие. Бакъанил какги ГӀатигатицаги азда цадахъ бана. Гьеб букӀана гьале жинцаги балин какин, жийго йокьизе бихьизабулеб гӀадин. Нилъ рокъореги кватӀизехъин руго, нухги рикӀкӀада бугелъул, гьанжегӀаги къватӀире рахъине ккела, – ян абуна Халисатица, Сакинадехунги юссун, гьездаги рагӀиледухъ. Кире рокъоре? – абуна ГӀатигатица. Метер радал цадахъ рилълъина. Гурищха, баба? Гьанже нужее рекӀине жо киб букӀунеб? Метер радал 7-ялда буго автобус. Гьелъ бицаралда тӀад Сакинаги рекъон, Халисатие рокъое йилълъине бокьиялъе кумек щвечӀо. ГӀатигат ячӀаралдаса рукъ канлъи сораб бакӀалда чирахъ бакараб гӀадин лъугьана. Кванан хадуб ГӀатигатица гьел рачана ахикьехун. Гьанжего-гьанже гъутӀби тӀегьараб заман букӀиналъ, цӀакъ берцинаб тӀабигӀаталъ сверун ккун букӀана ахикь, гъутӀбузда гьоркьор гӀодор рукӀана гьел. Къасиялда Халикъатил мадугьалалъ нисуги бачӀун, кинацаго кумекги гьабун, короне режана гӀемерал цӀорачадал. Азбаралъур гӀодорги чӀун кваналаго, цӀакъ рагӀи данде кколеб хабар-кӀалалда рукӀана гьал. ГӀатигатида лъалеб букӀинчӀо Аликил эбел гьесда гӀайиб чӀвалей йикӀин, гьес щибго гьелъул рахъалъан жиндаго бицун букӀинчӀелъул. Бокьарал добехун бугеб рокъор регайин Халикъатица абидал, Халисатица жийго ГӀатигатгун цадахъ гьение йегизе ин тӀаса бищана, жиндаго лъалареб гьезул букӀараб гьоркьоблъи лъазе къваригӀун. Аралщинал соназ цӀакъго цоцаздаса рикӀкӀалъун чӀеялдаса дагьай намуслъарай гӀадинги лъугьун, Халикъатгун хутӀарай Сакинатца абуна: АхӀмадил эменгӀаги хутӀун вукӀаравани лъазеги бегьулаан. ЛъачӀо гьеяс хварайлъи. Балагьеха дуде тӀаде ккун букӀун бугеб кӀудияб къварилъи. ГъотӀодаса йортун хадуй кӀигониги къоялъ берцинго гаргадулейги йикӀана гьей. Тохтурзабазул гӀайибинги абуна. Щиб лъалеб? Дида бихьизе хъвараб жо чияда бихьилищ? Ан угьун хӀухьел биччана Халикъатица. Бищун чара хвараб жо чи гьечӀолъи батана дида. АхӀмадил хобалда аскӀоса дирго росулъе тӀадюссинги дие цӀакъ мекъса ккана. Гьелъго батилин тола дица гьабгощинаб къварилъи тӀаде бачӀараб. Амма кигӀан дида ракӀалда бухӀаниги, тӀадюссине букӀинчӀо рес. Гьеб ургъел чучизе гьеб бичӀчӀулев чиги вукӀинчӀо. Туснахъалде мун ккелалде мехищ гьеб букӀараб? Ан нахъеги суал кьуна гьей яс кида хвараяли лъазе бокьарай Сакинаца. Цебего мех букӀана. Дица лъабго сон гурони бачӀо туснахъалда. Халикъатида кьижизе ракӀалда букӀинчӀо. Жиндаго гъоркь бугеб къандалъу рекъезабунги лъун кӀалъалей йикӀана гьей. Сакинада ккана гьелъ гӀатигатилги Аликилги бицине батилин. Балагье, ХалисатгӀаги йигеян цадахъ кӀалъазеян. Амма бицунеб жо цӀакъго батӀияб, гьей кидаго кантӀулареб ва жеги гьелда рагӀичӀеб букӀана. Чияеги абурай, росулъеги гурей дун кин АхӀмадица ячараяли лъазе дуе кидаго бокьун букӀун батила, ян байбихьана Халикъатица. Дургун ккараб АхӀмадица бицун букӀана. Мун ячунеб мехалъги дида гьикъана гьес. Гьоркьор ругел кӀудиял гӀиллабазул АхӀмадица бицараб мехалъ дицаго абуна ячейин разилъулей ятанин. Дида лъалаан АхӀмадие мун йокьуларелъи, щай абуни дов вукӀана ритӀухълъи кьучӀав чи. Кидаго мадугьалихъги рукӀун, яцлъун гурони мун йихьуларин, дур гӀумруялда барахщун вукӀунин абулаан гьес. Жиндир духъ ккараб я дуе кьезе рокьиги гьечӀин. Мун разилъизе ятиларин ккун, жинца инсуе гӀоло кьун букӀанин ячине жиндирго разилъи. Гьесда дицагоцин ракӀалде щвезабизе кколаан мун цо щвезегӀаги инсухъе инчӀевищан. Гьениве индал духъе щолевлъи лъалаан дида. Гьеб ккана гьадин. Ясазул цоялъул 12, цоялъул 14 сон букӀана. РикӀкӀада бугеб гьесул росулъе ине дун разилъичӀелъул, гьев рукъги ккун нижер росулъе гочана. Гьес дун ячине ккураб рокъоре дир эбелалъ ясал риччачӀо, жиндаго аскӀор тана. Дирги гьесда аскӀоб бараб кӀиго сонги бащдабги, тӀаде АхӀмадги балагьун гьабулеб бугеб квешлъи гӀадин унеб букӀана. Цо къоялъ дун эбелалъул дояса рокъое щолаго милициясул ретӀелги ретӀарал кӀиго чияс вачун унев дир рос кавудал кӀалтӀа данде ккана. Жиндаго гӀайиб букӀун нечарав гӀадин гьев дихъ валагьичӀо. Дун йихьаниги дунгун кӀалъачӀого машиналде вахана. Жание лъугьиндал мадугьалги йиго, цоцахъ бан рукъги буго. Бихьулеб букӀана цо жо балагьулел рукӀараллъи. Рекеризе риччалел чуязе кьолеб лъиналда гъорлъе кьижулеб дару бан бугин, эб дару рокъоб бугищан балагьулел ругин абунин гьезул цоясин бицана мадугьалалъ. Чуял рекеризе риччазе ритӀулеб бакӀалда хӀалтӀулев вугин живин бицун букӀана гьес. Чуязулго бицине бокьунгутӀиялъ дица щибго жо гьекъолароан. Бищун бергьунеб букӀараб чу даруги гӀемерлъун биччалалдего кьижун ккун батун буго. ЦӀех-рех гьабулез балагьидал, гьес гӀарацги босун гьабураб хӀалихьатаб иш батана гьеб. Гьес дару балеб бихьарав вас дир эбелалъ дой гъотӀодаса йортун хварай дир яс кьезе рагӀи бицунев вугев вас вукӀана. Гьелъулги дие ургъел букӀинчӀо. ТӀадеги дирго ясазде регӀанин дунгоян эркенлъи щванин йохун гурого. Абухъего гьев туснахъалдаса вачӀинелде кӀиего ясги кьуна рукъалде. Рукъалдаги магӀишаталдаги лъикӀ рукӀана ниж. Гьелде тӀадеги доба туснахъалда цо гӀадангун щиб квешлъи гьабулев вукӀаравали, тӀаде кӀиго сонги кьун кватӀун вачӀана. ВачӀана гьев, гьевгун цадахъ балагьги бачӀана. Гьеб заманаялда хвана дир дой Къурайш абурай яс. ЗахӀматго унтана дунго. Кидадай бихьинчи вихьилаян рукӀарал ниж, кӀудияй ясалъе гьавуна хварав вас. ЦӀакъго диргун ракӀ бакъвараб гӀумру хӀехьезе кӀвечӀого, жинцаго гьабураб хӀалихьатаб жоялъ гӀадамакьаги нечон, туснахъалда живго вукӀараб гӀурус ракьалда хӀалтӀизе ана гьев, рехун нижги тун, талихӀалъ. КӀиго лъагӀалидего гӀемераб гӀарацги щун гьев вачӀиндал, гӀадамаздаги доб ккараб иш кӀочон тана. Дунгоги цо дагьа гьесде чучун, мунгӀаги гьечӀевани щиб гьабилебин букӀараб абулеб бакӀалде ккана. Дир хварай ясалъул яс ГӀатигат нижехъего ячана, дурцас чӀужу ячун хадуб. Ихдал мех букӀана гьеб. Эбелалъул рукъалда цебе бугеб хур белалъ бекьизе кколаан, пуруцалъ бекьулареб бакӀ букӀана гьеб. Гьенир хӀалтӀулел рукӀун свакарал чагӀи ниж тӀаса рагъиде рахана кваназе, чай гьекъезе. ГарачӀварун рукӀаго гьас дун габурги ккун данде къана. Гьадинаб заман бачӀинин вукӀинчӀин, мун росасе аралдаса захӀмалъанин дие мунги рокъой тун туснахъалда бараб заманин. Дов Салимица гӀемераб гӀарац кьун буго судиясе, дие гӀемерал сонал кьезе. КӀудияб жойищ гьеб чукьи жиб букӀараб? – ан абуна гьес. Гьале гьадин нилъ кӀиялго аскӀор рукӀине щвезе, дов мун хъамурав АхӀмадил чу дица кьижизабураблъи лъачӀого хутӀана гурищ? Дун сородулаго тирщун тӀаде яхъин квеш бихьана гьесда. Досда цадахъ арай мун къваригӀун ячинчӀо дица. Хвезе гьавидалги гьесул горбода бетӀер теларин чӀана. Досда цадахъ арай мун къваригӀун ячинчӀо дица. Хвезе гьавидалги гьесул горбода бетӀер теларин ячана. Щиб, мун гьедин лъугьине квешищ бугеб нилъее? Дуе гӀоло чиги чӀван хӀакъцин босана дица тӀаде, – янги абун, гьевги тӀаде вахъана. Рагъида бугеб хӀуби ккурай дида аскӀове вачӀунев вукӀана гьев, дие лъикӀаб бицине гӀадин. Дида бугеб хӀалалъ, гьалаклъарай чӀужуялъ гӀадин кӀиябго квералъ лъикӀ тункидал гъоркье вортун ана. Гьеб гъоркье рехизе кӀвеялъ хӀалхьарай дун гӀемераб мехалъ гьесда гъоркьего хадуй яккичӀо. Хадуб дида гъухун вугин ккана. РакӀ бухӀараб хвел гьабулейищ йикӀарайил дида лъаларо, дир гӀодиялъухъе ячӀана цо нухасан уней йикӀарай, нижер берцинаб гӀумруялда бахиллъарай, гьанжеги кьунин дуе талихӀин йикӀарай, дирго гӀелалъул дунги йокьуларей мадугьал. Вай, асие щибин, гьелъ витӀизавидал, рухӀгун вугоан гьев. Амма гӀинда жанисан би бачӀунеб букӀана. Тохтур ахӀеян дида гъолъ абидал, тохтур щибизе, гьалъ рехана дун, гьалъин абуна гьес кӀицӀулго. Цинги къанщун ана берал. ТӀокӀаб кӀалъачӀо. Сордо къоялъ больницаялда чӀаго вукӀиндал, дир хӀинкъи гьев сахлъизе гурин букӀана. Гьев хваралдаса гъой мадугьалги вачӀа-вачӀарасде дица гъоркье реханин гьес абиялъул бицуней йикӀана. Дица ургъел гьабулеб букӀинчӀо. Гьев хведал дун йохун йикӀана. ХӀалхьун гьеле дуй йигеян ццин бахъун къирулел рукӀана дир цаби. Гьедин ккечӀебаниги дица гьев тезе вукӀинчӀо. Дида гъов чӀвазе кӀванин абураб жо гуреб, цо гьунар дихъанго ккараб гӀадаб чӀухӀи букӀана рекӀелъ. Туснахъалде кколеб жойин гьеб дида ракӀалдацин букӀинчӀо. Щиб ккарабин гьикъаразда, ниж гьеб заманаялда цӀакъго лъикӀ рукӀиндал, махсаро гьабулаго рехун анин абун толаан. ГӀодизе дун сабаблъунищха мун хваравин, АхӀмадихъ гӀодулаан. ГӀаданги чи аскӀор гьечӀеб мехалъ, магӀуги АхӀмадихъ гьадин гьабулаан. АхӀмад, дуниял тун мун аралдаса, талихӀ къосиналъ дун мекъа ячана. Къисматалъ ватарав тушман чӀвараб куц, бицине, кида мун дида вихьулев? Бадрул ГӀазизалъул зулму кӀочараб чанги къо букӀанин къосун дун ккезе. Дир ккараб гъалатӀалъ тӀатинабураб къисас босе щведал, тӀаса лъугьа дида. Доб дур багӀарчодуй хӀила ургъарав хӀалихьат вачӀанищ дица витӀарав? Дие бугеб хӀалхьи гьеб ургъарасде, дуде тӀаде хъвараб ракь хъвазеги щун. Дур гӀащикъаб гӀумру, гӀазаб гьесие, жасус чӀвазе щвараб даража дие. ГӀаршалъул рагӀдукь бакӀ диеги ккун те. Гьеб хӀалаллъулеб хӀал хӀехьанин гӀемер. Гьелъул рагӀабазухъ гьалгъан хутӀарай Сакинат лъугьана гӀодизе. КӀиялго цадахъ дагьаб мехалъги гӀодун, цинги туснахъалде кинха ккараян гьикъана Сакинатца. Кинха ккели? Бералги рацӀцӀун цӀидасан байбихьана Халикъатица жиндирго ккараб бицине. Гьезул гӀадамаздаги бичӀчӀиларищха? Махсаро гьабулагойин абуниги, чи хун вугелъул. Дида малъана, дица АхӀмад лъикӀав вукӀанин абидал, гьанжеги гьев тушмангунищ мун йигейин, дида тӀад речӀчӀанин абеян. АхӀмадида хадуй доб мехалдаго чӀвазе кколей чӀужу йикӀанин, гьанже чӀвала дица мунин дун гъанкъулей йикӀанин, дунго цӀунизе нахъе тункулаго вортун анин абеян. Судалъул гӀадамаз абураб жоялъулги жани тӀамиялъулги ургъел букӀинчӀо дие гьев хведал. Харбал суалал чӀалгӀун, кигӀан лъикӀин дун гьаниб туснахъалда, гьеб лъалареб бакӀалда йигеян йохун йикӀана. Нужги рачӀун рокъое йиччазе щвараб ихтиярцин бокьун букӀинчӀо дие. Киналго гьел цадахъ туснахъалда рукӀарал дир пуланлъиялда ракӀ гурхӀун рукӀунаан. Бокьун букӀараб куц щиб, цо дунго хвелалде цониги бицине бегьулев чиясда гьаб бицине. Гъваридаб, жинцаго битӀараб жо гьабураб гӀадин ракӀ чӀараб бечедаб хӀухьелги биччан, къваридго ялагьана гьай Сакинахъ. НухӀида ккарабги бицун, цӀидасан эмен ракӀалде щвезавизе гьедигӀан гӀакълу гьечӀей гӀадан мун ятиларо, – ян абуна Халикъатица. Дуда бициналъе гӀилла букӀана. Дуесеб талихӀ диего босулаго, дирго къараб талихӀ, дида Аллагьас гьеб бецӀараб куц дуда лъан букӀине. Гьанже лъан элъул лъугьин жо гьечӀо. Нилъеца хӀехьарабги бихьун, пашманлъугеги нилъер наслаби. Нилъеца гӀамал гьабизе ккола гьанже кигӀан кӀваниги лъимал ритӀун кколеб къагӀида балагьизе. Дида ГӀатигатица бицунги букӀана жиндир лъай-хъвай ккарав васасда цӀар Алик бугин. Эбел-эмен магӀарулалги ругин. Гьел цадахъ гьечӀин абидал, гьей цо къваригӀел гьечӀеб бакӀалде кколей ятилин хӀинкъун абун букӀана дица кьеларин. КьечӀого нижго рорчӀулеб хӀал батани, кколеб тамихӀ гьабейин. Гьанже гьабизе кколеб жо дидаялдаса дуда лъикӀ лъала, дуца рекъезабе, хадуб ккарабщинаб дудаго лъалелъул. Сакина йикӀана жиндаго нолъ щиб ккарабали лъаларей, яги киданиги бихьичӀеб бихьун гӀажаиблъарай, йорчӀизе бокьараб макьуялдаса йорчӀуларого йигей гӀадин. Как ахӀулеб гьаракь рагӀидал, кьижизего течӀин дица мун, кигӀан хехго гьаб рогьараб, – ян ничадго тӀаде яхъана Халикъат. Рогьана гьеб сордо кьижичӀого. Ясазул цоялъул 12, цоялъул 14 сон букӀана. РикӀкӀада бугеб гьесул росулъе ине дун разилъичӀелъул, гьевги рукъги ккун нижер росулъе гочана. Гьес дун ячине ккураб рокъоре дир эбелалъ ясал риччачӀо, жиндаго аскӀор тана. Дирги гьесда аскӀоб бараб кӀиго сонги бащдабги тӀаде АхӀмадги балагьун гьабулеб бугеб квешлъи гӀадин унеб букӀана. Цо къоялъ дун эбелалъул доясда рокъове щолаго, милициясул ретӀелги ретӀарав кӀиго чияс вачун унев дир рос кавудал кӀалтӀа данде ккана. Жиндаго гӀайиб букӀун нечарав гӀадин гьев дихъ валагьичӀо. Дун йихьаниги дунгун кӀалъачӀого машинаялъуве вахана. Жание лъугьиндал мадугьалги йиго, цоцахъ бан рукъги буго. Бихьулеб букӀана цо жо балагьулел рукӀараллъи. Рекеризе риччарел чуязе кьолеб лъималда гъорлъе кьижулеб дару бан бугин, эб дару рокъоб бугищан балагьулел ругин абунин гьезул цоясин бицана мадугьалалъ. Чуял рекеризе риччазе ритӀулеб бакӀалда хӀалтӀулев вугин живин бицун букӀана гьес. Чуязулго бицине бокьунгутӀиялъ дица щибго жо гьикъулароан. Бищун бергьунеб букӀараб чу даруги гӀемерлъун биччалалдего кьижун ккун батун буго. ЦӀех-рех гьабулез балагьидал, гьес гӀарацги босун гьабураб хӀалихьатаб иш батана гьеб. Гьес дару балеб бихьарав вас дир эбелалъ дой гъотӀодаса йортун хварай дир яс кьезе рагӀи бицунев вугев вас вукӀана. Гьелъулги дие ургъел букӀинчӀо. ТӀадеги дирго ясазда регӀанин дунгоян эркенлъи щванин йохун гурони. Абухъего гьев туснахъалдаса вачӀиналде кӀиего ясги кьуна рукъалде. Рукъалдаги магӀишаталдаги лъикӀ рукӀана ниж. Гьелда тӀадеги доба туснахъалда цо гӀадангун щиб квешлъи гьабулев вукӀаравали, тӀаде кӀиго сонги кьун кватӀун вачӀана. ВачӀана гьев. Гьевгун цадахъ балагьги бачӀана. Гьеб заманаялда хвана дир дой Къурайш абурай яс. ЗахӀматго унтана дунго. Кидадай бихьинчи вихьилаян рукӀарал ниж кӀудияй ясалъе гьавуна хварав вас. ЦӀакъго диргун ракӀ бакъвараб гӀумру хӀехьезе кӀвечӀого, жинцаго гьабураб хӀалихьатаб жоялъ гӀадамакьаги нечон туснахъалда живго вукӀараб гӀурус ракьалда хӀалтӀизе ана гьев рехун нижги тун цо талихӀалъ. КӀиго лъагӀалидего гӀемераб гӀарацги щун гьев вачӀиндал, гӀадамаздаги доб ккараб иш кӀочон тана. Дунгоги цо дагьай гьесде чучун, мунгӀаги гьечӀевани щиб гьабилебин букӀараб абулеб бакӀалде ккана. Дир хварай ясалъул яс ГӀатигат нижехъего ячана, дурцас чӀужу ячун хадуб. Ихдал мех букӀана гьеб. Эбелалъул рукъалда цебе бугеб хур белалъ бекьизе кколаан, пуруцалъ бекьулареб бакӀ букӀана гьеб. Гьенир хӀалтӀулел рукӀун свакарал чагӀи ниж тӀаса рагъиде рахана кваназе, чай гьекъезе. Гара-чӀварун рукӀаго гьес дун габурги ккун данде къана. Гьадинаб заман бачӀинин вукӀинчӀин, мун росасе аралдаса захӀмалъанин дие мунги рокъой тун туснахъалда бараб заманин. Дов Салимица гӀемераб гӀарац кьун буго судиясе дие гӀемерал сонал кьезе. КӀудияб жойищ гьеб чу кьижи букӀараб? – ан абуна гьес. Гьале гьадин нилъ кӀиялго аскӀор рукӀине щвезе дов мун хъамурав АхӀмадил чу дица кьижизабураблъи лъачӀого хутӀана гурищ? Дун цо родулаго тирщун тӀаде яхъин квеш бихьана гьесда. Досда цадахъ арай мун къваригӀун ячинчӀо дица. Хвезе гьавидалги гьесул горбода бетӀер теларин ячана. Щиб, мун гьедин лъугьине квешищ бугеб нилъее? Дуе гӀоло чиги чӀван хӀакъцин босана дица тӀаде, – янги абун, гьевги тӀаде вахъана. Рагъида бугеб хӀуби ккурай дида аскӀове вачӀунев вукӀана гьев, дие лъикӀаб бицине гӀадин. Дица бугеб хӀалалъ гьалаглъарай чӀужуялъ гӀадин кӀиябго квералъ лъикӀ тункидал, гъоркье вортун ана. Гьев гъоркье рехизе кӀвеялъ хӀалхьарай дун гӀемераб мехалъ гьесда гъоркьего хадуй яккичӀо. Хадуб дида гъов хун вугин ккана. РакӀ бухӀараб хвел гьабулейищ йикӀарай дида лъаларо, дир гӀодиялъухъего ячӀана цо нухасан уней йикӀарай, нижер берцинаб гӀумруялда бахиллъарай, гьанжеги кьунин дуе талихӀин йикӀарай дирго гӀелалъул дунги йокьуларей мадугьал. Вай, асие щибин, гьелъ витӀизавидал, рухӀгун вугоан гьев, амма гӀинда жанисан би бачӀунеб букӀана. Тохтур ахӀеян дида гъолъ абидал, тохтур щибизе, гьалъ рехана дун, гьалъин абуна гьес кӀицӀулго. Цинги къанщун ана берал. ТӀокӀаб кӀалъачӀо. Сордо къоялъ больницаялда чӀаго вукӀиндал, дир хӀинкъи гьев сахлъизе гурин букӀана. Гьев хваралдаса гъой мадугьалги вачӀа-вачӀарасда дица гъоркье реханин гьес абиялъул бицуней йикӀана. Дица ургъел гьабулеб букӀинчӀо. Гьев хведал дун йохун йикӀана. ХӀалхьун, гьеле дуегиян ццин бахъун къирулел рукӀана дир цаби. Гьедин ккечӀебаниги дица гьев тезе вукӀинчӀо. Дида гъов чӀвазе кӀванин абураб жо гуреб, цо гьунар дихъанго ккараб гӀадаб чӀухӀи букӀана рекӀелъ. Туснахъалде кколеб жоян гьеб дида ракӀалдагицин букӀинчӀо. Щиб ккарабин гьикъаразда ниж гьеб заманаялда цӀакъго лъикӀ рукӀиндал, махсаро гьабулаго рехун анин абун толаан. ГӀодизе дун сабаблъунищха мун хваравин АхӀмадихъ гӀодулаан. ГӀаданги чи аскӀор гьечӀеб мехалъ магӀуги АхӀмадихъ гьадин гьабулаан. АхӀмад, дуниял тун мун аралдаса, талихӀ къосиналъ дун мекъи ячана. Къисматалъ ватарав тушман чӀвараб куц бицине кида мун дида вихьулев? Бадрул ГӀазизалъул зулму кӀочараб чанги къо букӀанин къосун дун ккезе. Дир ккараб гъалатӀалъ тӀатинабураб къисас босе щведал, тӀаса лъо дида. Доб дур багӀарчоде хӀилла ургъарав ХӀалихьат вачӀанищ дица витӀарав? Дие бугеб хӀалхьи гьеб ургъарасде дуда тӀаде хъвараб ракь хъвазеги щун. Дур гӀащикъаб гӀумру, гӀазаб гьесие, жасус чӀвазе щвараб даража дие. ГӀаршалъул рагӀдукь бакӀ диеги ккун те. Гьеб хӀалаллъулеб хӀал хӀехьанин гӀемер. Гьелъул рагӀабазухъ гьалгъан хутӀарай Сакинат лъугьана гӀодизе. КӀиялго цадахъ дагьаб мехалъги гӀодун, цинги туснахъалде кинха ккараян гьикъана Сакинатца. Кинха ккелей? Бералги рацӀцӀун цӀидасан байбихьана Халикъатица жиндирго ккараб бицине. Гьезул гӀадамаздаги бичӀчӀиларищха? Махсаро гьабулагойин абуниги, чи хун вугелъул. Дида малъана дица АхӀмад лъикӀав вукӀанин абидал, гьанжеги гьев дур тушмангунищ мун йигейин, дида тӀад речӀчӀанин абеян. АхӀмадида хадуй доб мехалдаго чӀвазе кколей чӀужу йикӀанин, гьанже чӀвала дица мунин дун гъанкъулей йикӀанин, дунго цӀунизе нахъе тункулаго вортун анин абеян. Судалъул гӀадамаз абураб жоялъулги жани тӀамиялъулги ургъел букӀинчӀо дие гьев хведал. Харбал суалал чӀалгӀун кигӀан лъикӀин дун гьаниб туснахъалда гьеб лъалареб бакӀалда йигеян йохун йикӀана. Нужги рачӀун рокъое йиччазе щвараб ихтиярцин бокьун букӀинчӀо дие. Киналго гьел цадахъ туснахъалда рукӀарал дир пуланлъиялда ракӀ гурхӀун рукӀунаан. Бокьун букӀараб куц щиб цо дунго хвелалде цониги бицине бегьулев чиясда гьеб бицине. Гъваридаб жинцаго битӀараб жо гьабураб гӀадин, ракӀ чӀараб бечедаб хӀухьелги биччан, къваридго ялагьана гьай Сакинахъ. НухӀида ккарабги бицун цӀидасан эмен ракӀалде щвезавизе, гьедигӀан гӀакълу гьечӀей гӀадан мун ятиларо, – ян абуна Халикъатица. Дуда бициналъе гӀилла букӀана, дуесеб талихӀ диего босулаго дирго къараб талихӀ. Дида Аллагьас гьеб бецӀараб куц дуда лъан букӀине. Гьанже лъан элъул лъугьине жо гьечӀо. Нилъеца хӀехьарабги бихьун, пашманлъугеги нилъер наслаби. Нилъеца гӀамал гьабизе ккола гьанже кигӀан кӀваниги лъимал ритӀун кколеб къагӀида балагьизе. Дида ГӀатигатица бицунги букӀана, жиндир лъай-хъвай ккарав васасда цӀар Алик бугин. Эбел-эмен магӀарулалги ругин. Гьел цадахъ гьечӀин абидал, гьецо къваригӀел гьечӀеб бакӀалде кколей ятилин хӀинкъун абун букӀана дица кьеларин. КьечӀого нижго рорчӀулеб хӀал батани, кколеб тамихӀ гьабейин. Гьанже гьабизе кколеб жо дидаялдаса дуда лъикӀ лъала. Дуца рекъезабе, хадуб ккарабщинаб дудаго лъалелъул. Сакина йикӀана жиндаго нолъ щиб ккарабали лъаларей, яги киданиги бихьичӀеб бихьун гӀажаиблъарай, йорчӀизе бокьараб макьуялдаса йорчӀуларого йигей гӀадин. Как ахӀулеб гьаракь рагӀидал, кьижизего течӀин дица мун, кигӀан хехго гьаб рогьараб, ян нечадго тӀаде яхъана Халикъат. Рогьана гьеб сордо кьижичӀого. АскӀоса Халикъат индал гъапуллъун ккун йикӀарай Сакина Халисатил елъанхъулеб гьаракьалъ йорчӀизаюна. Ханжу цӀалкӀулеб цӀалкӀил кӀутӀиги Халисатил разияб елъиги аргъанги хъван къаликь абун бачунеб бакъан гӀадин букӀана. Гъармухъчаялда данде панкъал гьаризе бетараб рахьги тӀун, ханжу буцизе хӀадурулел рукӀана гьел. Рахъаралищин гьездеги кӀалъан, мунни гьаниго гӀура гӀадин йихьулин Сакинаца абидал, рахъине ниж кьижицин кьижичӀин абуна разиго Халисатица. Аликица бицинчӀониги, ГӀатигатица бицана нолъ жидерго планазул, ян гьанжеги елъулаго кӀалъана Халисат. Бихьуларищ гьазул сихӀирлъи? Цо-цо букӀунеб рагӀула гӀадалаб талихӀ, цо-цо букӀунеб буго гӀакъилаб талихӀ. Дида ккола гьазул гӀакъилаб талихӀ букӀине бугин. Халисат гьедин разиго елъулей Сакинада киданиги йихьун йикӀинчӀо. Ккарабщиналъул хӀисаб рокъоб дандбазеги тун, ригьиналъул рахъалъ цоцазда расги жоги абичӀого, ГӀатигатгун рокъоре тӀад руссине, автобусалда рекӀине къватӀире рахъана. Жидерго росулъа цо вас нахъехунги вахъинавун, цере гӀодор рукӀине азие бакӀги гьабун, нахъехун жийго гӀодой чӀана ГӀатигат. Доре унеб мехалъ букӀараб халатаб нух нахъе рачӀунелъул къокъаб букӀунелъул, хеккого щвана МахӀачхъалаялде. Рокъоре гӀагараб бакӀалде щведал, Халисатица чӀезабуна автобус, нижер гъорего рилълъайин. Аликги вихьизе, гьезул ккарабги лъазе, жидерго ккарабги бицине Халисатгун Сакинаги рещтӀана. ТӀаде вачӀарав Алик жиндирго судалда ккараб бициналде сапаралъул щиб ккарабин, дол чагӀаца щиб абурабин гьезде цӀехолдизе лъугьана. Аликида гӀайибалда йигей эбелалъ щибниги гъосие бокьулареб жо абизе гурин, кӀалцци ккезабуна Сакинаца. Мун вукӀун вуго хъабчилъ багьадур. Дол щиб абулел чагӀи? Гьале дун, ясалъул эбел. Дуе бокьухъе букӀина кинабго. НухӀил бесдал яцалъул яс кколей ятана дур ГӀатигат. Аллагьасул хъвай-хъвагӀай батараб багьанаялъул хӀикмат бихьулищ? Нахъеги гьелго ниж данделъизе. Сакинаца мухӀканго бицана кин ГӀатигат Абакарил бесдал яцал кколейги, цоги бицине бегьулебщинабги. Аликида цадахъ суалал кьезе лъугьана Халисатги. Гьелда лъаларел бакӀалги рукӀиндал, халат бахъараб хабаралдаса хадуб лъабалго рекъон Аликие ГӀатигат ячине гьаризе иналде рачӀана. Сакина кӀодо, эбел йикӀана дида гӀайиб гьабулей, гьелда бицинчӀого дица щибниги жо гьабизе букӀараб гӀадин. Гьей йитӀарайги йиго, амма гъозул наслу лъачӀого къватӀисей яс дие йокьун йигин кин дица бицине букӀараб? Дидаги гъозул щибниги лъалеб жо букӀинчӀелъул. Эбелалъе ГӀатигат рекӀейигӀун йикӀинги лъан, Сакина адал тухумалъул яс гьейги ятун ракӀчӀарав цӀодорав Алик эбелалъе цӀакъго бокьараб жо гурони гьабуларевлъун живго вихьизавулев вукӀана. Боголил гӀуж, жеги квананцин рахъинчӀел гьел, гӀемер свакоялъ унтарал чагӀи гӀадин рукӀана. Абакарида ккарабги гьикъизе рокъое гӀагидай дун ина. ХӀусенил хабар Халисатида гьикъизе анигодай чӀела. Метер росулъеги ине кколелъул рокъоселги дун аниса кидадай ячӀинаян ургъалида ратила, некӀого васазул хабар росулъги рагӀун батила, – ян хӀисабазда йикӀана Сакина. НуцӀигалтӀаги эхетун Аликица абуна: Дун къаси рокъове вачӀинаро. Нуж сваканги руго, ракъунги ратила. Гьанже кватӀунги буго, нужеца хӀалхьи гьабун лъикӀ. Мун киве унев, рокъов чӀа. Нижее дур ургъел гьабизегӀан гӀодор йигизего бокьила, – ян абуна Сакинаца свакаялъ гьениго чӀезе ракӀалдеги ккун. Киве дун инев, Абакарихъе ина. Абакарихъе инев вугин гьес абидал, свакги квенги кӀочон тана гьезда гӀемер рохел. Бищун кӀудияб къварилъи гьезие букӀана гьел цоцалъ лъикӀ гьечӀого хутӀизе гурин. Абакарица милициялда ккараб мехалъ бицун букӀана Аликида, жинда лъалаанин гьей ГӀатигат дуе йокьарай яс йикӀин. Гьелда цадахъ йикӀуней Карпият абулей яс, гьей йигин жиндир ракӀалъ йосун. Гьелъулгун лъай-хъвай гьабизе кумек гьабейилан гьаризе ахӀун йикӀанин ГӀатигат жинца. Гьезул росулъе ун рачӀун хадур, Сакинаца бицаралдаса бичӀчӀана гьанже Аликида гьей Абакарие йокьарай яс ГӀатигатил яцгӀал йикӀин. КӀиялго Абакарил бесдал яцгӀалзаби рукӀинги. Гьелъул бицине къваригӀун унев вукӀана гьев Абакарихъе. Гьеб букӀана гьесие цӀакъго цӀияб, гӀажаибаб хабарлъун. Алик индал кватӀулеб бугин цин какалги ран кванан хадуб гьелда Ибрагьимилгун ккараб гьекъелин йикӀарай гӀадан, гьикъичӀого Халисатица жинцаго бицинародаян дагьел лъалхъана Сакина. «Валлагь, лъаларо», – ян абуна ургъичӀого Халисатица. «Кинабго лъикӀ буго. Амма цощинаб гӀадамаца чиги чӀварай эбелалъул яс ячине йигин абиладай нилъеде?» ХӀусенилги Асялги ккараб лъазе бокьараб анищ рекӀелъа бикъараб гӀадин тӀагӀана кӀодол. Гьеб чи чӀварай эбелалъул ясин аби рекӀелъ магӀ гӀадин къан чӀана гьелда. Радалиса тӀаде яхъиндал, кӀалъачӀого барщун ине ракӀалда букӀана Сакинада. КъватӀие яхъинин ретӀине кодоре росарал хьитал гӀодорги лъун, нахъги юссун гӀодой йикӀана гьай. Сакина инехъин йикӀин йихьун, кваначӀого кийин абун кухниялъе чай тӀезе лъугьана Халисат. Гьелда лъалаан нолъ жинцаго абураб жоялъ гьей къваридго йикӀин. Къваридго гьей течӀого, щибниги жиндаго гьелъ абизе бокьун, гӀодой чӀана гьай Сакинада аскӀое. «Дир цӀакъ ракӀ бакъвана дуца гьагъадин Халикъатиде абиялъ», – ян абуна Сакинаца. «Нолъ дуда аскӀой гьаниб чӀеялдасаги дир гӀемер ракӀ бухӀана. ГьанжелъизегӀан кин букӀун батаниги, гьанже гъол руго нижер хъизан. АхӀмадил хӀалае гӀолон гьел лъан хадур, гьезде абулеб жоялъул агъаз гьечӀого чӀезе дида кӀоларо». ТӀокӀай Халисатица чи чӀваян абураб рагӀи абичӀого букӀине, Сакинаца гьелъие лъикӀаб мисал бачана. Гьебги ракӀалде щун, бицине нахъюссарайги йикӀана гьей. БицинегӀан кӀудиял мунагьалги гьечӀел микьго чи чӀван вуго цо Мусайин абурав чияс, ян байбихьана бицине Сакина кӀодоца. Гьесул эмен лъикӀав иман бугев чи вукӀун вуго. Къокъаб заманалда гьев эмен захӀматаб унтиги чӀван холев вукӀун вуго. ГӀакъубаялда рухӀ бахъизе кӀоларого вугев мехалъ дугӀа гьабизе тӀаде вачӀарав дибирас: «Вай, пакъирин, живгони гьав валигӀадав чи вихьулин, гьасул лъималазул тӀаса ккечӀеб хӀакъ бугодайин», – абун буго. Гьеб абулеб рагӀун буго вас Мусада. Дун сабаблъун гьесие гӀазаб кьогейин гӀодун Аллагьасде гьардезе Муса лъугьиндал, босун буго инсул рухӀ. Хобалъув лъолев эмен вихьаралдаса дол жинцаго чӀварал хобалъув лъурал куцги ракӀалде щун, жиндихъан ккаралда тӀаса лъугьайин кидаго Аллагьасде гьардолев гӀодулев вукӀун вуго гьев. Гьанже хвалдаса цӀакъго хӀинкъула Муса. Щибин жинца гьабизе кколеб, гьел микьго чи чӀвараб гӀазаб тӀаса ккезейин хьвадун вуго гьав дибирзабазухъе. ГӀемераб жо лъалел цӀаларал чагӀаз тӀадеги букӀунеб гӀазабалъул квешлъи бицун гурони, гьасда щибго жо малъун гьечӀо. ИнусхӀажи абулев дибирас абун буго: «Мун гьеб гьикъизейищ вачӀарав, яги дица малъараб гьабизейищ?» ГӀемер вохарав Мусаца унго-унго гьес малъараб гьабизе бугеблъи бичӀчӀизабун буго. «Бигьаяб иш гуроха, дир вас, гьеб», – ан абун буго ИнусхӀажица. «Дуца гӀезабизе ккола ах. Микьго батӀияб пихъил тӀагӀам жаниб бижулеб. Гьелда жанисан бахъе нух, гӀадамазе пайдаяблъун хьвадизе букӀине бугеб. Цинги дуца гьеб ахил чӀедурго цӀарги чӀван цо зазил гъветӀа. Гьеб нухдасан уневщинав чиясе бикье гьеб ахикь барщараб пихъ. Дуда тӀаса хӀакъ ккараб соналъ доб дуего чӀвараб зазалъул гъветӀалда тӀад тӀегь базе буго». Микьго чи чӀвараб мунагь тӀаса ккун хадуб бихьизе бугеб тӀогьоде гӀашикълъиялъ гьесда щибниги гӀакъуба, я заман, я захӀмат лъалеб букӀинчӀила. Гьес инсул хутӀараб магӀишатги гьелда тӀад хвезабунила. Дибирас пихъалъулги нухалъулги букӀунеб кириялъул бицарабги букӀана гьев вохизе хӀужалъун. Хеккого гӀадамазе тӀасан хьвадизе хӀажатаблъун нухги лъугьана. ГъутӀбузда бижараб пихъ бикьун гӀадамаз кьолеб баркалаялъ, живго гӀадамазе хирияв лъугьиналъги, гьасда цо-цо мехалъ жиндирго зазил гъутӀуда бижизе бугеб тӀегьцин кӀочонеб букӀана. Цо къоялъ вихьула Мусада гьес бахъараб нухдасан радалго гӀедегӀун вачӀунев борхатаб лага черхалъул лъикӀ ретӀа-къарав чодул рекӀарав. Гьеб букӀун буго гьанжего-гьанже цӀибил барщулеб заман. ЧӀегӀерабги хъахӀабги кьералъул берцинаб барщараб цӀибилги бищун, лъикӀав чи вихьулин цояб квералъухъ гьел хьопалги ккун чӀезавуна гьас рекӀарав. Салам кьедал рекӀарас гьебги буссинабичӀого гьикъана: «Дуца дун щай чӀезавуравин?» Гьесухъе цӀибилги кьолаго Мусаца: «Гьаб дир ах бугин, дица унев-вачӀунев чиясе бикьизе гӀезе гьабураб, дуеги гьаб дирго ахикьа цӀибил кьезе чӀезавунин», – абуна. Гьесухъе бегьулеб квералда малги бан, хӀурмат речӀчӀизабуна цӀибил рекӀарас. «Лъие дур цӀибил къваригӀараб, кӀвар бугеб къваригӀелалъ гӀедегӀун унев дунги чӀезавун? Пайда щибха, гьанже мунги чӀван дуда хадуб гьеб бикьизе дун регӀун гьечӀелъул», – ян гӀодовеги кӀанцӀун, гьес цӀибилалъул хьопазда тӀад хӀетӀеги лъутлъазабун, гьеб ракьулъ къазабуна. Живго хӀакъир гьаве бегьуларев Мусада доб хӀакъ лъалареб пахрулъиги рекӀелъе бачӀун, гӀалимчиясул малъи кӀочон тана. Микьго чи чӀварав цоги чи чӀвани батӀияб жо щибин пикруги гьабун, гьев чодулав речӀчӀун туманкӀгун чӀвала гьас. Дол цоялго гӀадин жинцаго хобги бухъун, лъун парахатги гьавун вуго. Нахъеяб къоялъ жиндихъаго ккараб жоялдаса бакъвараб ракӀалъ бетӀерги сверун, гьабизе жоги тӀагӀун свердулев вугев Мусада жиндагоцин лъачӀого доб зазалъул гъветӀ бугеб рахъалдехун ккун ватана. Гьесда бихьун буго гьеб зазил гъветӀалда тӀегь бижун. Мунагь тӀаса ккани тӀегь бижизе букӀараб зазалъул гъветӀ, дица тӀадеги цоги чи чӀвайдал тӀегьан бугин хӀикмалъарав Муса, цин лъикӀ гӀодун, Аллагьасде гьардон, хадуб ккараб бицине векерун вуго дов ИнусхӀажихъе. Мусаца ккарабщинаб хӀарп камичӀого бицуна кковухъе гьесда. Жиндаго цебе букӀараб тӀехьалъул тӀанчал доре гьанирехунги регун, ИнусхӀажица абун буго гьесде: «Гьев дуца чӀварав чи мацӀихъан, хӀиллачи вукӀун вуго. Гьев кӀиго кьибилалда гьоркьобе кьал босун, хӀилла-мацӀ гьабизе уневги вукӀун вуго. Гьеб кьибилазда гьоркьоб ккезе букӀараб питнаялдасаги нахъе ккун гьес гьабизе букӀараб хӀилла-рекӀкӀалдасаги, гьениб ккезе букӀараб чӀвай-хъвеялдасаги тухумал хвасар гьаридал, Аллагьас дур цере гьарурал мунагьал чурун руго. Гьев чӀвайдал дур зазил гъветӀалъе рахӀмат кьун, тӀегьги бижун буго». Гьединаб жо буго. Халикъатиеги гьедин даража хъван батизеги бегьула. Цо чу букӀун батиларо гьес кьижизабун. Чанги гъодинал жал гьарун рукӀун ратила. ГӀорхъолъа борчӀараб тӀатунин буго умумузул кици. Нилъер лъимал багьанаде ккун нилъ лъаялдаса гьей йохуниги куц. Гьел дорегӀан тун араб заманалда хадуб ракӀцин бухӀун буго дир. Ананже жиндиего гьел цӀакъго гӀагарлъараллъи бичӀчӀизабулей йикӀана Сакина. ГӀадан киса щолеб жо? Гьале дие дунго хваниги васасе яс щвана. Нилъеда гьел лъалароан, гьелда нилъ лъана. Гьебги АхӀмадие гӀоло гьабураб жо батила. Дуе гьебгощинаб жо щай? Васасе йокьарай яс ячун йиго. Вассалам ва калам. ЛъугӀана иш. Дидаго ракӀалде ккараб жо букӀун абураб букӀинчӀо гьеб, илан цебе абуралда ракӀги бухӀун бацӀцӀине лъугьана Халисат. Нилъер васазе ясал кьезе бокьарал цогидал росдал чагӀи рукӀуна гӀайиб чӀван абизе жо балагьулел. Дунги бетӀергьанчиги гьабгощинаб мехалъ гьадин ратӀалъун хутӀулароан. Дуцагоцин абичӀищ гьесда букӀараб гӀайиб щибин? Эбелалъул яцалъе бокьун букӀана дун жиндирго росасе индал гъоркь ватарав васасе ячине. Балъго чагӀи ритӀулел рукӀун руго дица абунинги абун дида цӀар тӀамейин Ибрагьимихъе. Жийго ячӀани тӀамилин гьевги чӀун хутӀун вуго. Дидаги абулаан гьелъ Ибрагьимиде цӀар тӀамейин абейин. ЦӀар тӀамейин абуни талихӀ къунин дунги чӀана. Гьединал жал рукӀунелъул йикӀана дун. Гьа, гьебни Аллагьас хъвараб букӀинин. Бице гьанчи дурги Ибрагьимилги Асялги щиб ккарабали, – ян абуна Сакинаца. Гьезул хабар дагь-дагь ккун гьуинлъуде бачӀине лъугьана. Щиб бицинеб? Гьанже нижерго лъималазул бертин цебе ккезеги бегьула. КигӀандай Ибрагьим вохила? Кинабго дидаго бараб букӀун буго. Дун нухда регӀулелъул, тӀокӀа нилъ кида рихьилилин дида хадуб балагьун вукӀараб куц. Вай, хвай дун, гьарурал гӀадалалщинал жал унел гьечӀо цереса. Сакинада кин ракӀалде ккелебицин хал гьабичӀого, Халисат Ибрагьимил бицине лъугьана. «Дица абичӀищ, – ян абуна гьанжеги Халисатица, – Ася инсуда релълъарай ятани, нилъер васасе талихӀ кьун бугин. Росулъа ясал додин хьвадизе лъалел рукӀунаро. Ибрагьимги вуго валлагь лъикӀав. Нижер дурцлъун ХӀусен кколев вугелъул дунгоги йохуниги куц». Дица яли гьелда ФиргӀавнидаса Муса авараг цӀунарай Асиятин цӀар лъела. ЧӀа, чӀа, гьебни те. КидагӀаги гьев Ибрагьим лъикӀав лъугьарав? Мун дое щибизе ун йикӀарай? Мунго рекъезейищ яги дир васасе Ася щай кьолей гьечӀел лъазабизейищ? – ян елъана Сакина. Гьереси бицинаро. БакъинегӀан гьевгун йикӀана дун, – ян абуна Халисатица. Цинги гьаб адресалда ине кколин ХӀусенил цӀар дица бахъиндал, кинабго бичӀчӀана гьесда. Доб къоялъ дун гьесул хӀакъалъулъ гьикъизе арай гӀагарай гӀадан йичӀищ? Дие бокьун гьечӀин кӀалъан йиго гьей Ибрагьимиде. Мун цӀакъ къваридго йигин дица абун букӀиндал. Нилъее бокьун гьечӀин абун букӀин буго гьев васасул цӀар кӀоченабейин абураб жо. Гьелъул иш гьанже дуцаго гьабейин абуна гьес. Гьеб тӀубачӀого ячӀун гьечӀелъул дун. Кинабго дуе бокьахъин гьабулей гӀадан. Гьале дун. Бокьараз бокьарай ячине те, – ян абуна Сакинаца ахиралда. Хъабщун кьурди кӀочон бугищан бихьизе дунго кьурдизе бегьулеб бертин къваригӀун буго. Хъабщизарулго хӀатӀалгун дун кватӀулей йигин лъугьана гьей къватӀие. ХӀусенил хабар лъазе бокьун чӀарай йикӀиндал, радалиса Халисатица бицине гьебги ккун кватӀулей ятана Сакина. Гьедин Абакарихъецин щвечӀого, рекӀине машинаялъул гӀамалги гьабун, гьай росулъе рокъое ана. Рокъое щвегун Сакинаца НухӀидаги Нусалдаги бицана лъималазул ккарабщиналъулги, судалъулги. ГӀодун горбода хурхун кидаго гьабичӀеб адаб гьабун лъугьана НухӀил чӀужу Суайпат. Мун гьение ун йикӀинчӀеяни щиб гьабилеб букӀараб? Вай, балагьи кколеб букӀун бугеб квеш! Гьикъун гурелъул къварилъи бачӀунеб. Гьаниб росулъги цӀакъго кӀодо гьабун бицун дун йикӀарай ургъалида. НухӀи хӀалихъе чӀезавуна, цин мунги ячӀинегӀан щибдай кколаян чӀаян. Гьей гӀадан дуда лъалей гӀадан яти ккун бугеб лъикӀ. Сакинаца гьезда, хасго Нусиеги бакӀалда гьей гӀадан АхӀмадил тӀоцесей чӀужу йикӀин бицинчӀо. Цин НухӀилгун дандги бан хадуб бицине батине тана. Балагье, нилъеда Сакиналгун Халисатил ккараб бицунаго, Аликилгун Абакарил ккараб бицине кӀочон толеб батана. Аликица босун бачӀараб цӀияб хабаралдаса пашманлъун, щиб гьабилебали лъаларого хутӀун вукӀана Абакар. Гьесда бищун сурун бихьулеб жо букӀана яцгӀал лъадилъун ячин. Гьединищха гьеб букӀараб? Щиб гьабилеб, гьанже батӀиеги дие йокьизе ятиларо, гьейги яцгӀал рагӀула. ЧӀужуги ячинчӀого вукӀине ккелаха, – ян ургъалилъе ккана гьев. Баба гурищ йикӀарай, нижер щибго гӀагарлъи гьечӀин ракӀбакъван, гьел кисан раккарал гӀагарал чагӀи, – ин абуна Абакарица. Ле, мун гӀадаллъунищ вугев? – ян гьесие сабру кьолев вукӀана Алик. ЯцгӀалин рикӀкӀуна цо эбел-инсул ругони, аскӀор цадахъги гӀуни. Гьей йиго цоги эбелалъ гьаюрай бесдал яцгӀал. ГӀемер ракӀалъ йосун йигелъул, дир гьелдехун гӀагарлъиялъул намусго гьечӀо. Дида ургъел бугеб цогидаб рахъги буго гьениб, дару гьечӀеб. Дару гьечӀеб жо щиб? Дидаги бице, дуда батичӀони дида батизеги бегьулелъул дару. Дуда щиб лъалеб, дида лъаларищ? Сахратула кӀудада хвараб мехалъ киналго лъугьана дадал баба, дие ясалги гьоркьор ругелъул гьезда лъазабизе ккелин кӀудада хвей. АхӀмадил рухӀалъул хӀалае гӀологӀаги рачӀине тейин зигараялъ. Цоцазда лъанги рукӀинин, лъималазда бугеб гӀайиб щибин, – ан бицана Абакарица. Цинги щибха ккараб? Щибха ккелеб? Дадал эбел лъица абуниги разилъичӀо. Щайила жиндие гьел рихьизецин, букӀараб къварилъи цӀилъизе. Гьебищ букӀараб дару гьабизе кӀолареб ургъел? – ан бигьалъарав гӀадин Алик кӀалъайдал Абакарица абуна. Нижехъа хизри гьечӀищ? Дов вукӀуна анцо йихьигун йокьарай яс, гьеб бугин чиясул талихӀ, – ан абуна Абакарица. Гьей йихьичӀого чӀезе кӀоларого вукӀарав гӀадин гӀумруго унеб букӀунила хиялазул ахикь. РакӀ букӀунила ахӀуд бахъун алжаналъуб. ЯчӀинчӀониги яс йокьи, кьечӀониги хадув хьвади, гьеб бугила чиясул гӀумруялъул рекӀелгъей. Дида кколаан гьей тӀоцее йихьарай ясги йокьун, гьей йихьичӀого чӀезе кӀолареб заман дида кидадай бачӀинаян. Доб мехалъ бахиллъун вукӀаниги, гьанже ракӀ гурхӀула дир гьесда. Гьанже дун гӀадин йокьарай яс щвечӀеб мехалъ бицунеб жо букӀун батила гьесул гьеб хабар. Досул иш батӀияб букӀана ле, гӀамал гьабизе ккола, – ян абуна Аликица. Жакъаги дуде абилин вукӀана дун, ГӀатигат разилъани киноялде йилъинин абун букӀана Карпиятица. Щиб гьабилеб, гьеб киноги рихана дида. ЧӀая, хехлъизе бегьуларо, цо щибдай букӀинайин балагьизе ккола. Бигьаяб жо гуро рекӀелъ йосарай яс тей. Дурги дирги кколеб букӀараб бихьичӀищ? Дие йокьарай ясгун мун цадахъ ватиялъ дун кидаго тӀаса лъугьине вукӀинчӀо, дуца гьей Карпият гьикъазе ахӀун ятичӀеяни. Дару гьечӀеб жо букӀунаро, дица эбел кӀалъазейила дадал бабаде. Йохъ, кидаго дие чӀужу щвечӀониги гьейги разилъуларо, гьей рази гьечӀеб жо дицаги гьабуларо, – ян абуна Абакарица. ЧӀая, дуца яцгӀалинищ гьей ячинчӀого тезехъин йигей, яги кӀодо разилъичӀогонищ? КӀодо разилъичӀогоха. Дица абуна гурищ гьеб гӀагарлъиялъул хурхен дир рекӀелъ гьелъулгун гьечӀин. Амма воре, воре, дуца щибго абуге, кӀодое бокьулареб жо бокьарав чилъун дун гьавуге. Гьадинги гӀумруялъ гӀемер къварилъи кьурай гӀадан йиго гьей, – янги абун, Абакарие хабар къокъ бокьана гьабизе. Радал тӀаде рахъаралго, хехго къватӀиве унев Аликида цадахъ къватӀиве лъугьана Абакарги. Гьесда живго киве щибизе унев вугевали лъалеб букӀинчӀо. Радал ячӀинин тарай гьей кӀодой эбел йихьизецин щаяли бокьун букӀинчӀо Абакарие. Аликидайин абуни цӀалулеб бакӀалде щведал лъана тӀоцебесеб кӀиго дарс гьечӀолъи. ГӀатигатги ятичӀого, цӀехезеги бокьичӀого рокъовего щун ватана. Аликин ахӀтӀолеб эбелалъул гьаракь гӀинда чӀвана гьасда. Нахъе вуссун валагьидал чедги босун тукадаса къватӀие ячӀун йигоан гьей. Вихьигун лъана эбелалда гьесул цо рази гьечӀолъи. Дагьай пашманлъун, Халисатги рокъоре щвезегӀан кӀалъачӀого чӀана. Жанире лъугьиндал Аликица гьикъана: «Сакина кӀодо арайищ?» «Рокъое инейин анаха, цин Абакарихъе ун ятила. Гъой мун вукӀаго ячӀинчӀищ?» «ЯчӀинчӀо. Ниж Абакаргун цадахъ лъугьана къватӀире. Рокъор нижги ратичӀого ун ятила. Гьаб тетрадги къваригӀун вачӀун вукӀана. Дун ана, хехго вачӀина». Дагьаб ракӀги гӀодобе биччана гьалъул, сордоялъ кьижунго йикӀинчӀелъул, гӀодой йикӀаралъуй кьижун кколей ятана. НуцӀида кӀутӀидал гьалда ккана Абакарги ватичӀого нахъвуссун Сакина ячӀун йигин. НуцӀа рагьигун йиго гьатигат. «Жание лъугьинаро. Доб къоялъ нуж чӀорого кканин бабаца нужее цо-цо мешок картошкадул битӀун бачӀун буго. Шофёрас нужер рукъ лъаларин абидал бихьизабизе йитлъун йикӀана». «Гьаб сагӀатха арав Алик? Вай, дир яс, щай гьеб букӀараб?» «Гьенир рагьдаго гӀодорлъун тела нилъеца гьел мешокал лъимал рачӀиндал жанире росизе. Нижее кӀиязего цо бугониги гӀелаан, цо нужеего босе». «Карпиятил эбелалъ бачӀарабцин нижер жеги тӀагӀинчӀого буго», – ян абун ана гӀатигат. Лага черхалъулги рекъей, лъикӀай жо йиго, ту-ту, машалла. Щиб дие къваригӀараб? Валлагь, йиго шалухъ гӀадай нус. Гьей унелъул хадуйги балагьун йохун абуна жинцаго жиндаго Халисатица. ЦӀалулеб бакӀалдаса вуссун вачӀине вугев Алик гьанже салалъ цо дагьав вохарав гӀадин вукӀана. Рукъалъул кӀалтӀе щолаго асда дандчӀвана почтальон, нужехъе кагъат бугинги абун. Гьениб бугеб адрес бихьигун, живго жиндиего гьимизеги гьимун, Аликица гьеб кагъат кисине бахчана. Гьеб букӀана гьесул рохел. «Вакъуца холевха, эбел, дун вугев, ниж я нолъ кваначӀо, я радал кваначӀо», – ян абуна гьас жаниве лъугьунаго. «Эдинха дие мун дове-гъове ине вокьуларев, дунго йигеб мехалъхӀаги дуе хинаб квен щвезе», – ян абуна Халисатица, гьев вачӀиналде хӀадурун букӀараб кванил гъадару цебе лъолаго. Аликида ракӀалда къан хутӀун букӀана чӀужу щвечӀониги кӀодо эбел рази гьечӀеб жо гьабуларин жинцайин Абакарица абураб рагӀи. Гьадин ккечӀебани, эбелалдаги лъачӀого гьей гӀатигатилгун кинабго рекъезабулев живго вукӀараб куцги ракӀалде щвана гьасда. Гьанже кантӀарав Аликица бакӀ лъуна эбелалда цебе, Абакарица абурабщиналъул гӀакълуги щун. «Баба, – ян абуна Аликица, – кватӀун бугониги, дуда лъана гьедие йокьарай яс щияли. Дуца гьедие йокьунищ ячуней йиги? Яги дурги ракӀ рекъон лъикӀай бегьулей ясги ятунищ? Лъазе бокьилаан битӀун бицани». «Бегьулареб бакӀалъе яс дуе йокьун ятичӀолъиялдаса йохун разилъун йиго дун», – ан абуна Халисатица. «Гьеб буго кӀудияб талихӀ, васасе йокьарай яс эбелалъеги, эбелалъе йокьарай яс васасеги йокьи». Хадубго цун гьесда малъулеб гӀадин, васас кьураб суалалдасаги разилъун Халисатица бицана ракӀалде бачӀараб кици. БахӀарасеги бахӀаралъеги рецц гьабун кӀалъазе рагӀи кьедал, сайгъатлъун гьезие гӀакълу кьолеб букӀана кӀалъазе вахъарас. ЦӀакъго конфетал рокьулев васасул кидаго анищлъун букӀун буго жиндиего йокьарай яс ячараб сордо рогьун, радал тукадеги ун росун тӀоцере гьелъие конфетал кьезе. Конфетал гьечӀеб заман букӀуна гьеб. Ячун йиго йокьарай ясги, рогьун буго сордоги. Гьанже гьав векерун вуго дол конфетал росизе тукаде. Конфеталги росун жиндирго анищ тӀубазабизе бахӀаралъухъе вачӀунаго, гьелда аскӀой яхъун чӀун ятун йиго жиндирго эбел. Васас хӀисаб гьабун буго: гьал конфетал гьанже дица лъие кьелел? ГӀумруялъ анищ гьабурай бахӀаралъейищ, яги гьанжелъизегӀан дун хьихьарай эбелалъейищ? Кинго кӀвечӀила гӀакъилав васасда эбел къварид гьайизе. Конфетал кьунила эбелалъухъе. ТӀаса кӀиго конфетги босун, эбелалъ гьел конфетал кьунила бахӀаралъухъе. Кьурданила бахӀарал, кьурданила, чӀезавизе кӀолев вукӀинчӀила. Вай, дир вас, дуе лъугьараб щибин, сундаса мун гьедигӀан цӀакъ вохаравин, гьикъун буго гӀажаиблъарай эбелалъ. Васас абун буго: гъол конфетал дуе кьун мун йохизайизе дида лъараб куцин. ТӀаса кӀиго конфетги босун, нусалъе кьезе дудаги лъараб куцин. Гьанже нилъер иш битӀун кканин, гьелдаса вохун кьурдилев вугин. Илъухъего, дие йокьулей яс йищизе мун витӀун ккун вуго. ЛъикӀаб бакӀ бугелъул, гьелда тӀадги рекъон йохизеги йокьизеги лъан дидаги буго. Гьанже нилъер иш лъикӀ ине буго, иншааллагь. Эбелалъ бицунеб жо лъугӀизегӀан Алик жиб-жиб рагӀиялда разилъун цо щуричӀого цӀакъ гӀенеккун вукӀана. Нилъ сабаблъун жидерго гӀагарал чагӀазулгун гӀагарлъи цӀилъун, Сакина кӀодо йохун йикӀин, гьеб бищунго лъикӀ гьечӀищ? – ан кӀалъана цӀидасан Халисат. Гьадин ккун букӀинчӀебани, нилъеда гьел лъазего рукӀинчӀин, сундасаго къваригӀараб жо гӀагарлъи букӀанин бицун йикӀана Сакина кӀодо. БетӀергьанасда батараб багьана бихьуларищ НухӀие яц щвезе? Гьеб киса щолеб жойин цӀакъ разиго йикӀана гьей. Нахъеги доре нилъ кидайила рилълъунилин гьикъулейги йикӀана. РакӀ балеб бугила гьанже гьел рихьизе. Гьелдаса йохун йикӀун жиндирго васасул васасе ригьин гьабизе йикӀаралъицин кӀочон тана гьелда. «ВахӀ, гӀатигатил яцгӀал йокьун йикӀин Сакинаго дуда лъазейищ лъалеб букӀараб?» — гӀажаиблъун гьикъана Аликица, Абакарида бицарабги ракӀалде щун. «Щиб дуца бицунеб? ГӀатигатил яцгӀалищ йикӀуней Ася?» — ян абун борчӀун ана Халисатихъа. «ЧӀае, чӀае, Ася кин гьание гьоркье жубарай?» — ан гьикъун борчӀун ана Аликилги. Ася щийин гьас цин гьикъичӀолъиялда гӀажаиблъиги гьабун, Халисат жаваб кьезе лъугьана. «Сакина кӀодол Абакаридасаги кӀудияв цойги вуго васасул вас. Гьесда цӀар буго ХӀусен. Черкесск абулеб шагьаралда вукӀана гьев армиялда хъулухъ гьабулев. Гьениб тукада хӀалтӀулей Асияйин абурай ясги йокьун, гьей ячуней йиго Сакина кӀодоца ХӀусение. Гьеб гурищ дуца гьикъараб?» «Гуро, гьеб гуро. Дир хирияй, гӀагарай, йокьулей эбел. Дида лъала гьеб кинабгоги. Асияйин абурай яс дир инсул яс йикӀинги лъала. Мун дое щай ун йикӀараялиги лъала. Гьелдаса дов дир инсул гьудул вохун вугев куц. Досха дидаги бицараб. Квешав чи ватиларо гьев дир эмен. Гьале кидаго бачӀун букӀинчӀеб кагъатги духъе бачӀун буго», — ан бахъун кисиниса дой почтальоналъ кьураб кагъат гьелъухъе бегьулаго абуна Аликица. «Дун вукӀунаан, дицани чӀужу ячинин, амма мун лъие кьелейин. Гьале кигӀан валагьаниги щвечӀо мун ячине чи. ЯчӀа, дир инсуе, дуе бокьани диргоялда цадахъ бертинги гьабила». Нечарав гьас эбел жиндихъго ялагьичӀого йикӀине вахъун нахъасан гьелъул бетӀер карандеги къан къахӀан ккун букӀана, жиндиего абизе бокьарабщинаб абун бахъинегӀан. Гьес йиччан тараб мехалъги, гьесухъ ялагьизе кӀвечӀого гӀодое къулухъе хутӀана Халисат. «Гъоб дуца гӀатигатил яцгӀалин абураб жо бичӀчӀичӀого, дицаго дуда гӀодое йиччан бицине букӀараб балъголъи тӀатана дир», — ан абуна Халисатица. «Дуца бицунеб букӀарабги щибали биция, биция, лъие щий йокьун йигей? Абакарийищ йокьун йигей гӀатигатил яцгӀал Карпият? Гьеб щиб цӀияб хабар?» «Щибха букӀинеб, гӀатигатида цадахъ йихьун йиго Абакарида цо яс. Йихьигун гьейги рекӀее гӀун, гьейгун лъай-хъвай гьабизе кумек гьабейин ахӀун йикӀун йиго гьес ГӀатигат. Дун доб къоялъ цо дагьав гӀедегӀана. Амма гьей дуца абухъе нухӀил яцалъул яс ятани, гьеб бакӀ Сакина кӀодое бегьуларин, цӀакъ ракӀ бакъван, чӀужуцин ячинарилан вуго Абакар. Гьеб букӀана дица дуде абулеб». «Гьеле, дир вас, Аллагьасул хӀукму. Гьел данделъизе къадар букӀун буго нилъги багьанадае ккун. Аллагьас цоцазе гьел рокьизарун, Сакинал мурад тӀубараб къисмат. Гьеб киса щолеб жо? Дун метерго росулъе ина гьелда бицине гьей йохулеб хабар». Тирщун тӀадеги вахъун Аликица абуна: «Дунги ина гьеб хабар къасиго Абакарида бицун гьев вохизавизе. Эбел, дун рокъове гӀужда вачӀинчӀони ургъел гьабуге, ниж киналго гьанже киноялда ине ракӀарила». Гьелъ батӀияб жо абизе гурин, гьебги ахӀун ворчӀун ана Алик цевеса. Халисатийин абуни жийго хутӀизе бокьун букӀана. Гьеб дагьаб заманаялда ккаралщинал батӀи-батӀиял цӀиял лъугьа-бахъинал цоцалъа рахъун цояде ккезаризе, гьелъие жийго гурони гьечӀеб бакӀ къваригӀун букӀана. ТӀаде жоялъе Ибрагьимица бачӀараб кагъатги букӀана цӀализе. Дир гъаримлъиялда пириги речӀчӀун, парххун ана талихӀ, хваян дунги тун. Хьул къотӀуда щвараб саназул кунчӀи, гьале дун нарт тӀолев, тӀурун мунги ун. Макьудай гьебилан къотӀизе индал, къадияс абуна уяб жо бугин. Кин халалъаниги хӀехьей бигьаяб, я дир хӀалхьи бачӀа, я мунго ячӀа. Алжан щвеларин дир щаклъиго гьечӀо, дун кивин гьикъун мун ячӀун йикӀиндал. ТалихӀ сабруялъе хӀалал букӀинищ, хӀалалъ дица бахъи мухъилъ гьечӀелъул. Дуца талихӀ гьукъун, хьул дица хьихьун, гӀумруялъул ахал херлъулел ругин. Къадаралъе пигӀру кьун бугин Бичас, кида щолеб заман дуе кантӀе щвараб. Кагъат цӀалун хадуб Халисатица гьев вихьичӀого араб халатаб заман гьоркьоса къотӀараб гӀадин, жиндиего вас гьавун йохараб сордоялда аскӀой жийго лъуна. Доб сордоялъ берцинго жинцаго угьараб юргъаналда гъорлъги жемун, гьесда вихьизе къачӀарав вас гьесда кодове вегьизе букӀараб гъираялъул хиялалъ йикӀана Халисат. Цинги гьесда данде жаваб хъвазе мухъалги ургъана гьелъ. Гьалгощинал мухъалъ хъван гьечӀин дир цӀар. ЦӀурми кьабичӀелъул кьавудай чӀвана. Мунго вачӀиналъул бицунго гьечӀин. Дидайищ гӀузраби гӀемер ратарал? Гьанже кагъат-къалам киндухъе щвараб, ругъназул картӀазда тӀад накъищ хъвазе? КъвакӀун чӀей бекизе гӀилла щиб ккараб, дир таваккалалда гъорлъе ваккизе? Копое жиндиего рикӀкӀаниги, кагъат битӀизе ракӀалда букӀинчӀо Халисатида. Къаси кватӀун вачӀиндал, Аликица бицана Исрапилил васасе чӀужу ячун йигин, берталъе нилъги ахӀун ругин. Гьеб къоялъ радалго рохараб хабарги босун Сакинахъе ине йикӀарай гӀадан, берталъе ине ккана гьей. Гьанже Халисатил мурадлъун букӀана гьениве берталъе Ибрагьим вачӀунелъул, жийго гьоркьой гьечӀого эменги васги жалго цоцазда рихьун кӀалъазе. Исрапилица Алик жаниве ккедал гьабураб гӀаданлъиялъухъ берталъе ячӀарайлъун ккезабизеги жигар бахъулей йикӀана гьей. ЦӀакъго берцин тӀубана гьеб Халисатил анищ. БахӀаралда хадур унеб мехалъ, Исрапилица цо машинаялда рекӀинарун ритӀана Ибрагьимги Аликги. Нилъеда лъаларо, кинаб лъикӀаб, кинаб квешаб ккезе бугебали. Дуниял бижулеб мехалъ Аллагьас гьикъун буго малаикзабазда Адамил лъималазул жалго рижараб куцалда тӀасан гӀарзал ругищин. Ругин абула малаикзабаз: халатал къокъалин, рицатал тӀереналин, берцинал сураралин, бечедал мискиналин, аза-азар батӀиял гӀарзал ругин. Гьел гӀузраби гьез диде рехун тезе ругин абула Аллагьас, гӀакълуялда тӀасан гӀарза бугищин. ГьечӀин абун буго малаикзабаз, гӀакълуялда тӀасан цониги гӀарза бачӀинчӀин. Гьедин батани, щивав чиясда жидецаго гьабулеб жо битӀараб бугин ккезе бугин абун буго Аллагьас, цогидабщиналъул нужеца ургъел гьабугейин. Гьединила щиб гьабуниги, щивав чиясда жинца-жинца гьабулеб битӀараб бугин кколеб. БитӀун букӀинчӀо гьабгощинаб лъугьа-бахъиналда гъоркь Зубаржат гьечӀолъи. Гьелъие гӀилла букӀана. Гьей Москваялде тӀадегӀанаб лъай босулеб бакӀалде цӀализе йитӀун ун йикӀин. ГӀемераб заманаялъ щвезецин ячӀунги йикӀинчӀо гьей. Кинабго Зубаржатиде тӀамун ругьунлъун, яцлъун яслъунги тун йикӀиналъ, гъорлъ Зубаржат гьечӀого ккарабщинаб лъугьа-бахъин батӀаясе ккезеги бегьулаанин гьей йикӀараниян кколеб букӀана Сакинада. Сакинал ракӀалъул ахӀи гьелда рагӀараб гӀадин, ккезеги гьедин ккана. ХӀалтӀудаса рокъое ячӀиналде, Москваялда рукӀарал курсалги лъугӀун ячӀун ятана Зубаржат. Гьел цин гӀодун, цинги цоцалъ хурхун, жалго цоцазе кигӀан гӀагарал ругелали бичӀчӀизабулаго ана гӀемер замана. Гьаб ахираб заманаялда дие бокьа-бокьахъе кколеб буго, Аллагь. Духъа гьанже дун нечон йиге куц, Аллагь, абун цереккун кверал гьурмада рахъулей йикӀана Сакина. Амма гьалда жеги лъалароан, бищунго жий йохизе бугеб хабар босун Абакар живго вачӀине вукӀин. Кидаго анищлъун букӀараб гӀагараб бакӀалъан ригьин гьабизе гьелъие щвезе букӀинги. Нилъер гӀагарал чагӀи гьечӀин гьелъ абураб жо букӀана, гӀагарал чагӀи гьечӀого гуреб, ригьин гьабун гӀагарлъиялда гьоркьоб гӀагарлъи цӀилъизабизе чагӀи гьечӀолъи. Халисатил васги Сакинал васасул васги гьанже рукӀинехъин руго дандияллъун. Цоги лъалароан гьелда Зубаржатица бицине бугеб хабаралъ гьезул гьадигӀан гӀагарал ракӀал ратӀалъизе рукӀинги. Зубаржат йихьизе кӀолареб кинаб бугониги гӀилла букӀунеб жойин ракӀалде кидаго ккелароан Сакинада. АхӀмадил чӀужуялъ бицараб балъголъицин гьелда бицинейин йикӀана гьей. Амма гьеб бицине гӀедегӀун йикӀараяни хӀасил кин ккелеб букӀарабали лъаларо. Гьелда Аллагьас малъараб гӀадаб жо ккана хадуб гӀодой йиччан бицинин сабруялда чӀей. Сакинаги халатаб сапаралдаса ячӀарай Зубаржатги кухниялъуре лъугьун кваналаго, жидецаго гьарулел рукӀарал тӀагӀамал квеназул бицине лъугьана. Нису жаниб бугеб гъадаруги цебе босулаго елъана Сакина нах гьечӀебинги абун. Дур ракӀ хвела доб щагӀилдадил ккараб бицани, дуда ккоге мун аралдаса гьаниб заралго ккечӀебин. Дой нилъеца тӀалда хур бекьулаго кумекалъеги ячӀун йикӀарай Шамала гьечӀищ? Дой ахӀун йикӀана цо-кӀиго нухалъ щар чӀвазе. Гьагъадин дица цӀунун букӀараб гьеб дад чуризеги тӀамулаан дица гьей. Цояб гӀоркьги ккун босулаго жибго бортанаянги абун бекизе гьебги гьабун ятана. ТӀокӀай жийго щар чӀвазе ахӀичӀого йикӀин бекизабун батизеги бегьула, – ян абуна Зубаржатица. Дагьай камурай йигин ккунго букӀана дида гьей. Лъаларо, гӀемераб заманаялъ дорахъалъун къватӀире рехизе гьел кескал кӀоларого дида букӀараб къо. Рехаралищ? Рокъоб бекараб жо бегьуларин абулелъул, рихьараб мехалъ кӀодол мунагьал чуризабизе букӀине кӀиябго гӀоркьги нахъе тун рехана. Кванан хадур Зубаржат сумкабиги аскӀоре росун, жинцаго рачӀарал сайгъатал рихьизаризе лъугьана. Мун цӀализе ун йикӀун гьечӀо, базаралде ун йикӀун йиго. Доба жого тун гьечӀо дуца, – ян махсаро гьабуна разиго Сакинаца. Сайгъатазда гъоркь Зубаржатил жиндирго цӀар чӀвараб жо бихьичӀеб мехалъ гӀажаиблъарай гьелъ, дуего щиб босарабин гьикъана. Диего босараб бицани дуца щибундай абилаян хӀинкъун тун буго, – янги абун, сихӀирго ялагьун елъана Зубаржат. Гьа, бице, бице. Цо дие рекӀее гӀолареб жо дуца гьабураб гӀадин гьаналъ бицунеб буго дида. Мун цощина дова гӀурусавги ватун ячӀун ятичӀони. ГӀурусавиналъ абидал, Зубаржатица бицунеб жоги цо рахъалдехун буссинабун абуна: «ЧӀая, доб Исубил бертадул щиб ккараб?» «Щибха ккелеб, дунги инчӀо, мунги гьечӀого, гӀарац битӀун тана. Гьединаб ирга щолареб бакӀалде дунго ине бокьичӀого». «Балагьеха, дун сабаблъун мунги инчӀого хутӀун йиго. ТӀаса лъугьа. Нужер гӀадамазул аваданлъи бихьун, дие нужер бертин бихьизе бокьун букӀараб куц. Гьабгощинаб мехалъ гьанив йигониги цониги кӀудияб бертин бихьичӀо», – ян абуна Зубаржатица. АхӀмад чӀваралдаса нижер росулъа васал цоги росулъ чияр берталъ кьурдулелцин рукӀинчӀо гьанже-гьанжелъизегӀан, – ян абуна Сакинаца. «Гьелеха», – ян абуна Зубаржатица. «Амма доб къоялъ дун берталъ чӀун йикӀарайни, Москваялде ин гӀадада ккезе букӀана. КватӀарал чагӀи тӀасияб соналде тӀамун рокъоре тӀадруссун ритӀана». «Гьабгощинаб жо ккезе бугеб, дун Аллагьас Москваялде ячинчӀого телищха, дие кигӀан бертин бокьаниги?» Гьанжеги байбихьана гьалъ Сакинада лъалареб цӀияб хабар бицине. КӀиабилеб сордо. «Мун разилъани, мунги рехун тун дояго чӀезе ракӀалда буго дида», – ян абуна Зубаржатица. «Щибиле, щибиле? Бице, бице!» – ян тӀаде йорхана Сакина. «Щибизе дуца дун рехун тезе кколей?» «Дица абуна, мун разилъаниян». «Цин бицине ккела щибизе ине йигейили, сундуе дир разилъи къваригӀарабалиги». «Лъалищ, дуцаги Халисатицаги нужерго гӀумруялъул бицунеб букӀараб мехалъ, дида кколаан захӀматаб бугониги, бицине берцинаб бугин нужер къисмат. Диргойин абуни, дица бицунароан, нуж бицаралда божиларилан хӀинкъун. Дун росасе унцин йикӀинчӀин къокъ гьабун толаан. Щайин абуни, гӀайиб гьечӀого росас дида лъураб бугьтан нужеда лъазе бокьун букӀинчӀо дие. Гьанже бицинчӀого бегьуларо, дица щиб гьабилебали дуца хӀукму къотӀизе кколелъул», – ян кӀвар бугеб жо бицунеб къагӀидаялда кӀалъалей йикӀана гьанже Зубаржат. Сакинаца кьураб жавабалъ жийго гӀумруялъул битӀараб кьучӀде яхине йикӀиналда ракӀчӀун букӀана гьалъул. «Бесдал эбелалъ дун гьитӀинго кьуна росасе. Дидаса гьев гӀемерго кӀудиявги вукӀана. Вихьизавураб мехалъ цо дагьав берцинав чиги вукӀун, бесдал эбелалда аскӀоса ине бокьиялъги разилъун йикӀана дун гьесие ине», – ян бицуней йикӀана Зубаржат. КӀудияй эбел хун садакъа гьабулеб мехалъ, гьенибе бикьизе бачӀараб чакаралъул таргьа бесдал эбелалъ босизабуна дида тӀаса рагъиде, мугъалдаги лъун. Гьеб сабаблъун хварай ясги гьаюн, дунго хвечӀого хутӀана. ТӀокӀаб лъимерги дие лъугьинчӀо. Гьелдасаги унтун-унтун йикӀун, тохтурзабаз МахӀачхъалаялда айин кьураб кагъат бихьана дица инсуда. Унтарай чӀужуйин чӀечӀого бадичӀвай гьабулев вукӀунелъул, росас гьение ячунгутӀи лъалаан дида. Дида ракӀ гурхӀун, инсуца жинда лъалин руччабазул унтиялъе цӀаларав лъикӀав тохтурин гьесухъе ячана. Цо къоялъ инсуе гӀаданлъи гьабун рукӀунги ратила, гъов гьоболасул чӀужуги дирго гӀадаб ригьалъул ясги рачӀана дихъе больницаялде раккизе. ЦӀакъ дихъ ракӀ гурхӀун балагьун йикӀана гьей яс. Гъажалда бараб кӀудияб берцинаб сахӀтихъги ялагьун, «Эбел, документал хӀадуризе заман гӀагарлъун бугин, дун цо къваригӀунеб кагъат босизе кватӀулей йигин», – абуна гьелъ, жийго цӀализе лъугьуней йикӀинги дида лъазе гӀадин. Дица гьей ясалда кире кьолел ругел документалин гьикъана. ЦӀакъ бокьулаан дие цӀализе. Эбелалъ кьуна жаваб, институталде лъолей йигин. Эбелалъ лъолей йикӀинги, эбелалда цадахъ ячӀинги. Эбелги ракӀалде щун дир бераз магӀу кквечӀо. Дирги эбел йикӀараяни, учительница яхъунеб бакӀалде цӀализе диеги бокьилаанин ракӀалде ккараб жо абуна гӀодилаго дица. Гьелдаса хадув щвезе вачӀарав инсуца абуна, дой дуде щвезе ячӀарай ясалъ инсудаги абун, гьесул лъай-хъваялдалъун техникумалде мун цӀализе лъезе документал хӀадурулев вукӀанин. Гьелги жанире кьун вачӀунев вугин. Дунго цӀализе лъезе эбел ячӀарай гӀадин ккана дида гӀемер йохиялъ. Дие кьогӀав вугониги, инсуца абуралда щибго абулароан бетӀергьанчиясги. ЦӀалулей мугӀрузул районалда йикӀанин хъвараб кагъат къваригӀун бугин инсуца абидал, бетӀергьанчияс балагьун гьеб бачӀин букӀана дие ракӀ гӀодобе биччазе рохеллъун. Рокъое дун экзаменалги кьун гурони инчӀо, ине заманги букӀинчӀо. ВичӀчӀуларев, гьуинлъи гьечӀев, босараб гьой гӀадав бетӀергьанчи вукӀиналъ, кидадай цӀалулеб бакӀалде ине мех щвелаян йикӀунаан, рокъоса йорчӀизе бокьун. Радалго лъадае ине йикӀана дун. БоцӀуе кьезеги гьев вахъиналда кӀиго-лъабго нухалъ ун хӀадурун букӀине кколаан лъим. Данде ккарай цо классалда цадахъ цӀалулей йикӀарай гьалмагъалъ абуна, ГӀумар-асхӀаб жиндир рос метер МахӀачхъалаялда хасалил сессиялде ине вугин. Дида цадахъ гурев, батӀияб бакӀалда цӀалулев вукӀана гьев. Дицаги дун кватӀани нахъе рехулин гьебго къоялъ ине жигар бахъана. Автобусалда жанир гӀемер чагӀиго гьечӀоан. Дун ячӀун мехго балалде вачӀун дида аскӀов чӀана гъой гьалмагъалъул рос ГӀумар-асхӀаб. Нижерго цӀалул бицун, кьезе кколел экзаменазул бицун рукӀана ниж. ГӀодоре лъугьунеб мехалъ дир билеталъухъ гӀарацги гьес кьуна. Нижгун гьеб автобусалда йикӀарай росулъа гӀаданалъ ниж гаргадилел рукӀанин, дие билетги ГӀумар-асхӀабица босанин бицун буго дир росасда. Коридоралъув хӀисабалъул дарс кинаб классалда бугебин цо васасда гьикъулей йикӀана дун. ВачӀинейинго вукӀинчӀев дир бетӀергьанчи вихьидал, дун расги ракӀалда жо гьечӀей гӀадан щибдай кканаян хӀинкъун лъугьана. Гьесда ракӀалда щиб ккарабали лъаларо. Дов васасдаги бихьулаго дир гьурмалъ хъат бан гӀодой ккарай дун, тӀад малалги ран хӀакъир гьаюн гьес юхана. Рокъоса хал кквезеги вачӀун вугони, дун цоги чигун кӀалъалейги ятани, цебеги абурай яс цогиясда хадуй унги йигони, гьедин батилаха, гӀиллаго гьечӀого дун гьенибго цӀарги тӀамун тана гьес. Рокъое щведал жиндирго гӀайиб далъизе ГӀумар-асхӀабгун ятанин мацӀалги гьесги гьарун ратана. Дирго бицинароан, ГӀумар-асхӀабил йокьун кьоларого йикӀун хӀалихъе ячарай чӀужу эбел-инсуца рокъое ячун ун гьесулги рукъ биххана. ЦӀалулеб бакӀалъа нужер гьание хӀалтӀизе йитӀун, гьединай лъикӀай гӀакъилай гӀадан мунги дандчӀван кӀудияб талихӀ ккана дие. ГӀумар-асхӀаб цӀакъго ццин бахъун чӀужу эбел-инсуца нахъе ячун ун ятараб мехалъ, нужеего тейинги абун росулъего вуссинчӀо. Дунги дуда лъалаха, тӀокӀай росулъе инчӀо. Дун къваригӀарав чиги гьенив вукӀинчӀо. Гьанчи Москваялде йитӀичӀищха? Ниж цӀалулеб бакӀалда аскӀоб больница лъаларо, цӀалулеб бакӀ лъаларо, хъахӀал халгӀаталги ретӀарал васал-ясал жанире къватӀире хьвадулел рихьулеб кӀудияб кӀалгӀа букӀана. Рокъое нахъе автобусалда рекӀине ниж гьелда цере рачӀине кколаан. Цо къоялъ рокъое ине автобусалда жание яхун гӀодой чӀун йикӀана дун. «Если я не ошибаюсь», – ин абулеб рагӀана. Нахъехун ялагьидал, вуго ГӀумар-асхӀаб чӀун. «ГӀумар-асхӀаб, мунищ? Вай, мун гьанивищ вугев?» – ан цее кӀалъана дун. Цо рес къотӀараб бакӀалда нилъехъаго чи вихьидал йохун хинлъунги лъугьана. ГӀагардаго рукъ букӀиналъ хехго дун гъоркье рещтӀиндал гьевги рещтӀана дида цадахъ. ЛъикӀалан мехалъ гьаб-доб бицун хабар кӀалалда рукӀана ниж. Цинги дихъе гьес жиндирго хӀалтӀулеб бакӀалъул телефон кьуна. Доб бакӀ больница бугин, живги гьенив хӀалтӀулев вугин, чӀужуги гӀурусай йигин, кӀиго ясги йигин, жиндие тӀадеги лъикӀ кканин. Гъодин ккечӀебани дун цӀалиги лъугӀун хадув тохтурлъиялъе цӀализе Москваялде инароанин, агрономлъиялъ щиб дие кьелеб букӀарабин халат гьабун бицана гьес. Амма гъой росулъ йикӀарай лъади жиндие цӀакъ йокьулаанила. КигӀан йокьулей йикӀаниги, гьечӀеб-букӀинчӀеб жоялдаги божун, эбелалъ абураб гьабун гъойги чӀанин, гьеб рокьудасаги дирги ракӀ буссанин. Нахъе-нахъеги кида вихьаниги лъугьанщинаб бицунев вукӀунаан ГӀумар-асхӀаб. Жиндир лъикӀаб гӀарац щолеб хъулухъги бугила. Бокьани жинца рукъги кквелила. Нилъеда гӀайиб гьечӀого нилъер гӀумру хвезабидал, рачӀа гьанже гьебги уяб гьабун цо талихӀаб гӀумру гьабизе, ян лъугӀизабуна гьес хабар. Ясазул я чӀужуялъул дуе щибго ургъел букӀине гьечӀин вукӀунаан. Щибаб нухалда гьай йокьун ячарай чӀужуялъулгун гьоркьоб бакӀ гьечӀин, цӀакъго жиндир ццин бахъараб жо, гьей лъимадие йикӀанин, гьебги хвезабизе бугин абунин рагӀун букӀана щиб ккарабали. БукӀа абе, гьелъухъ Аллагьасда цебе гьезие гӀазабин, гьезде гӀайибал гьарулевги вукӀунаан. Дун рокъое ине йигин абидал, тӀокӀай дун нахъе ячӀунарей гӀадин цӀакъ бокьуларого вукӀана. Гьаб анкьида жинда хӀасил лъазабейин, божилъи хвараб гӀадин абуна гьес. Дун рокъое унеб къоялда цебесеб къо букӀана гьеб. Дур вукӀарав росги цӀияй чӀужуялъ чӀван хвезе рекъарав вукӀун вугин бицунев вукӀана ГӀумар-асхӀаб. Амма пайда щибила, гьев чӀаго вукӀаравани гьесда нилъер талихӀ бихьизабизе. Зубаржатица гьеб абигун бохун букӀараб ракӀ ссун ана Сакинал. АхӀмадил чӀужуялъ бицарабги ракӀалде щун. Гьев дур вукӀарав рос чӀужуялъищ чӀварав? ЧӀван гьечӀо, махсаро гьабулаго гъолъухъа тункун гъоркьеги вортун хун вуго. Гъой чӀужу щий йикӀарай? – ян дагьай хӀинкъадго гьикъана Сакинаца. Щиб лъалеб? Цее гьесие абун йикӀарай гӀадан росги хун цӀидасан ячун йикӀун йиго кӀиго ясгун цадахъ. Гьанже кинабго жоги кӀочон, Сакина кӀодо цӀорон хутӀана. Жиндаго лъикӀ бичӀчӀизе суалал кьун гьай дагьайги гаргадизаюна гьалъ. АхӀмад чӀварав чиясул йикӀарай чӀужу Зубаржат йикӀин мухӀканлъидал, Халисат лъимал аскӀор гьечӀеб заман букӀиналдасаги йохун, хехаб хӀукму къотӀана кӀодоца гьелъие. Балагье, – ян абуна Сакинаца, – мун гьитӀинай чӀужу гуро. ТалихӀго кьечӀого Аллагьас лагъ толаро, цоязе цебе, цоязе хадуб. Цоял рохула лъимадаса, цоял магӀишаталдаса, цоял чорхол тазалъиялдаса. Нилъецайин абуни гьеб щвезе тӀалаб гьабизе ккола. Мун ячӀун йигин рагӀани, Халисат ячӀинчӀого йикӀинаро. Дуца абе гьелда мун хехго нахъ виссине кколин. ГӀумар асхӀабица дуда абун буго, мун гьаб анкьалъул ахиралда аниеги ун жинда хӀасил лъазабейин. Лъазабун щиб гьабилеб? Дие бокьанинги абун, кӀутӀун тӀад юсса. Дурго бугеб къваригӀараб хӀажатабги босун, метерго яхъа поездалде. Цо къоги гьелда аскӀоб базе бокьулеб букӀинчӀо гьанже Сакинае, гьелда гӀайибго гьечӀониги. Нахъеги тӀаде юссун гьалъ абуна: «Мунго Москваялда гӀумру гьабулей йикӀине щвезеялъухъги абе. ВачӀани вачӀун, вачӀинчӀониги дица дур хъизаналъеги дуеги квал-квал гьабизе гьечӀин. Диегоги бокьун бугин, щиб кканиги цо мугъ чӀвалеб бакӀ букӀине. Мун херай гӀадан гурелъул. Аллагьасе бокьани васгицин гьавизе бегьула дуца гьесие гьеб гӀумруялда». ГӀемер гьай хехго Москваялда ине бокьиялъ, бицанщинаб хабаралъул халалъиялъги лъачӀого ругьун батана кьижичӀого гьеб сордоги. Исрапилил васасул берталъа Халисат ячӀиналде Зубаржат Москваялдаги ун парахалъун йикӀана Сакина. ГьедигӀан хирияй гьудул аскӀоса индал цо кӀудияб ургъаликьа жийго йорчӀарай гӀадин, пашманлъиги рохелги жубараб цо батӀияб хӀалалда йикӀана гьей. Сакинада ракӀалде кколеб букӀана: «Вай, гьабгощинаб жо дидасаги бахчизе бажарарай, пасатай гӀадан йикӀун йигин Зубаржат». ГӀемер гьей йокьиялъ жиндиего маслигӀат гьабулейги йикӀана. Нахъеги нагагь ячӀани, дойго ГӀумар асхӀабил чӀужу. ГьабсагӀатин абуни, дир рос чӀварав чиясулъ йикӀарай чӀужу дир рокъой рекъезе гьечӀо, гьелда гӀайибго гьечӀониги. РитӀухълъиялъул гурони ургъел гьечӀей Сакина лъидаго гьеб лъачӀого борчӀиялдаса Аллагьасе кӀудияб рецц гьабун гӀорцӀуларого йикӀана. Берталъе Халисат ун бицине регӀичӀеб доб рохараб хабар, живго Абакарги вачӀун гьес бицун щвана Сакинахъе. Абакар сундуего кьучӀав вукӀана. Гьесие бокьулароан букӀине батилин, лъугьине батилин, щибго жо нахъ тӀамун тезе. Гьесие жиндиего рагӀизе бокьун букӀана Карпият жиндие йокьи кӀодоябилалъе мурадлъун бугин Аликица бицараб хабар уяб бугищан бихьизе. Унеб бакӀ къараб хӀалуцараб лъеца къватӀибе нух батун чвахун араб гӀадин, чучун бачӀана Сакина кӀодол ракӀ. Йохиялъ тӀолабго дуниял жиндирго кверщаликье ккараб гӀадин тӀегьана гьалъул анищ. Абакарица жинцаго босун бачӀараб хабаралъ, АхӀмадил лъималгун дагьаги гӀагарлъизе къваригӀун йикӀиндал, кӀодоябилалъул мурад тӀубана. РакӀ рекъараб, нусал щун, васал ясазул цоцазе рокьиги данде ккун, бертаби гьариялде заман щведал, цӀакъго разияб нухде бачӀана. Аликиеги Абакариеги кӀиего яцгӀал цадахъ рачун бертенабизе гьел васал разилъичӀо. Нижее бокьун бугила Аликил берталъ бахӀарасул гьудуллъун Абакар вукӀине, Абакарил берталъ бахӀарасул гьудуллъун Алик вукӀинейин чӀана гьел. ХӀусейниеги Абакариеги цадахъ бертенабизе Сакина кӀодо разилъичӀо. Жиндие гьеб рохел кеп гьабун, эбел-лъимал цадахъ ракӀарулеб къо къокъ гьабизе къваригӀун гьечӀин. Дицаго гӀумруялъ анищ гьабун букӀараб къагӀидаялда, лъабабго васасе лъабабго бертин батӀа-батӀа, лъилго букӀинчӀеб къагӀидаялда берцин гьабизе бугин чӀана Сакина кӀодо. Киналго разилъун, август моцӀалъул тӀоцебесеб хамис къо лъикӀаблъун рикӀкӀана, кӀудиявги вугелъул цин ХӀусение Ася ячун бертенабизе. Сакина кӀодо йикӀана рагӀа-ракьанде щун берталъе ахӀулезул цӀарал иргаялда хъвалей ва росулъ ругел гурелги, эбел-инсул рукӀарал гӀага-божаразул цӀарал ургъулей. Гьел умумузул гьалбал ракӀалде щвеялъ жийго гьезие кӀодолъизе йикӀин лъалаан гьелда. Халисатилги букӀинчӀо кӀодое щибго кумек. Щайин абуни, Халисатица бертенги гьабун, жиндирго рокъоса Ася кьезе гьабун букӀана къотӀи. Гьедин гьабуни, ХӀусениеги Сакина кӀодоеги бигьалъи букӀинин гьабураб букӀана гьеб. Гьеб гьабизе щвей Халисатиеги букӀана кӀудияб рохеллъун. Ибрагьимица дуе бокьараб гьабейин кьураб ихтияралъ яс гьечӀей Халисатида жиндирго яслъун ккана гьанже Ася. ТӀоцее йихьараб мехалъго ракӀалде ккун букӀана гьелда, жиндирги йигеяни гьадинай ясин. КигӀан кӀваниги берцин гьабейин, къваригӀарабщинаб жинца чӀезабилин абуна Ибрагьимица. Росулъ букӀунеб гӀадаталда рекъон гьеб берцин гьабизе хӀаракат бахъун, Сакина къецалъе ахӀулей гӀадин букӀана Халисатил хӀадурлъи. РачӀа нилъеца эбел-лъималазе кьолел сайигъатал берталъ кьезе тезе, нилъерго бертинги берцин букӀинейин Халисатица абидал, дидаги гьедин ккун букӀанин тӀад рекъезабуна, кӀудияб къагӀида къваригӀун щиб ургъелебали лъаларого йигей Сакинаца. Лъие щиб кьелебали рекъезабун къачӀан тезе бокьарай гьалъ кумекалъе ахӀана нуссу Айпат. Жинцаго васал гӀедал лъабалго нусабазе кьезе цӀунарал гӀарац-меседалъул баргъич кӀилкӀал цере рахъана Сакина кӀодоца. Гьезда гъорлъ кӀилкӀал рихьигун цо Айпат барщун доехун юссана. Я, гъарин, дица гьал лъабго релълъарал, кьо бугел кӀилкӀал лъабайго нусалъе тарал жал рукӀанин абулеб гьечӀищ дуда? – ян абуна Сакинаца. Щиб дуе жакъа дидасан къваригӀараб жо? Щиб багьана батунги рази гьечӀолъи бихьизабулей йиго гури. Дица лъабго вас гьавизе вукӀин дуда киса лъалеб букӀараб? – абун гӀайиб щун кӀалъана данде Суайпат. Доб дие битӀараб чумаданалда дуца хъарщи кӀилкӀал рачӀун, гӀадамал гаргадилин жинца хисун кьо бугел кӀилкӀал лъунин бицунаан эбелалъ. Дур рукӀун руго гурищ гьел лъабгогӀаги? Вай, дир яс, рукӀинчӀо! Мун ячунеб мехалъ кир гьал рукӀунел? Дуда кӀочонищ тараб? Рогъжаса инсул гьоболас вас жаниве ккун вукӀиндал росулъ лъазе бокьун гьечӀинги абун бичизе бачӀараб гӀарцул тӀагӀалида гъорлъ рукӀинчӀищ гьал? Болъодул кӀкӀалахъ букӀараб хурги УхӀумие бичун гъос кьураб гӀарцухъ росичӀищ нилъеца? Дида лъаларо дуца гьабулеб бугеб жо, – ян абуна гьанжеги Суайпатица. Щай лъалареб? Мун гурищ дица йитӀарай цӀулал гъудурал ругел низамал росизе хасабчиясул гъое? Бащдаб кило гӀарцул тӀагӀелазухъ бащдаб хур кьечӀищ? Хадуй дун ракӀ бухӀунцин йикӀанин. Гьанжеги чӀечӀо нус. Нижее букӀинчӀебищ доб хурул бутӀа? ХадургӀаги щайха дуца дие гьел кьечӀел? Эб цӀар чӀвазе дир цоги лъималищ ругел? Кинабго нужер букӀинарищ? Дица дур лъималазе бакӀарулеб бугеб чемоданалъуб гурищ гьал кӀилкӀалги лъолел ругел? Дирго лъималазе дицаго лъелаан гурищ? Ай йикӀуна кинабго жо жинца гьабулеллъун йикӀине къваригӀун. Гьеб жо жакъа бицунеб жо гуро. ТӀаде гӀадамал рачӀиналде нилъецаго кколе-кколесе кколеблъун къачӀазе ячӀайин ахӀун йикӀана дица мун. Гьаниб камун бугеб дуцаги тӀад лъун рекъезабе, – ян квербацӀцӀалда гъорлъ бухьараб гӀарцул тӀагӀелалда цебе бугеб бакӀ бихьизабуна Сакинаца Суайпатида. Камураб жо щибдай бугоян балагьизе кколелъулин абидал, гьанжеги нус данде кӀалъана. Мун лъидал гьеб рекъезабулей, чӀужу? Дуцаго рекъезабе. Кьолбол ясалги тун кисаялде лъаларей гӀурусайги ячун рекъезабулей гурищ мун йигей? Дун щай дуе? Халисатица лъидал дуе жинцаго гьайичӀей яс кьолей йигей, гъолде абе гьаниб камураб жо лъезе ячӀайин. Гьанже кантӀана Сакина, гьаб сундуе гӀоло бицунеб бугеб жоги лъан. Сон гьай ункъалалъул дое ункъоца рокъое ячӀинчӀин вукӀана НухӀи. Гъозие лъидал бокьун букӀараб яцгӀаллъул яс ХӀусение ячине. Гьединал гӀакълу гьечӀел жал жиндего нусалъ гӀемер абун ругьунай йикӀана Сакина. Суайпатида цебе бихьизе лъун букӀараб гӀарцул тӀагӀел бухьараб квербацӀцӀалде тӀаде аскӀоб букӀараб какикь-жоги рехун, рагьде цо чи вачӀун жиндаго рагӀараб хвелги гьабун, къватӀие лъугьун ана. Гьеб букӀана цоги гӀантаб жо гьелъ абилалде, жиго гьоркьоса нахъе ине бахъараб жигар. КъватӀие якки мекъи ккечӀо. ГӀака бачӀиналде бокьобе гъечӀого хутӀараб бече хахизехъинги батун, йикӀаралъе нусги тун, хадуб бечӀчӀизе бегьулеб букӀараб гӀака бечӀчӀизе лъугьана гьай. Сакинае гьанже цо жиго ургъизегӀан, нусги рокъое инегӀан заман ине къваригӀун букӀана. Бищун Суайпатие бокьулареб жо букӀана, жинцаго абураб гӀадахъ босичӀого, данде кӀалъачӀого, гӀамал гьабичӀого жиго те. Жиндиего битӀун кколеб къагӀида балагьизе махщел букӀиналъ, Сакина ячӀинегӀан щуричӀого таралъуй йикӀана гьей. НухӀица эбелалъе мун щибизе къваригӀун ятарайин гьикъулеблъиги лъалеб букӀана гьелда. Сакина тӀад юссун как базе лъугьараб мехалъ, жамагӀат гьабейин аскӀой чӀана Суайпат, щибго жо жинцаго абун букӀинчӀеб гӀадин. Какалги ран цоцаде кӀалъачӀого сайигъатал къачӀалел рукӀана гьал. Бице, нужеца жакъа щиб гьабурабали, – абун жаниве лъугьун вачӀана НухӀи. ЛъачӀого тӀаде щун ратула бертадул къоял. Гьанже нилъее минуталъ чӀезе заман гьечӀо. Эбел, доб берталъе гӀадамал ахӀизе цӀарал хъвараб кагъаталда нилъеда Загьи кӀочон йиго. Дуца гъоб кагъат Камилихъе кьун букӀана. Гъос абуна, аскӀор ругелги ахӀун, гъой ахӀичӀого гьоркьой тезе бегьуларин. Бертин гьабулеб мехалъ бищун къваригӀунел гъоркь хутӀулин бицейин буго, амма Загьийин абуни ахӀичӀониги ячӀуна. Лъидаго рекъезаризе кӀвечӀел жидер васги нусги дуца рекъезарунин, дуца кьураб гӀакълуялъ батӀие лъугьанин жиндир нусин данде кканщинахъин бицун дие баркала кьолей йикӀуна гьей, – ян нусалда рагӀиледухъ жиндиего къимат кьуна Сакинаца. Гьагъабгощинаб жо нилъее гьабулей йикӀуни дир яцалъул якьад хъванцин гьечӀо. Дида гьикъулеб жо нужер букӀунарелъул, – ан Сакинаде гӀайибги рехун кӀалъана гьанжеги Суайпат. Нилъер гӀадаталда рекъон гӀагарал чагӀи берталъе ахӀуларо, жалго рачӀуна. ГӀаданлъи буго нилъеца гьабун, нилъее гьабун букӀунеб жо. АхӀичӀого рачӀин буго, живго бертадул бетӀергьанчиясе вачӀине вокьулев вукӀин хӀакъав чиясе гьабулеб ритӀухълъи. ГӀайиб щвей буго гӀаданлъи гьабичӀого ворчӀизе къваригӀарав чияс хӀалтӀизабулеб багьана. Цоги цо нужергун дандбазе бокьараб жо букӀана. Халисатица абичӀебани, дунго ургъилароан, – ян абуна Сакинаца. Нилъер гӀадат буго васасе абизе ракӀалде йигей яс, гъозул гӀагаралгунги рекъон кьурдизеги яхъинаюн берталъ гӀарацги бан кӀодо гьаюлей. Халисатида ракӀалда буго Аликие йокьуниги ГӀатигатида гӀарцул бакӀалда гъажалда курхьинги хун нуслъун гьайизе. Цинги ячинегӀан ургъелги букӀинарила. Щибго гьабичӀого тани рекъонги гьечӀила. Гьанже гьенире ун баргъич хезе гьелде руссине заманги гьечӀин, щибдай гьабилаян гьикъазе ячӀун йикӀана гьей. НухӀица абуна: «Халисатица гьабуни, нилъецаги гьабизе ккела. Абакарие йокьарай яс гъоркьищ телей? БитӀараб буго. Нилъерго бертинги берцин букӀине, мун гьеб лъикӀлъи кисадай букӀинаян гьеб къваригӀун холей гурищиги? Дуего бокьухъе гьабе. Кин берцин букӀунебали дудаялдаса лъикӀ гьеб лъида лъалеб? Дун цо зурмида цадахъ щвантӀих булев чи гьечӀищан унев вуго. Дида рагӀана гьев гени бичизе ун вугин», – абун, рокъове живго ине вукӀин бичӀчӀизабун вахъун ана НухӀи. НухӀи къватӀиве лъугьинегӀан хӀехьон чӀун йикӀарай гӀадин, гьев аравго Суайпатица абуна: «Бихьулищ, дой Халисатица бахӀарай жиндирго рокъосанги кьун, жиндиего кӀодолъи балагьулеб бугеб куц? Гьеб гӀечӀого гьанже гьеб берталъ гьелъул васасул абурай яхъинай букӀана гьабичӀого хутӀараб жо. КӀиялгоги рекъон бокьа-бокьараб гьабулел гурищ нуж ругел? Нужеего бокьарав чи витӀе. Амма дун гьей бахӀарай ячине инаро. Гьей гӀурусалда цере чӀвазе накабиги гьечӀо дир». Рокъоеги ячун, Анисан Халисатица кьечӀеяни, бахӀарай ячине нилъ кӀудияб харжги бахъун Черкесскиялде ине кколел рукӀинчӀищ? Дуда чан нухалъ гьелъул хӀакъалъулъ бицине кколеб? Унха, дуе дой яса гурони бегьичӀелъул. Нахъги вуссун жаниве вачӀинаго гьеб рагӀарав НухӀица щибго бегьичӀеб жо бицунебан гьикъана: «Щибго гуро, нижерго хабар. Мун щай тӀадвуссарав?» – ян кидаго гӀадин нусалъ абурабги бахчун кӀалъана Сакина. «Нижер школалъул директор вукӀана, жинца стол бакӀазе кумекги гьабилин, гьей бахӀарайги шагьаралда гӀурай яс йигелъул, шагьаралда гӀадин бахӀаралги гьалбалги столазда нахъа цадахъ гӀодор чӀезаруни берцин букӀинин. Дуда гьикъилин абун букӀана дица. КӀочон гьебги тун ине ватана. Щибин гъосде абилеб?» «Воре, воре, тӀоцебе гьабулеб бертин гӀадаталда рекъон гьабизе ккола. Гьел цӀиял къагӀидаби нилъее къваригӀун гьечӀо. ЦӀияб цӀар кинаб лъелебали лъалареб жо буго щиб абуниги батӀалъи гьечӀел чагӀаз гьабулеб пиша. ГӀайиб чӀваларедухъ берцин гьабизе жигар бахъун кумек гьабейин абе. Гьесиеги щибниги жо нилъее гьабизе бокьун батила. Баркала кьезе воре кӀочонги. Дунги хъабалу ахадасан чӀвазабун бугищан бихьизе ине йиго. Нужги цадахъ рокъоре а. Унеб мехалъ кавукӀ-иликӀичӀги бан тезе кӀочонге». «Эбел, гьанчи мун гьаглъана. Дуца берталъ хъабалу ретӀизе хъинищ бугеб?» «О, валлагь, ретӀина». «Щай гьеб ретӀунареб? РетӀизе къо Аллагьас кьураб мехалъ. БахӀарай ячинеги накаби чӀвазеги дунго ина васасул эбел хӀисабалда», – ян тункизабуна Сакинаца Суайпадида, гьелъ бахӀарай ячине жий инарин абун букӀиндал. «Цо дица бакӀиде яхъин гьабулеб мехалъ ахӀизе ругел рагӀаби ургъун ругел куц берталъ бихьила нужеда». Сакинае щвана нусалъулгун букӀине букӀараб къваригӀел гьечӀеб хабаралдаса йорчӀизе. Ургъалабаца, къварилъалабаца буцун накӀкӀлъун букӀараб дуниялалде, гьебги тӀаса ун, бакъ щвараб гӀадин гвангъун бачӀун букӀана Сакинал ракӀ. Гьелъ жигар бахъулеб букӀана гьев НухӀил эмен вукӀаравани цӀакъ берцин ккелаанин, гӀадамаз тӀадкӀалъай гьабулареб къагӀидаялда тӀоцебе гьабулеб гьеб бертин нухда тӀобитӀизе. Бертин гьабизе истихар гьабун бачӀараб хамиз къоялъ росулъ квен гьабизе цӀа лъицаниги бакичӀо, берталъе къачӀан гурони. Жиде-жидер тухумалъул хасаб ретӀелгун, къокъа-къокъа гьабун рачӀунел рукӀана бертин гьабизе Сакина кӀодоца рукъалда цебе къачӀараб гьоцӀире. Цониги щиб къваригӀун бугебин, сундул кумек хӀажат бугебин Сакинаде абичӀев чи хутӀун ватиларо гьеб къоялъ росулъ. Жиндиего бокьулеб гӀумруялъ щвезего щвечӀеб, кьурдунин гӀайиб гьабулареб къо жакъа бачӀиндал, свери кӀодо гьабун цӀулал хъветерги бан берцинго къачӀан букӀана Сакинаца гьоцӀул бакьулъ бакӀ. БахӀарай ячӀинегӀан жиндирго букӀунеб ретӀелги ретӀун йикӀана гьай. Амма киназдаго лъалаан жакъа гьелъие бокьараб гьабизе ихтияр букӀин. Росу рагӀалда машинаги чӀезабун рещтӀинаюна бахӀарай. АхӀулаго кечӀгун, кьурдилаго, бакӀ-бакӀалда лъималаз бахӀаралъе нух къан батаралъуб кьурди свери гьабулаго, гьел нух ккурал лъималазе сайгъаталги кьолаго щвана азбаралъуре. Лъида щиб гьунар батаниги, Сакинае гӀаданлъи гьабун, гьеб гьунар къватӀибе бахъун букӀана гьеб къоялъ. Бищунго гӀадамал гӀажаиблъараб жо букӀана берцинго къачӀарал ясалги рачун, цо къоялъ цере АхӀмадил тӀоцее йикӀарай чӀужугун цадахъ гӀагарлъи рачӀин. Росдада лъалареб жо гӀемер букӀиналъ цӀакъго гӀажаиблъун букӀана щибаб лъугьа-бахъин. НухӀи кӀодо гьавун, бесдал яцазги гӀин къотӀизе бачӀун букӀараб оц хъунго рехана, гьагъабгощинаб квеналде тӀаде гьезул адаб гьабун. Сахратазул наслуялда насибаб жо гьабичӀого течӀо Сакинаца. Доб дабгӀадараб къоялъ квешезе жийго инин абуниги, нус кӀодо гьайизе цӀакъ бокьулей Сакинаца, НухӀидаги абизабун, гӀадаталда рекъон Суайпат йитӀана бахӀаралда хадуй. Рокъое щвараб мехалъ бахӀаралда гьумер бахчизе бараб бадиб-бегъ борхулаго гьабулеб дугӀаги къачӀан букӀана Сакинаца Суайпатие. Азарго гӀака къинлъарай, 20 гамущ бечӀчӀарай, адабалда натӀлъурай, намусалда лъалкӀтарай, гьоболасе чед кьолей, ячарасе ракӀ кьолей, лъикӀлъиялда квер барай, квешлъиялда мал барай, малъичӀеб гьабуларей, гьикъичӀеб бицунарей, рагӀул гӀумот лъунарей, гӀатӀал тӀагӀам холарей, гьабизе кьеруларей, кьезе мукъсанлъуларей, хъванил тӀеренаб ккурай, хӀалтӀул бицатаб ккурай, нижедехун чехь кьурай, чиядехун мугъ кьурай, дуца яслъи гьабила, дун эбеллъун йикӀина. БахӀаралда аскӀой йикӀаралъги данде абуна: «Дурго яс гьечӀелъул яслъи гьабеги, васазул лъудбузе яцлъун йикӀайги». Абурал цӀакъал рагӀабазе къимат кьолел чагӀи гӀемер рукӀана гьенир. Амма гьеб сихӀкъотӀиялда гьоркьоб Суайпатил ракӀ нусалдаса разилъун йохун бихьулеб букӀинчӀо. Гьелда хадуб, цин гӀодоб кӀудияб салмагги тӀамун, Къурайшил васас яхъинаюна Сакина сверуде кьурдизе. БахӀаралдасаги къачӀан йикӀана гьей, хъабалуялда тӀасан бараб бицатаб хара, ретӀарал озденг черекал, бакьулъан къарал къакъадираби. ЧӀвалеб хъаталъги, гьезухъ балагьун гӀажаиблъун хутӀиялъги, гьел чӀезе гурин хӀинкъун кин арабали лъачӀого ун батана лъикӀалан заман. ЦӀакъго берцин букӀана жалго кьурдун свакайдал, бахӀаралъул квер Сакинаца ккун, бахӀарасул квер Къурайшил васас ккун, кӀиязго гьел бакьулъе сверуде рачунеб мехалъ. Хадуб НухӀица жиндирго чӀужу яхъинайизе кколеб бакӀалда, гӀаданлъи хӀисабалда бахӀарай ячун ячӀарай Халисат кьурдизе яхъинайиги букӀана цӀакъго рекъон. Бищун рекӀелгъей гьабун букӀана, цоял ясаца бихьиназул ретӀелги ретӀун, жалго лъаларел ясазде аскӀореги рачӀун гьезда къвал базе лъугьиндал, гьел хӀинкъун тӀурулелъул. Васазулин абуни кӀудияб къокъа букӀана Мирзаца куцун. Васасул бертин кӀодо гьабун, бахӀаралда цере-сере гьабун гугарун, берталъе рачӀаразе кеп щвезе циялда, цералда релълъараб ретӀел ретӀун кьурдун, гьезул гӀамал-хасияталъе къимат кьурал кучӀдул ахӀун, киналго рукӀана хӀайран гьарун. Мирзаца ретӀун букӀана кӀудияв Сахратулайица гӀолохъанаб мехалъ ретӀулеб букӀараб ретӀел. Гьесда рекъон букӀараб куцалъухъ балагьун, бергӀаги ккогегийин киналго Мирзае къимат кьолел рукӀана. Цоязул рахӀат хвараб жо букӀана бищун берталъ кеп кьолеб, бахӀарайги йикъун рецӀел босизе щолеб гьечӀеб ресалъул. Халисатица гӀадат лъаларей бахӀарайги йигелъул, гьоркьор чагӀиги тӀамун, бахӀарай цӀунизе щулалъи гьабун букӀана. БахӀарасул чагӀиги чӀун рукӀинищ? Ургъана гьез батӀияб хӀилла. АскӀое цо лъалей ясги йитӀун, бахӀаралъ хӀатӀал унтун рахъун лъун рукӀарал хьитал рикъизаруна. Кьурдизе бахӀарай яхъунеб заман щоларого, къо чӀун букӀана хьитал рикъаразда. БахӀаралда хьитал ратичӀеб мехалъ Халисат гьел ралагьизе лъугьиндал, букӀине бугеб кепалъухъ урхъун балагьун чӀун рукӀана гьелъул гӀахьалчагӀи. БахӀарай йикъидал кьезе кколеб букӀаралдаса кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун рецӀел кьун гурони щвечӀо нахъе хьитал. Гьелде тӀадеги гьоцӀо-бакьулъ бахӀарайгун кьурдизе вахъун чӀун вукӀана бахӀарав. Хьитал рикъарав чи бицарав гьоркьохъанасеги кьезе ккана гӀарац. Хекко гьел щвезе къваригӀун рукӀиналъ. Бертахъ гӀащикълъараб росдал талихӀ гьекъолеб гӀадаб асар букӀана гьеб къоялъ. ЦӀакъ кеп букӀана гӀадатго лъаларел, гьединаб кеп бихьичӀел, рахъ-рахъалъа ХӀусеница ахӀун берталъе рачӀарал гьудул-гьалмагъзабазеги. Бертин берцин гьабизе бокьарал гӀемерлъун, доб бакӀиде рахъинги шиша свериги Сакинае щвезего щвечӀо. Амма бертинги лъугӀун бахӀарай азбаралъуса рокъое ячунеб мехалъ, азбар бакьулъеги чӀезаюн гьал рагӀаби абизе щвана Сакинае. Нужер къадаралда къалам лъурасда, къала дица тӀад нуж жакъаялдаса. Анищ бугебщинаб щолеб бугелъул, шукру гьабун тела дие нуж кьурасде. Адамги ХӀаваги данделъиялъул хӀалай чи вукӀинчӀо жалго гурони, гьезул наслабазе насиблъабщинаб насибал ратаги нижер бахӀарал. Бакъуй канлъи кьолеб кьибил гӀуцӀули, кьолбода нур балел лъимал гьарули, жакъа гьаб рохараб гӀумрудул гъасде баркатгун, рахӀматгун щварай ятаги. Берталъ абурал берцинал рагӀаби цо-цо хвел гьечӀеб кициялъул лъалкӀлъун хутӀулаан. Нахъияб къо букӀана, бахӀаралги ахӀун гӀадаталда рекъон ясалъе къайи кьолеб къо. Гьеб къоялъ Асие кьезе къачӀараб къайи бихьулеб букӀинчӀелъул, къайиялъул бакӀалда Ибрагьимица гьеб босизе гӀарацгӀаги кьолеб батилин букӀараб гӀагарлъи хаган хутӀана. Черкесскиялда бугеб кӀиго рукъалъул секциялъул кӀулги, ХӀусен гьелъул бетӀергьанлъун гьарурал кагъталги горсверуде гьевги ахӀун кьуна Ибрагьимица. Рукъалъул бетӀергьанчилъун ХӀусен гьавун ракӀ гӀодобе биччай гуребги, гьел жиндаго аскӀор Черкесскиялда хутӀизе бокьиги букӀана бищунго Ибрагьимие хӀажатаблъун. Гьеб ригьиналдаса кинабго рахъалъан цӀакъго-цӀакъ вохунги вукӀана гьев. Ася ячине кӀодо разилъизе къваригӀараб мехалъ ХӀусеница дун дуе бокьани рокъовеги вачӀинин абун букӀана дадал эбелалда. Гьанже Сакинада лъана Асяги ХӀусенги росулъ гӀемер заманалда хутӀулареллъи. Гьедин букӀана Абакарилги ГӀатигатилги бертин хехго гьал иналде гьабизе бокьун. ХӀусенил бертадаса йохарай Сакинаца Абакарил берталъ бахӀарайги бахӀаравги гурони батӀияб жо букӀине гьечӀин абулаан. Кида щиб бичун босизе кканиги, гьелъ лъабго релълъараб босулаан. Гьедин букӀана гьелъие сундулго ургъел гьечӀолъи. Гьеб заманалда цӀакъго гьезие хирияв гьобол ГӀандиса Къурайшил вас гӀуруца анин бачӀана хабар. Абакарил берталъ кинабго жинца гьабизе бугин вукӀарав гьев ками букӀана кӀудияб къварилъи Сахратуллагьил хъизамалъе. ХӀусенил берталъ гьесда бер ккун батилин абулаан гьев лъалелщиназги. Гьенив берталъ гӀахьаллъизе щвечӀев гуревги, Мирзал тӀубачӀеб мурадалъул бицинеги къваригӀун вукӀана Сакинае маслигӀат берцинав Къурайшил вас. Бертин гьабун рохизе киназего захӀмалъизе букӀин бичӀчӀарай Сакина кӀодоца нахъ тӀамунин гуреб, цого соналъ кӀиго бертин лъикӀаб букӀунарин, Аллагьас хъван батани ихдал дуниял цӀилъулеб март моцӀалъул тӀоцебесеб итникъоялъ гьабизе бугин, къо цӀан тана Абакарилги ГӀатигатилги бертин гьабизе. ХӀусениеги Асиятиеги Черкесскалде руссине кигӀан бокьун бугониги, Сакина кӀодол хӀурмат гьабулев Ибрагьимица Абакарие бертин гьабизегӀан лъимал кӀодода аскӀор рукӀине кколин лъазабуна. Гьанже кӀодоца малъун гьелде цӀар Асиятин гурони абулароан. Якьад Суайпатидаги, росдал гӀадамаздаги жийго лъикӀ йихьизе нух балагьулей йикӀана Асият. Лъидасаго цееги яхъун, габунибехун кӀазги бухьун, гӀачи гъезеги унаан. Лъадаре унел ратарал кӀудиял чагӀазул гӀеретӀ босулаан. БатӀи-батӀиял тӀагӀамал квенал гьарун киналго жидехъего кваназеги ахӀулаан. Гьелъул гьунарги хьвадизе лъайги бихьун, рохалил цӀун букӀана кӀодол рукъги ракӀги. ХӀусеница хӀалтӀулеб бакӀалъул бицаниги, кӀодо йохизе мунго айин, дун гьаниго йикӀине йигин абулаан. Малъизего ккечӀого гӀенеккун, жийго бицине гьикъизе лъугьун, дагь-дагьккун кӀодое бокьулеб мацӀалъ кӀалъазецин лъазабулей йикӀунаан. ХӀусеница малъани жинцаги как балин абулаан. ХӀусеницаги вохун, дидаса дуе Асият йокьун йигин, гьанже дуе дун щайин щакдарилев вугев хвел гьабун кӀодо гаргазе тӀамулаан. ГӀагараз гуреги, мадугьалзабазцин Асият гӀадай гьечӀони нусалъул пайда щибин абулаан. ТӀегьазе лъугьарал гъутӀби, чӀичӀидулел хӀанчӀи, гӀергӀедилаго рехъаде унел гӀачи. ХӀусен гӀадав лъикӀав росги щун, гьениб цӀияб гӀумру гьабулей Асиятида жиндир талихӀалъул бицунеб гаргалеб бугин кколеб букӀана цебесан чвахулеб лъарал гьаракьцин. Гьале марталъул тӀабигӀат. БачӀана тӀоцебесеб итни. Гьеб къоялъ Абакарил бертин гьабулеб мехалъ ХӀусенил берталъ гьагъадигӀан вохун вукӀарав Мирза ракӀалъул къварилъи бахчулеб къагӀида балагьулев вукӀана. Яс кьолеб берталъ эмен, вац гӀахьаллъулареб заман букӀиналъ, Абакарил бахӀарай яцгӀал йикӀун, Мирзада тӀаса гӀайиб рехулелги рукӀана гӀадамал. Мирзае щиб лъугьараб гьанжесалъин гьикъулелги рукӀана. ХӀакъикъаталда Мирзал унти батӀияб букӀана. 10 соналъ цо партаялда цадахъ йикӀарай, ракӀалъе гӀурай яс дов бечедав гьелъул имгӀалас Москваялде цӀализе ячун ин. Расги ккечӀеб гӀадин вукӀине кӀолеб къварилъи букӀинчӀо Мирзае гьеб. Гьелъ вукӀана батӀиявлъун вихьулев. Мирзае бокьаралда цебе хӀетӀелъ гьечӀого чӀун йигин гурони, Сакинае цӀакъго бокьулеб ригьинги букӀинчӀо гьеб. Жидерго васазе ригьин гьабулеб мехалъги гӀедегӀичӀо Сакина гьей айзана нуслъун гьаюн гӀадамазда тӀатинайизе. Мирзае рекӀее гӀурай яс Айзана дагьай ракӀ чӀухӀарай йикӀана. Москваялде ани гьоркьоблъи хвезе бугин Мирзаца бичӀчӀизабун букӀаниги, гьениб цӀалулей йигин абураб цӀар тӀаса бищана гьелъ. Гьеб букӀана Мирзае цӀакъго захӀмалъараб иш. Гьабураб къотӀиялда хадуй йилълъине Айзанаца хӀаракат бахъичӀелъул, гьей Москваялде ин квеш бихьарав Мирзаца гьейгун цадахъ тохтурлъун цӀализе инги тун, милиционерлъун вахъине цӀализе кьуна документал. Гьелъулгун гьоркьоблъи таниги, гьеб кинабго ракӀалда букӀинчӀеб лъугьа-бахъин макьу гӀадин букӀана гьесие. Гьеб макьидаса ворчӀидал батӀайиса ккезе бугеб гӀадин, сундиялде лъалареб хьулалдаги вукӀунаан Мирза. Жиндирго гӀелалъул гӀолохъабалъ бищун гьаракь берцинав, аваданлъи бокьулев, махсараби гьарун аскӀор ругезе живго вокьизавулев махщел бугев вукӀана гьев. КӀудияв инсуца инсуе сайгъат гьабураб пандуралда килщалги кӀутӀун, панаго абулел гьал рагӀабазухъ балъго гӀенеккун йикӀунаан гьесда ракӀ бакъварай Сакина. Ралъдал тӀинуялде загьру тӀинкӀидал, мун щулалъичӀого щвана дий тӀири. Щобазде хьвагӀулеб чӀегӀераб гъедо, гьебги дие батана дур тамахлъиялъ. Ханица бахъулеб хъахӀаб чӀегӀераб хъалалда балагьун кьер лъалин тӀанчӀил, дур санагӀатазе ссун ракӀ кьуниги, сундуяли лъачӀи, йорчӀана дихъа. Байтул-Магъмуралъул къададаги хъван, къаникье босила дуца кквечӀеб квер. Дару-сундусалъул устулалда тӀад дуца бихъараб ракӀ бахъун букъизе. Лъица нигӀматалъул тӀагӀам бичулеб цӀияб балагьизе гьанже лъугьине? Хириял каказул кинабдай тола, мунги тун вукӀайин дида малъулез. Сакина кӀодода цӀализе Москваялде арай гӀезанал батӀи-батӀиял харбал рагӀулаан. Амма гьалъие гьезул ургъелго букӀинчӀо. Мирзалги гӀезаналги букӀараб гьоркьоблъи лъималазул гьудуллъийин тӀаса бихьизабун тун букӀана гьелъ. Мирзалгун гьоркьоблъи хун хадуб, гьеб ракӀалда бухӀун, кин кканиги кӀваричӀин ракӀ бекун йикӀана Айзанаги. Сакинада рагӀараб хабар букӀана, гьей бикъа-хъамиялъ хехго бечелъарав имгӀаласул васасе йокьун йигин. Хадуб гьезул щиб ккарабали лъалев чиги вукӀинчӀо. КӀиабилеб курсалде яхъун каникулал кьураб заманаялда Нурбикал цо вугев васасе Айзанаги кьун, доба Москваялдаго бертинги гьабун ячӀун йикӀана Айзанал эбел. Учительлъун хӀалтӀулев, магӀна бугев, гӀамал берцинав вас вугин рази йикӀана гьей. Бечедав имгӀаласул магӀна гьечӀев вас, мун жиндие рекӀее гӀун йигин хадув лъугьун бициниги нечон чара къосун йикӀуна Айзанат. Гьеб лъалароан Нурбикада. Жиндирго ясги гьечӀин, ясалъул бакӀалдаги йикӀинейин, яцалъул ясги йигелъул, гьей жиндирго васасе ячине бокьана Нурбикае. Дов хадув лъугьарав вацгӀаласдаса жийго йорчӀизе Айзана разилъун гьабураб ригьин букӀана гьеб. Рокъове вачӀунев чи кирпичги кьабун Айзанал гьайбатав рос чӀван вугин абураб хабар бачӀине бахъинчӀо гьел данделъун анкьго моцӀгӀан гурони заман. ГьитӀинго ракӀалъ росарал рукӀиналъ Айзанаде бачӀараб кьогӀаб къварилъи захӀмалъана Мирзае. Гьеб бичӀчӀун Сакина кӀодоца цогидал васазде гӀадин лъади ячиналъул рахъалъ Мирзада щибго цӀар бахъулароан. Гьелда лъалаан цадахъ хӀаллъарай, гӀамал данде ккарай ясгун ругьунлъарав Мирзае данде кколей яс ятизе захӀматаб букӀин. Мирзал мурадлъун букӀунаан вацазул руччабиги рачун росулъе бачӀараб киноялде ине. ЦӀакъго бокьулаан хӀалтӀудаса рокъове вачӀиндал гьенир рагӀарал батӀи-батӀиял харбал рицун хабар-кӀалалда рукӀине. Жидецаго гьабураб лъикӀаб кванде ахӀун, гьесул ретӀел къачӀан цӀакъго хъулухъ гьесие нусабазги гьабулаан. Мирза витӀун вукӀана рукъзал ралеб бакӀалда хӀалтӀулел туснахъалда ругел чагӀазда хадув халкколев чилъун практикаялде. ХӀухь-бахъиялъул заманаялда хабар-кӀалалда ругел гьезухъ гӀенеккизе бокьулаан гьесие. Гьединал хӀалихьатал жал гьаризе бегьуларин гьезие цо-цо гӀакълу кьолевги вукӀунаан. Гьабураб квешлъи балъго хутӀулареблъи хӀакъаб жо буго. Нужеего квеш букӀунеб жо чиясе гьабизе кин кӀолеб, дида бичӀчӀуларо, – ян абулаан Мирзаца. Гьел кантӀилел гӀадин жиндаго рагӀарал кицабигицин рицун, гьезда гъорлъ восун вукӀунаан гьев. Инсуца кьун букӀун буго ясалъе рагӀи вокьулев васасе гурони кьеларин. Гьелъие вокьулев цо гӀалимчиясул васги вукӀун вуго. Амма эбел бергьун цӀакъго гьей эбелалъе вокьарав васасе кьезе ккана гьезул къотӀи, – ян жиндаго рагӀараб лъугьа-бахъин бицине лъугьана цо нухалъ Мирза. Бертин гьабизе гьел къачӀайгун, тухумалдаса цо-цо чи хун нахъ тӀамулеб букӀун буго гьеб бертинги. Къокъаб унтиги чӀван хун йиго гьеб бертинги бихьичӀого гьелъул эбелги. Цинги ясалъ абун буго инсуда гьанжегӀаги кьоге дун гьесиян. Щиб лъалебин, нижер къадар батичӀого букӀинеги бегьулин, эбелги гьечӀелъул гьелда ракӀ гурхӀун букӀуна инсул. Ясалъе вокьун вукӀарав дов гӀалимчиясул васасе гьей кьезе эмен гьанже разилъана. Йокьарай яс чияе ин хӀехьезе кӀвечӀого, эбелалъе гьей кьезе вокьун вукӀарав васас гуккун гьелъул рос вачуна рохьове, чӀван жаниве рехизе бухъараб донкӀалда аскӀове. Жиндиего гьабулеб бугеб жо сундуе гӀоло бугебалиги бичӀчӀун, гӀалимчияс гьарун буго кигӀан дуда балъго хутӀилин кканиги, дуца дун чӀвай лъачӀого хутӀуларин, хъизан лъимаде йикӀинги бицун буго. Аллагьасул хӀукму кин ккелебали лъалареб жо бугин, дун живго тейин, чиги чӀван щвараб талихӀ букӀунарин гьарун буго гьес. Лъица бицун лъалеб мун гьанив жанив вукӀин, – ян велъун вуго гьев гӀужие восарав. Гьагъаб тӀегьалъ бицунги бицун лъалин, – ян битӀун буго гьас лъагӀелалъго тӀегьан букӀунеб тӀегьалде килищ. Килищ борхизе гьев ясалъул рос щуридал, цӀакъго хӀинкъарав гьас речӀчӀун буго туманкӀ. Жаниве вортарав гьесде рухӀ бахъилалдего хъван буго тӀаде ракьги. Гьанже гьав кӀудияб гьунар гьабурав гӀадин, росасул рокъойго йикӀаго, гьелде кӀалъазе лъугьуна. Вас гьавидал цӀарлъиялда гъоркьцин расги жо гьечӀеб гӀадин гӀахьаллъи гьабула. Гьеб заманалда гьезул росулъе тохтурлъун хӀалтӀизе витӀун вачӀун вукӀун вуго гьединго къисматалъ талихӀ кьечӀев Сидикъ абурав чи. Гьесие йихьигун дой рос чӀварай яс йокьула. Вас вукӀин лъаниги, васгун цадахъ дие ячӀайин гьелда абизе бакӀ щоларого вукӀун вуго гьев. ХӀалтӀизе вачӀарав Сидикъги, гьалъул рос чӀваравги кӀудиял гьудулзаби лъугьун руго. Амма гьезда лъалеб букӀун гьечӀо цого ясалъухъ рокьи ккун кӀиялго холел рукӀин. ХӀалтӀи гьечӀеб къоялъ гьел рохьоре гьан бежизе, квана-гьекъезе ихтилат-кепалъе унаан. Цо къоялъ мехтарав, гъой гӀаданалъул рос чӀварав лъикӀ гьаракь биччан велъун вуго, цоги бакӀалда баккараб доб тӀегь бихьидал. Жиндаго тӀад велъулевин ккарав Сидикъица мун сунда велъаравин гьикъун буго. БицинчӀеб мехалъ Сидикъица гьасул къан щекъер ккун буго, жинда тӀад жеги чи велъичӀин. Гьесда тӀад живго велъичӀевлъи гьесие мухӀканлъизе, гьас цӀакъ балъго тезе кколеб хабар бугоян, жинцаго чӀварас килищ битӀараб тӀегьалъул хабар бицана. Гьалмагъасги гьеб балъголъи цӀунун буго. Хадуб заман индал Сидикъида лъан буго дой жиндие ячӀайин абизе йокьарай гӀадан асул цӀияв гьудулас лъадилъун ячун йикӀин. Сидикъица мун инехъин йигев чияс чӀван вуго дур рос, гьанив лъун вугин, ячун гьелда ракьул гохӀ бихьизабун, гьеб балъголъи жиндаго кин лъарабали кковухъе бицуна. Вокьарав росги васасул эменги каме захӀмалъарай ясалъ, жиндаго бицараб къагӀидаялъ гуккун рохьил цоги рахъалдеги вачун, чӀван вуго жиндир рос чӀваравги. «Гьеле бихьулищ, – ян абуна Мирзаца, – тӀегьалъ бицунги тӀатана лъица рос чӀваравали». АскӀов вукӀарас абуна: «Ясалъ абухъе, гьезул къадар гьечӀони, Аллагьас щиб-щибги багьана батиларищ?» Цоцалъ хъаталги кьабун велъанхъана Мирзада тӀад туснахъалда вукӀаразул цогидав. «Щай хутӀулареб? Валлагь, хутӀула тӀатинчӀогоги. ГӀарцухъ кирпичги кьабун цо учитель чӀварав дир гьудул тӀатинчӀого хутӀана. Амма гӀакъуба бихьичӀого гьабураб хӀалтӀухъ гьаб гӀарац гӀолинги абун бащдабги кьун махсараде ккуна гьев. Гьаниве дун ккараб кин абуни, дида гӀайибцин букӀинчӀо. Тукен бикъизе арал цӀогьал рачӀинегӀан кӀалтӀа чӀайин тарав дун ккуна. Дида гьел цӀогьодизе инцин лъалароан. Гъол бикъулел рукӀарал жеги цӀогьодилел руго. Дида тӀаде гьебги рехун рорчӀана, гӀарацги кьун. Дун анлъго сонги кьун жанив тӀамуна. Гьебищха нужер битӀараб?» Мирзада кӀола анцӀидасан гьев тамихӀалде цӀазе. Балъго хутӀараб чи чӀварав чи тӀатинаби букӀана гьеб. Гьелъухъ хӀалтӀудасан тӀадегӀанаб цӀарги щвезе бегьулаан. Амма живго вугеб бакӀалда чи чӀвай балъго хутӀанин бицинегӀан, гӀакълу гьечӀев гьасие квешаб гьабун щаян ракӀ гурхӀиялъ, живго тана Мирзаца гьев, кигӀан жиндаго тӀад велъаниги. Сакина кӀодойин абуни мех-мехалъ чӀужу ячеян абичӀониги, вореха, дир вас, берцин вукӀайин, дие цӀакъ бокьуларин милициялъул хӀалтӀийин, лъиего квешлъи гьабугейин чӀечӀого гьардолей, малъарулей йикӀунаан. «Дадал эбел, щиб дуца бицунеб? Гьез гьабураб квешлъи тӀатинабизе тарав чи вуго дун, гьелъухъ дие тӀадегӀанаб цӀарцин щвезе бегьула. Амма дица квешлъи киданиги гьабичӀо, гьабизеги гьечӀо», – ян кӀодол ракӀ парахат гьабулаан Мирзацаги. ЦӀияб бакӀалде хӀалтӀизе унев вугин вачӀана цо къоялъ Мирза. «Гьез кьолеб гӀарац дица кьела, цо бигьаяб хӀалтӀиялде лъугьа, дир вас», – ян абуна Сакина кӀодоца, гьагъабго хӀинкъи рекӀелъги ккун гьарулеб гӀадин. Гьелъул ракӀ парахалъун букӀине, гьанжесалалъ Мирзаца бицана кирпичги кьабун чӀварав учителасул хӀакъалъулъ туснахъалда вукӀарас бицараб хабар. «Гьев чицин дица живго тана. Дица абуна дуда квешлъи дица лъиениги гьабизе гьечӀин», – ан абун лъугӀизабуна бицунеб букӀараб хабар Мирзаца. Школалдаса вачӀунев Айзанал рос кирпичги кьабун чӀвай лъалаан Сакинада. Гьелъул ботӀролъе кӀанцӀун бачӀана, щай ва лъица гьеб гьабурабали щаклъизецин лъалев чи ватичӀевлъи. «Гьелъул мухӀканлъи кин лъазабизе кӀолебали дида лъаларо», – ян абуна цо дагьай ургъун кӀодоца. «Айзанал рос чӀварав чи ватани, гьев нилъеца вахчизе кколаро». КӀодоца абичӀого, дидаго щай гьеб лъачӀебан суалалъулъе ккана Мирза. Ахираб заманаялда туснахъалда гьеб бицарав чиги вихьулев вукӀинчӀелъул, ракӀ бухӀун гьелда тӀад цӀидасан ургъизе багьанаби гӀемер рукӀана гьанже Мирзал. БукӀаниги, кин щиб ккарабали лъалареб жоги бугелъул, цӀакъго гьелда гъорлъе лъугьине, Айзанаги гьоркьой йигелъул, бокьунги букӀинчӀо гьесие. Мирзае бокьана милициялда хъвай-хъвагӀайго гьабичӀого, гьелъул хӀакъикъатцин жиндаго лъазабун, кин щибан цӀех-рех гьабизе. Къварилъиялда цадахъ къварилъийин абун бугелъул, Лъабго моцӀ гурони гьоркьоб инчӀого тӀоцее Айзана йокьун хадув лъугьун вукӀарав эбелалъул вацасул вас, машинаги бегун хванин бачӀана къваридаб хабар. Багьаяб машина инсуца босун хадуб лъугьун вукӀана гьев вас наркотикин абулеб жоялдехун вуссун. Берталъа вачӀунев гьев, машинаги бегун хун вачӀараб сордо гьесул инсуе цо рахъалъан парахатаб, цоги рахъалъан пашманаб букӀана. Гьедин батӀи-батӀиял квалквалаз цӀакъго халат бахъунеб букӀана Мирзал балъгояб цӀех-рехалъул хӀасил. Цо къоялъ асда цадахъ хӀалтӀулев васасул бертин букӀана. Бертин кеп бокьулев вукӀаниги, гьелде гӀемер ракӀго букӀинчӀев Мирза, берталъе ине бокьарав цогидав гьудулас гьарун цӀияб корпусалда гьесул бакӀалда хӀалтӀизе ине разилъана. Гьенив вачӀаравго вихьана Мирзада дов жиндаго тӀадвелъун хабар бицарав чи. «Дун дуда ракӀалда вугищ?» – ан хӀухьбахъиялъул заманаялда аскӀовегӀанги ун гьикъана Мирзаца. «Щай гьечӀев? Мун вуго дов хабарал рицине бокьулев чи», – ян гьимун абуна дос. «Дур хабар дидаги рагӀана. Яги дуца бицине гьабсагӀат лъица гӀарац кьун букӀараб дов учитель чӀваралъухъ, яги дица дуда тӀасан цӀияб дело рагьизе буго», – ян абуна Мирзаца. «Дуца бицунеб щиб?» – анчӀана гьав. «Дица щивниги чӀван вукӀинчӀо». «Гьереси! Гьев мун вукӀинчӀевани, дуца бицине букӀараб жо гуро гьеб», – ан тӀаделъана Мирза. «Бокьараб гьабе, амма щибниги жо дида тӀад чӀезабизе дуда кӀоларо, дуе гьелъие нугӀлъи гьабизе чиги гьечӀо». «Ракьулъан вахъунги дица гьев дуе гӀарац кьурав валагьизе вуго», – ян ццин бахъун абуна Мирзаца. «Гьеле, гьениса вахъе. Дида рагӀана машинаги бегун гьев хваравин. Гьениса вахъани гьес бицина дуда кинабго, дун щай дуе?» Гьанже кантӀана Мирза щив дов гӀарац кьурав вукӀаравали. Нурбикал вацасул вас гьоркьов ватидал цӀакъго ургъалилъе ккана гьав. БукӀине бегьулеб жо гурин гӀажаиблъарав Мирза цин Сакина кӀодохъе щвана гьеб бицине. Хехго жаваб кьолеб суал гьеб букӀинчӀелъул, Мирзал хабаралдаса хадуй хӀал хисун ккарай Сакина кӀодо цин жиндирго как диналде юссана. Щиб абилебали чара тӀагӀарай гьалъие маслигӀаталъе цебе чӀана доб чодула чӀварав Мусал къиса. Сакина кӀодоца хӀисаб гьабулеб букӀана гьадин. Цо лъагӀелалда жаниб, лъабго моцӀ гурони гьоркьоб гьечӀого, кирпичги кьабун чиядасан хвана Нурбикал вас. Ва жиндирго машинаги гъоркье ун хун вачӀана гьелъул вацасул вас. Гьел рукӀана гьитӀинаб гӀумруялъул гӀолохъанал васал. Гьеб буго кӀудияб къварилъи. Вацасул васас гӀарацги кьун вас чӀвай лъайдал, гьев хварав вас кӀоченабулеб цӀияб къварилъи Нурбикаде бачӀина. Гьебгийищха дир васас гьабун букӀарабилан, яцалъукьа нечон, васас гьабун батараб нахъегӀанаб хӀалихьатаб ишалдаса эменги ракӀ бихъун хвезеги бегьула. Яцалъул яс сабаблъунищха вацасул васас дир вас чӀваравин, гьезда гьоркьоб кӀудияб тушманлъи багъарила. Айзана жиндие ячӀинчӀин квеш букӀун, гьоркьоб бугеб гӀагарлъиялъул хал гьабичӀого вацасул васас гьабураб нахъегӀанаб иш тӀатин, гьеб буго доб тухумалде гьоркьобе бачӀине бугеб питна. «Мирза, дир вас», – ян абуна кӀодоябилалъ гӀемерал хӀисабаздаса хадуб. «Мун витӀун вукӀана. Гьеб къваригӀел гьечӀеб квешлъиялде гьоркьове лъугьун щайин доб мехалъго ракӀалде ккарав. Дунги йитӀун йикӀана, Айзанал бетӀергьанчи чӀварав чи щивин лъазе бокьарай. Нилъеда гьеб кинабго лъана, нилъер намус бацӀцӀадго буго. Хал гьабураб мехалъ гьеб загьру тӀинкӀани тӀирир щоларев чи дида ватичӀо. Нилъеца тамихӀ лъие гьабилеб? ГӀайибиясе тамихӀ Аллагьасго гьабун хӀукму къотӀун тӀубан бугеб мехалъ. Гьев чӀваралъухъ гӀарац босарав чиги жужахӀ бичун босарав гъарим ккола. Аллагьас жинцаго гьабила нилъеда хъвачӀого гьесие тамихӀ. Гьелда тӀаде гьел васазде хъвараб гӀадин тӀаде ракь хъвай дуца, дов ахихъан Мусал гӀадин дурго гӀумрудул зазил гъветӀалда тӀегь бижизе». Гьениб цо къваригӀел гьечӀеб жо букӀин бичӀчӀун букӀана Мирзадаги. Гьедин гьикъарабги букӀана Сакина кӀодода. Гьелъул хӀукмуялда цӀакъ ракӀ рекъана Мирзал. Жинцаго кӀодода гьикъиялдаса вохунги вукӀана гьев. Доб къоялъ ккарабщинаб кӀодода бицунеб мехалъ, гьеб къватӀиб чӀвазабуралъухъ дие тӀадегӀанаб цӀарцин щвезе бегьулин абун букӀана гьас. Гьанже гьеб балъго цӀунизе кӀолеб къагӀидаялда бачине кӀваралъухъ, жиндицаго жиндиего кьолеб букӀана Мирзаца гьеб кӀудияб цӀар. Гьелдаса хадуб гӀемер заманго инчӀого Айзана ясгун эбелалъ жиндирго рокъое росулъе ячана. Гьей росулъе ячӀун хадуб гӀадамал, балагье жеги росасе кьезе гьечӀей ясалъул къараб талихӀан гьелъул бицунел рукӀунаан. Лъимер гьабизегӀан инсул цӀар лъезе вас щвелин хьулалда йикӀунаан Айзана. Яс гьайидал жиндирго ракӀалъ Сакина абураб цӀар лъезе къотӀана гьалъ. ГӀемер жиндиего йокьулей йикӀиналъ, Мирзал эбелалъул цӀар ясалде ахӀизе щвей букӀана гьелъие гьанже талихӀлъун. Жиндирго цӀар ясалде лъунин рагӀидал гъоркь букӀараб гьуинлъи цӀилъун гьелда ракӀ гурхӀун йикӀунаан Сакина кӀодоги. Айзанахъ балагьун Сакинада НухӀигун жийго хутӀараб куц ракӀалде щолаан. ГӀамалалъул берцинлъиялъ берцин гьабун букӀана гьелъул пуланлъи. ХӀалтӀудаса Мирза росулъе вачӀиндал, гьей рокъоса къватӀие яхъунароан. ЧӀварав росасде хъвараб гӀадин жиндиргоги талихӀалде тӀаде ракь хъван бугин кколаан гьелъул гъаримлъиялда балагьун. ГӀакъилай, гӀемер къварилъи къулчӀарай Сакинал таваккал гӀуна Мирзада Айзана ячине разилъеян абун гьесул хӀал бихьизе. «Дуцаги къоло щуго сон балеб буго, цогидай Айзана ятуларого», – ян абуна Сакина кӀодоца гьесда. «Диеги Аллагьас хъван батани, гьанже кьезе тун букӀун батила гьитӀинаб талихӀ. Дирго цӀар лъурай Айзанал ясги хьихьизе щун, дидаго эбелин абизе гьелда малъизе. Цо лъикӀлъи батила гьениб». «Айзанаги мунги вокьичӀого мекъи ккечӀо», – ян абуна цӀидасан Сакина кӀодоца. «Гьениб нилъеда яги гьелда бараб жо букӀунаро. Гьеб буго Аллагьасул хӀукму, гӀумруялъул къисматалъул согӀал сверабазул балъголъи». Мирзада гьеб бегьулеб жойин ккунцин букӀинчӀо, амма цоги батӀияй яс йокьиги ракӀалдаги букӀинчӀо. Мирза разилъун хадуб гьеб ригьин гьабизе санагӀатаб къагӀида балагьулей йикӀана Сакина. Гьес жинцаго абейин абизе, бетӀергьанчи хварай чӀужуялде цӀидасан къасд ккун бугин Мирзалин рагӀизеги ракӀалъе гӀолеб букӀинчӀо гьелъие. Рамазан моцӀ букӀана гьеб. Сакинада рагӀана Москваялдаса Нурбика росулъе ячӀун йигин. ЛъикӀаб квешаб бичӀчӀулей, магӀна бугей гӀадан йикӀана Нурбика. Сакинал хӀукму ккана Мирзал хӀакъалъулъ бицен Айзанал эбелалъулгун гуреб, Нурбикалгун гьабизе. ГӀемер тӀаде гъоркье ун йихьичӀониги, щибго абизе гьелъукьа хӀинкъулареб цо батӀияб рокьи букӀана Сакинал Нурбикадехун. ХӀисабал гьарун ругьунай Сакина гьанжеги лъугьана хӀисабазда гъорлъе. «ГьитӀинай гӀаданги йигелъул, нагагь Айзана рукъалде ине ккани дуеги захӀмалъизе буго», – янцин рокъой жиндиего бицун гьелде абулеб куц къачӀалей йикӀана Сакина. «ИнчӀого рокъой чӀеялдаса лъугьине жоги гьечӀо. Дуеги гьей чияр гурелъул, яцалъул яслъидал, кидаго гьелъухъ балагьун ракӀ гурхӀун йикӀине бигьа букӀинаро». Лъимал разилъани, Аллагьасги гӀадамазги лъикӀаблъун рикӀкӀун, лъималазе талихӀ кьун нилъее кӀиязего кири щвела. Гьеб дида бихьараб цӀакъ захӀматаб къварилъи буго. Мун разилъани, дирго цӀар лъурай гьей ясги дицаго хьихьила. ГӀемер гьей яс йокьиялъ гьейги гьоркьоса яхъулей йикӀинчӀо Сакинаца. МаркӀачӀул мех букӀана гьеб. Сакинада лъалаан Нурбикалги Айзанал эбелалъулги минаби цого азбаралда рукӀин. Сакинаца кӀутӀана канлъи бугеб гордуда. Айзанал эбелалъул гъора гьалда ратана Нурбикаги цоги мадугьалги. Цо дагьай гьелгун хабар-кӀалалдаги йикӀун, Москваялдаса ячӀарай Нурбикаде щвезе жийго ячӀарайлъун гьабун, щибго жо абизе санагӀатги ккечӀого, Сакина рокъое ине тӀаде яхъана. Гьей нуха регӀизе яхъарай Нурбикаца, цо хӀажалъи бугеб гӀадин, нижер дое йилълъинарищин абун, Сакина азбаралдаго бугеб жиндирго рокъое ячана. Жание лъугьун кӀалъай калам-халат гьабичӀого гӀедегӀана Сакина, Айзанал цӀар бахъун жийго щиб къваригӀелалъ ячӀараяли бицине. «Мирзаги дие чияр чи гьечӀо», – ян абуна Нурбикаца. «Айзана яцалъул яс ятани, Мирза эбелалъул яцалъул вас вуго дие. Гьелъул бицине къваригӀун киндай мун йихьилин йикӀана дун». Гьелъ жиндирго мурад бицинегӀан кӀалъачӀого чӀезе кьечӀин Аллагьас сабруян ракӀалде ккана Сакинада. Нурбикал бицине гӀемераб жо букӀин бичӀчӀана гьалда, тӀаса кӀазги бахъун мангиялда гьей берцинго гӀодой йикӀиндал. Лъабабилеб сордо. Эмен хвараб соналъ дица эбел дидаго аскӀое шагьаралде ячана. Гьелъие дагьаб ургъелги бигьалъизе хъулухъги гьабилин, щиб унтун батаниги даруги гьабилин, ян абун, Мирзаги Айзанаги гъорлъ гьечӀеб жо Сакинае бицине лъугьана Нурбика. Гьение щун дагьал къоял рахъараб заман букӀана гьеб. Цо къоялъ хӀалтӀудаса ячӀун рокъое жание лъугьунаго, дида лъана эбел гӀемер гӀодун къваридго йикӀин. Эмен ракӀалде щун гӀодун ятилин дица гьелда щибго жо гьикъичӀо. «Гьалеха, течӀо дун гьание ячинчӀого», – ян абуна эбелалъ. «Гьадин ккезе букӀин лъанго букӀана. Эмен хун хадуйниги гьелъухъе щвезе ине бокьун букӀараб куц. ХӀетӀго бухьана, хвай дун», – анги абун, дагьиги гӀодизе лъугьана эбел, жийго къварид йикӀин лъаниги дун кӀалъачӀого чӀараб мехалъ. «Вай, пакъир, унтун йигинцин рагӀичӀо, тӀаса лъугьайинцин абизе щвечӀо, щай дун дур инсухъ гӀенеккарайин», чвахун магӀугун гӀодулей йикӀана гьей. Киданиги, щив хваниги, гьедин эбел гӀодулей дида йихьун йикӀинчӀо. Бице щиб ккарабалийилан дица гьелъие лъим кьолеб букӀана. Цинги рокъой кумек гьабулей гӀаданалъ абуна, нужер росулъа цо гӀадан ячӀун йикӀанин. Гьел Сакинал эбел хванин абидал, гьелдаса тӀокӀай чӀечӀого гӀодилей йигин. Дагьай гӀодой йиччараб мехалъ эбелалъ бицана дида мунги гъойги рахьдал яцал ругин. Жий гьаюраб мехалъ бакъул унтиялъ кутакалда унтун хвалде ккун йикӀун йигила жиндир эбел. Рахьги гьечӀого хвезехъин йикӀун йигила жийги. Цинги росулъ лъимер гьабурай гӀаданго гьечӀищан цӀехедал, нужер эбел ячӀун йиго ячун. МоцӀгӀан заманаялъ эбелалъе мадар лъугьинегӀан гьелъ хьихьун гӀурай йикӀанила жий. Гьедин нижер эбелалъ бицухъе мунги гъойги рахьдал яцал руго. Цо нухалъ хаханицин вас-яс ругони, рахьдал вац-яцин ригьин гьабизе хӀарамаб буго шаргӀалда. Нижер эбелги мунги цого заманаялда гьарурал, кӀицадахъ гьаруралгӀан цӀакъго гӀагарал ругин абуна гьелъ. ГӀадатие гури, батӀие, гӀакъиле, гӀамал берцинай гӀадан йикӀанила нужер эбел. Гьелъул керен хахун гӀурай йикӀиналъ, лъималазда гъорлъ цӀодорай, цӀализеги лъикӀай, гъолда релълъарай лъугьанин жийгиян абулаанила гӀагарлъ гьелъ. Гьеб бицаралдаса дун йикӀунаан мун йихьизе бокьун. Заман гӀолароха нилъее лъикӀлъиялъе. ГьадигӀан чи гьечӀел ниж, дида щайха эбелалъ гьеб кинабго бицинчӀеб? – илан Нурбикаца бицараб уя батизе бокьиялъ, каркарун бералгун гьелъухъ балагьана Сакина. Дицаги кьуна эбелалъе гьебго суал, – ан абуна Нурбикаца. Ниж дагьал кӀудиял гӀураб заманалъ, жиндие балагьалъе гӀадин кисаяли лъалареб цо гьой бачӀун букӀанила росулъе. Цинги гъоб гьой, ракьагьан гӀемер букӀунеб бакӀалде нужер гъобе хьвадун, бекьараб хуриб гебегун, рагъиде бачӀун, тӀарс лъим бегизабун, цӀакъ санагӀат бахъи гьабулеб букӀанин бицана эбелалъ. Гьеб гьоялда гьабизе жо тӀагӀарав нужер инсуца, гьелъие кьезе загьру балагьеян тӀадкъан буго дир кӀудияв инсуда. Балагьун бачӀараб гьеб загьру дир эбелалъухъе кьун буго инсуца. Радал бакъанида гьоркьо-гьоркьоб тӀехалде гьоцӀоги жубан, кванай букӀун буго гьезие даимлъараб квенлъун. Гьеб къоялъ тӀех буцизе цӀалкӀараб тӀахьтӀиялде цо дагьаб нахги жубан, гъоб гьоялъе кьезе букӀараб загьру гъорлъеги тӀун къачӀан букӀанила жинца. Гьелъие загьруги кьун жиндиего цӀа-рецц къваригӀун йикӀунги ятила гьей. Гъоб гьой кигӀан сверданиги, доб къоялъ батун гьечӀо. БачӀиндал кьезе азбаралъубго тараб суркӀа кӀочон буго гьелда. Гьеб бицунеб мехалъ бихьулеб букӀана эбелалъухъа цо кӀочонареб гъалатӀ ккун букӀин. Кутакалда чӀахӀиял лъикӀал гӀачи рукӀанила нужер. Рохьдолъа рачӀун азбаралъуре лъугьараб кӀиго гӀака хун буго. Гьойги хвечӀого батараб мехалъ, загьру жаниб букӀараб гъадаруги чӀобого батун, лъаларищха щай гӀачи хваралали? Нужер эмен хехав кьогӀав вукӀанин абуна эбелалъ. Щиб ккарабин вачӀунев жиндир инсуда кьабунин, нагӀана батадинги абун. КӀудияв эменги гъодинаб жо квеш бихьулев чи вукӀана. Жиндие нагӀанаги кьунин, щиб кканиги жинде квер борхизеги бегьулароанин, тӀокӀав нужер гъове нижер кӀудияв инчӀела. Ун ятани, гьеб къоялъго рокъой йитӀилин эбелалдаги лъазабунила. Гьедин ккечӀебани цере ниж рукӀарал берцинин абуна эбелалъ. Цояца гьабураб квен цоязе кьечӀого кунароанин, кӀиязего рахьдал яцалин релълъараб гурони ретӀелги босулароанин. Гьедин лъикӀ гьуинги рукӀиндал, маслигӀат гьабулев чи гойищха гьезда гьоркьов вахъинчӀев? – ан чӀезе кӀвечӀого бицунелда гьоркьой кӀалъана Сакина. Дица гьикъичӀо. Амма эбелалъ бицунаан, цебе умумузул заманаялдаго гьезул ккун букӀун буго гьединабго къваригӀел гьечӀеб жо. Гьебги ракӀалде щвезе гьабун, квешезе гьабураб жо гӀадин гьоркьор мацӀихъабиги кӀалъан, гьениб рекъел бачӀун гьечӀо. Щиб кинин абизе нижги хӀинкъун, гьедин гьоркьоб бакӀ батӀалъун хутӀанин абулаан эбелалъ. Цо дагьаб заманалъ кӀиего гӀадан кӀалъачӀого жидер-жидер ургъалида рукӀана. Айзанаца ясалде Сакина абун дур цӀар лъиялдаса дун йохана, – ян абуна Нурбикаца, доб цебе жинцаго байбихьараб лъугьа-бахъин бицине бокьичӀеб гӀадин. Гьеб дир эбелалъулгун кӀибикьараб цӀар бугелъул. КӀибикьун цӀар кӀи гьаруразда гурищ лъолеб? – ан гӀажаибго йохун кӀалъана Сакина. Унха, нижер эбелалъул цӀар Сия букӀинчӀищ? Сия Сакина букӀине Аллагьасго рекъезабун лъураб букӀанин абулаан эбелалъ. Гьанже нилъер цо гӀагиязул эбелги гьечӀелъул, дида ккун букӀана дуда абун телин. Дун цо лъабго къоялдасан рузман къоялъ гьел васазул хабадеги ун рокъое Москваялде тӀадвуссине йиго, – ян абуна Нурбикаца. Гьел васазул хабаде яхинейин абидал, Сакина гӀодое ялагьун чӀана. Гьелда ботӀролъе бачӀана доб Мирзаца бицараб хабаралъул ккарабщинаб. Дуца диде абухъе, гьел лъимал разилъани, дир тӀокӀав васги гьечӀо. Дица ахӀараб мехалъ гьел дихъе Москваялде ритӀе, – ян кӀалъана цӀидасан Нурбика. Гьеб букӀана дие дуда гьаризе бокьараб жо. Ясалдаги дуца дур цӀар лъурай йигелъул, дуего бокьараб гьабе. Аллагьас кьуни щолеб батила диеги дирго васасул цӀар лъурав вас кодов кквезе. Киназул кинахъ бугониги щибеб талихӀ. Дуе яс щун, дие вас щун. Гьел руго нилъер лъимал. Гьелъул бицине нилъ тӀокӀал рихьиларо. Мун лъикӀлъи босун сабабалъе Аллагьас йитӀун ятила. Дида букӀараб ургъел киндай мун йихьилаян. Гьел лъималазул цебе букӀараб гьоркьоблъи лъаралдасаги, гьелда тӀад ургъули, кин гьеб абилебали лъаларого йикӀана дун. Мирзадаги абе дуца, гӀагарлъи бугин гьабуни букӀунеб жойин, Нурбикаги йигин дур рахьдал ункъалин. Гьалеха, цо-цо дица мунагь гьабулаан, дуда гьеб цебего лъалеб букӀарабинги ккун, – ян рогьинехъин бугин сагӀтихъ балагьана Сакина гьеб цӀи гьабизего бокьичӀого. ХутӀараб заман гьезул ана Нурбикал васасул лъикӀал гӀамалазул, гьесул гӀумруялда букӀараб анищалъул, Айзана лъимаде йикӀиналдасан гьев вукӀарав вохиялъул бицун. АхӀмадил тӀоцее ячарай чӀужуялъул доба рогьараб гӀадаб, пашманлъи рохел жубараб, цӀар лъезе лъалареб гӀажаибаб сордо букӀана гьеб. Как базе рокъоего ина дунин, яхъана тӀаде Сакина кӀодо. РатӀалъулелъул гьез цоцазда къвалалги ран, къулчӀулеб букӀана пикрабазулги, ургъалабазулги, хиялазулги цӀураб къулгӀа. ГӀемер цоцаца данде къаялъ, гьазул букӀана гьел хӀасратал эбелаз керен хахараб рахь цоцазул рекӀел бидулъе жанибе чвахун унеб гьаракь гӀинда рагӀулеб гӀадаб асар. РатӀалъана гьал щибниги жо абичӀого. Дун йикӀунаан дун цӀакъай чӀужу йигоян, абун жиндиего абулей йикӀана рокъое унаго нухасан Сакина кӀодо. Киназего рекъезеги гьабулей, бихьарабщиналда щукруги лъолей, лъикӀаб-квешаб жанибеги бачуней, гӀакълу бугей гӀадан йигин дун абун. Амма гьай Нурбика лъикӀлъиялъе гӀемераб манзилалъ дидаса цейегӀан йикӀун йиго. Лъималазда я Айзанал эбелалда бицун гьабизе бугеб ригьиналъул хабар Нурбикада рагӀизабизе Сакина гӀедегӀичӀо. Гьелда лъалаан васасул йикӀарай чӀужу чияе инейин бицараб хабар рагӀичӀого гьоркьоб заман ани лъикӀ букӀунеблъиги. Щайдай гьабулеб гьечӀоян Нурбикада анищ ракӀалде бачӀинегӀан тани, гьелъие гьеб къварилъи бигьалъизе бугеблъиги. Айзанал эбел кинабго жо Нурбикаде тӀамун тарай гӀадан йикӀана. Гьаюрай ясалдасан йохун гурони, жиндие батӀияб талихӀ букӀине гьечӀин кколаан гьелда. Нурбикал ракӀ бакъвазабун васасул ясалда батӀияв эмен вихьизавизе, цоги гьелъул букӀинеселдаги нуцӀа щулаго къан букӀуна эбелалъ. Айзанал эбелалъул букӀана гьеб къоялъ хуриса бакӀарун тӀорщел рокъобе баччулеб гвай. Сакина кӀодол букӀана жидергоги хур-ракь гӀемер бугелъул, хӀалтӀизе хьихьараб росулъго бищун лъикӀаб хӀама. Москваялдаса ячӀарай Нурбикаде щвезе, ячӀаралдаса йихьулего гьечӀин гьейги йихьизе, гьеб тӀорщел баччизе хӀама биччайинги абизе Айзанал эбел ана Сакина кӀодохъе. Дунгоги ячӀинаян абуна гьалъ, кумек гьабичӀониги, кваназениги йикӀинин гьелъул ракӀ батизе махсараги гьабун. Хадуб щиб гьикъилебали лъаларей Сакинаца, макьилъгӀаги вихьичӀищин дурцан гьев ракӀалде щвезавуна. Дуда гьеб бицинейин йикӀанаян, цо лъикӀаб жо гьелъ ракӀалде щвезабураб гӀадин йохана гьай. Берцинго ретӀа-къан цо лъаларел лъикӀал гӀадамалгун вугоанин абуна гьев. Дица гьесда аскӀов гьечӀелъул вацасул вас кив вугев, гьев вихьуларищин гьикъанаян абуна Айзанал эбелалъ. ВихьичӀоинги абун, гьес дида бихьизе гьабуна гьоцӀоялда гъорлъ наялги ругеб цӀорол ящик, ясалъе босейинги абун. Айзанае талихӀ кьезе батагийин къотӀун гурони, гьелде батӀияб жо абизе Сакина кӀодо хӀинкъана, Нурбикаца гьелда щибго бицун гьечӀеблъиги бичӀчӀун. Гьей ун хадуб йикӀана чанги къисматал сукӀараб жиндирго ракӀалда гьикъун, гьеб макьу батӀа-батӀаяса къотӀулеб. ГьитӀинай Сакинаца лъагӀелгун бащдаб бан хадуб, Аллагьасул къадар къотӀуде щун бачӀана Мирзалги Айзаналги данделъулеб къо. Амма кигӀан жиндиего анищлъун букӀаниги, ХӀусениеги Абакариеги гӀадинаб берти Мирзае гьабизе Сакина разилъичӀо. Айзанал эбелалъул рокъобе, элъие цӀар чӀвараб чумаданги битӀичӀого, цогидал нусабазе кьураб щибго батӀалъи гьечӀеб хъалим кьуна Сакина кӀодоца бертадул къоялъ. Гьеб букӀана бищун сакинал гӀакълу-адаблъун рикӀкӀине БичӀчӀулица. БахӀарай ячун рачӀарал гӀайзанал гӀагарлъи кӀодо гьарун сайгъаталги кьуна. Цого-цо зурмакъали гьечӀолъи гурони, камураб жо гьечӀого, кинабго кколеб къагӀидаялда букӀана Сакинаца чӀезабун. НухӀие чӀужу ячунеб мехалъ гӀадинаб дандеруссин букӀана гьеб. Лъималазул мурад тӀубай, рохи бихьун, кваначӀониги гӀорцӀун, релъичӀониги йохун, рокьаразе рокьарал щун мурад тӀубана Сакинал. Цоял талихӀалъулъ лъедолилин абун жинцаго анищ гьабулей йикӀиндал, гьей жиндирго цӀарги лъурай ясги щун, талихӀалъулъ лъедолей йикӀана гьанже Сакина кӀодо. Хадуй кӀудияй гӀураб мехалъ жийго хьихьизе, жиндирго бакӀалда тезеги, цӀияй Сакинада тӀад къалеб жо гӀемерлъун, йорохизе рес щвана гьелъие. Халисатин абуни бищунго талихӀалъун йикӀана Аликица жив эмен вукӀине вугин бициналъ. ХӀусенги Асяги Ибрагьимица гьезие Черкесскиялда сайгъат гьабураб секциялда рахъун, берцинаб магӀишат гьабизе лъугьана. КигӀан Нурбикае бокьаниги, гьение Мирзаги вачун Москваялде тӀадвуссун ине Айзана разилъичӀо. Щиб кканиги гьезул ккарабщинаб лъалеб букӀиндал, Сакина кӀодоеги Мирза гьениве ун гьезул вацалгун жувазе вокьичӀо. Нурбикал ракӀ бохунги букӀине, Айзанал эбелалъулгун цадахъ бугеб рокъоре рахъана гьел. Абакарги ГӀатигатги Сакина жийго жаний йикӀараб минаялъур рукӀана. Цоги Сакинал ракӀ парахалъараб жо букӀана, Зубаржатица бачӀараб кагъаталда жиндие вас гьавунин хъвалеб букӀин. Дур гӀадаб гӀумруялда васцин гьавизе бегьулин дуцайин жинцаго абун букӀараб ракӀалдеги щун, гьеб унгояблъун лъугьиндал ракӀ бохун йикӀана гьай. РитӀухълъи берцинай Сакинаца кинабго бихьарабщиналда гьоркьоб жиндиего бокьулеб гуреб, букӀине кколеб ритӀухълъи хӀалтӀизабидал, гьоркьоса нахъе къотӀун ана къисматалъул согӀлъаби. КӀиабилеб тӀехь. ЛъачӀого щвараб талихӀ. ГӀисин ккун балеб букӀана цӀад. Лъел къатӀраби машинаялъул цӀералдаги речӀчӀун, гьелда цере ккезе рекерулел ругин кколеб букӀана хӀинкъадго кӀичӀ-кӀичӀарал нухлул сверабазде балагьун хиялазда йигей Зубаржатида. Къварилъиялъ гӀадан хехго хисула. Рохел къварилъи гӀадин гӀедегӀуларо гӀадан хисизавизе. Дие гьанже щвараб талихӀалда рекъон гӀумру хисани, чан сон барай гӀадай гӀадандай дун йикӀинаан, ан пикраби гьарулей йикӀана ГӀумар-асхӀабгун тӀоцебесеб нухалъ росулъе ячӀуней Зубаржат. КӀодо йикӀунаан нахъа талихӀ кьуразул рас нахъаса халатаб букӀунин. Дие кьураб талихӀалда рекъон бижани, нахъасан хадур рехъерхъун халатаб расгун киндай гьел рукӀинаан, абун жиндиего рокьулел гъалазул халалъи цебе чӀезабулей йикӀана гьей. МугӀрузде нахъе тӀерхьун ссун унеб бакъул канлъи циндаго гвангъун бачӀиндал, хиялаздаса тӀоркӀун ячӀана Зубаржат. Балагье, балагье нур чӀун! ГӀажаибаб батӀи-батӀияб кьералъул къанагӀатаб нуралъул хӀубиялъ зоб кӀихӀи бикьизабун бугеб куц. Вай Аллагь, балагье гьелъул берцинлъи! Нилъее баракат босун бачӀараб батаги. ГӀумар-асхӀаб, чӀезабе машина, АхӀмадин къватӀиве вачине. Гьесда тӀоцебе бихьулеб буго гьеб нуралъул кончӀи. Жийгойин абуни квералги цере ккун дугӀа гьабизе, Аллагьасде гьардезе лъугьана. Дир хварай эбел ячӀинаро гьарун, тӀокӀаб щиб гьарилеб? Васасе гӀумру кьеги. Аллагь, Аллагь, дуда щибго гьаризе гьанже дун нечон йиго. Кье, Аллагь, дуца дие гӀакълу. Цо гӀадалаб хвелалъ хвезе йигей гӀадин дун хӀинкъун йигеб куц, – ан нуралдехун ялагьун, цохӀого жо гьарулеб букӀана гьелъ. Мунагьалъе гӀечӀев АхӀмадиница «Аминин» абуни, гьеб къабуллъизе бегьулин, Зубаржат гьесда кверал цере кквезе малъизе лъугьана. Зобги нурги кӀиябго бихьулелъул, гьеб заманаялда рокъой Сакина кӀодоги йикӀана гьитӀинай Сакинада абулей: «Дуда тӀоцебе бихьулеб буго гьеб тӀабигӀаталъул гӀаламат. Дур гӀумруялъул нух гьеб нуралъул кунчӀиялъ гвангъизабулеб батаги. Мун берцинго тӀуязегӀан гӀумру диеги батаги», – ян абун Аллагьасде гьардолей. Гьеб нур бихьигун ракӀалде щвезе жо гӀемераб букӀиндал, гьел пикрабаздаса хадуй заманаялъ цо гьаклъарай чӀужу гӀадин йикӀана Сакина кӀодо. Кьижизе рокъое яхъине кӀвахӀаллъун, рагьдаб букӀараб мангиялда гъапуллъун кколей йикӀана гьей. Макьилъ вихьун вачӀана Сахратил эмен. Дур дугӀа гьари щвана, амма гьей Сакина гуро, Сакинат йиго. Гьев чиясул сурат пунцӀораб шар гӀадин ти-хӀарп лъугьун цебеса тӀагӀун ана. РакӀалъ къотӀухъе битӀун кколаан Сакинае макьу. Эбелалъ Къуръаналъул гӀан къимат гьабейин васигат гьабун тараб «Къисматалъул аманат» абураб тӀехьалда гьикъичӀеб жоги Сакинаца гьабулароан. Гьеб тӀехь букӀунаан гьитӀинаб багӀараб гъутухъалъуб. ТӀехь рагьарабго батана Сакина кӀодода жиндиего къваригӀараб бакӀ. Гьеб букӀана эбел жийго макьу къотӀизе гьев индал, гьелъие дибирас бицараб хабар. ГӀияхъанасда цеве хӀалтӀулев вукӀун вуго эбел-эмен гьечӀев бесдал. ГӀи тӀаса камик ккечӀого цӀунун, кьагӀи кӀикӀи гьарурал гӀиял ратӀа хьихьун, гьесул хӀаракаталда цӀакъго разив вукӀана гӀиязул бетӀергьан. Гьелда гӀажаиблъарав гьес гьикъула гӀулиласда: «ГьадигӀан лъикӀав мун дол цӀаказул лакай гьабулес хӀалтӀудаса нахъе щай къотӀарав?» «Дида цо гӀажаибаб макьу бихьун букӀана. Дица гьеб бицинчӀелъул, гьеб сабаблъун къотӀана дун нахъе», – ян кковухъе бицана гӀулилас. «Дидагийищха дуца гьеб бицинареб?» – ан гьикъана гӀиязул бетӀергьанас. «Дудаги бицинаро. ХӀалтӀаралъухъ кьолеб гӀарац цӀикӀкӀун кьелин абуниги, хӀалтӀудаса нахъе рехилин абуниги, гьес макьу бицунгутӀи бичӀчӀарав гӀиязул бетӀергьанас ццин бахъун жиндиего квеш кканиги нахъе къотӀула гьев гӀулилав». Гьединго цоги-цоги бакӀалги хисун, хӀалтӀи гьечӀого вукӀарав гьев цо херав ахихъанас жиндирго ах лъалъазе вачуна. ЦӀакъ бокьулаан гӀулиласе хурул хӀалтӀи. ТӀаде цӀиял ахал гьарун, батӀи-батӀиял пихъил гъутӀби чӀун, гьев ахихъанасцин жо гьикъулевлъун лъугьана. ЛъикӀаб-квешаб рокъоб гьабизе ккарабги гьесда дандбачӀого гьабулароан ахихъанас. Цо къоялъ гӀулиласда ракӀалде ккола щибго гьес гьикъулеб гьечӀелъул, щибун гьас абулаян жинда бихьараб цо гӀажаибаб макьуйин абизе. «ЦӀакъ лъикӀха, дир вас, ракӀалъ къотӀухъе мурад тӀубайги, лъикӀалъе рохалиеги батаги», – ян абуна ахихъанас макьуги бицейин, щиб дуда макьилъ бихьарабинги гьикъичӀого. ХӀикмалъун хутӀарав гӀулилас жиндаго бихьухъе гьеб макьу ахихъанасда бицуна. «Дунго ханлъун вахъун вихьанин ва ханасул ясги ячанин, гьелъул берцинлъиялъ диде бецциледухъ бакъ речӀчӀун ворчӀизавунинги бихьанин». Ахихъанас гӀулилав кверги ккун жиндирго яс йигеб хъалаялъуве тӀаде вахинавула. «Гьалеха дуе дир ясги, гьаб дир ханлъиги, мунги, дир вас», – ан абун макьуялъул ахир гьас ракӀалъ къотӀухъе лъугьуна. Сакинада гьеб хабар цӀалун хадуб ракӀалде ккана: «ГьитӀинай Сакинада Сакинатин цӀар хисила дица. Хвараз лъураб цӀар талихӀаб букӀуна», – ян къотӀана гьелъ жиндирго макьу. ГӀадамаздаги лъан букӀине, эбел-лъималги кванде ахӀун, кӀудияй йигониги гӀинзунибе цӀарги ахӀун, ракӀ парахалъулеб берцинлъи гьабуна кӀодоца. Ясалъе жиндиего цӀакъ бокьана гьеб цӀияб цӀар. Цо лъаларев чияс Сакинайин абуни, дун Сакина гуро, Сакинат йигоян абулаан. Жиде-жидер рукъазде васасул лъималги руссун, гьитӀинай Сакинатгун хутӀиялъ, гьитӀинго рос АхӀмадги хун нухӀигун жиго хутӀараб гӀумруялъул гӀаданлъун йихьулей йикӀана гьанже Сакина кӀодо жиго жиндаго. Зубаржат ракӀалде щванщинахъе, гьелдехун букӀараб рекӀел гъай камун, кин йикӀинейилан лъаларого йикӀунаан. Цо-цо ракӀ чучизе чи хӀажалъидал, кочӀол рагӀабиги абун, гӀисинаб бакъаналъ гьел рикӀкӀунейги йикӀунаан. Гьаб кванирукъалъул къварилъи бихьун, дуе щвараб талихӀ хӀалаллъиладай? ЧӀабтӀи кӀкӀалахъе ун, халтаги бетӀун, цӀурачадал квенчӀин мун аралдаса. Дуда гӀайиб гьечӀеб гӀузрудул гъалай дир гъаримлъиялъе гъалатӀлъун ккана. ХӀанчӀи кӀкӀалахъ хурзал чӀарай хутӀана гӀедераб дур квале камуралдаса. Копое кьурдизе къолой кьабулеб, жеги магӀ хисичӀо резел тӀарсица. Ахбазан бакъвалел къаназда гъоркьан, чӀахӀ хер буго баккун, хухал гӀорцӀулеб. Хварал умумузул гӀарз буго бачӀун, нижер гьаб каникул кида лъунебин? Дур бахъухъалъул махӀ хӀалада лъандай, хӀажатго гьечӀого дица гьукъараб. КвегӀаб кваранаб квер бижарав Аллагь, дие кьуни лъие камулеб талихӀ? Дуе щвеялдаса дун йохун йигин, ккараб бицине мун кида йихьулей? Гьеб дур гӀамалалда гӀамал релълъарай гӀадан ялагьулей дида бугеб къо. Щибаб сентябрь моцӀ цӀилъулеб мехалъ, гьитӀинай Сакинат куцазе кьезе. Сакинада киданиги ракӀалде ккелароан ГӀумар-асхӀабги Зубаржатги васгун жиндихъего гьоболлъухъ рачӀине рукӀинги, гьеб лахӀзаталда гьел нухда рукӀинги. Нухлул рагӀалда бугеб тӀехер гӀемераб гъутӀбузул рагӀдукь свак чучун хӀалхьи гьабизе чӀезабуна ГӀумар-асхӀабица машина. АхӀмадинида дуе кваназе бокьун бугищин Зубаржатица гьикъидал, дицаги кванала роседурго хинкӀалинги абун, ГӀумар-асхӀаб биччараб харда тӀад квачайдал нахъа базе босараб Зубаржатил бицатаб кӀаз тӀамизе лъугьана. Чабахалда гъорлъан хер баккараб бакӀ букӀана гьеб. АхӀмадин вукӀана гьениса гӀисинал чӀимхал рищун, жиндирго тамахал гьитӀинал кверазда жанир лъолев. Гьес кодоре росарал чӀимхазда гъорлъан цо гьитӀинаб чӀимих билъун ун, квердаса гӀодобе хъахӀаб лъим чвахизе лъугьана. Биччараб хералъ гьесул квералда бугеб хъахӀаб ракьалъул хӀарщ нахъе бацӀцӀине лъугьана Зубаржат. ГӀумарасхӀаб, балагье гьаб ракьалъул хъахӀлъи. Сину гӀадин рекӀун ине гьабизецин кӀолеб гьечӀо. Лъим буго дица гьекъезе хӀажалъаниян босараб. ТӀаса лъугьа, босун вачӀинарищ? Гьаб цощинаб квешаб жо батизе гурин хӀинкъун йиго дун. АхӀмадинил квер чуричӀого биччазе хӀинкъун кковухъе тун букӀана Зубаржатица гьев вачӀинегӀан. Квералдаса хъахӀаб сину гӀадаб ракь чурулаго ГӀумарасхӀабида цебе бачӀана доб дебурукъ. Дебурукъин абулаан доб мехалъ рукъ хъахӀ гьабизе бахине хъахӀаб ракь бахъулеб бакӀалде. Росулъго цӀар бугей яцӀцӀадай гӀадан йикӀана Зубаржатил эбел. Гьениса ракь босун бахун, хъахӀ гьабун чӀезабун букӀунаан рокъоб гьелъ цӀад щолареб бакӀалда бугеб азбар-къоноцин. ГӀумарасхӀабица тӀагӀине гурин тӀеренго тӀолеб букӀараб лъим кверго чурун бахъинчӀого пикрабазда жинцаго щиб гьабулеб бугебалицин лъачӀого гӀодоб лъуна. Гьев пикрабалъ вукӀин бичӀчӀарай Зубаржат, бацӀцӀад гьабун кверги чурун, гьеб бацӀцӀине лъугьана. Вай, жиндир мунагьал чурай, гьанже нилъ рихьизе йикӀараяни рекӀел мурад тӀубан кигӀанда йохун йикӀинаан дур эбел, ан абуна ГӀумарасхӀабица. Дир эбел я? — ян гӀажаиблъана Зубаржат. ГьитӀинаб мехалъ букӀараб жо кӀочонаро. Вокьулаан дун нужер эбелалъе. Гьедин батила щиб кканиги дирги гъолдехун букӀараб рокьи тӀагӀунареб. Эбел ракӀалде щвезаюн гьелъул ракӀ бакъвазе бугин ракӀалдеги ккун, ГӀумарасхӀабица абуна: ТӀаса лъугьа, дун ГӀабдал ракӀалде ккара-ккараб бицунев вукӀуна. ГӀабдал щай мун вукӀунев, дир эбел ракӀалде щун ватани? Дие эбелалъул бицунев чи щвани дун йохула. Бице, бице, дир эбелалъегийищ мун вокьулев вукӀарав? Жакъа гӀадин цебе буго дида гьеб къо, — ян бицине лъугьана ГӀумарасхӀаб. Дун школалдаса вачӀун тетрадалги тӀахьалги жанир лъураб хамил гьабураб таргьаги мангиялде рехун квен балагьулев вукӀана. ГӀодилаго жание ячӀун эбелалъ гьуя, гьуяинги абун мангиялда букӀараб палас цӀан бахъана. Квенги кӀочон, дунги хадув вахъана. Щиб ккараби гьикъизе заман гьениб букӀинчӀо. Хадуб сихӀ къотӀидал дун цӀидасан богорокъове лъугьунаго, росулъ вугевщинав чи киналго цого рахъалде балагьун рекерун унеб хӀатӀазул гьаракь бахъана. Дунги векерана гьел унеб рахъалде, цо дидаго лъалареб цӀияб жо бихьизе гӀадаб гъираялда. Магъитлъехун балагьун рекерун гӀемераб нух тараб мехалъ гьалхъана киналго. Кодой ккун йосун ячӀуней чӀужугӀадан доб нижер эбелалъ мангиялдаса бахъун араб паласалда тӀад лъуна. Цинги хис-хисун цоцазе кумек гьабун рекерун гӀадин киналго нахъруссун нужер азбаралъул кавудахъе лъугьун ана. Щиб ккараб лъаларев дида рагӀулеб букӀана. Жийго ине бегьилаанищ лъимаде йикӀарай гӀадан? ЦӀакъго хъахӀаб ракь балагьулей йикӀун ятила. Гьелъул хъахӀлъи гӀоларого йикӀунаан мунагьал чурад. Цо чи хвей гурелъулха. Вай, гьей йохун йикӀараб куц лъимаде йикӀиналдаса. БачӀараб кӀудияб къварилъи. Ясалда гӀаги щиб гьабилеб? Ин абулаго гӀодулел рукӀана руччаби. Бицунаго ГӀумарасхӀабида ракӀалда гӀемераб жо бачӀунеб букӀана. Гьениса цо-цо бицине кколеб гӀадаб Зубаржатидаги бицунеб букӀана. Дунни доб къоялъ цадахъ цӀалулей яс Умиятил эбелалъ школалдеги ячӀун егизеги жидехъего ячана. Цебе кигӀан дие бокьаниги гьениб сордо бан дунго толароан эбелалъ. Гьеб сордоялъ дирго букӀараб цо батӀияб хӀинкъи. Киналго къваридго дихъ балагьулел, балъго гӀодулел рукӀана. Санал унин жеги инчӀо дир рекӀелъа. Гьаб сагӀатги букӀуна, кигӀан дун елъаниги биунареб къараб гулла гӀадаб гамачӀ ракӀалда жаниб. Дидагийищха кӀвечӀеб гьеб биинабизе? — ян абуна ГӀумарасхӀабица, бицунеб букӀараб хабар цоги рахъалде буссинабизе бокьун. Дуда кӀвана гъолда сверухъ бугеб цӀер биинабизе. Гьеб гамачӀ биине щибха гьабизе кколеб? — ян нахъеги гьикъана гьас. Расги гьабизе кколаро. Дуда гӀайиб бугеб жо гуро гьеб. Цо кидаялиго жиндаго рагӀун букӀараб кочӀол мухъал къваридго рикӀкӀине лъугьана Зубаржат. Эбелалъ нилъ гьари, сунца бецӀулеб, лъималаца улбул гьаруларелъул. ЭлъхӀаги батила эбел камидал каранлъ къалеб гулла къоял лъугӀинегӀан. Бихьулеб букӀана бицунеб хабаралдаса цоги рахъалдехун ин Зубаржатица жиндир эбелалъул кӀвар гьабичӀеблъун рикӀкӀине букӀин. Къваридаб бугониги гьелъул ккараб лъазе бокьулеб букӀинги. Цоги доб букӀана бакъанил мех, ан гьей гӀенеккизе тӀамулев вукӀана ГӀумарасхӀаб. Дун къалъудаса хадуй цӀалулей йикӀиндал дидаги ракӀалда буго. Нижее цо тӀарамагъадисеб дарсги кьечӀо гъоб къоялъ. Гьа, бице, бице, — абун гӀенеккана Зубаржат. Щибха букӀинеб, къаси кватӀун ячӀана эбел рокъое. ГӀемер гӀодун берал багӀарлъун рукӀана гьелъул. Эбел ячӀиндал инсуда щибдай эбелалъ бицунаян дун гӀенеккун чӀун вукӀана. «Щибиланха абураб?» – ан бицинегӀан чӀечӀого гӀедегӀун суал кьуна Зубаржатица. Эбелалъ абуна гӀажаибаб жо кканин, дебу рукъ тӀунин. ГамачӀ щун лъукъараб бакӀги гьечӀоанин. Гьей чурулелъул балагьун йикӀанин жий. Цинги абуна гьелъ нилъер гӀадат бугин гьагъадинай бахӀарай гӀадан хвараб мехалъ, цо гъат жиндирго берцинаб бахӀарлъуда букӀараб ретӀел ретӀун къачӀали. Къаси доба ретӀелалъул бицунеб букӀинчӀин. Дида гъолъ бицун букӀана мина балеб мехалъ гъоб бичи ракӀалда бухӀун йигин. Мун разилъани дида ккун букӀанин дур эбелалъ дие кьун букӀараб дур хъабало босун къасиго гьенибе щвезабизе ине. ГӀемерал саназ цоцахъе кьеялъ цӀакъго басралъунги бугин гьеб. Щибизейин дие гъоб кӀодол букӀарабги, дир лъабгогӀаги гьечӀищин. Гъолда цо ретӀел ретӀизе нух бугелъул, дирго яц хӀисабалда кьуни берцин букӀинин. Амма дуцаги разилъун гьелда гьеб назру гьабизе кколин. Дунни рази вугин, цӀа лъикӀ букӀинин, абуна инсуца. Вай, ккараб жо, гъодинай гӀадан цоги йижизе рес гьечӀо. Гьанже Бисултанида киндай захӀмалъила гьелъул, гьагъай гӀабдал сабаблъун бакъвазабун букӀараб ракӀин тӀаде жубан абуна инсуца. Лъаларин, абуна эбелалъ, гьединаб жоялъе хӀамакъотӀ чи вугин гъо. Хадуб вай, вай, вайинги абун, эбел гъансине квалквадизе лъугьун йикӀана. Дун инсуца вегизе. Гьедин батила, радал дун эбел йихьизе ячиндал, гьей жиндирго йикӀунеб къагӀидаялда гури, бахӀарай гӀадин батӀияб къагӀидаялда къачӀан дидаго йихьарай. Амма гьей дун тун йикӀунарин, балъго нахъе ячӀуни гӀадин йикӀунаан дун, цо бакӀалъан яккун ячӀуни гӀадин. ГӀумар-асхӀаб лъалхъидал, бице цоги эбелалъул щиб бугониги дуда лъалеб лъугьа-бахъин, ан гьесухъ балагьана Зубаржат. ХутӀараб дица дуда машинаялда жаниб бицина, васги квачалев вуго, ян тӀаде вахъун ГӀумар-асхӀаб жинцаго тӀамун букӀараб кӀаз бакӀаризе лъугьана. АхӀмадинил квералдаса дуца хъахӀаб ракь чурулелъул ракӀалде щун бицунеб хабар букӀинчӀо гьеб дир, ан гьелъго гьикъичӀого бицине лъугьана цӀидасан ГӀумар-асхӀаб. Доб нилъеца гӀажаиблъи гьабулеб нуралъ щвезабуна дида гьеб кинабго ракӀалде. Гьей нужер эбел хабалъ лъолеб мехалъ, хобалда тӀад чӀана доб къоялъ гьадинаб нур. Дида гьеб щибали лъалароан. ГӀадамал кинабго жамагӀат букӀана гьелде балагьун, балагьи мугӀжизаталъухъин, гӀажаиблъи гьабулел. Гьей шагьид йигин, ургьиб лъимергун хварай гьелъул лахӀдуялъубе нур лъугьанин. ЦӀурун хутӀана Зубаржат. Йо, ГӀабдал, дун вуго тохтур, ан абуна ГӀумар-асхӀабица. Гьединаб жо бицараб мехалъ хӀисабал гьаричӀого гӀодизе ккола. Цинги жаниб букӀарабщинаб къварилъи магӀугун цадахъ къватӀибе уна. ГӀодичӀого жаниб ккуни бакӀлъула, гьелъ унти гьабула. Гьале ахирги нилъ цолъана, нилъер улбузул мурад тӀубана, гьелдаса рохизе ккола нилъ. ГӀумар-асхӀабица ролги биччан тун хӀинкъизаюна гьей. Къваридал пикрабаздаса йорчӀизайизе гьабулеб махсаро букӀана гьеб. Вай, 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 воре, воре, гьанже хвезе рес гьечӀин. Чанги букӀана хваниги къварилъи гьечӀеб заман. ГьадигӀан лъикӀаб жойищ аб гӀумру букӀараб? Гьанже хӀинкъун йиго дун, дур хиралъиялъ цо гӀадалаб хвелалъ дунго хвезе йиги гӀадин, ян абуна Зубаржатица гӀажаибго гьесухъги ялагьун. Кьижарав васасде тӀаде бахъун жиндирго жекет рехун, жийгоги кьижулей йиги гӀадин, ГӀумар-асхӀабил гъежалда тӀад бетӀерги лъун берал къанщана гьелъ. Гьеб хабаралдаса хадуй гьей кьижизе гьечӀелъи лъалаан ГӀумар-асхӀабида. АхӀмадин гьаве баркун вачӀарав гьудулас, гьасул вохи бихьун дур мурад тӀубанин абидал, гьас гьале дир мурадушкайилан Зубаржат йихьизаюн йикӀана. Гьелдаса хадуб ГӀумар-асхӀабица жиндиего щибниги жо хӀажалъидал, гьалде мурадушкайилан абулаан. Гьаб нухалдаги гьас гьее эдана: «Йо, мурадушка, мун йикӀуна кинабго жоялда хадуй мунго гъолей гӀадин. Ахирги нилъ данделъидал умумузул мурад тӀубан рохизе рукӀанин щибун абураб жойин щай дида гьикъичӀеб?» Гьале гьанже нилъ данделъун гьечӀищха, гьедин абураб жо батилаха. Гуро, гьедин гуро, ян абуна гьелдехун гьелъул пикру буссине бокьун ГӀумар-асхӀабица. Кинха? Бицинаро. Щай? Щай гурелъул, гьедигӀан дуца кӀвар гьечӀого тараб суал бицаниги бицинчӀониги гьелъул пайда щиб? Дие ургъел гьечӀо кин батаниги нилъ данделъидал. Гьедин батани, дуе нилъер улбузул мурад тӀубалаанин абураб жоялъул щиб мурад гъозул букӀарабали лъазе бокьун гьечӀо, уйищ? Щай, эбел йикӀараян йохизе йикӀана йиги нилъедаса. ГӀумар-асхӀаб цо жо жиндиего ракӀалде щвараб гӀадин велъизеги велъун, гьелъие ункъалалъулгун ккараб бицине лъугьана. Дун микьабилеб классалда цӀалулеб заман букӀана гьеб. Дир эбелалъул яц ун йикӀана аскӀоб бугеб росулъе гурдеялъе хам босизе. КӀиго сордоялъе ячӀинчӀелъул гьитӀинав чи дун хадув гьитӀизехъин вукӀана. ЯчӀана гьей. КӀодоца гьикъана гьелда щиб ккараб, щай кватӀарайин. Гъой базарганалъул хам жаниб бугеб посылка бачӀун батичӀин цо гьелъ бицунелъул хӀехьезе кӀвечӀей кӀодоца абуна ццидахун гьелъухъги ялагьун: «Дур бох бекун букӀинчӀин!» Гьанжеги велъана ГӀумар-асхӀаб, Зубаржатги елъизе къваригӀун. БукӀинчӀин абуна ункъалалъ, дуе бекизейищ къваригӀун букӀарабин? БукӀана, валлагь, бекун батизе къваригӀун, – ан кьварун абуна кӀодоца. Бох бекани сахлъула, амма гьеб гуреб багьана гьечӀого хъизанги рукъги тун кӀиго сордо аскӀоб бугеб росулъ балев чиясе дару гьечӀо, гьеб унти сахлъуларо. Гьедин батани, дир бох бекун батана, уйищ? – ан гьимана Зубаржат. Ун. ГӀумар-асхӀабица бицунаго гьоркьоб къотӀараб хабар цӀидасан гьеб бицине къваригӀараб бакӀ ккечӀого хутӀараб, амма магӀна кӀудияб жаваб букӀана. Дуда лъалеб батила, – байбихьана гьас, – дой тӀоцее ячарай чӀужу дие йокьун гьей кьоларого йикӀараб заман. Гьа, цинги щиб? – абуна Зубаржатица, цогидаб хабар бицинев лъугьунев вугин ккун яшичӀей гӀадин. Эбелалъе бокьун букӀинчӀо гьеб ригьин. Гьелъ абуна жиндир дуе ячин къачӀарай яс йикӀанин. Гьанже гьейги жинца дуе ячунарин, дуйго бокьараб гьабейин. Гьей эбелалъе йокьарай яс щийха йикӀарай? Дица эбелалда гьей яс щий йикӀарайин гьикъичӀо. Доб мехалъ гьеб къваригӀунги букӀинчӀо. Цо къоялъ дун эбелалъухъе щвезе индал, эменгун къваридго кӀалъалей йикӀана гьей. Амма дун вачӀанин бицунеб жо гьоркьоб къотӀизабичӀого, инсуца абуна нилъеда гьениб щибго гьабизе кӀолеб жо гьечӀин. Унха, талихӀ букӀарабани эбел хутӀилаан. Бесдалалъул талихӀ-къин бихьулищ? – ян абуна эбелалъ. Вай, пакъир, йиги лъикӀай гӀакъилай жоги лъугьун, кколей йигеб бакӀ бихьулищ? Хварай эбелалъул рухӀалде хӀал щвела гьей ккараб бакӀ лъани. ХӀалада къосараб жо букӀунаро, – ян хӀехьезе кӀоларого къулчӀулеб букӀана эбелалъ къварилъи. Эмен цӀакъго ракӀ лъикӀав чи вукӀана нижер. Гьедин ккелеб лъарабани, щай букӀарабила нилъее гьелъул эменги, гьес ячарайгийин абуна гьес. Нилъее щварай нусги цӀакъайищила йиги? Гьел чӀухӀдаризарулел рукӀинчӀого, ячунго дой йикӀараяни, яс гӀадин йикӀинаан нилъейин къотӀана инсуца. Дуца бицунеб жо щиб? – ан абуна эбелалъ. Щибха букӀинеб? Дие захӀмалъараб жо киназдаго лъалеб букӀиндал нилъеца ригьин гьабун букӀин. Гьедин нилъги гӀадамазда жанир эбел хведал гьей яс ячинчӀого тарал чагӀи лъугьана. Я гъарин, гьагъадинай чӀужуги хун заманго бахъилалде, гьагъай ХӀамаш-ЩвантӀех хадуйги лъугьун чӀужуйин гьейги ячун лъимал гьаризе лъугьарал гъозде гъорлъе кине лъугьинел рукӀарал? Жийго ясалда барахщун йиго дун, къана гьелъул талихӀ. Гирулеб эбелалъул магӀу бихьана дида. Дида гьеб мехалъ бичӀчӀана эбелалъ дие ячине къачӀарай яс мун йикӀарайлъиги, улбузул нилъ данде гьаризе гьабураб къотӀи букӀараблъиги. Дида гьеб бесдал эбелалъул жо лъалароан. Пайда щиб, тӀаса тӀом бахъилаан дица гьелъул, – ан абуна Зубаржатица. ЧӀа, чӀа, бахъун гьелъул тӀом нилъее щай? Аллагьас жинцаго гӀазабалда бахъула гьеб, заман щведал, – ин абуна ГӀумар-асхӀабица. Бихьулеб букӀана гьелъул ракӀалде щвезе жо гӀемер букӀараблъи. ГӀумар-асхӀаб жиндирго пикрабазда, Зубаржат жиндирго пикрабазда, гьазул аваданлъи сихӀ къотӀиялде буссун гӀемераб нух тана. Гьале нилъ районалде щолел руго, – ян абуна цо заманаялдасан Зубаржатица. КӀиго километр гурони гьечӀо районалдаса дун учительницалъун хӀалтӀулей йикӀараб Сакинал росулъе. Гьей йихьизе йокьун урхъун холей йиги куц дун. Дие эбеллъиги яцлъиги гьабурай гӀадан йиго гьей. Росулъе аралдаса гӀемер заман буго дица гьейгун бараб. Дир росулъ вихьизе чи гьечӀо. Дие гьанже гьев эменги къваригӀун гьечӀо. Ваче васги, биччанте дур вас вукӀин киназдаго бихьизе. Дун щвезай дирго гӀагарай, дихъ урхъарай, дун урхъарай Сакинада аскӀое. Гьеб буго дир мурад. Ва, гьанже бицана цӀакъаб. АхӀмадин мунги тун кидаго вилълъинаро дунгун. Гьесие бокьараб гьабилин нилъеца. Бегьил гурищ? Цадахъ гьей йилълъине бокьиялъ кверги хьвагӀун къокъ гьабуна ГӀумар-асхӀабица разилъичӀого дагӀбадун ворчӀизе бакӀ гьечӀеб хабар. Районалде щолел ругелъул, Зубаржат цӀакъ хӀалккун чӀун йикӀана ГӀумар-асхӀабица машина кибехундай буссинабулаян. Ле, ле, дида росулъиялдасаги лъикӀ лъала Сакинал росулъе нух. Дагьайищ дун гьениса лъелго хьвадарай? Гъобго нухасан кваранисан буссинабизе ккола машина. Васги кьижун вугелъул, росулъе цадахъ рилълъине бокьун кигӀан ГӀумар-асхӀабица лъикӀаб бицаниги, Зубаржат Сакинал гъоре ине гурони разилъичӀо. Боголил гӀуж букӀана гьеб. Сакина йикӀинчӀо рокъой. Зубаржа цадахъ йилълъинчӀого гӀайиб щун вукӀиналъ, Сакина йихьизегӀан чӀечӀого барщаравлъун ине бокьун, кьижарав АхӀмадинги жаниве вачине кумекги гьабун, кьурун буссинабун машинагун ана ГӀумарасхӀаб. КӀичӀ-кӀичӀарал свераби чӀалгӀун, живго хутӀидал хӀисабазде киве щваравали лъаларев гьав, цо санул рагӀалда машинаги чӀезабун, хӀалхьи гьабизе чӀаралъув кьижун ккана. Радал машинаялдаса къватӀиве вахъиндал, батараб батӀияб тӀабигӀат, бацӀцӀадаб гьава, цӀияб дуниялалда дандчӀвалев вугев гӀадин цӀалуцӀцӀунев вукӀана ГӀумарасхӀаб. Гьес цӀалуцӀцӀун борхараб квер тункараб гӀаркьел букӀана, чанги дой тӀоцейисей чӀужу СалихӀатгун гаргалаго сардал гъоркь рогьараб чинаридул гъотӀол. Вагь, оцомил кӀкӀалахъе щун вукӀун вуго дун. Балагье, жулан багӀарлъун. Аралщинал сонал. ЧанцӀулда гьеб нижги гьечӀого тӀегьана. Кидаго ккелароан гьадин ккелин. Цоцаздаса ратӀалъунгутӀиялъе кьурал рагӀабазул нугӀзаллъун, жинда тӀад гьел гъутӀбузул тӀанха релълъулел ругин, гьелъие жив гӀайибияв гьечӀин жаваб кьолеб асар букӀана ГӀумарасхӀабил. Дагьаб добегӀан СалихӀатида берцин вихьизе сандасан гъоркье гирулаго мегӀер тункараб гамачӀ бихьана асда. Гьеб бичуризе кӀиялго цӀумазул кӀкӀалахъе араб куц ракӀалде щвана. ЦӀалулеб бакӀалдаса вачӀиналда эбелалъ рокъое ячун ун ятун йикӀана СалихӀат. ГӀумарасхӀабида гӀайиб унилан алъул ракӀхвейги букӀинчӀо. Доб къоялъ МахӀачхъалаялде унелъул, мун вачӀинегӀан дун кин йикӀинейин, пашманго хадуй балагьун рокъой тарай гӀадин цее чӀолей йикӀана гьанжей ГӀумарасхӀабида. «Хъурумсахъ!» – ан ахӀулеб ццидалаб гьаракьалъухъе нахъе балагьидал, машинаялда аскӀов вахъун чӀун ахӀтӀолев чи вуго рукъ цурав мадугьал. «Вагь, ГӀумарасхӀаб, мунищ вукӀарав? Баче, вац, цо квер. Киндай эмен вохила. КигӀан лъикӀ, вай, кигӀан лъикӀ. ТӀокӀав виччаларо нижеца мун, гӀела. КидалъизегӀан къватӀив вукӀинев?» «Гьанже дагьав унтуги вукӀана эмен, херлъунги гьечӀищха? Духъ рухӀдаллъун вукӀунале гъо. Вагь, кигӀан лъикӀ, кигӀан лъикӀ!» Хадубго цун метер ГӀалие ГъалбацӀил васасе чӀужу ячунеб бертингиха нилъер бугеб. Гьа, гьеб нилъ йикӀин, мун цӀогьор кквезе вачӀун вукӀана гурищ? Уха, дур ахикь машина чӀун бугин абидал. Гъоркьисаги щвечӀо, вац, квине цоцин гьаб ламусгени. Гьедин батани, ваха машинаялъуве, цадахъ рилълъинин. ЧӀа, лъил гъо бертин бугеб? Дур йикӀарай дой СалихӀатил йикӀана, вац, гьитӀинай яц. Эбелго гӀадай кӀалбазар. Живго берцин вихьизе, гьезда гӀайибги гьабун, цӀияб хабар бицине жувана мадугьал. Дуда лъалареб батила, СалихӀатил эбелалъул яцгӀалха кколей дир хъизанги. Дица гьей ячараб куц лъани, мун кӀарун ккела. Гьая, биция, биция. Дой нужер эбел гӀадин дур йикӀаралъул яц дица ячине рекъоларого вукӀана эмен. Дунги вукӀана цо борзав жо, бокьараб гурони гьабуларев. Гьей ячун гурони чӀеларин дица абидал, ячейила, кисан дуца гьей ячунейили, дир азбаралъуе гьей ячӀинарин чӀана эмен. Дица бокьараб жо гьабичӀого толареб лъан щибаб сордоялъ кавуялда цебе бусенги тӀамун вегулаан гьев. Цинги дунги ургъиларищха, кинда гьей ячинаян рокъое. Кварицаги юхьун, тӀохтӀаса гъоркьеги егьун, моцӀниги бан батила кавуги хьихьун эменги, жанир рокъор парахат нижги. Гьеб дида рагӀун букӀинчӀо, хадуб щибха ккараб? – ян велъана ГӀумарасхӀаб. Дой сихӀиралъе лъазе бокьиларищха? КидалъизегӀан яхчун йикӀине. Бакъвараб бакьги тӀамун, махӀ бахъинабун, хинкӀалги гьарун йикӀинарищха? Ражи бухун буго лъикӀ гьаракьги бахъинабун. Кваназе бокьулев чи вукӀана эмен. Щибдай гьаб дванкийилан жаниве ваккараб мехалъ, гьав рекӀеде ватун кӀалъалелде, гьалъ цебе квен рекъезабидал кваначӀого чӀезе кӀвечӀин гьелда бугеб гӀайиб щибин. Дун найихъа вачӀиналде кӀиялго цадахъ гӀодор рукӀун кваналел ратана. ЧӀа, чӀа, чӀезабе гьаб бакӀалда машина, гьаниве щварав чи цо найихъеги щвелин, – ан рещтӀана мадугьал, бицунеб букӀараб хабарго лъугӀичӀого. Зубаржатин абуни, жиндирго рокъое щварай гӀадин, васасе диваналда бусенги тӀамун, столалда тӀад батараб хъабаялдаса стакан рахьдалги гьекъон, свакаялъ хехго кьижун ккана. Радал йорчӀилалдеги ячӀун ятичӀо Сакинаги. Зубаржат цебего гӀадин рукъ бакӀаризе лъугьана. Гьелъие кибего квер щвезабун, ункъабго бокӀоналде яккун гьабизе бокьулаан рацӀцӀалъи. Хъурщиялъур гьалда ратана жинцаго Сакинахъе хъварал кагътал. Гьел рахъун сокӀун лъолаго, гьездаго аскӀоб бугоан Сакинал жиндирго хатӀалъ цебего хъвараб, добе-гьанибе рехун басралъараб, гьадинал мухъал ругеб тӀамачги. Гьал къваригӀел гьечӀел къварилъалаби, къватӀир рукӀун руго тезе кколел жал. КъотӀуде щвезегӀан бачӀине гурин, хӀинкъанщинаб бихьи буго хӀадислъун. Дица тӀаде цӀараб тӀокӀабщинаб жо, тӀалаб дица тедал къана добегӀан. ТӀадаб гуреб гьабун анщинаб заман, мун гьанже щиб кьуни щоле дир нахъе? Бачаралъуб дуниял битлъунебани, лъикӀабги квешабги бижилароан. ХӀажат гьечӀеб ккараб лъиде рехилеб, гӀумрудул гъалатӀал тӀаса дир ккезе? Чирхъида гурелъул канлъи букӀунеб, кварги бачинчӀони, нартги тӀечӀони. ХӀатӀазда щиб лъалеб ине кколеб бакӀ, дур рекӀел каманда квегӀиса ккани? Дирго гӀайиб бугеб гӀузру батана, гӀадамаз къунани босулареб жо. КъечӀеб хӀажаталъул бугеб гӀайиб щиб, дуе БетӀергьанас битӀун гьечӀони? Гьел кагътазда хъварал мухъаздасан Зубаржатида цебе чӀолеб букӀана Сакинал жийго цадахъ гьечӀеб заманалъул къварилъи. Дихъе ритӀичӀониги, дунгун гьечӀолъи жиндиего квеш букӀиналде гьарурал рагӀабазул гъварилъи. Сакинаца цониги кагътие жаваб бачӀинчӀелъул, гьелъухъе жиндирго кагътал щвечӀого ратилин кколаан гьалда. Кагътал рихьаралдаса гьеб багьана гьоркьоса ана, щайили, гӀилла лъачӀониги. Гьениса хъирщун жинцаго гьелде хъварал куплетал цӀализе лъугьана Зубаржат. Хьул букӀинчӀеб къадар къокъидго щванин. ЛъикӀаб щванщиналде щаклъи буго ккун. Мунги хисун щвараб талихӀ батани, рохелгун пашманлъи бащад ккун бугин. Дир саламал хъварал кагътазде данде жаваб гъаримлъизе гъая дир щибдай? Къасд ккаралъе дуца рекъон йитӀидал, дида гӀайибазул гӀузру киб бугеб? Панкъал дуца режун, нах дица бахун, цадахъ кваназе дие кидадай щвела? ТӀалда хурзал рекьи бокьун бугеб куц, нахъа пуруц ккун мун, оцал рачун дун. Дол ургъалабазул чадиралъул дугъ, мокьро гъотӀида дир урхъараб салам. Милъирщадал босниб чан къанин ягъун, дие гъолгъоле тараб катиде салам. Гьабзазул хӀапиги, хӀелкил гӀегӀейги, макьилъ бихьаниги хьул буссинаан. Как ахӀулеб будун, даргъолеб гьобо, гӀурччинаб харда щуб. Щолеб кида мун? Анкьабго рекъараб къоялъ цӀадги бан, цӀал тун биччун буго духъ урхъараб бакӀ. Хьул къотӀода гьоркьоб бикьулеб рахӀмат. Конверт гӀаги битӀе, тӀад цӀар дирги хъван. Дирги гӀачи рохьдолъе гъезе рачейин мадугьалде абулей Сакинал гьаракь къватӀисан рагӀана Зубаржатида. Сакинада гьел кагътал жиндаго ратараллъи лъазе бокьун, гьалъ хъурщи рагьухъе тана. Гьелда жийго йихьилалде нахъасанги речӀчӀун, гьелъул беразда кверал лъуна. Лъай щиейилин абураб каламалда гъорлъ гӀоди букӀиналъ, «Вай, Зубаржат, мун кий йикӀарайин?» Сакина гьелда габуни хурхана. ГӀодун свакачӀого гьал цоцадаса ричӀичӀо. Чвахараб магӀуялда цадахъ чурун бацӀцӀалъун ургъелги ун, гъоркьго букӀараб рокьул гӀоралъулъ гъанкъун, гӀащикъго ялагьулей йикӀана Сакина гьанже Зубаржатихъ. «Балагье, Абакарица нолъ рокъое йиччачӀо кватӀун бугин», – абуна Сакинаца, сундасан байбихьилебали лъаларого. «Диеги мун рокъой ятичӀеб нолъ сордоги, арабщинаб заманги бащалъана», – ян абуна Зубаржатицаги, гьелда вихьизе васасде тӀаде юргъанги бачунаго. «Вай, Аллагьасул хӀукму! Вай, Аллагьасул хӀикмат! Сон къватӀие унеб мехалъ рокъой тарай гӀаданин ккола. Дуда ккоге мун ани йикӀинчӀейин. Жибго гьаб рукъ букӀана дур кверазул квалквади гьечӀого кунчӀей сон», – анкьуна гьелъул рацӀцӀалъиялъе къимат гьалъ. Гьанже Сакинае сундулго ургъел букӀинчӀо. ГӀумар-асхӀаб вуго Зубаржатил рос, гьезие гьавурав вас – кӀудияб талихӀ. АхӀмадил цӀарги гӀолохъанго хварав вукӀиналъ, гӀадаталда рекъон цо хӀарпги хисун АхӀмадинин лъун буго. Зубаржатидаса цевесев чи жиндирго ракӀалъе вукӀинчӀелъул, АхӀмадил цӀар ахӀизе бокьарай Сакинал рохалие гӀурхъи букӀинчӀо. ГӀемераб мехалъ нахъе лъун тун цӀунараб хӀалуцараб шампанский кьвагьараб гӀадин бицине лъугьана гьанже Сакина. Мун хеккун Москваялде йитӀиялъеги кагътазде данде жаваб хъвачӀолъиялъеги гӀилла букӀана. Дов дур вукӀарав рос дир АхӀмад чӀварав чи вукӀин лъай. Цоги дуда лъазе кколеб жо. Гьев дур вукӀарав рос чӀварай гӀадан тӀоцебе АхӀмадил йикӀарай чӀужу йикӀарайлъиги, гьанже дир нусабазул кӀудияй эбел гьей кколелъиги. Зубаржат хаган йиххун хутӀана. КигӀан лъикӀ дида гьейги гьеб кинабгоги лъалареб букӀарабин ракӀалде ккана гьелда. Дой АхӀмадил эбел гӀолохъанго хун йикӀинги бицине ккола дица, абун Сакинаца тӀадеги яхъун, доб багӀараб гъутухъалъуса бахъана жиндирго эбелалъул къисматалъул аманат абураб тӀехь. Бицунеб букӀараб тӀубан бичӀчӀун букӀинчӀелъул, Зубажатица гьикъана: «ЧӀа, гьитӀинго гьуниго, АхӀмадил эбел. Сахратулаца хадуй чӀужугойищ ячинчӀей?» «Гьеб къисматалъул кьогӀаб лълъар гӀумру хвезегӀан гьекъон буго АхӀмадил эмен Сахратулаца», – ян абуна Сакинаца. «Эбел хведал гьелъул хӀакъалъулъ тӀехьалда хъван батараб бицинейин дица гьаб тӀехь цебе бахъараб. Дир талихӀкъиналъе къоргъурабги гьеб къисмат кканин абун хъвалеб буго эбелалъ. Жийго хвани цониги чиясда бицун букӀинчӀелъул батила. Эбелалъ жиндирго васигатги, цойги гьезул ккараб жиндаго лъалебщинабги гьаб тӀехьалда хъван батана. Гьале гьеб лъугьа-бахъин. ЦӀад гуреб, цӀер балеб букӀана гьеб сордоялъ. ГьитӀинаб хунугӀанасеб балеб гороялъ гъотӀодаса тӀамах цо хутӀичӀого гъенизабулеб букӀана. АхӀмад гьитӀинаб мехалъго бегӀерав жо вукӀана. ЦӀалтун виччун, кьерги тӀун вачӀана гьев жаниве. Эбелалъ гьабсагӀат мунги ячун гурони вачӀунгейин витӀанин абуна гьес сородулел кӀутӀбуца. Хадуй ячӀине течӀого жинда цадахъ ячине вачӀаравлъи бичӀчӀизабуна дида АхӀмадица. Хехго тӀад жоги ретӀун, тӀад кквезе жо босизе цоги рокъое инчӀого, гьесдаго цее екерун ун, жание лъугьингун рухӀ бахъулей ятана АхӀмадил эбел. Вай, хвана дун гӀадада! Воре, дир вас, дуде аманат! Нилъер къотӀи биххизе тоге! – ян чвахулеб букӀана гьелъул магӀу. Гьеб цӀад тӀаде ккарай дидасаги йиччун, гӀетӀул хӀурда жани цӀалтун, цӀел корони гӀадин йихьулей йикӀана гьей. Щиб дуца бицунеб? Щиб дур унтун бугеб? ГьабсагӀат тохтур ахӀила. Ккараб щиб? Мун сонги расги гьечӀого йикӀинчӀищ? – ин дица гьикъидал, гьелъ абуна гӀиллаго гьечӀого Сахратула къватӀив кватӀун вачӀун, гьеб квеш бихьун, гьесул ракӀ бухӀизейин жинца рахъу гьекъон букӀанин. ГӀемерлъун батилин, канлъиги анин, дунги холей йигин. ТӀаде жоялъе гъов витӀаравги вукӀун вугин. Гьанже гьабизе кӀолеб жо гьечӀин. Воре, лъидаго лъазе тогейин. Хадубги цо жо бицине бокьун йикӀанин гьей. Жаниве лъугьун вачӀана Сахратула. Гьес абуна жинда кинабго рагӀанин, дун вацӀцӀадго вугин, вацӀцӀадго дуде тӀаде вачӀинеги вугин. Гьелдаса чан сон араб, чӀужу ячиналъул цӀар къватӀибе бахъизе гьес биччачӀо. Щиб ккун букӀарабали эбелалда лъалеб букӀун батиларо. Сахратги тӀаде вачӀун гьезул хабар къотӀун букӀиндал, хадуб батӀияб жо хъвалеб гьечӀо эбелалъ, ан лъугӀизабуна цӀалулеб жо Сакинаца. Гьа, рахъа, цо-цо чагӀиги гьекъезе, нилъ гӀемерлъулел руго, тӀокӀаб къогойищ гьечӀеб нилъее? ТӀадеги яхъун Сакина чай гьализе, цӀа бакизе лъугьана. Дун якъунцин йиго, – ян жиндаго щаяли лъалареб хӀалхесеги лъугьун, кванан нахъе хутӀараб квен цӀидасан цебе босизе лъугьана Зубаржат. Гьанже гьелъул ботӀролъе бачӀунареб пикру букӀинчӀо. ХӀалада лъараб гӀадин, ГӀумар-асхӀаб росулъе живго витӀи ракӀалда бухӀун, цо жо рагӀизе бугеб гӀадин хӀинкъулей йикӀана гьей. Ккезеги гьедин ккана. Цадахъ чӀужу-лъимал гьечӀого ГӀумар-асхӀаб вачӀаравлъи росдал хабарчагӀаз хехго тӀибитӀизабуна. Гьес цӀакъго йокьун тӀоцее ячарай чӀужу нахъе ячун, гӀайибго гьечӀого берцинаб рукъ биххи киназдаго лъалеб жо букӀана. ГӀумар-асхӀабица Зубаржат ячин, гьезул васги вукӀин лъалев чи росулъ гӀемер вукӀинчӀо. Амма гьесулги Салихатилги букӀараб рокьулги, гьелъул къисматги лъаларев, гьел ратӀалъун чӀеялда гӀажаиблъи гьабичӀев чиги вукӀинчӀо. Гьелъ букӀана ГӀумар-асхӀабги Салихатги хеккого кӀалъазе щвезе гьоркьохъабазул сихӀраби гьалаглъун. ГӀумар-асхӀаб нахъисеб къоялъ ахӀичӀониги пикрабаз вачун къадинахъе гӀадин щвана Салихатил яцалъул берталъе. Зурмакъалиялъул гьаракь рагӀани кьурдичӀого чӀезе кӀоларев ГӀумар-асхӀабида гьеб берталъ кьурдичӀониги, гӀахьаллъизецин живго рекъон букӀунаревлъи кӀочана. Кьижун букӀараб росу борчӀизабураб гӀадин, живго лъалелщинал гӀажаиблъизаруна гьелъ. Бертадул сверуда гуреб, рагьтӀа жидеего кеп гьабулел рукӀарал гӀолохъабазухъа пандурги босун, ГӀумар-асхӀабил бакъан рагӀанин бицине жо гӀемер букӀана гьеб къоялъ. Гьелдаса хадуб рузман къо букӀана. Зубаржатидаги бицине букӀине, гьелъул эбелалъул хобалде зиярат гьабун лъикӀин ун тӀадвуссун вачӀунев ГӀумар-асхӀабида хадуй ячӀуней чӀужугӀаданалъул хӀатӀил сас рагӀана. Гьей йикӀана Салихат. «ЛъикӀ щвара, ГӀумар-асхӀаб», – абуна гьалъ чӀухӀадго. «Дие цӀакъ бокьун букӀана мун вихьизе. Дуралдаса дир мун вокьи кӀудияб букӀун буго. Цо дагьаб сабру гьабизе кӀвечӀого, Москваялде мунги ун, дие дагьаб захӀмалъана нилъер васасул гӀумру цӀунизе. Эбелалдаса бергьине кӀвечӀого рокъое аниги, Дида лъалаан гьеб нилъеда гьоркьоб гьабураб дуда гӀайиб гьечӀеб питна букӀин. Дудаги лъала гьеб кин ккарабали. Гьединлъидал рокъое аниги, дун кидаго мунгун йикӀана. Цоги батӀияв дир ракӀалъ восиги гьечӀо. БукӀа абе дие квеш. Щив вас? Щиб дуца бицунеб? – анцӀурун хутӀана ГӀумар-асхӀаб. Доб мехалъ дун эбелалъ Дербенталде тӀансаби гьарулел фабрикалде цӀализе йитӀана, гьенир ругел цӀакъ божарал гьалбадерихъе. ЦӀали гуребги, жиндир мурад гьез тӀубазабеян гьарун хъвараб кагъатги букӀана эбелалъул гьезухъе дица кьезе кколеб. Кагътида бугеб жо дида лъикӀ лъалаан. Дида бугеб хӀалалъухъ ялагьун, цин гьей гьоболалъ лъимер гьабун жиндие кьейин гьарана. ГӀодун жийго лъимер гьабуларей йикӀиналъул бицана гьелъ. КигӀан гьараниги дун разилъунгутӀи бичӀчӀидал, абуна гьоболалъ, нилъее кумек Аллагьас гьабулебин, дуца расги ургъел гьабугейин. ЦӀакъ кьварарай гӀадан йигоан гьей. Цоцаде нухал къотӀараб, цӀакъ кьогӀаб хасил бугеб сон букӀинчӀищ доб? АнцӀидасан байбихьана бицине СалихӀатица. Вас гьавун дун рокъое ячӀиналде бищун бабушкабазе бокьулеб, велъулев, хадув гӀодулев гӀужалде щун вукӀана васги. ЦӀар гьесде дой эбелалъул гьоболалъ, ралъдал гамихъанлъун хӀалтӀулев вукӀун гъанкъун хварав, хоб гьабизе кодове щвечӀев жиндирго вац Идрисил лъун букӀана. Гьале Аллагьас лъикӀлъиялъухъ жиндие гьабураб лъикӀлъиян цӀакъ йохун йикӀана гьей мунагьал чурад Идрисил цӀар ахӀизе щванин. Кидаго гьев вихьизе гьесие сайигъатал росунги ячӀунаан. Гьелъ бицунелъухъ гӀенеккун ГӀумар-асхӀаб лъабуда вукӀинчӀо. Балагье, гъоркь йикӀаралдасаги берцинлъунги йиго. ВахӀ, гьаб щиб хӀикмат? Дун кив вугев? Хваралъищ? ЧӀагоялъищ? – илан пикрабалъ гьев нахъа тарал хабалаздехун вуссана. Жийго гьес ялагьизе йикӀин гьесул хӀалахъ балагьун бичӀчӀарай СалихӀат гӀедерго галабиги росун цееса тӀерхьун ана. Нахъисеб къоялъ къотӀиялда рекъон ГӀумар-асхӀаб сакиналгун лъай-хъвайги гьабизе, зубаржатги ячине ине кколеб къо букӀана. Радалалде цо кӀудияв чихун ватиялъ ГӀумар-асхӀаб росулъго хутӀана. Гьеб къоялъ зубаржателги, кӀодохъе щвезе Абакарги ГӀатигатги рачӀун рукӀун рохха-хинлъун ГӀумар-асхӀаб вачӀинчӀолъиялда тӀад ургъизе гьелъул заман букӀинчӀо. ГьадигӀан бабаеги йокьулей, нижги дуца хьихьарай, гьанже щаяли мун дагь гурони ячӀунаро нижехъе. Нижеца мун тӀокӀай Москваялде йиччаларо. Гьанийго щай йикӀунарей? – ан гьелъул ракӀ бохизабулев вукӀана Абакар. Лъаларо, дир лъикӀлъиго щиб букӀинеб? ЛъикӀай гьей жийго йиго. Нужерго щиб бугеб? Эбелалъулги цоги рокъосезулги щиб бугеб? – ян ГӀатигатиде юссун абуна зубаржатица. Гьай, нус доб дица бицараб гъотӀодаса йортун хварай Къурайшил яс йиго, – ян битӀизабуна Сакинаца, жинцаго гьелда бицун букӀарабги ракӀалде щвезабун. Гьел регизе индал жиндирго гъалатӀ бацӀцӀине гӀадин, зубаржатица абуна Сакинаде: КъваригӀел гьечӀеб жо цоги абизе гурин, дун кӀалъачӀого чӀун йикӀана. Дов бесдал инсуца чу кьижизе дару кьолеб бихьанин нугӀлъи гьабурав чиясе кьун йикӀун йиго гьеб пакъир. Гьедин квешезе дов малгӀуница дур цвахунеб гъветӀ ургъунго гъоркьа хъухъан букӀун буго. Гьеб къоялъ ай жийго яхун гъотӀодаса йортун йигин бицунеб рагӀун букӀана дидаян. Сакинада ракӀалде щвана жинцаго Халисатиде чанги гьединаб квешлъи гьабурав чи вукӀун ватилин абун букӀараб. Гьединал жал гӀемер рукӀунаян абуна Сакинатица. Эбелалъ бицунаан рукӀанин цо кӀиго моцӀ гурони ячун бачӀел бахӀарал. Сардил радакьлъиялъ Гьединал жал гӀемер рукӀунаян абуна Сакинатица. Эбелалъ бицунаан рукӀанин цо кӀиго моцӀ гурони ячун бачӀел бахӀарал. Сардил радакьлъиялда къватӀисан тункӀал кьвагьулеб гьаракь бахъиндал, гъой бахӀаралъ къватӀиве унгейин цӀунизе кколеб бакӀалда цо кьвагьи бугин росулъ, щибдай бугоян балагьизе айин витӀула жиндирго рос. Гъов гӀужие гъурасдаса гьав цеве ккун, гулаги гӀадалъ щун, расги гӀайиб гьечӀев бахӀарав чӀвана. Балагье, дир ясин, абулаан эбелалъ, дудаги лъазе кколин гьадинал лъугьа-бахъинал рукӀунеллъи. Кици бицен гьечӀони бицараб бичӀчӀуларин, метра гьечӀони хам борцунарин, гӀадат гьечӀеб гуреб гӀадлъуларин, гӀамал гьабичӀони мурад тӀубаларин, щактари сантӀариялда аскӀобе илбис бекерулин абулин. Дагьабги дун гьелъухъ гӀенеккизе цо-цо рикӀкӀунел куплеталги рукӀунаан. Эбелалъулин гьел рикӀкӀине лъугьана Сакина, зубаржат гӀенеккун чӀеги бихьун. БитӀарабги тӀекъабги батӀа гьабизе лъалеб, гӀарас майданалдадай бакӀго батилародай. Дун доегӀан къанагӀан тӀаде-тӀадегӀан къалеб, тӀекълъи къолеб бакӀ щвани, щибго жо къваричӀоан. Палугьанас вахине маххул квар щула чӀвала, щибго ккураб бакӀ гьечӀо, боржунеб буго заман. Батунин хайир гьечӀеб, кӀочонин зарал гьечӀеб, заманаялде щведал, лъан пайда щиб гӀузраби. Гьалъ бицунеб жо жиндиего цоги рахъалде буссинабизе бокьараб мехалъ бачунеб бакъанзу баржатида ракӀалдеги щвезабуна. Цебе букӀараб эзил хӀерчги босун, гьелда килщалги кӀутӀулаго. Огь, чара хварал къоял, чан жо нилъер хутӀараб! Чара бухӀараб мехалъ каранда къан бицине. Бергьарав тӀасан арав, тӀамурав гъоркьан лъугьараб. ХӀакъикъат гьечӀеб буго, байтулман, гьаб дуниял. Яхъая, яхъая, сасункьурде кӀочон бугищан бихьизе? Гьале чан къо унеб бугеб мун ячӀаралдаса? Нилъеца гьабизе кколеб жо гъоркь хутӀулеб буго, – ян елъана гьай, цӀан гъежгун Зубаржатги яхъинаюн. Цо кӀиго свериги гьелда бахъинабун, Сакинат жиндирго рокъое кьижизе ана. Рокъоб къварилъи батундай ургъел. Унтундай хутӀана гурхӀел. Росулъ йикӀарай тӀоцее йокьун ячарайго дай дандчӀвана щакдари. Беролел пикраби гьаризе лъугьана гьанже жийго хутӀидал рахӀат хварай Зубаржат. Гьеб кинабго битӀунги букӀана. СалихӀатица бицарабщиналда щиб гьабилебали лъаларого, тӀоцебесеб рокьиялъ гьалаг гьавунги, Зубаржатида лъазе гурин нечон хӀинкъунги вукӀана ГӀумарасхӀаб. Гьей цадахъ йилълъинчӀолъиялъ кинабго гӀакса ккараб гӀадин, сардал къоял кире щваралилцин лъалареб ургъалилъ гъанкъунги вукӀана гьев. Нахъеяб къоялъ радал Сакинаян ячӀана мадугьал. Метер жий зигаралъе ине кколей йигин, хатипатил бетӀергьанчихун, нужоразда цадахъ жиндирги гӀачи рухьдолъе рачейин. Гьей зигараялъе уней йигоан ГӀумарасхӀабил росулъе. Рос хварай хатипат кколаан Мирзал йикӀарай школалъул директор. Дагьаб лъикӀлъийищ гьелъ нилъее гьабураб? НухӀи цӀализеги лъечӀищ? – абун, гьелъ гьабурабщинаб лъикӀлъи ракӀалде щвезабуна Зубаржатица, Сакина кӀодоца гьеб къварилъи дагьаб бигьаго тедал. Хатипатил рос жидерго росулъа вукӀиндал, гьедин хутӀун вачӀинчӀого ватилин ГӀумарасхӀабгиян цо дагьаб ракӀ гӀодобе биччайги лъугьана гьалъул. Нахъюссун ячӀарай годой зигаралъ росулъе арай мадугьалалъ бицана, болъода кӀкӀалахъа эхеде ГӀумарасхӀаб тӀоцее ячӀун йикӀарай гӀадангун накъиталда унев вихьанин. Гьеб хабар гӀуна Зубаржатие. Сакинаца АхӀмадил эбелалъ гьекъанин бицун букӀараб рахъуги гьекъон, хвел тӀаса бищизе. Гьелъги ГӀумарасхӀабил ракӀ бухӀизе гьабун букӀун батизеги бегьула. Радалалде кьижаралъе хун яти гурони, гьелъие щиб лъугьарабали лъалев чи вукӀинчӀо. Жийго Сакинаги щаклъизе йикӀинчӀо, гьелъ хъван тараб кагъат батичӀебани. Дуй дурго йикӀарай йокьун рагӀулин, кьолеб гӀумруялда дун барахщичӀо. Йокьаралъ мунги ун хадуй балагьи, гьеб дица хӀехьолеб хӀалкӀолъи гуро. ГӀумру кӀиго кьечӀо рокьи-кьалалъе, дий кӀиябго щвана щукру лъезегӀан. Гьелъие мун къоркьараб къо бихьизегӀан, дица къанабазулъ къоял рищана. Эбел йихьилилан хьуллъун бугеб куц, дицаго бицине нилъер вас вугин. Гьелда къвал базе дир къасдги гӀемерлъун, къуват щвана дие дуниял тун ине. Сакинада аскӀов толев вугелъул, гӀемер ургъел гьечӀо дие АхӀмадинил. Эмен викьулезул гьоркьоб бакӀалъул, бакӀаб гьер баччарай дунго йикӀиндал. Цо-цоял рукӀуна къоял хиралъун, къадаргӀаги щайдай эзул гӀемерлъун. Мун квачали йигин каранде къараб, къо цо гӀоларебищ гӀумруйин тезе? Дун гӀедегӀараб жо гӀумру тун ине, дуцаги кьун щварал талихӀал къоял. Гьелда релълъараб жо алжан батани, дуе талихӀ тани, гьеб дийго телин. Дунилан гӀодизе гӀемер чи гьечӀо. Дунго йиго гӀодун гӀураб къадаралъ. Доб дуниялалдаги мун дие щоларо. Духъ урхъун къанщун лъикӀ лъим лъугьарал берал. ЯчӀунин йохичӀеб, ун пашманлъичӀеб, гьалмагъго бугодай дир гӀумруялъул. БахӀарайги гури, херайги гури, гьоркьохъеб дир заман дуе къо-мех лъикӀа. Сакинаца Зубаржатил росулъа эмен гӀагарлъи гьарун рачӀаниги, гьезул мурад гьабичӀо. ГӀадаталъе ритӀухъай йигониги, нижер росу бокьун гьаний чӀарай йикӀанин гьей, жиндаса цевесев чиги гьелъул гьечӀин, нижерго умумузда аскӀой лъезе йигин, гьезул росулъе гьей юкъизе кьезе Сакина разилъичӀо. Сахратазул АхӀмадги, гьезул умумулги рукъараб бакӀалда хуб щун берцинлъана Зубаржатил хвел. ГӀумар-асхӀабида лъалаан жинцаго росулъе цадахъ йилълъаян гьелда гьаранщинаб. Гьелъул гьениб рокьи букӀанин, гьениб ракь хъван букӀунги батилин, Сакинахъе аманат гьаюн толей йигей гӀадаб бигьалъиги букӀана гьесие, Зубаржатица бицарабщинабги ракӀалде щун. Вас АхӀмадин Сакинаца жиндихъго телин абуна. Щиб кин кканиги жий гьесул эбеллъун йикӀинин, зубаржатиеги гьедин бокьизе букӀанин абидал, ГӀумар-асхӀаб разилъана. Сакинаде зигара базе рачӀараз хвалил талихӀ бугей гӀадан йикӀун йигин гьейин абун, гьелъул ракӀ батулаан. ХӀакълъун лъалареб, зубаржатица тӀаса бищараб хвелалъе гӀиллалъун ккараб багьана, жиндиего захӀмалъаниги, лъидаго гьелъ бицинчӀо. Сакинада лъалаан ГӀумар-асхӀабиеги живго сабаблъун гьелъ тӀаса хвел бищи захӀмалъизе букӀин. Гьесде хъвараб бугониги кагъатги цо заман бачӀине батилин бихьичӀого нахъе лъун тана. Жийго йикӀунаан цо-цо рагӀаби абун кидаго гӀодулей, гьейгун гаргалей, ракӀ чучулей. Духъ тӀезеги магӀу тӀокӀлъун букӀинчӀин, тӀокӀаб сайгъатгойищ дур дие букӀинчӀеб? Бекараб-бакараб гӀумру квегъарай, кибе мун щварабин щай цин лъалхъичӀей? Дур берал къанщараб къо дие кьезе къотӀи хисарав щив, зарал ккараб лъий? Замзамги цӀорола цӀоралде щвани, цӀалдохъ бугеб барте тараб щай чидай? Дунго къоркьичӀелъул къун йигониги, чӀолохъ жо хисизе хан дица течӀо. Дуй щвараб хӀалалъул хӀисаб чучизе дун кий ун йикӀарай, мун кий арай? Бихьарабщиналъе щукру гьабизе щвана цойги гӀилла дир гӀумруялъе. ЛъикӀабги квешабги жаниб бахчарал дир нуж кирдай щвана, щак-хӀакъал къоял? Дийго бокьичӀелда кьо гӀебаб лъечӀин, кьечӀеб бахъулезул мухъилъи ккечӀин. РитӀучӀел лълъаралда тирулеб дуниял, диеги бертин буго, мун тезе букӀин. Дун бергьун ятилин тун буго дица, ургъел батӀиязде битӀизе ккечӀин. Киналго руссунеб сапар буго гьеб. Дуе нух битӀай, тӀаса лъугьа дида. ГӀумар-асхӀаб сахратулагь гӀадин чӀужу ячинчӀого чӀечӀо. ЛъагӀел иналдего росулъе тӀоцее жиндиего йокьун ячарай чӀужуги васги рихьизе, гьезулгун кӀалъай гьабизе хьвадизе лъугьана гьев. Ахирисеб нухалъ гьел рачине росулъе вачӀунев ГӀумар-асхӀаб, зубаржатил хабатӀиги щвезе, АхӀмадинги вихьизе Сакинал росулъе сверана. Гьесда лъалароан зубаржатица цебе ккараб кинабго Сакинада бицун букӀараблъи. Сакинаца лъади ячиналъул гьикъидал, багъилияб бакӀ ккани чӀужу ячине йигин абуна гьас. Гьебги балъго гьабичӀого абидал, Сакинаца тана жиндирго гьабураб адаблъун. Сундулго хӀал лъазе течӀей Сакина цӀакъго йохун йикӀана, нахъа цо жо букӀинин жинцаго бахчараб кагъаталдасаги. Биччанте цоги хъизамалъе лъукъичӀеб талихӀ букӀине. Зубаржатиеги щвана цо гӀаркьелниги талихӀаб гӀумруялъул. Наслуялъе нахъе вуго вас. Сакинада лъалаан, мадугьалалъ жинда бихьанилан зубаржатида бицараб хабар ГӀумар-асхӀабида лъани, нахъе ккун гьесул талихӀ лъукъизе бегьулеблъи. Сакинагунги кӀалъан, ГӀумар-асхӀаб ине тӀаде вахъана. Амма гьаб нухалъ эмен вихьаралдаса, гьевгун ани эбел йихьилин хьул лъурав АхӀмадин щиб бицаниги Сакинада аскӀов чӀезе рази гьавизе гьезда кӀвечӀо. Щибха гьабилинги абун, ГӀумар-асхӀабица вас ана цадахъ вачун. Гьелда тӀадеги Нурбикаги ячӀун, цӀализе кколин гьитӀинай Сакинатги шагьаралде ячун ун, цӀакъ ракӀ бакъван йикӀана Сакина кӀодо. Амма кин кканиги, эбел-инсуда аскӀор лъикӀин гӀадлуялъеги милаталъеги, гьел иналдаса жиндиего ракӀ парахалъи балагьулейги йикӀана. КӀиявго васги, тӀоцее йокьун ячун йикӀарай чӀужуги рачун ГӀумар-асхӀаб жиндирго рокъове тах шагьаралде тӀадвуссана. Санал ана хехго. Школа лъугӀун хадув АхӀмадин цабигӀусал къачӀалеб техникумалде цӀализе лъугьана. Идрис дагьав гогьав, кӀвахӀалав, цӀали-хӀалтӀи гьабизе бокьуларев вукӀана гьезул. ВукӀаниги ракӀ лъикӀав, тамахав вукӀун, малъа-малъараб гьабун, АхӀмадинидасаги живго гьитӀинав гӀадин адабалда вукӀунаан. ЦӀалулев вугониги, АхӀмадин гьагъабго цӀалулеб бакӀалда бугеб цабигӀусал къачӀалеб поликлиникаялда хӀалтӀуде лъугьана. Жиндиего кабинетги щун, гьелдаса цӀакъ вохунги чӀухӀунги вукӀана гьев. Цо къоялъ къалъул заманалда АхӀмадин жиндирго кабинеталда гъецӀ-къайиги бацӀцӀун, гьеб шкафалда лъолев вукӀана. «Приёма нет, у меня перерыв!» – илан нуцӀа рагьиялъул сас чӀвайгун, щиван валагьичӀого хъачӀго кӀалъана АхӀмадин. Гьавищ гъов лъикӀав тохтурин магӀарул мацӀалъ абулеб рагӀун валагьидал, нуцӀил кӀалтӀе хетун йиго кӀиго гьайбатай яс. ТӀеренай гӀадалда тӀад хъахӀаб халгӀатги бугоан. «Рилълъа, рилълъа, цӀакъав чиясухъе ритӀун рукӀун ругин абила нилъеца», – ян ине лъугьана ясал. «ЧӀая, чӀая, лъицая нуж ритӀун рукӀарал?» «Лъица ритӀаниги щиб, цӀунулеб гӀусалъе перерыв букӀунареблъи лъаларев тохтурасухъе кканин», – ян абуна халгӀат ритӀаралъ. «Ясал, ясал, щай хехлъулел? Дица квер хъвани, кӀалго рагьичӀого сахлъула дур гӀус», — ан гьезул гьайбатлъиялде балагьун, махсаро гӀемер бокьулев АхӀмадинил гьезулгун накъит гьабизе къасд ккана. «Гьая, бице, адрес кинаб гӀусали? Нижний, верхний, где, какой?» — ян кверал цоцазда лъухьизаризе лъугьана гьав, кӀаркьен ккуралдехунги валагьун. «Дуца нижеда щибго гьикъичӀелъул, щиб лъалеб дуда ниж щибизе рачӀаралали? ГӀусал къачӀалев чийищха мун кколев?» — ан гӀад-хочӀ гьавуна гьав халгӀат ритӀаралъ. «Щай лъалареб? Унтарав чи гурони дихъа вачӀунаро», — ян ургъичӀого магӀнаго гьечӀеб жаваб кьуна АхӀмадиница. «Мунго вихьула унтун. Дурго унтиялъул бице адрес», — ан гьалмагъалъул рахъ ккун кӀалъана нахъеги халгӀат ритӀарай. «Гьелеха батӀияб хабар», — ан кушеткаялда тӀад кверги лъун, АхӀмадиница ясазда гӀодор чӀезе бакӀ бихьизабуна. «Дир унтуе диагноз лъолев чи къваригӀун вукӀана дун. КигӀан лъикӀ мун ячӀарай? Щиб лъалеб, дуда лъазе бегьула дир унтиялъе дару». «Рилълъа, рилълъа! Гьанже мун кватӀана цӀакъго довегӀан ваккизе», — ян гӀус унтун чӀезе кӀоларого йигониги, гьеб унтун рачӀараллъунго гьаричӀого, гьесда цебеса нуцӀаги къан, къватӀире лъугьун ана ясал. Ун рукӀахаян гьел таниги, ракӀ бухӀун цо хӀалхиси букӀана АхӀмадинил. Балагьеха ккараб жо. Аллагьас жалго тӀаде ритӀун рачӀун рукӀарал ясал нахъе риччана. ВитӀарав вуго эмен, кида кин гъол ясал ралагьилел, гьагъадигӀан гьайбатал ясалги нахъе риччани. Гьел жиндихъе ритӀарас ахӀун бачӀине батилинги тун, нуцӀаги рахан, кисинир кӀулал лъолаго рихьана АхӀмадинида гъол ясал унтаразул цӀарал хъвалеб рукъалъул нуцӀида цере эхетун. Килщида кӀулалги дализарун, гьел рихьичӀеб хвелги гьабун вачӀунев гьасда гӀус унтаралъ абулеб рагӀана: «Балагье, балагье, вачӀунев вугоян». «Гьадабни нилъер тӀалъиялдаса гӀадав жого гурин кколин», — абуна цадахъ йикӀаралда халгӀат ритӀаралъ. «Вагь, ясал, нужеца гьаниб гьабулеб щиб? Рилълъа, дица хъвай-хъвагӀайго гьабичӀого хехго риччала нуж гӀарац батани», — ян нахъеги махсара гьабуна АхӀмадиница, нахъвуссине нахъехун галабиги тӀамулаго. «Рилълъаха, щибилеб? Къасиги кьижичӀогойищ йикӀине? ГӀарацни нилъеца асие почалдасан битӀилин», — ан данде махсараги гьабун, гъижги ккун цӀан гӀадин ячана халгӀат ритӀаралъ чӀезе кӀоларого кӀаркьен ккун йикӀарай Сакинат. Нахъе лъун рукӀарал жиндирго гъецӀ-къайиги цебе босулаго, АхӀмадиница гьей адабалда гӀодой чӀезаюна. Агьин элъ абилалде гӀус бахъаниги, гъецӀалъ ккун бугеб гӀусалдеги балагьун, цо гьитӀинаб кьибил бекун гъоркь хутӀун бугин кколин, цоги нухалъ балагьизе рагьейин кӀал тӀаделъана АхӀмадин. Унтараб рахъ бахъидал, гьале къотӀанин унти, щай дуе дир гӀусалъул кьибилин тӀокӀаб гьелда кӀал рагьизабизе кӀвечӀо. Ясал цереса ун хадуб гьезул берцинлъиялъ мехтун вукӀана АхӀмадин. Балагье, цӀаргӀаги гьикъичӀо гьезда. КӀалдиб квас-квасгӀаги лъурабищ дица гъолъул? Нилъер тӀалъиялдаса гӀадав жого гурин абураб жоялъул магӀна щиб? Росулъгийищ гьадинал ясал рукӀунел? — ан гьезул пикрабазде ккана гьав. Гьелдаса хадуб гӀемер къоялго ун рукӀинчӀо, вачӀана гьасул лъикӀав гьудул ГӀузайир. ГӀумру аваданав вас вукӀана гьев. Гьеб къоялъ цеве-цеве гӀадин гурев, пашманго цӀакъ ургъалилъе ккарав гӀадин вихьулев вукӀана. ГӀузайрица жинцаго бицинегӀан щибго гьикъичӀого сабру гьабуна АхӀмадиница. «Ахмадин, ты знаешь?» «Бице, бице, щиб ккарабали? Цо жо ккараб гӀадин вукӀкӀун вихьулев вуго дида мун. Салам-калам кибе араб?» «Щиб ккелеб, дуда лъала цӀалул сон лъугӀигун ниж ритӀула практикаялъ. Дун хъван вуго росулъе витӀизе. Эбелалъ гьабизабураб жо батула гьеб, лъаларо щиб гьабилебали», — ян жиндирго ургъалил бицине лъугьана ГӀузайир. «ВахӀ, гьелдаса лъикӀаб жо щиб? Дир бугебани щедин хӀалтӀизе ине росулъ бакӀги гьениве витӀизавизе эбелги». «Дуца бицунеб щиб? Дирги эмен вукӀаравани гьадин букӀинароан. Жиндирго мацӀ гурони эхебе жо биччаларей гӀадан йиго дир эбел». «Гьей йитӀун ятилаха, элдаса лъикӀаб дуе бокьараб щиб?» — ан абуна АхӀмадиница. «Практикаялъ ритӀараб бакӀалде цӀали лъугӀидал хӀалтӀизе ритӀизаризеги кӀолелъул, гьедин гьабизабураб жо батула гьеб эбелалъул». «Гьеб тӀадеги лъикӀ гьечӀищха?» «Росуги эбелги рокьуларого гуро дун вугев. Дие бокьараб жо батӀияб буго». «Дида бицине бегьулеб жо бугищ гьеб?» — ан гьикъана АхӀмадиница. «Доб къоялъ духъе гӀус бахъизе ячӀарай яс гьечӀищ?» «Гьая, бице», — ян дой ясги ракӀалде щун дагьав цӀорон абуна АхӀмадиница. «Дир яцалъул гьудул йиго гьей. Доб къоялъ гьелъул гӀус унтун бугин яцалъ абураб мехалъ, дур кабинет бугеб бакӀ бицана дица. Дуда йихьана гури гъой. Гьей лъаралдаса гьале лъагӀел унеб буго. Гьаглъун вуго дун. Дунги дирго росулъе ани, гъойги цоги росулъе ани. Цинги хадуб дун гъолдаса ватӀалъизе гурин хӀинкъун. Гьеб буго гьениб бугеб гӀузру». «Гьебищ букӀараб? Мун унго-унгоги гьаглъун вихьула. КиригӀаги унаро гьел ясал. Щибго ургъел гьабуге. Жидерго мурад тӀубазе бокьараб хӀилла ургъула гьез, ханасул яс ятаниги. Ханасул ясин абидал ракӀалде щун бачӀараб хабар бицине лъугьана АхӀмадин. Гьесие къватӀире лъугьаралго азда дандчӀвана бералги цӀахӀилай тӀерен халатай яс. ГӀузайир вихьигун ворчӀамиги кьечӀого бераз гьав кваналаго абуна: «Гьа, ГӀузайир, мунха дие къваригӀун вукӀарав? Октябрь моцӀалъ росулъ одноклассниказул вечер бугелъул, дуда лъалищ гьенире рилълъине кколеблъи?» «Вагь, щай лъалареб? Гьениве ине къоял рикӀкӀунев гурищ дун вугев?» – ан абун живго нухда регӀизе вахъарав АхӀмадинида къо лъикӀинцин абичӀого ана ГӀузайир гьеб берал цӀахӀилгун цадахъ. Гьелдаса хадуб гӀемер мехалъ вихьичӀого, ясал гъорлъ ругеб хабар букӀиндал, щибдай гьесул кканаян хӀисабалда вукӀунаан АхӀмадин. Ханасул ясалъе къватӀир росулъа васги вокьун, гьесие гурони батӀияв чиясе инарин яс чӀедал, гьабизе жо тӀагӀарав инсуца ясги ахӀун абула: «Вокьарав васасеги кьечӀого дур талихӀ гьукъизе бокьун гьечӀо дие. Амма дун разилъун мун нилъерго тайпа гурев чиясе кьуни, гьеб дун гӀодовегӀанаб жо буго. Дур гьечӀо эбел. Малъизе чи гьечӀого ясалъул ккараб гъалатӀин тӀаса ккезе бегьула гьеб. Дун рокъов гьечӀеб мехги балагьун, мун мунго а дуего вокьарав чиясе. Рокъоса дуего бокьараб жоги босе цадахъ». Гьелдаса хадуб гӀемераб заманго инчӀого, эмен чанаса вачӀиналде гьес абухъе уна яс рокъоса. Амма гьелъ бакӀги, цо гьитӀинаб гьелда тӀад лъолеб къандалъуги, цо ящик конфетазулги гурони рокъоса ун батуларо. Гьей ханасул яс арав васасул букӀун буго гӀемераб ракь. Гьей ясалъ ургъун буго инсуе бищун рокьулел, дараби гьарулел хурдул рекьун гьел гӀезаризе. Росулъ ругел чагӀаздаса къватӀиса ячӀарай цӀияй бахӀарай жийго батӀаялъун йихьизе, гьелъ бетӀергьанчи годекӀаниве унеб мехалъ, доб ящикалъуса цо-цо конфет кьун, мадугьалзабазул лъимал ритӀулел рукӀун руго гьесда гъоркь лъезе васас бакӀ босун, ясалъ тӀад лъезе къандалъу босун. Рос тӀаде вахъиндал нахъе росунги рачӀайин. Гьедин адаб-хӀурмат гьабун, гӀадамазги хӀурмат гьабулев лъугьуна гьев. Заманго бахъичӀого гӀун руго дараби гьарулел хурдузул хурзал. Гьел ричулел ругин къваригӀарал чагӀи цӀехон росабалъ хабар тӀибитӀизабула гьез. Дараби хирияв дов ханасдаги рагӀула цӀияб хурдул ричулеб бакӀ. Гьелъул бетӀергьан бечедав гӀакъилав чи рагӀулин, ханас гьев хъизангун жиндихъего гьоболлъухъ ахӀизе жидерго караван хадуб битӀун буго. РачӀингун гьал ханасда аскӀор бихьизабураб бакӀалда гӀодор чӀола. Жиндирго ясалъ гьабураб букӀин бичӀчӀун, вохарав ханас абула: «Даран-базар, къотӀи-къай гьанже букӀине гьечӀин. Дирго караванги хадуб битӀизабун, дир яс рокъое ахӀун ячун вачӀарав чи вугин хан. Ханлъиги гьесухъ букӀине бугин жакъаялдаса. Гьедин букӀуна, вац, дуца расги ургъел гьабуге». «Гьеб дур хабар дие данде кколаро», – ян бетӀер дагьабги гӀодобе къулана ГӀузайрица. «Дуда дир чара хвей жеги бичӀчӀун гьечӀо». «Щибха гьениб бугеб батӀияб ургъел? Гъой ясалъ жинцаго щибун дуда абулеб?» – ан гьикъана АхӀмадиница. «Абизеги тезеги гьелда кӀалъазе кӀолев чи щив?» – ан абун тӀепун чӀуна ГӀузайрицаги. Махсаро бокьулев АхӀмадин кепщун-тирщун тӀаде вахъана. Щиб абилебалиги лъачӀого кечӀ цӀализе лъугьана. Цо гӀурул рагӀалда гӀалаги бухьун, ГӀалистан къачӀана къаси чанаве. Абурав ватилин хал гьабичӀев гьас, цӀар рагьун гьикъана рукъалъул номер. Жаваб рагӀилалде гъванщелъ щвана зар, данде кин хьвагӀилеб, хьварун индал гьас. Къан ккунаха галстук, нужер росдал цӀар дида кӀочанилан мукӀурлъейилан. Зурма къалиялъул гьаркьида данде кьурдиладай хӀатӀал доб зарги хӀехьон. БатӀияб жоялде тӀаде ин гьечӀеб ракӀалъ гьабулелъухъ балагьилин нилъ. БацӀикьа хӀинкъарав рохьов унаро, вихьун гурев шайих бицун лъаларо. Заманалъ бицина, сихӀру борцина, хадур балагьила бергьинкъиялъухъ. Жиндаго тӀад велъулев вугин ккезе гурин халатаб кечӀ цӀалидал, АхӀмадиница гьасул гъажалда кверги лъун абуна: «Дов УхӀумил чӀужу гьечӀищ, Бика? Гъозул ккана кӀудияб история. Ав УхӀума гьелъул абурав вас вукӀин лъаларев чи, цин гьелдеги кӀалъачӀого гьезул росулъе уна гьей ясалъул хабар цӀехезе. Цинги дова вухун вугин рагӀидал, гьесде дица гьарурал рукӀана гьал куплетал». Гьединги ккола. Кканиги щиб, гъой йокьарай яс ячун гурони УхӀума чӀечӀо. Доле меседадал васалги руго, росуго урхъараб магӀишатги буго. Бокьахъе ккезе бегьула, цебеккун гьеб кин букӀинебалиги лъиданиги лъаларо. БитӀараб гьабун буго, дунги чӀеларо, абуна ГӀузайрица. Гьанже бице дуца, хадубги чанлъагӀел нилъее къваригӀунеб гьелда кӀалъазе кӀвезе ккани? Ян гьикъана цӀидасан АхӀмадиница. Дуца гьедин гьикъизе букӀин дида рокъобго лъан букӀана. Гьикъизе. Бокьараб жо гьикъизе бегьула. Амма йокьарай ясалда щиб гьабилебин дун гьелъие вокьун гьечӀони, гьеб суалалъе жаваб ясалъул гурони букӀунаро, – ян велъун абуна АхӀмадиница. Гьелеха, дун вокьичӀого ятиларо гьей, – ан вахъана тӀаде ГӀузайир, – батӀияб росулъа чиясе кьезе эбел рекъеларин хӀинкъулей ятила. Эдинги букӀине бегьула, додинги букӀине бегьула. Дурго эбелалда гӀайиб гӀемер гьабуге дуца, гьелъул дуе ячине йокьарай ясги ятизе бегьула. Эбелалдани гьелъул хӀакъалъулъ жеги щибго лъаларо, – ян цӀидасан гӀодов чӀана ГӀузайир. Гьеб дагьабги квеш гьечӀищ? ЙикӀараянищ цо дир эбел гьелъие бокьараб гьабизе? Гьеб щвеялдаса кӀудияб талихӀ дие букӀинароан. Хоб росулъ гьечӀелъул батила, дигӀан гьей эбел камурав чи ватиларин вукӀуна дун. Нижерги иш гьелъул рахъалъан батӀаго дуралдаса гӀемерго лъикӀаб гьечӀо, – ян абуна дагьав гӀодове виччарав ГӀузайирица. Къарумлъиялъ магӀишат цоги чиясе ккезе гурин, вацгӀал-яцгӀалзаби рачун ригьин гьабула нижер. Дирги йиго дидаса кӀудияй яц. Гьелъул эмен батӀияв вукӀун, кӀудияй эбелалъ хьихьун гӀурай йиго гьей. Дирго эмен хведал гьикъун букӀана дица гьелъул инсул. Нижедаги лъаларин абун гьезие бицине бокьичӀелъул, дица тӀокӀаб гьикъазего гьикъичӀо. Лъанги щай дие гьеб? Цо-цо гӀузру камураб хъизан букӀунареб батила, амма йокьарай яс щвечӀого тезе дидаги ракӀалда гьечӀо. Гьей гӀемер ракӀалъе йокьун йигониги, цо мурад тӀубалареб гӀадаб хӀинкъараб бакӀги букӀуна дир, – ан абуна ГӀузайрица, къваридго АхӀмадинихъги валагьун. Лъаларо, щай гьедин бугебали. КъваригӀараб бицунеб букӀараб хабар лъугӀизабизе бокьун букӀинчӀониги, цо бакӀалде ине кколев гӀадин сахӀтихъги валагьун тӀаде вахъана ГӀузайир. Гьев нухда регӀизе БачӀана октябрь моцӀ. БатӀи-батӀиял бакӀазда цӀалулел ругел гӀолохъанал ясал-васал ракӀарана жидерго росулъе цӀидасан школаги бихьизе, цадахъ цӀалулел рукӀарал гьалмагъзабигунги дандчӀвазе. ГӀузайирил яц Залмуда цадахъ унел гьалмагъзабазда гъорлъ йикӀана Сакинатги. Гьеб лъан гьас гьарана яцалда киналго гьудулзабицин жидерго росулъе гьоболлъухъе ахӀизе. Росулъе щваралго киналго ракӀарана ГӀузайрица кӀодол ахикь букӀараб кӀудияб минаялда. Гьелгун лъай-хъвайги гьабизе, дой жиндиего йокьарай Сакинатги йихьизайизе ана гьев эбелалда хадув. Цебе цингӀаги эбелалъулгун дандбан букӀинчӀеб хабар гьелъие сайгъатлъун букӀинин вохун вукӀана гьев. Амма гьел ясазда цадахъ дие йокьарай ясги йигин гьас бициндал, эбелалъул кидаго бихьичӀеб ццидаллъиялъ гӀажаиблъизавуна ГӀузайир. Дир вас гуро мун! Гьаб росуги дур гуро! Аде рокъоса! ТӀокӀав дида вихьуге! – ян ахӀдолей йикӀана сабру тӀагӀарай эбел. Кинаб бугониги дару гьабизе бегьулеб унти, даруго гьечӀеб жоялда буссинабизе лъугьун хӀаладаса ун йикӀана гьей. ГӀузайирил виххун хаганчӀиялде балагьун кидадай гьев вачӀинеян йикӀарай эбел дагьай гӀодой йиччана. ГӀузайир, дир вас, мун хьихьарай дур кӀодоэбелалъ дуе ячине вацасул ясалда кӀилкӀал лъабго моцӀ барай жо йигеб мехалъ гуран рукӀана. Тухумалда тӀокӀав васги гьечӀин, чияе биччазе бегьулеб магӀишатги гьечӀин, гьелъ гьабураб ригьин букӀана гьеб. Гьеб гуребги дир вацасулгун гьоркьоб бакӀ хола, гӀумруялъ тушбаби лъугьуна ниж гьей дуца ячинчӀони. ГьабсагӀат мун гӀадамазда вихьилалде гьел ясалги рачун, хехго росулъа нахъе а, – ян ахӀдон нахъеги гьалаг гьабуна гьелъ гъобгоцин, гъоркь букӀаралдасаги гучалда. Эбелалъ кин лъугьаниги къватӀиве гъедал, гьев расги гьечӀеб гӀадинцин ясал-васал ругеб бакӀалде вуссана. Гьенир ихтилаталда кьурди кечӀалда ругоан киналго. ГӀузайир гӀемер эбелалъулгун ккаралдаса ракӀ бакъван вукӀаниги, гьеб бахчизе бокьун щибго жо лъугьинчӀеб гӀадин гьеб рохел бакъалда гъоркье жувана. Сардил радакьлъиялда цӀад бачӀониги, зоб гъугъан гьури бахъун квачазе лъугьана. Ясал квачалин гьезукьаги нечон, тӀад базе юргъан босизе эбелги батӀие лъугьун гьечӀодаян бихьилин ана ГӀузайир цӀидасан эбелалъухъе. Эбелги егун ятун, гьей кьижун йигин ккун, юргъанги босун къватӀиве лъугьунев вукӀана ГӀузайир. Унев гьесда хадуйги йортун, кодоса гьебги бахъун, нуж жеги анирищ ругилан гьанжеги ццидалъ ахӀтӀана эбел. ТӀадвуссун рокъове иналдаса ракӀги бухӀун хӀалуцарал пикрабалъ, йокьарай яс гъорлъ йигел ясазухъе векерун унев вукӀарав ГӀузайир, нух къотӀулаго зунун бачӀунеб машинаялда гъоркье ккана. Гьесда машина тункарав шофёрас хехго гӀагарда бугеб больницаялде щвезавидал, тохтурас жидеда гьабизе кӀолеб кумек гьечӀин, хехго гӀагаразда лъазабеян абуна. Дагьайго ригь арай гьединаб жо гӀемер бихьарай тохтуралда лъана гӀагарал чагӀи рачӀинегӀан гьев хутӀуларевлъи. Гьесул гьайбатлъиялдаги гӀолохъанлъиялдаги балагьун батизе бегьулин гьасие абизе бокьараб жо гӀагаразда бицине букӀинеян, гьесде берцинго кверги бахъун гьелъ абуна. Вай, дир вас, дуе лъугьараб щиб? Гьале дун, дур эбел ячӀун. Щиб дуе ккараб? Дуе абизе бокьараб жо щиб бугеб? Абе, бице дида, – ян эбелалъ гӀадин ракӀ гурхӀун гьесда кверал рахъизе лъугьана гьей. ХӀалихъе щурщулел рукӀана гьесул кӀутӀби. Цо жо кквезе гӀадин хабдолел рукӀана кверал. Гьес щурун гӀадин абуна: «Дир йокьарай яс ахикьего, дихъ ялагьун. Сакинат. Гьелда дие мун йокьулин абизе дие щвечӀо. Гьелда абе, дица абунин, дие мун йокьулин. Мун дир эбел гуро. Баркала дуе, дие бокьараб жо абизе щваралъухъ. Доя магъилъ, дихъ балагьун яс. Доя ахикь бугеб нижерго рокъой. Ясалгун. Эбелалдаги абе, дида тӀаса лъугьайин. Дун цӀакъ вокьулаан гьелъие. Дие гьей цӀакъ йокьулин абе». Гьадинги бихьинал дагьаб тухумалъул наслуялъе вас ками букӀана балъгояб, лъачӀого тӀаде бачӀараб кӀудияб къварилъи. Эбелалъе ракӀалда къазе жо гӀемер гъорлъ букӀун, рекӀелъа бахъулареб захӀмалъи гӀемер бугеб балагьлъун букӀана гьеб. Гьелде щвезе рачӀарал жидерго къварилъи гьелъулалдаса кӀудияб бугин бицун, гьелъие сабру кьолел рукӀунаан. Цояз кигӀан лъикӀ чӀужу ячун йикӀинчӀей, вас хвеялдаса нусро къое унеб къо захӀмалъулин абуна. Цогидаз жидерав арав бакӀ лъаларин, хоб бугебани жал гӀодилароанин, ччугӀа кквезе гӀолохъабигун анин, тӀокӀаб жо лъаларин бицунеб букӀана. Щиб бицаниги, жийго гьесде ягъараб куц ракӀалдаса инабизе кӀолеб букӀинчӀо гьелда. Жинцаго гьесда кодоса юргъан бахъараб куц, бегьулеб батани те эбелин абулев вугев гьесул магӀил цӀурал беразул балагьи, цебеса инабизе кӀолеб букӀинчӀо керен бухӀарай эбелалда. ГӀузаир машинаялъ чӀванин хабар рагӀидал, АхӀмадинги вакӀарана гьесул росулъе гаралде. Авгун цадахъ гьесул гьалмагъзабиги ана. Гьединаб бакӀалда гьабулеб жо гӀемер лъикӀ лъалароан АхӀмадинида. Цадахъ вукӀарав гьалмагъас эбел йихьун лъикӀ букӀинин зигара гьабизеян абуна. Руччаби рукӀунеб рахъалдехун индал, азбаралъурго рахъун чӀун гӀодулел рукӀана гӀемерал руччаби. Гьезда аскӀорго рукӀана дой гӀус бахъарай ясги, цадахъ йикӀарай ясги. АскӀове щолаго дой берал цӀахӀилайги цоги ясалги рачӀана данде. Гьазда гьикъичӀониги лъана гьездехун кӀалъалей цӀакъго ракӀ лъукъун гӀодулей гӀадан ГӀузайрил эбел йикӀин. Щиб кин ккарабали гьикъун цӀех-рех гьабун бицунеб хӀал гьелъул букӀинчӀо. АхӀмадинги цадахъ рукӀарал гьалмагъзабиги зигараги гьабун гьебго къоялъ тӀад руссана. Ана дагьалги къоял. Шамат къо букӀана гьеб. ХӀалтӀуде унеб бакӀ АхӀмадинил рикӀкӀад бугониги, гьав кидаго вилълъанхъун гӀодосан унаан. ЦӀад букӀана дагь-дагьккун щинелеб. Автобус чӀун батидал, гьеб къоялъ рокъове вуссунев чи виччизе гурин, АхӀмадин жаниве вахана. Вахингун гьав гӀажаиблъана, кӀудияв вац Идрисги гьевгун хабар кӀалалда гъой берал цӀахӀилги рихьун. ГӀузайрил хабар цӀехезе гьей цӀакъ къваригӀун йикӀана АхӀмадине. Живго гьезда вихьичӀониги аскӀове вилълъун салам кьуна. Гьеб расги бокьичӀо цӀахӀилие. БукӀаниги АхӀмадиница жиндирго мурад бицана. Доб къоялъ нуж цадахъ аралдаса тӀокӀав ГӀузайр вихьун вукӀинчӀелъул, мун йихьизе бокьун вукӀана дун. Балагьеха ккараб жо, – ян жиндиего захӀмалъиги къулчӀун абуна гьес. Дуда лъалеб батӀияб хабарго гьечӀодайин гьикъизе бокьун букӀана. Дида дос ясал цадахъ рачинин абунги букӀинчӀо. Хадуб пикруйищ гьев гъаримасул хисарабали? Нуж киналго цадахъ рукӀиндал, ясаздаса ватӀалъун дове нухде дов кин ккарав чи? Кий дуда дун гьевгун ине йихьарай? Дида гьев вихьунцин вукӀинчӀо, дун гьесда цадахъги инчӀо. Гьениги дун йикӀиницин йикӀинчӀо, – ян Идрисида жийго къваригӀун кӀалъалев вугев чийин ккелин, гьересияв гьавуна цӀахӀилица АхӀмадин. Гьелда гӀажаиблъун, абизе жого лъачӀого, жиндирго рукъалде аскӀове щун рещтӀана АхӀмадин. Рокъове щведал кидадай Идрис вачӀинаян рахӀатги хун вукӀана гьев. КватӀун вачӀарав Идрисиде эбелалъ абуна дагьайго гьимизеги гьимун: «Жакъа мунгун йикӀарай яс, киса щварай жо? Кир дуда ниж рихьарал? Мунго гурищ йикӀуней дуда ясал гойищ ратуларилин?» – ян абуна Идрисица цо дагьаб барщараб хвелги гьабун. «Лъаларо, гьагъай жо борохь чӀвалеб тӀил гӀадай жо йиго», – ян гьесул жавабалда ракӀ хвечӀого елъана эбел. Эбел цее ккедал гӀенеккун чӀезе ккана АхӀмадин. Хадуб цӀакъго багъил ккана гьесие. АхӀмадинил рокъовеги вачӀун, мун вукӀинчӀищ кумекалъе хӀалтӀизе чи валагьулев, щваравищин гьикъана Идрисица. ХӀалтӀизе чи щвечӀо. Щиб, гьагъай берал цӀахӀилалъейищ дуца хӀалтӀизе бакӀ балагьулеб бугеб? Дида бихьараб гьелъул квешлъи гьечӀо. Гьадин кӀалъан гурони, дица гьелъие кьураб рагӀиги гьечӀо. Эбелги рагӀарайищ, цин къваригӀуна гьалъие ясал, цинги рокьуларо, дун расги жо лъаларев чилъун гьавула нуж кӀияцаго. Ниж дуе лъикӀлъи бокьуларел чагӀийищ? Гуро, амма лъикӀалдаги бокьиялдаги гьоркьор рукӀине бегьулароха. ЧӀа, дица бицине дуда гъой кинай гӀаданали, Кинаб бакӀ гъолъул жакъа рекӀее гӀечӀебалиги. Гьеб абизе мун къваригӀун вукӀана, – ян абуна АхӀмадиница. ГӀенеккея, – ян цӀидасан байбихьана АхӀмадиница, Идрисги столалда нахъа гӀодов вукӀинавун. Жиндирго къварилъи бицине вачӀун вукӀана дихъе цо къоялъ ГӀузайир. Гьев нуха регӀизе вахъана дунги къватӀиве. Нуха гьесухъ балагьун чӀун йикӀана гьадай цӀахӀил. Дида бихьидал цадахъ унаго гьезул букӀараб накъит. ЛъикӀ цоцазда лъалел чагӀи гӀадин рукӀана гьел. Нуха регӀизе вахъун чӀарав дидехун вуссун къо лъикӀ гьабизецин кӀочана ГӀузайиридаги. Гъой рагӀарайищ, дида гьев лъазецин лъаларила, гьесда цадахъги йинчӀила, вихьизецин гьевги вихьичӀила, гьениги жий йикӀинчӀила. ГӀузайирил росулъе зигаралде араб мехалъ дояр руччабигун рагьтӀа йихьунги йикӀана дида гьей. Эбел йитӀун йиго, гьединал жал ралагьейин абун букӀун батилароха. Цо саламатай яс ялагьиле. Нужеда цӀакъ лъикӀ лъалеб бихьула кинай яс дие къваригӀунейали. Диеги нужеца ялагьеха, – ян абуна Идрисица. Гьес абигун АхӀмадинида ракӀалде ячӀана дой ГӀузайирил эбелалда аскӀой яхъун чӀун ятарай, гӀус бахъизе ячӀаралда цадахъ йикӀарай яс. Гьеб къоялъ цӀакъго берцинлъун йихьун йикӀана гьей АхӀмадинида. Дида ятун йиго дуе цӀакъ данде кколей яс, амма дида гьелъул цӀар лъаларо, – ян абуна гьас. ВахӀ, гьелеха лъикӀаб хабар, – антӀирщун вахъана Идрис. ЛъикӀай йикӀин кисан лъарай? Азда ятарай ясалъе цӀарцин къваригӀунаро, лъикӀай йикӀин лъазе ккани. ЦӀарги киса щиялиги лъазе захӀматаб жо гуро, гьеб дица лъазабила. Гьа, бицея, бицея. Цин дицаго кин щибан лъазабила, лъикӀай яс йикӀине ккола гьей. Амма хадуб хутӀарабщинаб дуцаго гьабизе ккола, – ян абуна гьесул разилъи бихьарав АхӀмадиница. Сакина кӀодо цӀакъ ракӀбакъван йикӀана гьел саназда. Гьанже институталда цӀализе захӀмат бугин, хӀалхьиялъул заманалдацин щвезе Сакинат ячӀуней гьечӀолъиялъги, зубаржатил хабаде вахине вачӀунелъул ГӀумар-асхӀабица вихьизе цадахъ АхӀмадин вачун вачӀунгутӀиялъги. Жийго къваридаб мехалъ гьелъие бокьулаан цо-цо куплетал кочӀолги ургъун, жиндиего гьел берцинаб гӀисинаб бакъаналъ рикӀкӀуне йикӀине. Дица хӀасраталъул хӀор биччан тана, хӀажатал чуризе чваххе тӀадейин. Дица рокьиялда кьо гӀебаб лъуна, цоцазе рокьизе тӀасан рахайин. Дица кереналда картаги бахъун, щивасул хасият хӀарпаз бикӀана. Цо-цоккун дица гьел карандеги къан, къимат гьезухъ тана, лъалкӀ дихъго тана. Хадуб гӀумруялъул гӀурхъи цӀехана, рагӀа-ракьанде щун щиб дир ккарабин. Бергьараб къуралъе къварилъи кьуна, дун тӀаса лъугьинчӀеб бакӀ тӀаде бахъайин. ГӀумруялъул чодул чангит къараб бакӀ къварид балагьана бергьичӀилан дихъ. Чода цӀалги кьабун гъоркье кӀанцӀараб замана гӀодана, гӀайиб лъидайин. ЖужахӀалъул цӀаялъ бухӀулареб ракӀ, дун гьелде гьардана, гьабе кумекин. Гьелъ дида абуна жиб кьуруларин, гӀумрудул киб бакӀ дуй бокьун бугебин. Заманалда рекъон къварилъи бачче, гьеб къаркъалаялда бараб жо бугин. Амма черхалъул хан, хиялги, дунги хӀухьел тӀагӀинегӀан ратӀалъиларин. Дие гьеб гӀумруялда гӀадлъун ккараб жо, гӀодуларел берал, бухӀулареб ракӀ. Цинги къуват букӀун дун къезе чӀечӀо. БецӀичӀеб лъикӀлъи тун, лъан гӀаданлъи тун. Берзул магӀуялъул къуват батила, ралъдал тӀинуг кквезе тӀоцебе гъоркь лъун. ТӀаде чвахараб жо анищ батила, гьелъул карачелалъ бачун хьвадулеб. Цо-цо ракӀ гъолареб мехалъ эбелалъ нахъе тараб тухумалъул тӀехьги босун, гьеб тӀехьалдасан гӀакъилал харбал, лъугьа-бахъинал цӀалулей йикӀунаан Сакина кӀодо. Гьелъ ракӀалде щибниги суал ккани рагьулаан гьеб тӀехь. Цо кӀиго гьел суалазде данде кколел лъугьа-бахъиналги цӀалулеб, жиндиего гӀакълу, сабру, кантӀи гьенисан босун тӀалаб гьабулаан. Гьанжесалалъ цӀалулеб бугеб хабар кӀодое цӀакъго бокьулаан. Гьелъие гӀилла букӀана, кӀудияв инсул заманалда жидерго ккараб, бачӀунеб гӀелалда лъазе букӀине эбелалъ гьеб тӀехьалда хъван тун батиялъ. Нахъги нисуги бахъараб риди жанибе тӀураб хъабаялда тӀад чурараб мехалъ жиндаго гьитӀинлъараб гурде лъун букӀана эбелалъ. Собраниялда базе кӀаз кьеларищин ячӀарай мадугьалалъ жиндие бегьуларищан бихьизе кьейинги гьикъичӀого босун гьеб гурде ретӀана. «Вай, гьадинаб тамахаб хамалъул гурде бокьунха дун йикӀарай, диего тел дица гьаб», – илан сукӀун къвалакь лъуна мадугьалалъ гурде. «КӀаз щай кьолареб? Дуда рекъонги букӀуна, берцин къазеги лъала», – янцин гьелъие рецц гьабун абуна эбелалъ. «Амма гурде дица цо дудаги лъалей гӀадамалъе кьелин абун букӀана». «Диеги кьечӀого гъолъие кьезе ккеларищ, гъолъ нужер эбелалда туснахъалда рорчӀизарурал сардалги кӀочон? Гъвейги расги нечоларо дуде редис шаркьиян гьардезе ячӀине», – илан барщун ана мадугьал. «Эбел, щиб гъой мадугьалалъ бицараб? Нилъер кӀодо туснахъалдайищ йикӀарай?» – ян гьикъидал, гьелъ бицана. Мун гьитӀинай жо йикӀана доб заманалъ. Бечедал чагӀийин боцӀиги къайиги бахъун рикӀкӀаде, цӀоралъул мугӀрузде, адрес лъаларел бакӀазде ритӀана кулакалилан нилъер умумул. Шигьавудин наиб вукӀана Салатавиялдаго цӀар рагӀарав бечедав чи. Нилъер кӀудияв эмен гьесда цадахъ тӀоцебесеб кьердаго витӀана, гӀакълу бергьарав чи вугин хехго тӀагӀинавизе кколин абун. Эбел ана МахӀачхъалаялда, гьенив лъалев чиги вукӀун, гьесул кумекалдалъун квен нухаби кьун бажаруларищан бихьизе. Гъой риди кьейин ячӀуней гӀаданалъ гӀарза хъвана, гьадинай чӀужу лъай хъваялдалъун квен жанибе кьезе анин. Гьединаб балъгояб жо бицаралъухъ кьолеб гӀарацги букӀунаан доб мехалъ. Хал гьабидал квен жанибе кьолел чагӀазда гъорлъ эбелалъул цӀарги батун, цӀан гьеб квенги кодоса бахъун рехула гьей нилъер мацӀги лъаларел руччаби ругеб рокъое. Дуе квен жанибе кьезе кумек гьабулев вукӀарав чиясул цӀар бицейин, бицинчӀони тамихӀ гьабизе бугинги абула гьелда. БицинчӀеб мехалъ вачун вачӀун вуго кӀудияв эмен. Дуца гьикъе, бицани кӀиялго рокъоре риччалин. Гьеб мехалъниги лъаларищха гуккулел рукӀин. Инсуда абун буго: «Дуца гьикъейин, дуда щивго чи гвейщин лъаларев?» Лъалин абун буго гьалъ, щайин дида чагӀи лъаларел, мадугьал ГӀумар лъалин, гӀиялвехь Исуп лъалин, Абакар лъалин. Гьеб мехалъ гъозул цӀакъго ццин бахъун буго. Гьезда цадахъ Сибиралде йитӀизе йигин гьез абидал, жиндир рекӀел бахъараб гӀадаб гьаракь щив хваниги, щиб кканиги рагӀичӀин йикӀунаан гьей. Хадуй гьениса цо базалияв чияс гъежги ккун ехъерхъун ячун малги бан рехханила. Щуризе хӀинкъун чӀун йикӀанила жий. Рогьун канлъи баккидал къватӀие рехун ятанин. Гьениса яхъун гьалбадерихъе ани хадуб халккун батизе гурин хӀинкъун, росулъе щвезегӀан жий лъелго ячӀанин. Гьеб дида лъалароан, ян абуна дица. ТӀокӀай гъой гӀадан гьардезе ячӀа цо, гъолъие дица гьабулеб бихьизе. Вай, дир яс, вай, дир яс, ян абуна эбелалъ. Цебе гьединаб лъикӀаб квешаб Аллагьасул хӀукмуйин толаан. Чиясдасан чиясе зарал кканицин, къо тӀагӀарасе багьанайин, илбис гьоркьоса нахъе хъамизе гӀакъилзаби маслигӀаталъе рачӀунаан. Хадуб бачӀана гьаб инжитаб заман. Гьелдаго рекъон гӀадат цӀуниги, гӀаданлъиги, ккаралда тӀаса лъугьинги адабги тӀагӀана. Гьанжейин абуни, нужее дагьаб бокьараб бицинеги абизеги гьабизеги бегьулеб бигьаяб заман бачӀана, дир яс. Дуца бицунеб щиб? Гъолда релълъун нилъго гьечӀолъиялда шукру гьабизе ккола. Кинаб заман бачӀаниги бахъараб ретӀелги ридиги дида гьарулеб гурони заман гьелъие кьечӀо Аллагьас. Гъолъиеги гьей гурелъиги кьезе кӀолареб заман дидаги бачӀине течӀо Аллагьас. Валлагь, кьела. Дун хвани дуцаги кье. Квешлъи гьабурасе гьабураб лъикӀлъиялъухъ лъикӀлъи Аллагьас жинцаго гьабичӀого толаро. Дицаги кьуна, нужецаги кье. Гьеб буго дир васигат. Гьеб тӀехьалдасан жиндиего гӀемераб гӀакълу-малъи щведал, цо-цо жинцаго лъималазе цӀализе малъиял хъван толейги йикӀунаан гьеб тӀехьалда гьанже жийго Сакина кӀодоги. Унта-щокълъи гӀемерлъун бугин Абакарица Сакина кӀодо жиндихъего ячун йикӀана. Хасилго гьезда аскӀоб тӀамизе разилъиялда ракӀ бухӀун йикӀана гьей. Гьеб соналъ хӀалхьиялъул заманалъ хъулухъ гьабизе Нурбикаца Сакинат йитӀунги ячӀун, жиндирго минаялде тӀад юссине багьанаги батун рохел щвана гьелъие. Жийго лъугьун Сакинатие батӀи-батӀиял квенал гьарун, гьейгун гӀагаразухъе гьоболлъухъ ун, кидаго унтичӀей чӀужу гӀадин лъугьун йикӀана Сакина кӀодо. Гьоркьо-гьоркье Сакинат йохун йикӀине, квасул тӀагӀелалда ицц базе гурин цӀулакьудал тӀамах бетӀизе гьейги йитӀун, гьоркьоб гьеб лъун къачӀалел рукӀунаан. Сандукалда цебе гудур лъун, гӀункӀкӀалъ бортлъизе гурин хӀинкъун йикӀунин къайиялъул бицун, гьеб къайи гьелъул букӀин бичӀчӀизабун, цӀунизе захӀмалъиялъул бицунейги йикӀунаан. Гьел хӀалхьиялъул лъикӀал къоял хеккого ана. Сакинат юссана тахшагьаралде. Гьей ин хӀехьезе кӀоларого, квачан якъун къечонги гьечӀин цо жо билараб гӀадин, кин йикӀинеяли цӀар лъезе лъаларого, гӀодизе багьана балагьулей йикӀана Сакина кӀодо. Гьелдаса гӀемерал къоялго ун рукӀинчӀо, ахӀдана почтальон. «Сакина кӀодо! Ва, Сакина кӀодо! Рокъой гӀаги йигищ?» «Йиго, йиго, щив гъов?» «Сакина кӀодо, дун йиго. Гьале Сакинатил кагъат буго духъе». «Гьаб квачараб заманаялда бигьаяб хӀалтӀи гуроха гьеб, дир яс», – ян гьелъие баркала кьуна кӀодоца. «Аллагь, лъикӀаб хабар гӀаги батагиинги», – абун, щибдай алъие бокьун бугоян гӀедегӀана кагъат цӀализе. Салам-каламалда хадуб гьениб хъван батана. «Сакина кӀодо, дида цо вас дандчӀван вуго. МагӀарулавги вуго, берцинавги ворхатавги вуго. Жеги дица лъиданиги бицинчӀо. Дие кумек гьабе. Дун гьевгун кӀалъазе бегьилищ? Дие гьев вихьигун рекӀее гӀуна. Эбел разилъичӀони, дир рахъалде йикӀинарищ? Дун дур яслъидал, дир йокьулей баба, дие дугӀа гьабе. Гьание йигеб мехалъ расги бицинчӀеб, шагьаралде щун къокъаб заманаялда гьалда ватарав магӀарулав щивдай? – ан ургъел ккана Сакина кӀодода. Балагье кколеб бугеб. Кин кьелей гьагъадигӀан лъикӀай яс къватӀие? Аллагьас хъван букӀун батиларо дие бокьараб ккезе. КигӀан дие Сакинат АхӀмадингун данделъизе бокьаниги, дицаги цо щиб бугониги гьел цоцазда рихьизаризе гӀамалго гьабичӀо. Заманги араб куц хекко. КигӀан хехго гьай кӀудияй гӀурай? Гьаб къо бихьизегӀан дунго хутӀулеб жойин ракӀалде ккунго букӀинчӀо. Гьадинаб жо буго эбел гьечӀолъи. АхӀмадинил эбел зубажаз чӀаго йикӀараяни, кидаго къватӀие ккезе Сакинат телароан. ЦӀакъго гъорлъе ккелалде щивалигӀаги лъалевани. Гьелъие кьезе къачӀарабщинаб къайи. ТӀокӀай тухумалда гьечӀей яс. Лъил рокъобедай ккела? Мунагьал чурай Зубаржатги ракӀалде щун, гьейгун кӀалъалей гӀадин тӀад юссун гаргадизе лъугьана гьай, гьелда рагӀулеб гӀадин. Дида гӀайиб гьечӀо. Дуца аскӀов таниги, АхӀмадиница малъараб гьабичӀо. АскӀовали киса чӀезавизе кӀолев, щвезецин нагагь гурони вачӀинчӀо. Аллагьасул хъвай, гьел лъимал цоцазда рихьизарун дихъа бажаричӀо. Мун дида тӀаса лъугьа, – ян ракӀ бакъван гӀодизе бачӀана Сакинае. Кавудал гьаракь бахъана. ВачӀунев чи щивдайин ялагьидал, йиго эбелалъего йокьуларей йикӀарай тӀасияб авалалдаса гьелъул мадугьал. ГьайгӀаги кий йикӀарайин бералги рацӀцӀун цӀалулеб букӀараб кагъат аскӀоб букӀараб къандалъуялда гъоркь бахчана. Поч бикьулей яс дир нусалъул яцха гъойги, – ан жание лъугьунаго абуна мадугьалалъ. Гьелъ духъе Сакинатил кагъат букӀанин абидал, щибдаян хӀинкъун Аниса унги заман ун букӀинчӀелъулин ячӀуней йикӀана. ГьечӀо батӀияб жо. Жийго рокъое берцинго щванин буго бицунеб. Нилъеда ургъел букӀунелъул, ургъел гьабугейин ятила. ТӀокӀаб жо Сакина кӀодоца абичӀелъул, дагьай аскӀовегӀан къана мадугьал. Гьанже салалъ ячӀун гьей йихьараб мехалъ, АсхӀаб вукӀана цӀакъ гьей еццулев, йигей лъикӀай яс Сакина кӀодолин. ЛъикӀай ятани дурго васасул васасе ячейин дица абидал, мун гьаглъун ятилин, нилъ гӀадал чагӀазе кьелищила гьез яс? Дун чӀвазехъин йикӀана. Махсаро букӀанин хӀалихъе чӀезавуна. Ниж батӀаго щибун батӀаял ругел? Дидани гьединаб жо ракӀалдего кколаро, нилъеца абухъе букӀунаро, Аллагьас хъвавухъе гурони. Цоги нижер дагӀба ккараб жо, нижер ДадахӀажие кьун йикӀун йиго нужер хасбика. Гьелъие гьавурав вас вукӀанила жиндир инсул эмен Шигьабудин. Гьев витӀун вуго, эбел йикӀунаан хасбика кӀийиде рекъай йикӀун кьун йикӀанин гъосие. Гьедин нужергун дагьаб гӀагарлъиги бугин. Жийго рекъай йигониги лъикӀ хӀалтӀулел нартал гӀадал васал рукӀана гьелъул. РукӀанаха. РукӀинчӀилани нилъер хьон хуниб гьобо лъица хӀалтӀизабилеб букӀараб? ТӀалъиялда лъел гьабал гъозлъидал ургъарал. Дун цо къваригӀелалъ ине йиго, дуе тӀокӀаб къваригӀараб жо букӀарабищ? – ан гьелъулгун хабар къокъ абуна Сакинаца гьей аскӀоса ине бокьун. Мадугьал ингун Сакина цӀидасан кагъатги босун, столалда нахъа гӀодой йикӀана. Бокьарасе айилан жакъаго хъвала дица кагъат. Къуркъбузул удаманасул хьул лъураб бакӀ бихьулищ? Гьел рагьтӀасан ракке букӀана бихьичӀого хутӀараб жо кӀодода, – ян цоги нухалъ кагъатги цӀалун, цӀидасан гӀодизе, ургъалаби гьаризе лъугьана гьай. Сакинатица кагъат хекко хъваялъе гӀилла гьадин ккана. Рокъоса хӀалхьиялъул къоялги лъугӀун ячӀуней гӀадан, гьай вокзалалде рещтӀана. Къайиги гӀемер бугин, бачӀунеб машина чӀезабизе квер борхулей йикӀана. Жанив чиги вихьун гьелъ цебе квер кквечӀониги, гьалда цебе щвегун чӀана цо такси. Балагьидал, вуго дов, гьай гӀус бахъизе ун вукӀарав тохтур. НуцӀаги рагьун жаниса къватӀивеги ваккун: «Девушка, красавица, вам куда?» – ян гьикъана АхӀмадиница. КигӀан гӀодое йиччарай, намус цӀунарай яс йикӀаниги, доб къоялъ гӀус бахъаралдаса жийго гьесда ракӀалда хутӀаралъе лъан йохун ва йиххиялъ алъулги: «Мне к зубному», – ин абун борчӀана. «Тогда нам по пути», – ин абун гьев гьалъул сумкаби таксиялъуре росизе лъугьана. «КӀваричӀо, кӀваричӀо, а дурго, дие гьабсагӀат цоги машина бачӀина», – ян абун гьес росулел сумкаби нахъе росизе лъугьана Сакинат. «Гьалда рекӀун аха, батӀалъи щиб?» – ан гьелъие цадахъ рекӀине бокьун гьечӀолъи бичӀчӀидал, живго щваравлъун гьавуна АхӀмадиница. Нахъехунги рекӀун гьелъ къалеб букӀараб нуцӀа тамахго рагьун ккуна гьас. Дуда ккун букӀун батила тӀокӀал нилъ дандчӀваларин. Почалда доб гӀус бахъаралъухъ кьезе букӀараб гӀарацги бачӀинчӀо. ЦӀар-адресгӀаги бице, гьеб балагьизе кколелъул. Дида цӀар АхӀмадин буго. ГӀадалав вихьула мун. Налъулазда адресищ бицунеб? Ан махсароялда данде махсароги гьабун, нуцӀа къазе цӀалаго, дида цӀар Сакина бугин абуна гьалъ. Гьебги жиндирго цебе букӀараб цӀар абуна, тиги гьечӀого. АхӀмадинги хех, хадусеб машинаги чӀезабун, гьей рещтӀунеб бакӀ лъазе гьалда хадув ана. Идриселгун лъай-хъвай гьабизе бокьарай ясалъул хабар гьалда гьикъиги букӀана гьесул мурад. Цоги рахъалъан гьей ясалъул цӀехезе къваригӀун бугин жиндиего кӀалъазе щвезеги букӀана адрес чара гьечӀеблъун. Шагьаралъул бакьулъегӀан бугеб щуго тӀалаялъул берцинаб минаялда цебе чӀана такси. Гьей Жание лъугьунеб нуцӀа бихьизегӀанги лъалхъун, цебесан унеб машиналъув АхӀмадин вукӀаравлъи пархана Сакинатида. Жийго йигеб бакӀ лъазе АхӀмадин вачӀаравлъи бичӀчӀун, Сакинатида гьелдаса хадуб хӀинкъиялъ, щив чи вихьаниги жиндаго хадув халккун вугин кколеб букӀана. Гьединаб жоялъе цӀакъ намус цӀунарай яс йикӀана гьей. Сакинатил къасд ккана жиндиего ургъел гьечӀого букӀине, АхӀмадинил кӀалъазе гьев хӀалтӀулеб бакӀалде ине. Цо къоялъ гьение щведал, АхӀмадинил хӀалтӀулеб кабинет рахан бугоан. КӀалтӀай ятарай рукъ бацӀцӀуней гӀадамалъ абуна, киналго хӀалтӀухъаби цадахъ хӀалтӀулев васасул берталъе росулъе ун рукӀанин. Гьел киналго сонго тӀадруссанин, АхӀмадин хутӀизегӀан. ТӀад юссун рокъое инеги бокьичӀого, росулъа залму ячӀун йикӀиндал ГӀузайир хваралдаса гӀемер рихьунги рукӀинчӀин, аскӀоб батараб тукадаса конфеталги росун гьелъухъе щвезе ана Сакинат. Рихьигун кӀиялго лъикӀ гӀодана. Хадур цоцазе сабру кьезе лъугьана. ГӀемераб мехалъ цадахъ рукӀарал, ракӀ-хӀал бащадал гьудулзабазул бицине жо гӀемер букӀана. Ине тӀаде яхъиндал Сакинатица абуна: «Доб къоялъ ясалгун дое цадахъ йилъине бокьунго букӀинчӀеб куц дие. Ниж цадахъ рукӀинчӀелани, гьададин ккечӀого хутӀизеги бегьулаан». Хвел буго Аллагьасул къадар. Гъов разиго вукӀарав куц. Гьудулзабигун кьурданщинав. Мун нижгун йилъине разилъиялъ вукӀарав вохун. Разилъун кьолаан гьес гӀумру гьеб къоялъухъ. Ахирисеб абураб цӀарги дур букӀана гьев пакъирасул, – ан абуна Залмуца. Хадурги рихьила, мун ячӀун йигелъул. ЧӀечӀого ячӀина дун, – ян тӀоцебе рагӀулеб бугеб гьеб, гьанже къваригӀунго гьечӀеб калам бичӀчӀичӀеб гӀадин, тӀокӀаб жо рагӀизе бокьичӀого къо лъикӀ гьабуна Сакинатица. АхӀмадин гьелда хӀалтӀуда ватичӀолъиялъе гӀилла букӀана. Къурбаналъул тӀарамагъадисеб къо букӀана гьеб. Росулъе щварал чагӀи гьебги баркизе Зубаржатил хабадеги рахине, АхӀмадинги цадахъ вугелъул, ГӀумар-асхӀаб Сакина кӀодохъе щвезе ана. Гьел рачӀиндал бакъвалеб букӀараб гъветӀалде лъим тӀун цӀилъараб гӀадаб асар щун йикӀана Сакина кӀодо. Цебе букӀараб лъикӀаб квешаб кӀочонеб гӀумруялда яхарай Сакинада жакъаялдаса йохараб къого букӀинчӀин ккана ракӀалде. Гьа, биция, АхӀмадин, дурго щиб бугеб, хӀалтӀул щиб бугеб? ЧӀая, дурги ясазулги щиб кколеб бугеб? – ян кидаго кьечӀеб суал АхӀмадиниде гьикъизеги щун, йохулаго абуна Сакинаца. Сакина кӀодо, дун гьанжелъизегӀан шагьар хъирщун дур цӀар бугей яс ялагьулев вукӀана. Щибха ккараб, ятичӀейищ? Ятун йиго, лъаларо щиб ккелебали. ЛъикӀха, дир вас, талихӀ кьеги, дуеги гӀумру кьеги, – ян абун разиго ГӀумар-асхӀабидехун юссана гьай. ЧӀужу нужеца йокьарайищи, – ян абуна Сакина кӀодоца. БатӀаго диралда цӀар релълъарай гьечӀониги бегьила. Амма бертин хвечӀого хутӀани, кӀодол аниб гьабизе ккела, эбелалъул рухӀги бохун букӀине. Гьедин АхӀмадин цо къоялъ кватӀана Москваялде хӀалтӀуде тӀадвуссине. Залмул дой яса рокъое инин йикӀарай Сакинат, гьелъулгун ккарал харбазул пикрабаз ячун, киехун ине йигеялиго лъачӀого, цӀидасан АхӀмадинил кабинеталъул кӀалтӀе щун ятана. КватӀун хӀалтӀуде щварав АхӀмадин живго ватун, гьанжесалалъ нух битӀана гьелъие. ЯчӀине бегьилищ? Гьаб гурищ доб бащдаб гӀус бахъун кьибил гъоркь толеб кабинет? Виххун ккун АхӀмадиница абуна: «О, мун йитӀун ккун йиго. ГӀусалъул бахъичӀого хутӀараб кьибил балагьизе, кӀал рагьизе кколеб кабинет буго гьаб». ТӀадеги вахъун, жиндаго гъоркь букӀараб бакӀ гьелда цебе хъурщана АхӀмадиница. Щиб абилебали лъачӀого Сакинат кӀалъазе кватӀидал гьас гьикъана: «Гьаб нухалда рагьизе бугебищха кӀал?» «КӀал щибизе рагьизе кколеб? Дуца квер хъварабго гӀус сахлъулин абун букӀинчӀищ?» – ан гьимана Сакинат. «Квер хъвазеги кинаб гӀус унтун бугебали лъазе ккеларищ?» «АхӀмадин гурищ дуда цӀар?» – ан хабар къокъ гьабуна Сакинатица. «Балагье, нилъ гьитӀинал чагӀи гуро. ГӀус бахъизе ниж духъе ритӀарав вас вукӀинчӀищ? Нижер кӀиго яцгун гьудуллъиялда ана дир кӀиго сонниги. Гьес мунагьал чурадица дида дур цӀар щибинцин гьикъичӀо. Холев вукӀин лъайдал врачалде абун гурони, мун дие рекӀее гӀун йигинги абичӀо. Мунин абуни, доб къоялъ дир рокъове щвезегӀан хадувги вачӀун, дун кинаб рокъове лъугьунаян халги гьабун ана нахъе. ЧӀая, мун мекъи кколей йиго. Дур рукълъан дуда цӀехезе къваригӀараб жо дир батӀияб букӀана. Цоги рахъалъан, мун рекӀее гӀун йигин абизе бокьарав чи рухӀ бахъулеб букӀин лъазегӀан кӀалъачӀого чӀезе кколев вуго, уйищ? Гьебни кӀваричӀин, бице, дур щиб къваригӀел букӀараб дир рукъги балагьун дида цӀехезе? Дой ниж зигаралъ рачӀиндал дуда аскӀой йикӀарай яс гьечӀищ? ГӀус бахъизе рачӀараб къоялъ халгӀатги ретӀун мунгун йикӀарай. Гьей цо дир лъикӀав гьудуласда берцин йихьун, дида лъаларищин гьикъидал, дун валагьилин абун букӀана дица. Цинги мун индал гьебги ракӀалде щун, гьесул къваригӀел тӀубазе къваригӀун букӀана мун йигеб бакӀ лъазабулеб. Гьа, гьебищ букӀараб? ГӀузайрил яц йиго дой, лъикӀай ясги йиго. Дида лъалеб рахъалъан гьелъул рекӀее гӀурав васги гьечӀо. Дой ГӀузайрил бесдал яц ккола, эмен батӀияв вукӀун кӀодоца хьихьун гӀурай йиго дой. Дуе гьелъул лъазе цоги щиб бокьун бугебали гьикъеха. Гьей кий гӀумру гьабун йигияли? Гьел цоцазда рихьун лъазе бокьилищали руго суалал. Лъай-хъвай гьабизе кумекги гьабизе ккела. Гьединищ? Гьеб бигьаяб жо. Дида ккун букӀана гьезул къадар хъвазабейин абизе бокьун бугин. Гьеб камуна гьениб гьоркьоса. ЦӀакъго гӀодое йиччаге мун, гьедин дуда абулеб бакӀги камиларин, – ан гьимана АхӀмадин. Гьей гьикъун гурони, дун гьикъун чиго вачӀинчӀищ духъе? – ан абун индал, гудракье ккарай гӀадин гьес щибниги абизе гурин хӀинкъарай Сакинатица, ине хехго тӀадеги яхъун, жиндирго сумка кодобе босана. ГӀусги цоги нухда къачӀала, дун гӀедегӀун йиго, – янги абун. НуцӀикӀалтӀе щун цӀидасан АхӀмадинихъе юссана гьай. Нижер буго киналго цоцазда лъикӀ лъалеб мина. Гьениве дун цӀехон чи вачӀун вукӀанин дида рагӀизабуге, – ян жиндирго мурад бичӀчӀизабуна яхъунги чӀун гьесухъги ялагьун Сакинатица. АхӀмадин гьединаб жоялъе чалухълъи гӀурав вас вукӀана. Дов мун цӀехон вачӀарав чи кивеха витӀилев? Адрес кьун те, дица гӀамал гьабила. АхӀмадиние жавабго кьечӀого, рагӀичӀеб гӀадин къалеб букӀана гьалъ нуцӀа. ЧӀа, чӀа, гьале дир телефон, – ан тӀаде номерал хъвараб кагъат кьуна гьас. Дуе бокьичӀони, дун кӀалъазеги кӀалъаларо. Гъой ясгун кӀалъан щибун абулаян ахӀе дихъе. УнтичӀеб гӀусалъул багьанаги батун дун цӀехогиян абизе ячӀун йикӀана дун. Гьале телефоналъул номерги босун ине йиго. Алъул ккараб щиб? Кье дирго. ТӀубала дица дур къваригӀел, – абун ана Сакинат. Гьей ун хадув Сакина кӀододе щиб ккелебали лъаларин абун букӀиндал, кӀудияб хазина кодобе щун гьеб рокъобе киндай босилаян пикру гьабулев вукӀана гьанже АхӀмадин. Гьаб лъабго къоялъул халалъи, гьудуласул берталъе росулъе ана, гьенир кванан кьурдун букӀараб аваданлъи, гъосул имгӀал ниж кӀодо гьарун кӀалъараб куц. Цинги эбелалъул хабаде щвана. Хадуб Сакина кӀодол гъоре ун гьелъулгун букӀараб кӀалъай, гъолъул каламалъул хинлъи. Гьенив вугеб мехалъ эбелалъул махӀ чӀвалеб бугеб гӀадаб парахалъи букӀана дие. ЧӀаго гьей йигеяни киндай букӀинаан. Гьедин ургъулаго жиндагоцин лъачӀого, цоцазда хадур ракӀалде рачӀарал мухъал рикӀкӀине лъугьана. Кинаб заман бачӀун хиси кканиги, къала мун каранда, камурай эбел. Кинабго дуниял кьун бокьухъ таниги, дур тӀагӀам бахчулев чи гьечӀей эбел. Эбел, мун хисулеб цо бакӀ рагӀула, рагӀун гуронани мухӀкан лъалареб. Алжан бикьулелъе гьоркьой ятани, кинаб босилебан суал бачӀунеб. Свакан вугониги рокъове инчӀого гьаниве вачӀин лъикӀ ккана. РакӀалдаго гьечӀого жийго ячӀун Сакинагун кӀалъазе букӀараб анищ тӀубана, – ян разиго вукӀана АхӀмадин. РацӀцӀалъи гьабулей гӀадан гьасул кабинеталде ирга щун нуцӀа рагьидал гӀажаиблъун хутӀана. Мун гьикъун радалго цо берцинай яс ячӀун йикӀанин гьелъ абидал, АхӀмадинида бичӀчӀана Сакинат радалги ячӀун йикӀаралъи. Живго гьикъун гӀемер чи вачӀунелъул, рукъ бацӀцӀуней гӀаданалда щаклъаралъи гьей ясалъул батӀияб къваригӀел букӀинги бичӀчӀана гьесда. Нухасан рокъове щвезегӀан, хӀалхьиялъул заман щвегун Сакина кӀодоца кьураб ахикь кӀитӀалаяб минаги бан, бахӀарайги ячун, жаниве вахъине дагьаб хутӀун букӀана АхӀмадинил паланазулъги хиялазулъги. Лъабабилеб тӀехь. Къисматалъул свераби. Нилъеца цебехун бицун букӀана, гьитӀинаб мехалдасаго Мирзае йокьун йикӀанин Айзана. ЦӀализе ин тахшагьаралдеги ун, Нурбекал васасе гьей ин захӀмалъун, чӀужуго ячинчӀого чӀун вукӀун гьев. Сакинат ургьигун бахӀарав росги чӀван Айзана хутӀидал, гьанже гьелда ракӀ гурхӀунги вукӀунаан. Лъималазул гьоркьоблъи лъалеб букӀиналъ, гӀакъилай Сакина кӀодоца яс гьаюн хадуй ясгун цадахъ ячана Мирзае Айзана. ГӀемерал саназ гьезие лъимер гьабичӀого ракӀ бакъван йикӀунаан гьей. Гьанже халатаб заманаялда анищлъун букӀараб лъимерги гьабун, кӀудияб данделъи бакӀарулеб букӀана. Амма Москваялдаса ячӀарай Нурбекагун цадахъ Сакинат ячӀинчӀо. КигӀан гьелъие росулъе ячӀинеги кӀодо йихьизеги бокьун букӀаниги, следователас Залмухъаги Сакинатихъаги тах-шагьар тун къватӀире унгутӀизе гъулбасарал кагътал росун рукӀана. Сакинат цадахъ щай ячӀинчӀейин гьикъаразда Нурбекаца абула анцӀалулеб бакӀалъа ихтияр кьезабизе кӀвечӀин. Амма Сакина кӀодода ккараб бицинчӀого тезе рес букӀинчӀо. Сакинатги Залмуги следователас Москваялда чӀезариялъе гӀилла букӀана гьадинаб. Цадахъ цӀалулей ясалъул тӀагӀана абурав. Цадахъ цӀалулев васас кьураб багьаяб курхьинги ун батана бикъун. Гьеб рагӀизе бокьичӀей гъой яс лъидаго цӀар бахъичӀого чӀана, курхьин бикъарав чиясдаги дидаги гурони гьаб лъачӀого хутӀани, гьеб курхьин тӀагӀиналъул цӀар бахъарав чи вукӀунин гьеб босарав цӀогьорин. Цадахъ ругел ясаз гурони гьеб босизе ресги букӀинчӀо. ТӀоцебесеб Маялъул байрамалде киналго ясал цадахъ кванай-къезе, кьурдизе, жидеего рекӀелгъи гьабизе унаан. Гьаб соналъги гьенире индал цадахъ йикӀарай гӀурус ясалъул тӀагӀана гӀарац жаниб бугеб кошелёк. Кивего щивго чи аскӀоса инчӀелъул, жив-живасул сумкабахъе балагьизе лъугьиндал, Сакинатил сумкаялъуб батула гьеб курхьин. Сакинатица гьединаб жо гьабулареблъи ясазда лъикӀ лъалаан. Гьазда цадахъ йикӀана дой берал цӀахӀилей ясги. Цин Сакинатил сумкаялъуре балагьейин абун бихьизабизе гьей гӀедегӀидал, ясазул цӀех-рехалдаса хадуй, жинца махсароде гьениб лъураб жо букӀанин мукӀурлъана гьей цӀахӀилей яс. Гьеб къоялдаса нахъе курхьин тӀагӀарай яс цӀахӀилида щаклъун, гьелда хадуй халккун йикӀана. Зама-заманаялда гьел ясал ГӀузайир хваралдаса гьесул яц Залмухъе гьоболлъухъ унаан. Экзамен бугеб къо букӀана гьеб. Гьезул гьалмагъ гьечӀониги, цӀехӀилалги йилълъана экзаменалдаса хадуй гьелгун гьоболлъухъ. Щиб-щибги бихьараб жо бицун гаргалел рукӀана ясал. Амма цере гӀадин кьурди-кепалда, кечӀ-бакъаналда релълъа-рохун рукӀунароан. ЦӀахӀил гъорлъигелъул, гъоркь букӀаралдасаги тӀагӀам гьечӀого рукӀана гьоболлъухъ. Ясазе гьей йокьулароан. Гьезда гьоркьоса цо ясалъ цӀогьазул, росулъ цо ясалъ квешезе жиндирго якьадалъул бикъараб гӀарцул, гьелъул нахъегӀанлъиялъ ккараб чӀвай-хъвеялъул хӀакъалъулъ бицунеб букӀана. ГӀенеккун чӀунги йикӀун, цӀехӀилалъ абуна курхьин тӀагӀарай ясалда: «Дур курхьин бикъун бугин рагӀун букӀана. Гьеб дуе кьурав абурав вас мунгун барщичӀого чӀун вугищ?» «Рокъоб буго дир курхьин. Лъица гьеб бикъизе кколеб?» – ан хабар къокъ гьабун чӀана гьей яс, жиндиего гьелъ бикъи хӀакълъидал. Гьениб кӀалъай ккун, гьеб батизе щвараб ресалдаса ине гурин хӀинкъун, цӀакъ пикру гӀатӀидай яс йикӀана гьей. Гьеб киналъего гӀакълу Сакина кӀодол гъоре Сакинатгун индал, гьелъ бицараб хабаралдасан щвараб букӀана гьелъие. ЦӀехӀилица абухъе, курхьин бан бихьулеб гьечӀелъул, гьай ясалдаса дагьав барщун вукӀана гьелъул абурав васги. Гьей ясалда ракӀалде ккана цоги рахъалъан рагӀизегӀан ккарабщинаб жо жинцаго абурав васасда бицине. Гьесул лъикӀав гьудул вукӀана следовательлъун хӀалтӀулев. Гьаз кьураб гӀарзаялда рекъон, следователас гьелъул гьикъа-бакъи гьабизе цӀехӀилей ахӀидал, гьел гьоркьор ясазул цӀарал рехсон рукӀана. Гьедин росун рукӀана Сакинатилги Залмулги гъулбасарал кагътал шагьар тун къватӀире унгутӀизе гъов следователас. Сакинат ячӀинчӀого пашманлъиги, вас гьавун йохиги, кӀиго батӀияб асар букӀана гьеб сабаблъун Сакина кӀодол. «Балагьиха гьей ясалъе ккаралъухъ», – ян Нурбекаца гьеб бициндал абуна кӀодоца. «Малъизе чи гьечӀони гьедин букӀуна. Кин гьеб ккарабали дида лъаларо. ГьитӀинаб жо гуро гьеб. Гьикъа-бакъи, милиция, суд дие бокьуларо. ЛъачӀезда лъала, рагӀичӀезда рагӀула. Цояз дозда гӀайиб гьабула, нилъеда гӀайиб гьабулевги ватула. Абуравги щай вукӀарав гьей гъайрималъе гьоркьове вачине, босарав чиги хӀакълъун лъараб мехалъ? Жиндирго гьудулзабаздасан кумекги тӀалаб гьабун, гьебги балагьун, гъажалда курхьинги хун чӀун йикӀараяни, яцӀцӀадай яс йикӀинаан. Дозие закон гьабулаго цо кинаб бугониги бакӀ нилъергоги чороклъичӀого хутӀуларо. Гьей нужеца абулей цӀехӀилалде ясалъул курхьин бикъарайин абулеб гӀадин, курхьин бикъун цо базар букӀарайин тӀаса унареб цӀар щола гъой ясалъеги. Гьединаб жо ккезе толарев чи цӀодорав вукӀуна. Ккун хадуб гьелдаса ворчӀизе кӀварав чи гӀакъил вукӀуна. Гьеб балагьизе лъан гӀакъиллъаниги, гӀадамазда лъаялдаса тӀуризе цӀодорлъи гӀун гьечӀо гьей гъарималъе. Балагье, гъоб квешлъиялъул бутӀа нилъеегицин щвана. Сакинат гьечӀого йикӀин гуриги, чан чиясе гьереси бицине ккараб гьей цӀалулеб бакӀалъе йиччан гьечӀин. Божаралищ гӀадамал гьелда? Ккараб куц битӀун бицани дагьабги квеш ккола. Нилъгоги лъола хабарчагӀаз гьеб квешлъиялда гьоркьор. ЛъикӀалде бачаги гьеб Аллагьас. Айзанае вас гьавун гьеб киниялда лъей гьабулеб мехалъ, берталъе гӀадин гӀемер гӀагарлъи бакӀарун букӀана гьеб къоялъ. Бертин берцин гьабизе кочӀохъаналъ кечӀ ахӀулеб гӀадин, бищунго берцин рукӀана кӀодоца вас киниялда лъолелъул абурал рагӀаби. Эбелалъ гьаюралдаса гӀадамасда цебе далай абичӀей гьелъул бакъаналъухъ гӀенеккун, гӀагарлъи букӀана хӀайранлъун, цоцазда гьелъул рагӀабазул камиллъиялъул бицунел. Меседил кеп чӀвараб кини къачӀала, хьул къотӀуда щварав дарман вущине. ГӀарцул къатӀипадул юргъан букъила, наслудал тӀуралда тӀаде рехизе. Бичас гьарун кьураб гагудал хоно, хиялго букӀинчӀо мун кодов кквелин. Дуй ах бачинелъул малаикзабицин кваналел лъугьина, дир хӀал бичӀчӀани. Анищал щущалел тӀогьол щобазда щвана диеги бакӀ дур кини лъезе. Мурад тӀубаралгун тӀаде яхъине, тӀоцебе дий кье рес, бакӀлъанин талихӀ. Лъицадай гьарана дие гьаб рохел, наслудал чӀваданиб чӀвангъитӀ баккараб. Инсул кьибилалъул кьучӀде хъил тӀунин, жавгьар-якъуталъул тӀад гьабила рукъ. ГӀодулеб лъимадул гьаракь, тамахаб гӀитӀул махӀ, вас баркун тӀаде рачӀунел эбел-лъимал. Сакинал букӀана ракӀ гӀорцӀараб аваданлъи. КигӀан лъикӀ бугониги, гьезда аскӀой хутӀизе Нурбикае рес букӀинчӀо. ХӀалтӀул гуребги, Сакинатил цӀех-рехалъул ургъелги букӀана гьелда. Гьедин хехго тӀадюссине ккана. Москваялде щварего вас гьаве баркун Сакинатги йохун йикӀине, гьелъул гьудулзаби ясал ракӀарун киналго данделъун кӀудияб квана-гьекъей абун букӀана гьелъ. Гьеб къоялъ ясазда цадахъ гъой цӀехӀилалъ курхьин бикъун арай ясги йикӀана. Гьелъул пашманлъи нече бихьун, щаклъун йикӀана Нурбика, гьай яс ятилин гъоб курхьиналъул бетӀергьанин. Вас баркун хадуб тӀаса лъугьин абулеб кӀалъай цӀакъго берцин букӀана гьелъул. КӀваричӀоан, бачӀунго букӀинчӀебани дие гьеб курхьин. ЦӀакъ рекъечӀеб жо ккана дун сабаблъун. Нужекьаги нечана. Цоги-цоги биларабги гьелъ ун батилин хал гьабулел рагӀула. Гъо васасул эбел инсуда рагӀизе гурин хӀинкъун хехго тӀубазе бокьун буго, – ян ккарабщинаб бицуни цӀакъ къваридго йикӀана гьей. Эбел инсуда лъазе гурин хӀинкъун йигин гьелъ абидал, Нурбикаде ракӀалде бачӀана малъизе чи гьечӀони гьедин букӀунин Сакина кӀодоца бицарабщинаб. Цо рагӀи гьоркьоб течӀого, дуда гӀайиб кӀодоцаги гьабунин, дагьаб тӀаде жинцагоги жубан бицана гьей кантӀизе кӀодол малъиял. Цебеги Сакина кӀодоца бицаралъ кантӀун, гьелъ малъаралдасан ккарай йикӀанин дун дой цӀахӀилалде тӀадейин ясалъ абидал, Сакинал малъиял рокьулей Нурбикаца тӀад-тӀад юссун гьикъана кӀодоца щиб бицун букӀарабин. Росдал цӀарги бицун букӀана кӀодоца, дида кӀочана, – ян бицине байбихьана гьей ясалъ. Цо чиясул бикъун букӀун буго багьаяб, тӀарцӀал кьагӀазул къехьалъул гьабураб тӀагъур. Лъидаго бицинчӀого чӀун вуго гъов тӀагъуралъул бетӀергьан, жиндир тӀагъарил цӀар лъицадай бахъулаян халги ккун. Росулъ хварав чиги вукъун рачӀунаго, цояс абун буго гьасда: «Дуца доб кӀарцӀаб тӀагъур лъунго бихьуларин, бикъарав чигӀаги ватичӀищин?» Цинги гьас гьавугьин гьесул гӀинзунибе щурула. Къасди доб букӀараб бакӀалда тӀагъур батичӀони, жакъа гьадав нилъеца хобалъулъ гьурав чиясда аскӀов метер гьеб босарав чи лъезе вуго. МагӀида бачӀониги азбаралъуб лъун батун буго гъобго сордоялъ тӀагъур. Сакина кӀодоцаги дуда гӀайиб гьабунин бицаралъул хӀисабги гьабун, гьей ясалъул пикру ккола жеги кодобе щвечӀеб гьеб курхьин жинцаго цӀехон, цӀехӀилиде жийго ун кӀалъай гьабизе, гьей ялагьизе. ЦӀехӀилалъ данчӀваялда цин абула, жинда лъаларин, лъицайин абураб гьеб дица босанин. Лъицаго абичӀо, – ян абуна гьай ясалъ. Дудаго лъица бицун лъараб дир курхьин тӀагӀун букӀин? Курхьиналъул бетӀергьаналъул суалаздаса хадуй, нужеца гӀарза нахъе босани кьелин жинца нахъе курхьинин, жинцаго босиялда гьей мукӀурлъана. Гьелъ кьураб рагӀиялда божичӀого, гӀемер гьарун курхьин бугеб бакӀ бицун кодобе щвани, гӀарза нахъе босиялда цӀехӀил жийго божизаюна. Расги нечечӀого цӀехӀилалъ жиндирго цӀахӀилал берал паркъайзаруна. Дие дур курхьин къваригӀунго букӀинчӀо. АхӀмадинида бахъараб циналъ ккараб жо букӀана гьеб. Гьес берцинго дунгун лъикӀаб гьоркьоблъиялда вукӀарав жиндирго кӀудияв вац кьурун вуссинавуна. «Борзав, лъугьарав жо вуго дур абурав вас. ГӀус къачӀазейинги ун АхӀмадинил хъурщиялъуб лъезе босун букӀана дица гьеб. Гьесул хъурщиялъуб бугин дур абуралъул курхьинин дур абурасдеги бицун, лъикӀ вухизавизе бокьун букӀана дие гьев. Ахирги духъего щолеб жо букӀана гьеб. Мунго гӀедегӀан. ГӀайибги дудаго буго. Дие дур курхьин къваригӀунищ букӀараб?» Дагьиги хӀинкъана гьей яс ккезехъин букӀун бугеб бихьулищилан. «Щибха ккараб? Гьанже гьеб курхьин кибха бугеб?» – аникъана алъ. «Гьебги босун дун чанцӀул гӀус къачӀазейин аниги, гьеб хъурщиялъуб лъезе багъилеб заман ккечӀо. Гьанже кибха гьеб бугеб? Щиб дуца гьелда гьабураб?» «Щибго гьабичӀо. Курхьинги гьикъун, дихъе следователь вачӀиналдего гьадин ккана. Дир божарав чиги гьечӀо, рокъоб гьеб тезеги бокьичӀо. Дов мунагьал чурад ГӀузаиргун росулъе щвараб къоялъ цадахъ босун букӀана дица гьеб. Эбелалъул рокъобги гьеб бахчизе бакӀ батичӀо. Эбелалда гьединаб жо лъани, дун гъолъ чӀвала. Нижер буго цо жинцаго жибго хахулеб гӀака. Эбелалъ гьеб къинлъигун гьелъул габуралда хахизе кӀал гӀунтӀичӀого букӀине гӀемераб хамги жемун, маххул гор холаан. БокьобгӀаги бахчилин жание лъугьиндал, гьеб гӀака бихьигун дида ракӀалде ккана дица хамги бихъун жаниб гьебги лъун цӀидасан букъилин. Балагьизе рачӀани, гӀакаги рехъада букӀунин, къаси бокьоре гьелги раккиларин. Дица гьединабго жо хадил гордеялъеги гьабун букӀана. Бицинищ? – ян гьоркьоб чӀвазабун абуна расги нечечӀого цӀехӀелалъ. Гъодинав лъикӀав рос щванин гьелъие жахӀдаллъарай дица, бертин лъугӀун нахъеяб къоялъ ретӀизе гьабураб гьелъул горде бикъана. Цинги гъолъул эбел жийго ячӀана, мун цо лъикӀаб квешалда гъорлъ йикӀуней гӀадан йигин, балъголъи лъалев чи лъаларищин. Лъалаан дида балъго жо бицуней гӀадан, амма дун гьелда божулароан. БожичӀониги йилълъана дун гьейги ячун, гьеб горде босарав чи гьикъазе. Доре унелъул нухасан дица гъоб горде цо хамалъги жемун, хадил эбелалъухъе жиндирго сумкиниб лъезе кьуна, дихъ сумкаги гьечӀин, гьаб цо хам дур сумкаялъуб лъейинги абун. Дой балъголъи лъалей гӀаданалъ абуна, кибегӀаги ун гьечӀин, дудаго аскӀобегӀан бугин горде, нужерго рокъоб батизе бугин, ургъел гьабугейин. Гьелдаса божана дун гьеб балъгояб жо лъалей гӀаданалда. Рокъоре щвего дие кьезе сайгъат босизе цоги рокъое гьей индал, гьей ячӀиналде дун дирго хамги кодоб ккун йикӀана, нахъе босун мангиялда гъоркь гордеги лъун. Дие гъолъул горде щибизе? Гьедин ятила дун ясазе йокьулари. РогьинегӀан дун метер лъие щиб квешлъидай гьабилаян ургъулей йикӀунаан. Гьанже гьеб гьикъа-бакъа ккаралдаса эбелалда, гӀадамазда росулъ рагӀичӀого йорчӀани, дица кидаго лъикӀаб гурони гьабилароан. Щайгурелъул, дун йиго диего кумек гьабулев чи валагьулей. Кумек гьабеян гьаризе, дица лъикӀлъи гьабурав чиго ватулев гьечӀо. АхӀмадинидаги лъалаан дагьавго гьев следователь, гьел лъаларел чи вукӀунарелъул. Гьев дур абурав васги гьудул вукӀана гьесул. Кинабго тӀубазе гьезда гьаризе щолебани дие кумек? Ан ракӀ бухӀуледухъ, гьелъул гъажалда бетӀерлъун гӀодана цӀехӀел. Гьеб гӀака бугеб бакӀ балагьизе росулъеги ун курхьин кодобе щваралдаса, гӀемер еке-рахъдизе ккана гьей яс, курхьин кьурав абурав васасдаги, живго АхӀмадинидаги гьардон, жинцаго кьураб рагӀи хвечӀого букӀине гьеб гӀарза нахъе босизе. Квешлъиялда аскӀоб лъикӀлъиги букӀуна. Гьеб лъугьа-бахъиналда гьоркьоб цӀехӀелица Залмуги Сакинатги рехсон рукӀиндал, гьелгун кӀалъазе багьана щвана АхӀмадине. Идрисилги Залмулги гьоркьохъанлъи гьаби хӀалае ккун, Сакинатилгун жиндирго гьоркьоблъи букӀана АхӀмадиница щула гьабулеб. ЦӀияб дуниялалде вачӀарав гӀадин, сагӀтида заман гьикъун, моцӀрол къоял цӀехун, батӀаго балагьулев вукӀана АхӀмадин гьанже гӀумруялъухъ. Сакинатилгун ккараб кӀалъаялдаса хадуб, кӀал кколеб моцӀ кидадай бачӀинаянги вукӀана гьев, цӀидасан Сакина кӀодода гьелъул бицине бокьун, дуралда цӀар релълъарай яс ятун йигин, лъаларин щиб ккелебалийин абун букӀиндал. Цо къоялъ АхӀмадин жиндирго гьудулас ахӀун, инсул гӀус бахъизе гьезул рокъове вачун ун вукӀана. ЦӀакъ бокьулаан гьесие херал унтарал чагӀазе хъулухъ гьабизе. Гьениса кватӀун рокъове щварав гьес тӀаса ретӀел бахъулаго, цояб рокъоса вачӀана эмен. Лъабго къо хутӀун буго кӀал кквезе. Нилъ росулъе ине ракӀаризе ккола. Цин нилъерго росулъеги рекӀина. Нахърусуда ина эбелалъул хабаде рахинеги, Сакина кӀодохъе щвезеги. Заманги гьедин данде ккола. Радал рилълъине къачӀан вукӀа, – ян абуна инсуца. Гьеб гӀидалъул къоялъ росулъа нахърусун рачӀунаго, эбелалъул хабаде гьел щвараб заман кинавго чи хабаде рахунеб зухӀаялъул гӀуж букӀана. АхӀмадиние бокьулаан гьелда рагӀулеб гӀадин эбелгун гаргадизе. Гьаб нухалда эбелалда бицине жо гӀемер букӀана гьасул. Гьелда бицине букӀарабги кӀочон, гӀажаиблъана АхӀмадин, гьенир Сакина кӀодода аскӀор цо дагьал руччаби гъорлъ Сакинатги йихьун. Гьев вихьаралдаса асдасаги пикрабалъе ккарай гӀадин йикӀана Сакинатги. Хабадаса рахъун хадур рокъоре унаго, Сакина кӀодолгун бицунеб жо рагӀулебцин букӀинчӀо АхӀмадинида. Сакинат кинаб кавудухъедай унаян халккун, гьаб кавудахъе анин дица бицуней йикӀарай ракӀалъе гӀурай ясин кӀодода бихьизабизе бугеб ургъелалъ. Гьейин абуни, дагьай цее-цее хех галаби росун ун, Сакина кӀодол кавудахъе Жание лъугьана. Виххун хутӀарав АхӀмадинги рагӀиго абичӀого киналгогун цадахъ жаниве лъугьана. КӀодоца хӀадурун тараб квен столалда тӀад лъезе Сакинат ячӀараб мехалъги ас рагӀи абичӀо. ЯхӀго гьабизе кӀвечӀого Сакина кӀодо къватӀие индал, АхӀмадин гьелда хадув къватӀиве вахъана. Сакина кӀодо, нилъер гьай Сакина гӀагарайищ кколей? Гьасул гӀедегӀи букӀана гӀагарлъи лъаларелъул, ячине бегьуларей гӀагарлъи бугей яс ятизе гурин хӀинкъи. Гьей Сакина гуро, Сакинат йиго. Гьей гӀаги гурейищ дуда ятарай, дир цӀар гӀахьал? – ян абуна гьалъ, гьасул хасияталъул хехдариялъухъги ялагьун. Гьай ятани щиб букӀунеб? – ан гьикъана хӀинкъадго АхӀмадиница. Расги букӀунаро, лъикӀ букӀунеб жо щолей гӀадан гуро дун, гьедигӀанасеб талихӀ дие киса. Гьелда хадуй къватӀие Сакинат яккигун АхӀмадин хехго жаниве лъугьана. Щибниги батӀаяб жо батизе гурин, гьесдасаги хӀинкъун йикӀиндал, жание лъугьун уней кӀодол горде цӀан чӀезаюна Сакинатица. Гьав вуго дица кагътида дун кӀалъазе бегьилищин хъван битӀун вукӀарав вас. Дов чиги гьасул эмен ватила. Гьанире гьал кин ккарал? Нилъее гьал щал? КӀодоца цоцазда гӀемерго хъваларедухъ квералги лъухьун гьурмада рахъана. Дир цӀакъ ракӀ бухӀун букӀана нуж цоцазда лъалел гьечӀолъиялда. Гьеб нужеца бицунеб рохалил хабаралда букӀунеб жойин дун лъугьун хадуб гурони божуларо. МакьилъхӀаги ятугеги, лъалев Аллагь вуго, гьеб къадарги гӀажалги гӀадан хадув гъолеб жо батичӀо. Жибго бачӀун талихӀ, чӀобого щвараб давла. Дуе щиб гьабилеб, Аллагь? – илан йикӀаралъуй Сакинатги тун жание ана кӀодо. Рокъор жанир жалго гьелги тун халатаб заманаялъ рагьда кӀалъалей хутӀизе рекъон букӀинчӀо. Инсуда лъалеб жо букӀинчӀелъул батила, АхӀмадиница тӀокӀаб батӀияб калам я балагьи гьабичӀо. Гьел ине гӀедегӀун рукӀин бихьун, берцин кваначӀоха нужин, къаси анир чӀоларел ратани сапар халатаб бугин, берцинго гьелги нухда регӀун, лъугьана кӀодо Сакинатида гьеб кинабго ккараб куц бицине. АхӀмадинил эбелалъул хоб нилъерго хваразда аскӀоб букӀинги, гьей учительницалъун хӀалтӀизе ячӀун азул рокъой йикӀаралъиги. Сакинат жийго гьитӀинай жо йигей мехалъ АхӀмадингун цадахъ рукӀинги. Вай, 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 нолъ макьилъхӀаги щибдай дида бихьун букӀараб? Гьаб щиб дун йохараб хабар? – ан абуна Сакина кӀодоца. Аллагьасул ракӀ гурхӀун батила. Нужго малаикзабаз берзул тӀелехъ цӀан данде рачарал. Цебе гьабилин букӀарабщинаб кӀочарай, хадуб щиб гьабилебали жеги лъаларей, чӀоёгой гӀадан лъугьана гьанже Сакина кӀодо. Рокъове щун хадув АхӀмадинил пикру ккана гъой цӀахӀилидаса ватӀалъун вукӀинги лъазе, бесдал эбелалда цин кӀудияв вацасулгун ккараб хабаралъулги бицине. Гьесда лъалаан Идрисие хъизан гьабизеялъул букӀараб хӀасралъи. Дийицин чӀужу ячине цебего заманги щун бугоян, цин живго вацасул ургъел гьабулев вугевлъун гьавуна гьес. Дидаги лъалей лъикӀай яс йиго гьей, цӀарги гьелда Залму буго. Дица гьелъул бицен гьабидал, Идрисги рази вуго. ЦӀакъ лъикӀ, дир вас, эменги цӀакъ вохила. Гьелъул хӀалтӀи кинабго дуда лъикӀ лъала, – ян гьесие къимат кьуна СалихӀатица, гьесул пикруялдаса йохун. АхӀмадинил гӀакъиллъиялда кидаго бахиллъун, унго-унгоги гьесукьа жийго нечарай гӀадин йикӀунаан гьей. Залму, Залмуян жиндаго ракӀалда хутӀизе цӀарги абулаго, цӀияб жо жийго йохараб хабар ГӀумар-асхӀабида бицине гӀедегӀарай гӀадин, тӀаде щибго жо гьикъичӀого СалихӀат жидерго рокъое лъугьун ана. Залмул эмен щив, кив гьев вугевали лъаларин бицунел рукӀун гурони, нилъеда лъазе ккеларищ гьелъул эбел-эменги гьеб ккараб куцги? Гьеб ккана гьадин. Студентал каникулазда рукӀараб заман букӀана гьеб. Ибрагьимги цоги студенталги ритӀула фабрика балеб бакӀалде хӀалтӀизе. Кисаго рачӀарал васал-ясал рохел бакӀалда рукӀунелъул, берцинав гьайбатав Ибрагьим батӀа чӀун вукӀунаан. ЧӀужуги барщун ун гьавурав вас гьелъ вихьизеги течӀого, живго жиндаго вечӀчӀуларого ургъалида вукӀунаан гьев. ТӀоцеве Ибрагьим вихьаралдаса цогидаб курсалдаса Семисхан абулей яс жиндирго инсуца гӀагарав васасе кьезехъин йигин жий, Ибрагьим щайин жиндир инсул гӀагарав вас ватичӀевин ясазде бицуней йикӀунаан. Гьесул цӀарго гьелъ бахъе гӀадлъун рукӀунаан ясалги. Бищун ясазда гъорлъ гӀодой йиччарай, гӀамал берцинай, сабурай яс йикӀана гьей. ХӀалтӀул эркенаб заманаялда ясаз столоваялъул квен чӀалгӀун, киналго гӀахьаллъун рокъор гӀадин тӀагӀамал, квеналги гьарулаан. Цо къоялъ цӀура-хинкӀал гьарулаго, ясазда ракӀалде щола берталъ бахӀарай ячун нахъисеб къоялъ цӀура-хинкӀал гьарулелъул гьабулеб букӀараб аваданаб хӀай. Гьез цӀура-хинкӀал гьарулаго, гьанада гъорлъ балъго жидеего бокьараб хъван гьитӀинаб кагъат лъолаан. Гьеб хинкӀ кваназе щварас кагътида хъван батараб тӀубазабичӀого толарев, хӀукму къотӀулев судиявги вищулаан. КечӀ ахӀизе, кьурдизе, гьой гӀадин хӀаптезе, гӀанкӀу гӀадин къвакъвазе хъван батараб жо цӀалун, гьеб гьабизе тӀамулаан судияс. ТӀубачӀого тани, судияс жиндиего къотӀулаан суд. Школалъул партаялдасаго Ибрагьим рекӀее гӀун йикӀарай, гьев чӀужугун барщун гьезул ккарабги лъалей, росулъа чанкӀкӀарай цо яс, гьанже щванин дихъе гьевин, гьевгун гӀагарлъизе хӀилла ургъулей йикӀана. Гьеб къоялъ гьей ясалъ хъвала кӀиго кагъат. ХинкӀал гьарулезда гьоркьой жийго йигелъул, цо кагъат Ибрагьимие, гьес жиндиего йокьарай яс йищизе, цогидаб кагъат жиндиего ккезабизе, вас вищизе. ХинкӀал релъиндал гьалъ цояб хинкӀ Ибрагьимие кьолел хинкӀал ругеб гъадаруялда ккезабуна. Цогидаб жиндиего ккезабизе букӀараб хинкӀ батӀа гьабизе къосун, дой Ибрагьимил гӀемер бицуней Симисхан абулей ясалъе ккана. ЦӀакъго къвакӀарав ккун вукӀана гьеб къоялъ судияв, кагътида хъван батараб тӀубачӀого толарев. Хадуб букӀунелъул ургъел гьечӀел гӀанчӀал ясазе гьанже кеп-ихтилат къваригӀана. ТӀогьилаб пахьулкуналъул баргъичги гьабун, гьеб битӀулайин, бертин гьабулайин бицаде хутӀулеб гӀадаб гӀемераб рохел-бакъ, аваданлъи щвана ясазе. Симисханил эбел чӀахӀиял шагьаразде хьвадун, гьениса хам, чара, бархат босун, бичун, даран-базар гьабулей гӀадан йикӀана. Доб заманаялда яс рукъалде кьолелъул къеда, гордал нуцӀбузда бигъизе щолареб жолъун букӀана гьеб. Росулъ жидерго эбел-инсул тукен букӀарал чагӀи рукӀана гьел. Къайи босизе ун цӀакъго ургъун бетӀер хӀалтӀизе кколеб пишаги букӀана. ХӀалхьиялъул лъабго моцӀ лъугӀидал, цӀидасан школа рагьун лъимал цӀализе унелъул, гьеб заманаялда лъикӀаб даран букӀунаан лъималазе школалде ретӀизе босулеб ретӀелалъул. Гьаб нухалда Симисханил эбелалда ракӀалде ккана ясалдеги щвезе, гьей хӀалтӀизе йитӀараб Черкес шагьаралдего ине къайи босизе. Мунги щай вилълъунарев, гӀадада рокъов вукӀинчӀогоян, бетӀергьанчиги рази гьавуна цадахъ ине. Лъималазе дарс кьолев мугӀалим вукӀана гьев, цадахъ чи вугони цӀикӀкӀун къайи босизе бажарулаан. Симисханиде щвезе рачӀарал эбел-инсуца гӀезегӀан кваназе жо, нах, хӀан, рокъобго бухун къачӀан гьан, цӀоросаралъул ханжуялде гӀунтӀунги квенал гьаризе жо бачӀун букӀана. Щвезе рачӀин къанагӀатаб жо букӀиндал, Симисханида цадахъ гьезие регизе батӀа рукъги кьун букӀана. Гьенире рахъун тӀасияб къоялъ гьезие жаниб картошкаги лъун цӀоросаралъул хинкӀал гьарулей йикӀана эбел. Ясаз копоего Симисхание махсараби гьарулел рукӀана, доб къоялъ цӀура-хинкӀазул ккараб бицинчӀебищан. Цоги дагьайго тӀадагьай ясалъ, жеги эбелалда абурав вас вихьизавичӀого ятиларин гьейин, релъа-рохизаруна. Махсаро бугониги, Симисханил эбелалъе цӀакъ бокьана дов Ибрагьим вихьизе. Вихьигун гьесдаса цӀакъ разияйги йикӀана. Симисханил инсул кӀудияв вацасул чӀужу, эбелалъул дандие, цӀакъ къваригӀел гьечӀей гӀадан йикӀана. КӀиго вацасда гьоркьоб бугеб боцӀи бикьулелъул, гьоркьоб ккараб хӀайван хъун, бащда-бащдаб гьабун махмаралъул ургу бакьулъа къотӀун, гӀеретӀ гулгун рикӀкӀине лъугьун, битӀараб гьабулей йигей гӀадин, гӀадамаз жиндаго гӀемер гӀайиб чӀвазабулей гӀадан йикӀана гьей. КӀудияв вацасул рокъов гӀурав вас вукӀани, гӀадаталда рекъон яс чияе кьолароан. Ясалъул букӀинеселде ригьиналъул ихтияр кӀудияв вацасухъ яги имгӀаласухъ букӀунаан. Гьедин ясазул эбелазда гьабизе кӀолеб жо гьениб букӀунароан. Амма гьединай якьадалда цее жиндирго цойги яс кьезе бокьун букӀинчӀо Семисханил эбелалъе. Гьел ясаз бицараб хабар росасда батӀаяса бицине къасд ккана гьелда. ГьагъадигӀан лъикӀав васас гьарулей йигин нилъер яс, нилъее гӀадамал щайин, гӀадамазул гӀайибалдаса ясалъул талихӀ кӀудияб бугин абун, гӀемер захӀмат бугониги, гьасда аскӀор малъарухъаби гьечӀелъул, гьев дагьав мукӀурлъизехъин вукӀин бичӀчӀана эбелалда. Эмен разилъаралдаса гӀемер гъой дандиялъ бакъвазабураб ракӀалъ, хадубккунги букӀине бугебщинаб цебе чӀун, гьанже гьей эбелалда даран-базар, хайир кӀочана. Ибрагьимие гӀемер жо бицине ккечӀо. Махсарайин, гьединаб жо тезе бегьуларин абун, гьей ясалъул эбел-эмен гьеб сабаблъун рачӀун ругилан ккана. Ясалда бухӀун букӀараб ракӀалъ нахъа щиб букӀинебали ургъичӀого, гьей яс батӀа рукъги ккун яхъинайизе унеб гӀарацалда эбел барахщичӀо. Ибрагьимил рахъалдасан букӀине кколеб къагӀида щибго тӀалаб гьабичӀого, хӀалалаб къагӀидаялъ ясги рукъалде кьун, рокъоре тӀадруссана Семисханил эбел-эмен. Бищунго дой дандиялда бецӀизе бокьараб жо букӀана гьалъул, гьай Семисхан йикӀинчӀеяни бокьараб бакӀалъа васасе яс жинца ячинаанин абун букӀин. ТӀадеги гьей кьейин абизе жий инарин, бихьинаца бокьараб гьабейин, яс абизецин гьей чӀухӀун, цӀарго бахъичӀого хутӀун букӀана гьеб. Гьедин Семисханил эбелалъ щиб гьабуниги, дандиялъе я вацасе щибго абизе жо букӀинчӀо. ЦӀакъ разиго унеб бацӀ данде ккун бугила царада. Цараца гьикъула: «Щиб цӀакъ разиго унеб бугеб?» БацӀица абунила: «Цо цӀакъаб нахул цӀураб нус батанин дида, гьебги кванан гӀурцӀун унеб бугин». Цералъ абунила: «КъватӀибе бачӀунелъул балагьилин». Гьелъухъего лъабго моцӀги бан рокъо-рокъоре тӀадруссине мех щведал, Ибрагьим цадахъ вилълъине къваригӀана Семисхание. Ибрагьимица гьелда жиндирго ккарабщинаб бицана. Армиялда хъулухъ гьабулеб мехалъ гӀурусалъулгун лъай-хъвайги ккун, гьелъие гьаюрай ясги йигин жиндир. Гьеб лъаралдаса барщарай, тӀоцебесеб курсалдасаго йокьун ячарай чӀужуги, жеги вихьичӀев васги росулъ ругин жиндир. Щай дуе дун сабаблъун дурго гӀумру хвезабун? БатӀалъи батичӀони дун вилълъина, амма дургун гӀумру гьабизе ресги, дуе кьезе талихӀги дир гьечӀо, – ян абуна Ибрагьимица. «Тогда будь счастлив», – илан гӀурусалъги абун, гьесулгун гьоркьоб бакӀги тӀезабун, пахруяб тухумалдаго цо гӀурай Семисхан ясалгун цадахъ рокъое тӀадюссана. Я жиндирго росулъе, я гьел ясал ругеб цӀалулеб бакӀалде тӀадвуссине бокьичӀев Ибрагьимги, гӀарзаги кьун, гьенивго фабрикаялда балеб бакӀалда хӀалтӀуде чӀана. Фабрика бан лъугӀун хадуб, жиндирго гӀамалалъул лъикӀлъиялъ, хӀалтӀизе бугеб махщелалъ, тӀаде-тӀаде вахун ккарав вукӀана гьев фабрикалъул директорасул заместительлъун. Рокъое ун хадуб Семисханил ккараб, тӀокӀаб Ибрагьимида лъалеб жо гьениб букӀинчӀо. Хадубги ккана гьадин. Барщун арай Семисханида заманго бахъилалде лъана жийго лъимадие йикӀин. Семисханил эбел-эмен лъимал къанагӀатал чагӀи рукӀиналъ, лъимадие гьей ятиялдаса рохун, гӀагарал чагӀазцин лъимадул инсул цӀех-рех гьабизе гьезие бокьулароан. Эмен вачӀун лъимер бачун инин хӀинкъун. Яс гьаюн хадуб росулъе батӀияв чи вачӀаниги, гьеб лъан лъимералда хадур рачӀарал гӀадин хӀинкъун, гьей цӀунулел рукӀунаан. Семисхание гӀемерго бокьичӀониги, жиндирго гӀагарав васасе хехго гьей росасе кьей эбелалъул жиндиего хьихьизе ясалъул яс Залму хутӀизе мурадлъун букӀана. Семисхан арав кӀиабилев росасул тухумалде чӀужуялде шакдарулелин абулаан. Гьеб захӀмалъун чӀечӀого эбелалде гӀарз бахъулей йикӀунаан гьей. РакӀ лъикӀав чи вуго, хӀехье дир ясин, абулаан эбелалъ. Абухъего, Семисханил вакьад, лъималазе дарс кьолев мугӀалим, росулъго къимат бугев чи вукӀана. Жиндир чӀужуялъухъги балагьун, мадугьаласул хӀелеко гӀегӀеданин гьес тумаъги речӀчӀун чӀванин букӀана бицен. Гьениб кӀудияб питна ккезе бегьулаан. ГӀузайирин букӀана гьев мадугьаласда цӀар. Дуца чӀван течӀого, габурги къотӀизе кколаанин, хӀелкида гӀайибги гьабун тана гьев мадугьалас. Ккаралдаса живго нечон, нижер тухумалда вас гьавуни дур цӀар лъезе бугин, гьесул квер босун къотӀи гьабунги букӀана. Гьедин лъураб букӀана рукъалде ун Семисхание вас гьавидал ГӀузайирин цӀарги. КӀудияв гӀедал цӀализе, хасго хӀисабалъе цӀакъ бетӀер хӀалтӀулев вас лъугьана гьев. Гьедин ккарав вукӀана гьев Москваялъул тӀадегӀанаб лъай кьолеб институталде цӀализе. Жиндирго гӀамалалъул лъикӀлъиялъ гьалмагъзабаз дур ракьцоявин вачун лъай-хъвай гьабуна гьес АхӀмадинилгун. Гьедин лъугьун рукӀана АхӀмадинги ГӀузайирги нилъеца цебехун бицухъе гьудулзабилъун. ГӀузайирил бесдал яц Залму АхӀмадинил кӀудияв вац Идрисие ячине кӀиязего бокьун ракӀалде щун букӀана. Амма гьоркьоб ккараб гьеб кӀудияб къварилъиялдаса хадуб Семисханихъе гьелъул бицун инеги рекъон букӀинчӀо. ГӀузайир хун лъабго сон гурони дица яс рукъалде кьеларин абуниги, эмен ГӀумар-асхӀаб разилъидал Сакинатил кумекалдалъун баргъичги кьун, Идрисил абурайлъун гьаюн тӀубан букӀана. АхӀмадиниде гьелдаса бетӀер биххараб заман бачӀинчӀо. Жинцаго гьабулеб битӀун бугодайин диргоги Сакинатилги щибдай ккелайин ургъалида вукӀунаан. Ургъел гӀемерлъидал тӀамур кодобе босун, мунгӀаги гьечӀебани дица щиб гьабилеб букӀарабин, бакъан тӀамилалде цин лъикӀ гьебгунги гаргадулаан АхӀмадин. Кидаго ахӀичӀо гьес гӀанчӀабго гьаб кечӀ. КӀаркӀарун велъулев чи вихьани кколаан, сундасадай вохун вугоян. ЦӀакъго къварилъи чучизе къваригӀиндал босана гьес гьанже жиндирго тӀамур кодобе. Анищ бугебалде дун щоларелъул, гӀемер мун йокьизе бокьун гьечӀо дие. Бокьараб щолезул мухъилъ бакӀ гьечӀев, мурад тӀубалеб бакӀ тӀегьалареб бин. Дица хиялазул хурзал рекьани, гьава-бакъги хисун хасел бачӀуна. Хурго бекьичӀезе бокьухъе щолеб, дие хьул тӀирщулареб щиб гӀаламалъи? БетӀергьан, рехунги дун гьардонилан, гьаб цо къадаралде къасд ккун буго дир. Гьарарасе кьолел дур нигӀматазул, бище дие тӀаса витӀун кколеб рахъ. Гьудуласул рекӀелъ йикӀун ятани, бакӀлъун кколеб буго гьесул бакӀ кквезе. ТӀадвуссин гьечӀелъул нух тӀамун индал, дие шагьра буго шаргӀалъул рахъалъ. Эбел, мун гьикъизе къваригӀунареб къого бижанадай дуниялалъул? Дир анищ барщараб щакдариялда щаклъи кколароан мун йигеани. Мун хисун ячарай чияр эбелалъ тӀасан ракӀ бацӀцӀуна цӀваке лъунареб. ЦӀал гьечӀеб чуялъул хиялазда дун цин рекӀине лъугьуна, цин хадуб цӀала. Рокьийин, вокьийин бикьулеб бакӀалъ дару-сабабалъул сангар гьечӀодай? Рукъилан лъималлъин хважаин лъани, хӀисаб дихъго тезе рес щолародай? МагӀарде гӀи уна гӀидра кваназе, вехьас тӀил босула гӀадлу гьабизе. Дун гьаб гӀумруялъул гӀиялищ, тӀилищ, лъида гьикъани дун мекъи кколарев? Эбел, дуца кьураб дарс щвечӀониги, мунилан кӀутӀулеб ракӀалъ хьихьидал, дур къимат гьабулел къоял рихьичӀев, гьаб дуниялалда дие гьечӀеб рохел. Эбел, дур тӀегьалъул тӀор барщун бугин, тӀаде яхъинарищ катан букъизе? Дир мурадги тӀубан тӀадюссун ине, ячӀа, эбел, рокъой, къваригӀун йигин. Дунцин гӀун вугин АхӀмадиница абун букӀиндал, Сакинатилги АхӀмадинилги гьоркьоб бакӀ бичӀчӀарай бесдал эбел СалихӀатица, ГӀумар-асхӀаб рази гьавуна кӀудияв вас Идрисихъ балагьичӀого цин АхӀмадиние чӀужу ячине. КӀудияв цевеги тун ячун йигин абиларо, – ян абуна гьелъ. Балагье, гъосул эбел гьечӀелъул цебе ригьин гьесие гьабунин гӀадамазе нилъ тӀадеги кӀодолъила. Идрисиеги ясги абун баргъичӀхъун бугелъул, АхӀмадинида жанибги гьеб гьесул адаб те букӀин кколаро. ГӀумар-асхӀаб разилъун хадув СалихӀатие бокьана жеги цониги нухалъ йихьичӀей Сакинахъе, Сакинатил бицун ригьнал кӀалъай гьабизе жийго ячӀине. Гьеб хабар рагӀана Сакина кӀодода. Амма зубаржатил хвалие гӀиллалъун ккарай гьей, АхӀмадиние яс кьейин жиндир рагьде ячӀине намусалъ къабул гьабичӀо. СалихӀатгун кӀалъан гьелъулгун гьуинлъи гьабизеги Сакина кӀодое бокьичӀо. Мирзал берталъ жинца гӀадин нусалъе кьезе бокьарабщинаб, бертин гьабулеб цебесеб къоялъ гьоцӀибе бачӀайин, цоги щибго жо къваригӀунарин абун битӀана. Зубаржатил рухӀалъул адаб гьабураблъун, жиндирго намус бацӀцӀад гьабун парахалъе щвезе бокьана гӀакъилай Сакина кӀодое. Бертин гьабулеб къоялъе заман цӀан хадуб, гӀадат букӀана бахӀаралъе кьолеб рецӀелалъулги, гӀагаразе гьабизе кколеб гӀаданлъиялъулги дандбазе кӀиго чи витӀи. Зубаржатил васасда жинца рецӀел къотӀуларин, гьев вас гьелъ жинда тӀадкъан тарав вас вукӀанин гьелъул бицун чи витӀизеги Сакина кӀодо разилъичӀо. Зубаржатил хӀурмат гьабун, киназго кьурал сайигъатаз берцин гьабун букӀана цебесеб къоялъ бертаде къачӀараб гьоцӀибе бачӀараб чемодан бачӀиналъул дандеруссин. НухӀил васазе гьабураб гӀадаб бертин гьабизе щвеялъги, бахӀаралъе кьолеб къайи жинцаго АхӀмадиние бараб минаялъе кьезе щвеялъги йохун, талихӀалъ гӀорцӀуларого йикӀана Сакина кӀодо. Гьезул гӀасрабазул къатӀрабаз цӀурал баракаталъул кӀиго гӀор цого хӀоринибе чвахун, ралъадлъун лъугьун букӀана гьеб къоялъ Сакинае. БахӀаралъе кьолеб къайи бертин лъугӀун нахъеяб къоялъ бахӀаралги рокъоре ахӀун кьолаан. Гьебги букӀана гӀадат. Жинцаго кьураб хуриб ГӀумар-асхӀабгун рекъон АхӀмадиние бараб мина бахӀарай ячун бертин гьабилалде жаниб къайилъун къачӀазе бокьана Сакина кӀодое. Ахираб заманалда гьединаб къайи кьурай бахӀарай тӀалъиялда лъугьинчӀин гӀадамаца аби гӀадада букӀинчӀо. Сундаго гъорлъ цӀакъ цӀар бокьулей гӀадан йикӀана Сакина кӀодо. Кьезе бугеб къайи къачӀалеб мехалъ, махмаралъул ургазда жаниб кьагӀазул митис кваслъолеб букӀин лъазе, гьеб самизе росдал ясал ахӀун рукӀана. 10 гӀеретӀ, 10 гулгун, 10 хӀулидул къандалъу, 10 юргъан. Рукъалда рекъезабун къайи къачӀазе бугеб къагӀидацин ургъун букӀана гьелъ. БахӀарай лъадае ячунеб къо гьабулелъул, цадахъ ругел ясазе гьел гӀертӀал раччизе ралел къвалал тӀаса меседил кьераб куналъ угьун, гӀертӀазул щекъералда ран кенчӀелел рукӀана. Цояб рахъалда бугеб къед тӀинабиги ролъун, магӀида ралел гъудрузул цӀун букӀана. Гьезда жиб-жибалда тӀад бугеб накъищалъ бицунаан гьел щиб тухумалъул, чан кьере хисарал ругелали. Гьезул гӀумруялъул тарихалде балагьулел рукӀунаан гьелъул къимат-багьа лъазе бокьарал. Гъоле доб, азул мунагьал чураяв Къадил-къади наибасулго букӀараб силсилаялъул махмар. Балагье жакъа гьабураб гӀадин цӀиго чӀезабун бугеб куц. «Дуца гьаб васазе кьечӀого кин тун букӀараб?» – ян жидедаго гьелъул адрес лъалеблъи бихьизабулел рукӀана цӀар къваригӀарал. Цогидаб бакъбаккул рахъалдехун бугеб къед букӀана гьоркьосан хъарщиги лъун, рахъун чӀезарун ругел резил тӀарсазул цӀун. Жаниве вачӀунев чи матӀуялда жанисан гӀадин вихьулаан эзул цӀокиялъ. «Гьаб сахратица жаниб чучурулеб букӀараб саргъасин», – абун цоцазда бихьизабулаан гӀажаиблъи гьабун гьеб лъалез. Къедалъул борхалъиялдаса кӀодолъун, дагьаб гьетӀизабун чӀун букӀана гьеб. Кьохъа мастӀерги вачӀун гьабураб гъансида жаниб хӀанчӀил рахьги камураб нигӀмат букӀинчӀолъун кӀодоца. Чу гӀадин кьилиги лъун къачӀан бачӀун букӀана хӀама, ролъул гьирги лъун. Гьелда тӀад рукӀана бакъвараб гьанал хьалбал. Гьезда тӀасан чвахизарун рукӀана цӀурал бакьал. Цоги букӀана гӀадат, бахӀарасул минаялъубе къайи босизе рачӀараз кьечӀебги бикъи. БахӀаралъул рахъалъ бикъизе толарел, рукъ цӀунун тарал чагӀиги рукӀунаан. Бикъизе аз толарого, бикъичӀого васасул чагӀаз толарого, ахӀи, релъи-хъуй, рекӀел гъей букӀунаан. Кьураб къайиялдасаги кӀудияб къиматги букӀунаан бикъараб жоялъул. Бикъун бажарарав чиясеги гьеб бикъарабин цӀар хутӀулаан. Къайиги гӀемер бугин, цебесеб къоялъ кьолеб бугелъул, бикъилареб батилин рукъ цӀунарал чагӀи тезе щайин ккана Сакина кӀодода. Амма жидеего рекӀел гъей гьабулеб, бищун аваданаб къо гӀадада тун гӀолохъаби рукӀинчӀо. Хьодол хъаба, нахул балун, наил тӀала, кеп гьабизе бокьараз хӀатта рагьда рукӀарал кӀодол гургуралцин ккун рачӀун, чӀобого гьабуна гьеб къоялъ кӀодол рукъ. Бищунго кеп букӀана гьеб гӀадат лъаларел АхӀмадинда цадахъ рачӀарал гьудулзабазе. Кидаго гьединаб жо бихьичӀел гьез гӀажаиблъи гьаби, рохел бихьун вохун вукӀана АхӀмадин. Нахъияб къоялъ радалго байбихьана бертин. Кив щив ватаниги, гьунар бугелщинал чагӀи ракӀарун рукӀана бертадул свериялде. Алжаналъуб тӀагӀамго тун гьечӀин алъин абулеб букӀана гьалда рагӀуларедухъ жахӀдаяз, гӀемер гьеб берцинлъи бокьичӀониги. Бертин бакьулъги вахъун чӀун гӀелас бахӀаразе кьолеб чӀагояб боцӀиялъул сияхӀ цӀалана. Гьебги букӀана гӀадат. Къайи гӀемер Сакина кӀодол бугониги, гӀиял боцӀи цӀани Нурбика кӀодол рукӀана гӀемер. Васасул яслъидал, инсул букӀарабги гьелъие кьун, Сакина кӀододаса къун чӀоларого къец букӀана кӀиязулго. Хадув вахъун АхӀмадинил кӀудияв инсуца гьеб боцӀи хьихьизе гӀарахъ мегӀералъул жиндие кколеб бутӀа АхӀмадинил бугин назру гьабуна. Зубаржатил эбел хвараб мехалъ магӀна гьечӀей чӀужу ячун тухум нахъегӀан чӀаниги, живго къартӀ бугев чи вукӀана гьев. Балагье, ясалъул васасе бертин гьабулеб къоялъ кьезе лъараб сайгъат. ГӀарахъ мегӀералъул бутӀадул бетӀергьан вахъинавуна АхӀмадин, ан абулеб букӀана гӀагараз. Гьабизе кколеб гьабун, гьеб къоялъ жиндирго къадру цӀунун кьезе лъараб сайгъаталъ лъикӀаб къимат щвана кӀудадае. КӀудияв чи тӀоцее бахӀарай кьурдизе яхъинайизе гьоцӀо-бакьулъе вахъараб мехалъ, эбел ракӀалде щун ватилин АхӀмадинил бадиса тӀинкӀараб магӀу столалда тӀад квер бацӀцӀине лъураб кагътиде тӀинкӀулеб букӀанин бицунел рукӀана гьеб бихьарал. Васал, нусал, лъимал, гьезулги лъимал кӀудиял гӀун ункъабго рахъалъан гӀагарлъи данделъун букӀана гьеб къоялъ. Кутакалда берцин кьурдулев, бертин кеп бокьулев чи вукӀана Нурбекал кӀудияв вац. Амма ясалъул рахъалъан имгӀал вукӀиндал, цебесеб гӀагарлъиялъул бихьинал кьурди цӀакъ гӀадат гуреб жо букӀана. Шиша свери гьабулел гӀолохъабазда цевеса унев гьесдехун буссун чӀана шишаялъул кӀал. Бертадул гӀелас суд къотӀараб жо гьабичӀогоги бегьулароан. Гьесие кьурдизе суд къотӀидал, гьев кӀодо гьавун киназго рахъун чӀун хъатги кьабун, гьев кьурдараб куц. ТӀогьол квацӀиялда гьоркьоб лъезе рес щвараб тӀегь гӀадин букӀана гьеб балагьаразе бахӀаралъул имгӀаласул рахъалдасан. Бертада гӀахьаллъизе Сакина кӀодоца ахӀун рачӀун рукӀана Ибрагьимги Халисатги. ГӀажаиблъизарун рукӀана Зубаржатги ракӀалде щун, Сакинайги ГӀумарасхӀабиеги баркала кьун гьез абурал рагӀабаз. ЦӀие нус йигелъул, сайгъатал кьун, Идрисил абурай яс Залмуги кӀодо гьаюлей йикӀана гӀагарлъиялъ. Я берталъе, я чемодан босун ине Семисхан, я гьезул гӀагарлъи рачӀинчӀо, яс Залму гурони. ГӀузаир хун къварилъи гурони, гьел гӀахьаллъунгутӀиялъе гӀилла букӀинчӀо. Бертин лъугӀун рокъоре тӀад руссун унел рукӀана Ибрагьимги Халисатги. РукӀунебги бугин, гьаз жийго ине течӀого росулъе щвезайилин цадахъ ячана залмуги. Росулъе щвегун, ячун ячӀаралъунги йикӀине, гьелъул эбелалдаги кӀалъазе залмугун Жание лъугьана Халисат. Залму щвезайизе Халисат жийго ячӀиналдаса разияй йикӀарай Семисханица абуна: «ЦӀакъго нечараб жо ккана ниж гӀахьаллъичӀолъи, кӀудияй эбелги хадуй ракӀ бухӀун йикӀана. КӀвечӀоха рачӀине». Цо дагьаб мехалъ кӀалъан, ниж кватӀулел ругилан абун, Халисат яхъана ине. Гьей нух регӀизе сайигъаталъе цо ящик гӀечул босун машинаялда аскӀое йилълъана Семисхан. Жаниве щай лъугьунаревин гьай машинаялъуе къуланиги, гӀемераб къварилъи бихьиялъ хисунги йикӀун ятила, цӀакъго гӀемер заман гьоркьоб унги букӀиндал, Ибрагьимида Семисхан лъачӀо. Гьеб гӀечул ящик нахъисеб нуцӀаги рагьун лъейин Ибрагьимица абидал, гьесул кӀалъай цо лъалев чиясулалда релълъун бихьана Семисханида. Живгоги цо кидаялиго кивалиго вихьарав чи вугин кколев вукӀана, рукӀкӀараб заман букӀаниги. Гьеб сордоялъ эбел ракӀ хӀунсун унтун лъугьун, гьелда тӀад ургъизе заманги букӀинчӀо Семисхание. Радал кидаго кватӀуларей эбел щайдай ячӀуней гьечӀоян къватӀие лъугьунаго ячӀана мадугьал. Нужер эбелалъухъе щун йикӀанин, цояб рахъалдеги йиссине кӀоларого цо батӀаго йихьанин, дуда бицине ячӀуней йикӀанин, абуна гьелъ. Эбелалъул рокъое щвезегӀан цо 20 нухалъ абуна Семисханица жинцаго жиндиего: «Эбел чӀаго ятани, гьей яхъани, дица тӀокӀаб гӀузайрил бицинаро, тӀаса лъугьа, Аллагь». ЦӀаларав чиги ахӀун, дару сабабалдаса хадуб эбелалъ гьесда бицана ГӀузайир хвеялъулги, жидеего ккараб къварилъиялъулги. «ДугӀаги гьабила, мадарги дор лъугьина», – ян абуна гӀалимчияс. «Амма, дир лъимал, нужер рокъобе бачӀун букӀун бугеб кӀудияб къварилъи. Нилъда гӀабадун бергьунеб жо гуро гьеб. Гьеб буго Аллагьасул хӀукму. Гьеб букӀуна хӀабур гъараб лъим гӀадин. Гьеб нужеца багъаризе гьабунагӀан хӀабур гъуниб букӀуна. Гьеб лъим гьекъезе бегьуларо. Аллагьасдаги гӀадамаздаги гьоркьор нужерго кьерги гьеб хӀабур гъараб лъималда релълъараб букӀуна. Гьеб багъаризабичӀого тӀокӀкӀине тезе кӀвани бацӀцӀалъула. Аллагьасул рахъалъги хӀукмуялда сабру гьабураб даража щола. Ургъалил бакӀалда цоги лъикӀаб жо ракӀалде щвезабизе ккола. Гьудулзабахъе гьоболлъухъе ине ккола. Гьеб буго гьелъие дару». Гьелдаса хадуй дагьай мадаралдаги йикӀун, унти чӀвараб къоялдаса лъагӀел данде щун, гьеб унти чӀвараб рогьалил гӀужалъ хвана Семисханил эбел. Халатаб заманалъ унтун хъулухъ гьабизе щванин батизеги бегьула, Семисхан жийго батӀие лъугьун, ясалъе залмуецин сабру кьолей йикӀана. Цо-цо гӀадамал гьечӀей жийго хутӀараб мехалъ, гӀодун ракӀ чучизе гьадинал рагӀабиги абулаан: «Эбел, къойил щуцӀулго щибулин дун щолеб? Щуго кӀичӀ кавуялда кие гьанже дун иней? ГӀузайрилги бицун цоцазе кьолеб сабру. ЦӀидасан гьеле гьанин, гьанже дун лъихъе иней? Эбел, мун йигей заман замзам чвахулел ахал, сундулго ургъел гьечӀеб букӀун дуца дие течӀеб. Эбел, гьечӀеб гӀумрудул гӀазаб цодай букӀуна, гьикъулелде нух къанин, кьолелъул баркат анин. Рузман хамиз бачӀиндал чвахун чӀоларин берал, дуде тӀириго щолищ тӀинкӀараб магӀуялъул? Рогьел рикӀкӀин бихьидал, бухӀун уна ургьиб ракӀ. Дида щолеб хӀалалъул захӀмалъи бугищ дуе?» Семисханил эбелалъул рукъ руччабаца салават битӀулеб, какал ралеб гьитӀинаб мажгит гӀадаб, росулъго тӀокӀаб гьечӀеб гӀадаб бакӀ букӀана. Гьедин жийго хун хадуй гьеб рукъ как-диналъе, жаниб лъималазда Къуръан малъизе киридае малъун тун букӀана. Гьеб рукъалъул къимат бицунел магӀил рагӀабиги абун, тӀаде рачӀарал гӀадамал гӀодизарулей йикӀунаан Семисхан. Вай, эбелалъул рукъ, эбелалъул рукъ, гьоболас квер тункун каву чӀикӀараб. Вай, эбелалъул рукъ, эбелалъул рукъ, лъалареб малъараб, гӀечӀеб бацӀцӀараб. Къварилъи чучизе чи къваригӀани, магӀна-гӀиллаялъул гӀор чвахулеб рукъ. Гьуинабгун кьогӀаб бикьуде ккани, илбисалъ тӀинкӀизе тӀирит гьечӀеб рукъ. Дур баракат щвезе кири бокьараз дуца квер хъваралъуб квер бахъараб рукъ. Карамалъи тӀокӀал устарзабазул, анкьабго тӀарикъат хӀакъ гьабураб рукъ. Бичасул рахъалъан лъикӀабгун квешаб бихьарабщиналде шукру лъураб рукъ. БачӀунеб гӀелалъе гӀелму дурусаз ункъабго къедалда вагӀза хъвараб рукъ. Мун накълулъаниги муридзабаца зиярат гьабейин малъун тараб рукъ. ХутӀарал наслабаз силсила гьабун, цоцахъе гӀелму кьей кьочӀой лъураб рукъ. Гьеб соналъ риидал лъималазе каникулал кьураб мехалъ, Идрисида цадахъ цо классалда цӀалулев вукӀарав васасул бертин букӀана росулъ. Залмуги ахӀана Сакинатица жиндирго къварилъабаздаса дагьабгӀаги бетӀерги чучун йикӀинин гьеб берталъе. Бертадаса хадуб ихтилат-кепалда Сакина кӀодол гъоба сордоги бан, Залму рокъое тӀадюссана. Эбелалъ гьикъизегӀан чӀезе кӀвечӀого бицине лъугьана гьай, АхӀмадинилалдасаги кӀудияб, гӀемерал батӀи-батӀиял чагӀи ругеб бертин букӀанин. Чодаги рекӀун вачӀанин бахӀарав, бахӀарай рекӀинайзе цадахъ хъахӀаб берцинго къачӀараб цоги чуги хадуб цӀан. ЦӀакъго берцинго букӀанин бахӀарасул азбаралде щведал, цин бертин бугеб гьоцӀи рещтӀиналде гьес свери бахъулеб мех. Чуязулги гьезул ретӀелалъулги кьер релълъараб букӀанин. Киназго рахъун чӀун хъат чӀвалеб тӀаде тӀугьдул конфетал ралел рукӀанин. Лъалищ, эбел, доб къоялъ машинагун дун щвезайизе вачӀарав чи гьечӀищ? Гьес яхъана чодаса бахӀарай, АхӀмадинил берталъ гӀадал берцинал рагӀабиги абун. Бертадул бакьулъ бахӀарайги чӀун сверун гьев кьурдараб куц букӀараб берцин. ЯчӀун бахӀаралъул гьудулалъ ретӀана бахӀарасда гужгат. Гьелъул бакьулъан гӀарцул ханжар-рачел бакъгун къацандулеб бугин кколеб букӀана. Хадуб дов чигун данде дун кьурдизе яхъинаюна. БахӀарасул эбелалъ кьана дида гьаб кӀаз, балагье цо берцинлъи, – ян мугъзаде гьебги рехун, эбелалда цее кьур кьудизе лъугьана Залму. ЧӀа, цоги, бахӀаралъул чода хъахӀаб, бахӀарасул тӀула кьераб горминдаби рукӀана рухьун. Вай, букӀараб берцин! Дун рокъое щвезайизе вачӀун вукӀарав чиясин абидал, доб къоялъ гьесул кӀалъайги, гьев живгоги цо лъалев чиясда релълъун вукӀанин, гьев ракӀалде щвезавизе лъугьана Симисхан. КигӀан ургъаниги, гьелда гьев ракӀалде вачӀинавизе кӀвечӀо. Бертадул бицаралдаса жидерго бертаде цӀараб заман халалъун бихьун йикӀана гьанже гьей. Гьеб бертадул бицун ахираб заманаялда гьезул чи вачӀунгутӀиялъ рахӀатхунги йикӀана. Гьеб сордоялъ Сакина кӀодол рокъоса тӀагӀана гьелъие Къуръан гӀадин хирияб, доб къисматалъул аманат абураб тӀехь. Сакинатги Залмуги гурони рокъове тӀокӀав батӀияв чиги лъугьун вукӀинчӀо. ГӀемер гьелъул хӀал лъаларе Сакина кӀодо, гьелде щаклъизе бокьичӀониги, тӀехьалда хадуб бакъвараб ракӀалъ мацӀ кӀочон лъугьун йикӀана. Нагагь Залмуца ун батани, жинцаго вац Идрисида гьей еццун бицарабщинабги цебе чӀун, чара къосун вукӀана АхӀмадинги. Цо щибниги къваригӀел гьечӀеб жо жидехъаго абун ине гурин, Семисханил доре инчӀого унебги букӀана заман. Росулъе рачӀаралдаса хӀалхьиялъул заманги гӀадада унеб бугин, кӀодолги ракӀ лъикӀ букӀине ахикьги хӀалтӀун вачӀунев АхӀмадинида данде чӀвана гъой ЦӀахӀил. Цогидаб мехалъ гӀадин гури, цо батӀаго йихьана гьасда гьей. «АхӀмадин, мунищ? Дур гьудуласул дое берталъе ячӀун йикӀана дун, амма мун вихьичӀо», – ян гьикъулебго букӀинчӀеб бертадул бицине лъугьана ЦӀехӀил, гьес кьолеб букӀараб йорчӀамицин буссинабизе рекӀеде ятичӀого. «Мун дибирил яс кьолеб берталъе ячӀунищ йикӀарай?» «ЯчӀун йикӀана. Щиб?» «Щибго гуро. ЛъикӀаб букӀарабищха бертин?» «Бертин квешабищ букӀунеб?» – ян кӀалъана ЦӀехӀел. «Биция, биция, батӀаяб жо щиб букӀараб?» – живго гьенив вукӀинчӀев гӀадин цӀехолдизе лъугьана АхӀмадин. «БатӀаяб жо щиб букӀинеб? Дие гӀемер бокьичӀо. Дун хеккого нахъе ана», – абун ине бокьана ЦӀехӀилие. «Мун кие гӀедегӀарай? БахӀарай берцинго къачӀан йикӀанищ?» «Дида щиб лъалеб? БахӀарай бадибегъги бан бокӀнида гӀодой йикӀун йикӀунелъул». Чодаги рекӀинаюн ячарай бахӀаралда бадибегъ букӀинчӀелъул, дагьабги лъазе бокьун АхӀмадиница гьикъана: «Кваназе щиб букӀараб?» «ЦӀер гӀадин бечелъи тӀибитӀун букӀун батила цӀаруе дибирица, тӀокӀал лъималги гьечӀелъул гьесул». «Дун гьединаб дунго ахӀичӀеб араб берталъ кваналаро». «Диени ине щвечӀо. Мун кьурдизегӀаги яхъинчӀейищ?» – ян цоги суал кьуна АхӀмадиница. «ЯхъинчӀо. Щибизе дие гьеб къурахӀил аргъан? Зурмаялда данде гурони дие кьурдизе бачӀунаро», – янги абун, хехго аскӀоса ине бокьана ЦӀехӀилие. «Кие? ЦӀакъ гӀедегӀун йихьула». «Кие йигониги дуе щай?» – илан цо жоялда хӀинкъарай гӀадин, «Куда хочу, туда иду», – ян гӀурусалъги абун, хехго галабиги росун гьай ана. АхӀмадинида ккана цощинаб гьалъул хӀалтӀи бугодай гьаб тӀехь босе. Росдадаго лъалеб, кинабго гӀакълу жаниб хъвараб къисматалъул аманатин цӀар лъураб тӀехь букӀиндал, босизе бегьулаан гьеб. Яги цоги щиб бугониги квешлъи гьабизе гьелъие рес щвей хӀакъаб жо букӀана. Берталъ гьав вукӀиндал, гьениб бахӀарай цогидал бертабалъ гӀадин гурей росулъ тӀоцебесеб нухалъ столалда нахъа бахӀарасда аскӀой гӀодой йикӀинаюн йикӀана. БахӀаралда бадибегъги букӀинчӀо. Радалиса букӀана аргъан. БукӀинеги гьев росулъ вугев КъурахӀ вачине ккун вукӀана, цоги лъикӀав аргъанчи сапаралъ унги ватун, зурма бачунев чи вачӀинегӀан. Гьев вачӀунеб мехалда гьай ун йикӀине ккола. ТӀокӀаб гьалда бихьараб жоги гьечӀо. Гьений йикӀунги гьай йиго. ЙикӀинчӀеяни гьалда къурахӀги аргъанги букӀараблъи лъазе букӀинчӀо. Рокъоб Идрисида бициндал гьезул хӀукму ккана цее йикӀарай гьудул хӀисабалда дандчӀвай гьабун берцин кӀалъан цӀехӀелалъул хӀал бихьизе Идрис живго тӀамизе. ГӀемер къоял инчӀого, Идрис вачӀана АхӀмадинихъе цӀехӀелица хъван бачӀараб кагъатги босун. Цебе гӀемераб салам-каламги бугоан. Хадуб, нилъ кида лъезегӀан гьадин рукӀинел? Дида лъалаан мун диде тӀадвуссуневлъи. Дуда цадахъ доб къоялъ столоваялда кванараб гӀадаб тӀагӀамаб квен гӀумруялъго бихьарай гӀадан гуро дун. Дур квералда тӀад лъураб квер, жеги хинлъи инчӀеб, гьебги кӀаркьеналда гъоркьлъун кьижараб гӀадаб макьуги дие киданиги щвечӀо. Нилъехъго гӀенеккичӀого, нилъехъго гӀенеккизе ккола. Мурад сахлъи. Хадур рукӀана кочӀол гьалмухъалги. Ралъад къанани гама, ракъдада хьвадуларин. Хьухьан бугин дуниял дуца мугъ баралдаса. Къаси мехалъ баккулеб бакъулги гӀадат гьечӀин. ГьечӀин дие тӀокӀаб къо, къаси сордо гурони. АхӀмадиница абуна гьеб кагъат Сакина кӀодода бихьизе кколин. ЦӀехӀелалъул гурел гӀадал рагӀаби ругин гьенир. Дуде гьарурал гӀадал рагӀабиги гьел гьечӀин. Гьединал цӀодорал рагӀаби ургъизе лъалей гӀаданги гьей гурин. Кагъат цӀалигун кӀодо лъикӀ гӀодана. Гьел мухъал рукӀана эбелалъул доб тӀехьалда хъван, ан абуна кӀодоца цо дагьай гӀодой йиччараб мехалъ. ЧӀужугихун къварид вугеб мехалъ Сахратула гьел рагӀабиги абун гӀодилев рагӀанин хъван букӀанин тӀехьалда. Гьелда хадубги букӀана, къаси дица гӀадал сардал рогьагийин, цо хьамун гӀадин абулел рагӀабиги. Дида гьанже ракӀалда гьечӀо. ЦӀехӀелица тӀехь босун букӀин тӀубанго лъайдал, АхӀмадиница абуна Идрисида нилъ гьелъул рокъоре ине кколин. Дун инин гьелъул рокъоб хал гьабизе. Мун цӀехӀелги ячун цо кивениги айин. Цоги къагӀидаялъ гьеб балагьизе нилъ лъугьун, жиндиего нилъ щаклъараб лъани гьелъ цоги хӀилла ургъун гьеб тӀехь тӀагӀинабизе бегьулин. ЦӀехӀелалъул рокъоб столалъул хъурщиялъуб бигьаго батана тӀехь. Дол кочӀол мухъал хъвараб тӀамачги жанибехун чӀвазабун букӀана гьениб. ТӀехьги босун кӀодохъе щведал, кӀодол букӀана хваралъуса нахъюссун эбел ячӀараб гӀадин йохиялъ гӀодизе бачӀараб батӀияб асар. АхӀмадиница гьелъие бокьилеб гӀадин абуна: «Дир лъикӀав гьудул лъугьун вуго следователь. Гьесухъеги ун хӀужаялъе гьале кагъатги буго. Курхьин босун букӀарабги тӀад чӀезабун, туснахъалъуй туризайичӀого теларо гьанже дица цӀехӀел». АхӀмадиница абураб цӀакъ бокьичӀо кӀодое. Амма кин гьараниги, щиб бицаниги кӀодо цӀунун гьелъие хъулухъ гьабулеб гӀадин, цӀехӀеле жийго тейин абураб жоялде АхӀмадин кантӀизавизе кӀвечӀо. Гьеб бичӀчӀарай кӀодо, цин щибдай гьабилаян ургъизе заманги букӀине, как кватӀулеб бугин жание рокъое ана. Гьев кантӀизавизе къваригӀарай гьалде ракӀалде вачӀана Нурбикал дов кирпичги кьабун чӀварав вас. «АхӀмадин, дир вас, – ан ахӀана кӀодоца, – гьаниве вачӀа, гӀодов вукӀая дида аскӀов. Дуда ракӀалда бугищ доб Нурбикал вацасул бертен? Мун вукӀинчӀищ дова?» «ВукӀана, дуда лъалагури дун гьенив вукӀаравлъи». «Кинаб къиматха дуца берта дуе кьураб?» «Дудаго бихьичӀебищ? Гьеб дида щибизе гьикъизе кколеб? Кинабго цӀакъ берцин букӀана. Нахъеяб къоялъ дол палугьаназ ургъараб жо бихьарабищ?» «Доба гурони дида палугьан кварида кваназавулев хадубккунги кибго бихьичӀо». «Бокьана дуе бертен, гурищ?» «Нурбика жийго йиги цӀакъай гӀадан, кинабго жо берцин гьабизе долъул бугеб махщел». «Гьелеха, гьанже гӀенеккея дихъ. Дозие бертинале киса жужахӀалъул цӀаялде буссунаан гӀумруго», – ян абуна кӀодоца. «Гьев жакъа мун гӀадин вачӀана нилъер Мирза следовательлъун живго хӀалтӀулев вугеб мехалъ. Кирпичги кьабун Нурбикал вас чӀварав чиги ватанин, гьев чӀваралъухъ Нурбикал вацасул васас кьун букӀанин жиндие гӀарацин, гьевги мукӀурлъанин. Гъос абулев вацасул вас гьеб лъалелде машинаги бегун хун вукӀана». «ЧӀа, бичӀчӀичӀо. Гъов чӀвалелде цевейищ Нурбикал вацасул вас машина бегун хун вукӀарав?» «Гуро, цеве вукӀинищха? Хварав чияс гӀарац кин кьолеб? Дуда бичӀчӀулеб гьечӀо». «Щиб гьел вацгӀалзабазда гьоркьоб ккараб?» «ГӀорхъолъа ун нахъегӀанав жо вукӀана гьев, машинаялъ чӀварав вас. Инсул гӀарац гӀемерлъиялъги вукӀун ватила. Лъабалго вац-яцазул хъизан буго гьеб. Гьев вас вукӀана Нурбикал цояв вацасул вас. Жиндиеги йокьун йикӀанин Айзана, амма Нурбикаца жиндирго васасе гьей ячанин, гьединаб берцинаб гӀумру гьезие теларин гьабураб нахъегӀанаб пиша букӀун буго гьеб, дов туснахъалда вукӀарав васас Мирзада бицухъе. Дица малъана: «Мирза, дир васин, гьел васалги ракьулъ ругин, гьес дуда бицарабги дуцаги ракьулъ лъейин. Гьеб лъай гьезие васал хвеялдаса захӀмалъизе бугин. ГӀайибиясе судги Аллагьас жинцаго гьабун бугин. Лъидаго бицинчӀого гьеб питна бахчани, Аллагьас дуе лъикӀлъи гьабизе тӀаде босизе бугин. Гьанже доле бихьанищ? Алжан гӀадаб дуниялги, дуниял гӀалам урхъараб бертинги дозие букӀинаанищ, доб судалдаги кьун дозда гьеб кин ккарабали тӀатарабани? Тушманасе чан сон кьуниги чӀварав нахъе вачӀунищ? Вац-яцалда гьоркьоб гӀумруялъго тушманлъи, гӀадамазда жаниб нахъегӀанаб гӀодорегӀанлъи, тухумалъе дару гьечӀеб унти букӀинчӀищ гьеб? Нилъеца гьеб тӀехьги нилъедаго жаниб цӀар къватӀибе бахъичӀого билунцин букӀинчӀебин тела. ЦӀехӀелалъе судги Аллагьасго гьабун буго, гъодинаб гӀамалги кьун лъиего жийго йокьуларелъунги гьаюн. Следовательги щай, жиндирго квералъги хъван кагъатги босун жийго ячӀарай гӀоларищ? ТӀадеги кинаб лъалкӀ балагьизе лъугьинев следователь? Гьебги битӀун буго, амма гьабу-гьабурабги хӀехьон рукӀинчӀого чӀолеб бакӀ лъазабичӀони, метер цоги гьелдаса кӀудияб гьабила гъолъ, цинги щиб гьабилеб? АхӀмадин, гъодинал чагӀазул чӀел буго ццин. Ццидал чӀей букӀунаро. ТӀадеги цоги квешаб нилъее киндай гьабилаян ургъизе тӀамичӀого, гьабуралдаса жалго нечон жидеего квешаб гьабизе нилъ ургъулел ругин хӀинкъадго тараб лъикӀаб букӀуна. Цинги Аллагьас нилъедаги хъвачӀого жинцаго цоги рахъалъан бецӀула, дир вас. Квешлъи буго гӀайибияв гурев кӀал цебе ккарав бергьаравин кици батараб байт. Эбелалъ абулаан вас лъикӀав вукӀунин къо ккечӀев. Нилъее гьеб щай, тӀехьги кодобе щвараб мехалъ. ЛъикӀ буго, кӀодо, мунги йитӀун йиго. Гъолъукьаги хӀинкъун нилъер рокъоеги ячӀун тӀехь босун арай гъой бергьунищ гьанже тезе кколей? Гьелеха, жеги бичӀчӀун гьечӀо дуда кинал бергьун кинал къун ругелалиги. Бергьинкъеялъул магӀна щиб? Бергьарав вукӀуна битӀун ккарав. Бикъараб тӀехь рокъосаги босун кӀалъачӀого нилъ чӀей, гьеб гъой бергьинищ? Кин бицаниги АхӀмадинида гьеб тезе ракӀалде ккечӀин хӀинкъарай кӀодода, бергьунин гьес абураб мехалъ ракӀалде бачӀана цебе заманалда букӀараб цоги лъугьа-бахъин. Гьаниве балагьия, анкьго кьерилалин абулаан цебе цӀакъго мухӀканлъи лъалеб гьечӀеб заманаялде. Сурат бахъулеб жо букӀун гьечӀо доб заманаялда, квералъ гьеб бахъулел Аллагьас кашпур кьурал махщалилал гурони. Гьединал суратал рахъизе лъалев цо васасда ургьиб лъимер бугей гӀолохъанай яс данде ккола. ГьитӀинай гьелъул гургина борхараб чехь гьеб бихьичӀого букӀине тӀаде бачараб кӀазил рагӀалдасан чвахарал халатал лъимсал, нечарабго гьими бахчулеб гьумер. Жиндирго бугеб махщалидаса чӀухӀун, гьей лъимаде йигей гӀадамалъул сурат бахъизе къасд ккола гьев васасул. Я гьелде кӀалъан, я гьей щиян гьикъун гуреб, гӀицӀго сурат берцинаб лъугьин гурони мурад букӀинчӀила васасул. ЦӀакъго берцинаб сурат лъугьун гьеб бихьарав гъой ясалъул росас жинцаго кьураб ретӀел месед тӀасаги бахъун, ургьиб лъимергун гьей расги гӀайиб гьечӀей лъади, хӀатӀида гӀицӀго рокъое тӀадюссинаюн йиго. Сурат берцин бахъи гурони тӀокӀаб гӀайиб гьечӀев, цо нухалъ гурони гьейги йихьичӀев гъо сурат бахъарав, жеги лъадицин ячинчӀев гӀолохъанав васги чӀван вуго. Лъимер гьабизе хӀараги чӀван гьай бахӀарай йигеб сордоялъ, кутакаб цӀад балеб букӀун, хӀарщулъ къараб чияр гьоко цӀалев вукӀарав чи, кварги тӀун кьурулъа гъоркьеги вортун, гьеб лъимер гьабураб сордоялъ хун вачӀана живгоги. Сундаса гъо бергьарав? Аллагьасда лъала кинабго. Щибха гьев чияс гьабизе кколеб букӀараб? – ян гьикъана АхӀмадиница. Гьанжесалалъ гьеб жиндиего гӀакълу къваригӀараб суал букӀана гьесул. ЦӀакъ берцин бахъун буго, диего телин дица абин абурабани, лъугӀун букӀана, чияда бихьизе бокьун букӀун батичӀони. Сурат гурищ гьеб? Я бихъе, я бухӀе, я бахче. Чи чӀваялдеги, лъимаде йигей лъади хӀакъир гьайиялдеги данде лъолеб жо гурелъул гьеб. Кин гъо бергьарав? Гьеб дица щибизе бицунеб бугеб жо? – янцӀидасан гьев гӀенеккизе тӀамун кӀодоца. Чан сон долдаса аниги ухӀума вортараб кӀалин цӀар лъуна доб кьуруялда. Гъо щиб сордоялъ вортарав, щиб квешлъи гъос гьабун букӀарабалиги жеги кӀоченчӀо. Гьеле гьанже дудагицин лъана. Гъозул тухумги гьоко цӀалаго вортаразулин, жакъаги васасе яс абизе кканиги, яс росасе кьезе кканиги гӀадамазда жаниб агьлуго гӀадахъ гьабулареблъун хутӀана. Сундаса гъо бергьарав? Гъой цӀихӀил жаний щиб сабаблъун тӀамурайин гьикъуларебищ? КӀодол тӀехь бикъун гурищ? Чан нухалъ цӀихӀилалъул цӀар бахъаниги цадахъ кӀодоги рехсезе, нилъго гьелъ тӀехь бикъарал чагӀийин гьаризе, эбищ цӀакъаб жо? Щиб дуца бицунеб? Ан гьаб нухалда цо дагьай ццин бахъун хъачӀго кьварун кӀалъана кӀодо. КӀодолги цӀихӀилелги цӀарал данде рачунеб бакӀалде щведал, цӀакъго бичӀчӀана АхӀмадинида гьеб киналъулго магӀнаги багьаги. Ине тӀаде вахъарав АхӀмадиница, дица гьанже Идрисги валагьизе ккелин абидал, лъана Сакина кӀодода гьесул пикраби батӀаяса хисараллъи. ЧӀая, чӀая, Царал лъалкӀ батарав чанахъанасда нухлул халалъи кӀочарабин буго кици. Доб тӀехьалъулги цӀехӀелилги ккаралъ залмухъе ваккизе кӀочон ватизе гурин гьев. Воре, гьесда ракӀалде щвезабичӀого тоге. Нахъги вуссун кӀиябго кверал Сакина кӀодол бетӀер каранде къана АхӀмадиница, вай, кӀодо дур бетӀеринги абун. Гьев ун хадув жийго хутӀидал, къварилъи гӀатӀилъиялда йигеб мехалъ абизе рачӀунел рагӀабиги абун, жиндиего бокьулеб бакъаналъ ракӀ чучизе гьел рикӀкӀине лъугьана Сакина кӀодо. Нилъекьаго къолеб къварилъи гьанже, къоги щун бусада хварав чи вуго. Къоял тӀагӀун хадуб тӀаде бачӀунеб, Бичасул хӀукмуйин хӀалхьи батулеб. БетӀергьан, дуца дун йижулеб мехалъ, хӀажат гьечӀеб ургъел кӀиголъун буго. РахӀатги хӀалхьиги бикьулеб мехалъ, гьоркьоб лъолеб тӀамач кӀочон тун буго. Анищ бугел къоял арал куц къварид, унго бац буго дадир гӀумруялъул. Цинги гӀумрудул чучанас квегъичӀеб, дир рекӀине чӀечӀин, чӀа балагьилин. Гьаб дуниялалъул пайда гьечӀолъи чода рекӀаразда бакӀлъи лъалареб, цинги гӀумруялъул гӀунгутӀалаби гӀодоре рещтӀиндал щвараб бакӀ гьечӀеб. Чанги къоял ана къаназухъ урхъун, тӀад гьел чӀвалеб заман бачӀинарин ккун, тӀаса лъугьа, Аллагь, дукьа нечараб заманги бачӀинин ккечӀей дидаса. БорчичӀони рачел бичуларелъул, дие гьал къоязул щун бугеб къисмат. Дуде щиб гьаризе цере кквелилин, кверал сородулел санал рихьидал. Сонхол пихъ бижулеб гъветӀги букӀуна, дие щвечӀеб талихӀ щвана лъимазе. Рокьуй кьер щай кьечӀеб, вокьулев Аллагь, дир талихӀалъул кьер кинабан лъазе. Жиндагоги лъалев, лъалесдаги гьикъулев гӀакъилин, жиндагоги лъаларев, лъалесдаги гьикъуларев ахӀмакъин батана кици. Абухъего цӀакъго ракӀчӀун вукӀана Идрис, жиндиего йокьарай ясги гӀун, гьеб абадияб талихӀ жиндие бикьун кьурав гӀадин парахат. Гьал цӀехӀелил хӀалал рихьулел къояздаги гьесда кколаан жив талихӀалъе гӀоло рагъда кинабго битӀун ккезе къеркьелев вугин. Царал лъалкӀ батарав чанахъанасда нухлул халалъи лъалареб гӀадин, АхӀмадинил кӀодол тӀехьалъул лъалкӀ лъаралдаса гьеб балагьулаго унел къоял кигӀан аралали лъачӀо Идрисида. Кинабго якъинлъун хадуб щвана Идрис жиндирго абуралъухъе, щибго мунагь гьечӀо малаик гӀадин, жалго дандчӀвалеб бакӀалде гурев, гьериидал практикаялъ росулъ йикӀиндал, хӀалтӀулей йигеб бакӀалде. Гьеб заманалда гӀакъилал пикраби гьарулей йикӀана залмуги. Гьагъадин ракӀ бакъван эбелги тун, къватӀиб росулъе росасе ине дун щай кколей? КигӀан лъикӀ, мунго довегӀан къана. Гьедин букӀуна гьоркьор чагӀиги лъугьун гьабураб ригьин. Заман бахъанагӀан кӀодо эбел хваралдаса батӀаго херлъун, гӀамал хисун лъугьун йиго эбел. Дунги ани долъ щибилеб? Гьелда ракӀ гурхӀун йигин абила дица Идрисида. Багьанаги берцинаб буго, – ян гьесде абизе жо къачӀалей йикӀана залму, цо лъаларей яс мун ахӀулей йигин цо васасин ячӀараб мехалъ. АскӀове щвелалдего Идрис, гъоркь гӀадав гурев, цо батӀаяв чилъун вихьана залмуда. Жиндаго бугеб гӀайиб бацӀцӀараб, роцӀцӀараб гуреб, цо жо бахчараб гӀадаб балагьи букӀана гьесул. ЦӀехӀилайгун вукӀаравлъиги, цоги ккарабщинабги бицинчӀого, жидерго гъоркь букӀараб къагӀида хӀазе лъугьун, гьеб лъугьунарого вукӀана гьев. ГьадигӀан заманалъ дандчӀвазе щай вачӀинчӀевали жинца хадуб бицинин, жиндагоцин бичӀчӀулареб къагӀидаялъ гьес рицарал харбаздаса хадуб залмуца абуна: «РачӀа нилъ гьудулзабилъун хутӀизе. Дир мекъи ккана гьеб баргъич босизе хехго разилъи. Гьанже гьаб бертинги гьабун, цоги нухалъ мекъи ккезе дие бокьун гьечӀо. Дуца гьанже бертин гьабизе ялагье вацас йихьизаюрай гурей, дурго ракӀ рекъарай яс. Гьаб жо нилъер гӀумру буго, расанди гуро. Аби гьечӀищ, гьоркьохъанлъиялда аскӀосаги ун рокьиялда аскӀоб чӀун бугин талихӀ. Дун йохарай йиго гьанжениги мун мунго кантӀидал», – ан цӀехӀилаги гьоркьое ячинчӀого, гьесулгун ракӀ хвечӀого кинабго бицине бахъун карта цебе лъураб гӀадин бажарана залмухъа. Гьев ун хадуб жиндиего цо дагьал куплеталги магӀу гӀадин абуна гьалъ гӀодилаго. Басрияб рокьуде кьурун вуссиндал, кьабе, Идрис, дуца дуниялалъул кеп. Къанин талихӀилан дагӀба бачӀого, дицаги гьаб гӀумру гӀодилеб телин. ТалихӀ бекьаралъуб кьаву баккидал, чармил кьуруялда кьурун гъела михъ. Бортун унин талихӀ теларин хьул лъун, дун гӀемер хьваданин хьул гьелдеги лъун. Дица гьанчи рекӀел альбом рагьила, гьелда жаниб бугеб сурат бихьизе. Гьелда нахъа хъвараб анищ бихъила, нилъер гьанже гьелъул заман лъугӀанин. Рокьи ккарас толел, кьурасе унел, нижерго гӀадатдай дин насиб бугеб. ВацгӀал-яцгӀалзабаз цоцахъе кьолеб. Ирсил законалъе хвелго гьечӀебищ? Сундаго хадув гъоларев, гьединаб жоялда гьоркьове гӀемерго ккечӀев Идрис, гьелда аскӀоса ун хадуб гъалатӀалдаги тӀад гъалатӀги гьабун, Залмул эбелалъухъе рокъове ана. Гьас цӀехӀел гъорлъ йигеб жо Залмуда бицун букӀинчӀо. Щиб сабаблъун цӀехӀелгун данчӀван вукӀаравги, кӀодол тӀехьалъулги Залмул эбелалда бицани, живго гьелдаса вацӀцӀалъулев гӀадин, мекъса кколеб пикру бачӀана гьасул ботӀролъе. Гьеб АхӀмадинил кӀодол рокъоса тӀехь босун батилин щаклъарай гӀадан ячинейищха гьанже дуе бертин гьабизе бокьун бугеб? – ан сихӀираб суал кьуна Семисханица. ЦӀехӀелги тӀехьги кӀодоги жубан жинцаго гьелда бицараб къагӀидаялъе жаваб кьезе кӀолареб хӀал ккана Идрисил. Сакинатги Залмуги гурони, тӀокӀав чи вачӀун вукӀун гьечӀо кӀодохъе. Гьедин гурищ дуца абураб? – ан дагьабги ццин бахъун гьикъана Семисханица. Гьедин гуроха, батидал гъоб тӀехь, – ан кватӀун лъана Идриседа живго витӀун гьечӀолъи. Щайха мун цӀехӀелида хадувги лъугьун тӀехь батизегӀан гьеб бицине нижехъе вачӀинчӀев, щаклъун вукӀинчӀев ватани? Гьанже дица дуе яс, гӀумруялъ рос щвечӀого рокъой хутӀаниги кьоларо, – ян кьварун абуна Семисханица. Щай, гьей дир абурай гурищ? Ниж цоцазе рокьула. Дуда дун вичӀчӀулев гьечӀо. Гьединаб рекъечӀеб, къваригӀел гьечӀеб жоялъе цӀакъ чӀухӀарай гӀадан йикӀана Семисхан. Абурай яс я? АбичӀей гьайила нилъеца гьей гьабсагӀат. Йортун жаниеги ун, босунги ячӀун, а, дир васин абун, баргъич Идриседа кодоб лъуна ццинги бахъун Семисханица. Гьелдаса пашманлъарав Идрис ана ккараб АхӀмадинида бицине. Цого къоялъ Залмухъеги эбелалъухъеги ун гьабураб гӀадалаб кӀалъаялдасан ккараб рекӀел хвей букӀин бичӀчӀана АхӀмадинида. МаслигӀаталъе щив витӀаниги, гьезде нижеца абулеб жо гьечӀин, эбел хун жийго хутӀаралдаса къватӀиб росулъе яс кьезе бокьун гьечӀин, эсие жиндиегоги гӀемер къваригӀараб жо гурин гьебилан, калам къокъ гьабун ритӀулаан Семисханица. РачӀарал чагӀазде щибун абуниги, Семисхан дагьай гӀедегӀана ригьин щулалъиялъе бачӀун букӀараб баргъичи Идрисихъе жиндихъего кьун хехго тӀадбуссинабизе. Гьеб кинабго цоцазда бичӀчӀулареб, гӀайибиял киналали ралагьулеб лъугьа-бахъиналда гьоркьоб бертинабизе цӀараб заман тӀаде щолеб букӀана. ГӀумар-асхӀаб ана Сакина кӀодохъе, мунго ани Семисханихъе щибдайин букӀинаян гӀакълу дандбазе. Дида Сакинатица бициндал гьелъул хал гьабулей йикӀана дун. Балагьеха, бищун нилъ гьезда чиядасан рагӀизе гурин хӀинкъараб гьеб хабар Идрисица живго ун бицун, къваригӀел гьечӀеб жо ккун буго, ян ургъел гьабулей жийго йикӀин бичӀчӀизабуна кӀодоца. Залмудаго бицун тун букӀарабани, гьенибго тӀубалаан. Дун нужехъе ячӀинчӀониги, киндай лъикӀ букӀинаян гьелда тӀад ургъулей йикӀана. Цеего инаан дун. Амма гьединаб нилъедаго гӀайиб бугеб бакӀалде чияр чи витӀани лъикӀаб букӀуна. Нилъго ани гьениб дуца-дица гӀемер букӀине бегьула. Халисат ячӀун рагӀул Черкесскиялдаса, хадув вачӀине Ибрагьимги тун. ВачӀинаго дихъе щвезе вачӀинчӀого гьев вукӀунаро. Дида ккун букӀана гьев кӀалъазе лъалев чи вугин, кӀиялго гьел ритӀани лъикӀ букӀинин гьей эбелалда кӀалъазе. Гьедин цӀакъго лъикӀ букӀинин разиго ана ГӀумар-асхӀаб. Гьебго къоялъ бакъанил как бан лъугӀарай Сакина кӀодода рагӀана нуцӀа рагьун жаниве чи вачӀунев. Гьев вукӀана Ибрагьим. Вай, Ибрагьим, мунищ вукӀарав? КигӀан лъикӀ мун вачӀарав? Лъазеги лъала дун кӀочон толарелъи. Щиб бугеб нужер? – ан кин гьев гӀодов чӀезавилевали лъаларого йикӀана Сакина кӀодо. Квеш гьечӀо, дурго щиб бугеб? Сахлъи кин бугеб? Квеш гьечӀо, дир вас, квеш гьечӀо. Гьадаваго фабрикалда чӀанаха мун, нижее мун камун вукӀунев куц. Гьале жакъаги Халисат ячӀун йигин рагӀаралдаса мун къваригӀун кидадай мун вачӀинаян йикӀана. Аллагьас витӀун тӀаде мунго вачӀана, – ян абуна гьалъ Ибрагьимида цебе гьесие бокьулеб бетараб рахьдал кружка лъолаго. Ккараб жо бугищ? АхӀмадинил щиб бугеб, гӀенеккулев гьечӀогойищ? Гъосулни щибго гьечӀо, ту-ту, машаллагь, – ян абуна Сакина кӀодоца. АхӀмадинил бесдал вац Идрис гьечӀищ? Гьесие абурай ясалъул эбелалъ гьей яс кьеларин, рагӀи-къаялъе кьураб баргъич нахъе кьун бачӀана. Гьенире маслигӀаталъе мунги Халисатги ани щибдай букӀинаян ккун, гьеб дургун бицинин йикӀана дун. МаслигӀат гьабизе цӀакъ бигьаяб жо буго, гӀайиб лъида бугебали лъаралдаса. Гьел щал, дида лъалел чагӀи ругищ гьел? Доб АхӀмадинил бертин ракӀалда бугищ? Дица дуда кьурдизе ахӀейилан абун йикӀарай яс йиго гьей. ЦӀарги гьелъул Залму буго, элъул эбел Семисхан. Лъаларо, къватӀиб росулъа гьечӀищ гъол? Семисхан. Семисхан я? – ян ургъулаго гьикъана Ибрагьимица. Эмен щив? Инсуда яс йикӀинцин лъалеб гьечӀо. Гьей ясалда жиндагоги цониги нухалъ вихьунги гьев гьечӀо. Эб кин? Кинав эмен вукӀунев жиндир яс йикӀин лъаларев, гьелъул тӀалабги гьабуларев? Долъул гӀагараз гьей гьайицин лъазе тун гьечӀеб мехалъ, гьев гъаримасги щибха гьабилеб? Гьа, тӀокӀаб жо гьоркьоб гьечӀеб батани, гьеб бигьаяб жо. ГьедигӀан бигьаяб жо гуро, дир вас, гьеб. Дуда лъала тӀагӀараб жо нахъе щвезе бигьаяб жо букӀин, амма тӀагӀараб божилъи бигьаго нахъе щолареблъи. Гьеб кинабго баргъич нахъе кьезе сабаблъун ккараб куц кколухъе бицана Сакина кӀодоца. Сакина кӀодо, щиб букӀаниги, дида нуж лъикӀ лъалелъул, дица гьеб кинабго тӀаде босила. Метерго Халисатги ячун гьезухъе ина. ГьабсагӀат дихъ балагьарал чагӀиги руго, хадур рихьила, – абун ана Ибрагьим. Нахъияб къоялъ ретӀа къан, къачӀа кӀатӀан Ибрагьим Халисатгун азбаралъуве вачӀиндал, гьев вихьигун Семисханида сири бачӀана. Кинабго кӀочон гьелъул пикру щвана доб Черкесскиялде гӀолохъанго фабрика балеб бакӀалде хӀалтӀизе ритӀараб мехалде. Вай, доб сордоялъ машинаялъув вихьидал гьав лъачӀого вукӀине ккани, гьадигӀанищха дун талхарайин, гьабизе жо тӀагӀараб бакӀалде ккана Семисхан. Жаниве лъугьун йихьарайго, вагь, гьай Семисханищха йикӀарайин бицине букӀараб кӀалдибго хутӀун, хӀал хисун лъугьана Ибрагьимги. Гьанже гьесие маслигӀаталдасаги къваригӀараб жо букӀана Халисат щаклъичӀого хех гьаниса къватӀире рорчӀи. Щиб кканиги рихха-хочун рукӀун столалда нахъа гӀодор чӀана киналго. Нижер кӀудияй Сакина кӀодо лъикӀ лъазе ккола нужеда, – ян абуна Ибрагьимица. ЛъикӀаб, саламатаб тухумалъул гӀадамал руго гьейги гьелъул чагӀиги. Идрисги квешав вас гьечӀо. ГӀолохъанав вугелъул, цо-цо гьединаб жо ккечӀого букӀунаро. Гьедин нилъеца малъизе, гӀакълу кьезе ккола гьитӀиназе. Идрисги кӀодохиралъиялъ гьелъул ракӀбакъвай хӀехьезе кӀвечӀого кинабго кӀочон гьелъул ургъалида вукӀун гурони, я нужехъа, я залмухъа нечезе кколеб жо гьабулев вукӀун ватуларо. Амма гьеб цӀакъ тӀеренаб жо букӀиналдаги, мекъи бичӀчӀизе бегьулеблъиялдаги тӀад ургъизе, жиндирго гӀолохъанлъиялъ кантӀун ватиларо гьев. Гьеб бицунаго Семисханиде берал рорхизе кӀолеб хӀал букӀинчӀо Ибрагьимил. Хадуб цо дагьаб мех ана щивниги чи кӀалъачӀого. Вай, дица столалда тӀад щибниги жо лъечӀогури абун, Семисхан яхъун богоро къойихун ана. Валлагь, лъаларо, – ян абуна жийго хутӀарай залмуца. БачӀинахъего рекъел маслигӀаталде ккараб хадуб щиб гӀумру букӀинеб нижер? Гьев Идрис цӀехӀелгун дирго беразда вихьаралдаса хадуб, гьес бицаралда кинха дун божизе йикӀарай? Гьеб тӀехьалъул ккарабги буго эбелалъе цӀакъго захӀмалъараб жо. Валлагь, лъаларо. Кие арай гьай эбел? – абун яхъана йиххадго залму. Эбел щай нижее, ниж квананги руго, мун мунго йихьизе бокьун рачӀун рукӀана, – ян абун ине тӀаде вахъана Ибрагьимги. Нижеда эбгощинаб жо щибха лъалеб букӀараб? Живго лъикӀав вас вуго Идрис, – ян абуна Халисатица, Ибрагьим щай хехго тӀаде вахъаравали бичӀчӀичӀого. Гьедин ццин бахъун хехго гьабураб жоялда хадуб ракӀги бухӀула. Нужги лъикӀал чагӀи ругелъул, нужергун гьоркьоб бакӀ биххизе цӀакъ бокьун гьечӀо гъозиеги. Гьедин тела нилъеца гьеб, – ан расги магӀна гьечӀеб рагӀиги абун, Ибрагьим къватӀиве лъугьана. Азбаралъув гьел рукӀаго, щай нуж унел кваначӀогойин ячӀана къватӀие Семисханги. Кавудал кӀалтӀе щведал нахъе айин залмуде ишанги гьабун, Халисатидехун юссана гьай. Нужер гъое берталъе араб мехалъ цӀакъ нуж реццулаго ячӀун йикӀана залму, – ян абуна Семисханица Ибрагьимида рагӀуледухъ. Дунгоги гьеб киналдего бетӀер биххизабиледухъ ракӀгун гьечӀо. ТӀоцебе гьабураб гӀадаб ригьин букӀунарин абула, щибха гьабилеб? ВитӀеха, Ибрагьим, баргъич нахъе босун. Цо жо ккелеб батилин. Жинцаго абуралдаса яс кьуруларелъи гьезда бичӀчӀизеги, гьезул адаб гьабун гьабулеб жо букӀинги гьезда лъазе гӀадин абураб жо букӀана гьеб Семисханил. Нахъ руссунаго Ибрагьим кӀалъачӀого жиндирго ургъалида вукӀана. Дун Сакинада щиб бицинебали лъаларого йикӀана, – ян абуна Халисатица дагьал доригӀан щведал. ЦӀакъ чӀара-хьарай гӀадан йихьула залмул эбел. Расги гӀайиб гьечӀо дозда. Гьезие бокьичӀебани, нилъеда гьабизе кӀолеб щибго букӀинчӀо. Ккараб лъикӀ, мунги цӀакъав вуго. Гьададин хехгойищ вахъунев маслигӀаталъе витӀарав чи? Киналъго бетӀер сверизабун гьелъул хӀасил гьабулев вукӀиндал, дагьаб кватӀун жаваб кьуна Ибрагьимица. Идрис гӀадав лъикӀав вас киса щолев гьезие? Гьединал жал ккечӀого лъил хутӀулел? Залмуца бицараб жо кинабго эбелалъе гӀоло буго. Унха, битӀараб, гьединги букӀине бегьула. Гъоле абурав инусидаги чӀухӀун, ХӀава жеги долдаса рагьти чи вахинчӀого рокъойго йиго. ГӀадамаз абула ясалъул талихӀ эбелалъул кӀалалъ къинабунин. ЧӀухӀдаризе бегьуларо. ЦӀодорай гӀадан ятила залмул эбел. Къокъаб кьучӀаб калам бихьарабищ долъул? Ккараб бицине Сакинахъе ине кӀолеб хӀал букӀинчӀо гьанже Ибрагьимил. Жаниве лъугьун дица батӀияб щиб бицинеб? Мунго а ккараб бицине. Дун какги базе мажгиталдего ина, – ян машинаялдаса гьайги рещтӀинаюн ана Ибрагьим. Кидадай гьал рачӀинаян йикӀана Сакина кӀодо. Жание лъугьарайго халисаткун кӀалъазе гӀедегӀун йикӀаниги, Ибрагьим киве аравин гьикъана гьалъ. Идрисида гӀайиб гьаби захӀмалъун букӀун батилин гьесийин ккана дида. Дове унеб мехалъ вукӀарав вохун, гьел рихьаралдаса цо батӀияв лъугьунги вукӀана Ибрагьим. Жив как базе мажгиталде инин ана, – ин абуна Халисатица. Хадуб гӀодое йиччан ккарабщинаб бицана алъ Сакина кӀодода. Эдинха дие нуж ине бокьун букӀараб. БацӀица гурони цӀе чӀваларин, цӀеца гурони бурутӀ гьабуларин бугелъул. Нужеего гӀумру кьеги, васасе талихӀ кьеги, – ян лъикӀаб дугӀа гьабуна кӀодоца. Гьанже цоги нухалъ Ибрагьим гьениве витӀизе дун намуслъила. Баргъич босун Сакинат йитӀилин нилъеца. Залмуги йихьизе, хадуб гьабизе бугелъулги бицине. Черкесскалде тӀадвуссине кколаан Ибрагьим. Семисхан ракӀалде щун, цо-цо гьелъул хадуб ккараб лъазе бокьунги вукӀана гьев. Гьесул къасд ккола баргъич босун Сакинат ячӀине йигин бицине багьанаги батун, Семисханихъе живго кӀалъазе ине. Семисханилин абуни, сордо бер къачӀого борчӀуда ана. Ясалда бицинадай, бицинародай? Кин бицинеб? Гьикъизе эбелгӀаги йикӀараяни? Жийго гьевгун йикӀараб заман цебе чӀезабун, къоялъго мехтарай чӀужу гӀадин йикӀана гьей. БетӀер унтун бугин залмудаги абун, азбаралъуб бугеб мангиялда йегун, гъолго пикрабазда гъапуллъун кколей йикӀана. МаркӀачӀулги бакъанилги гьоркьоб гӀуж букӀана гьеб. Кавуялъул сас бахъун ялагьидал жаниве лъугьун хӀинкъадго вачӀунев вугоан Ибрагьим. Щибго йиххичӀого, йохиялъ гьаб нухалда Семисханица гьесда рагӀуледухъ кӀалалъ абичӀониги, ракӀалде щварал кочӀол мухъал цӀалана. Мун гьанив вачарав чу киб бухьараб, чакарул кӀалцӀи кьун кваназабизе? Мунго вачӀиналъе гӀилла щиб ккараб? Гьале дун дуй къурбан къабул гьавизе. Цере хадур гьел азбаралъуса рокъоре рачӀине рихьидал, эбелалъ баргъичалъул бицун букӀун, гьеб босун вачӀаравлъун ккун нечон залму цоги рокъойехун ине йикӀана. ЧӀая, чӀая, дир яс, унге, мунги гьани чӀая, – ян ине йикӀарай гьейги чӀезаюн, Ибрагьимие гӀодов чӀезе бакӀ лъуна Семисханица. Залму, дир яс, дуца дида кидаго гьикъичӀо дур эмен щив кив вугевин. Лъаларо щай гьикъичӀебалиги. Лъалеб букӀун батила дуда гьев дидаги кив вугевали лъалареблъи. Холеб мехалъ эбелалъ васигат гьабун абун букӀана, дур гӀамалалдеги балагьун, гьалъул эмен ватулин цӀакъ магӀна бугев чи. Нагагь гьев дандчӀвани, цин жинда тӀаса лъугьайин абейин гьесда. Дуда эмен вугин бициналде цебе гьесда гьечӀеб гӀайибалъулги бицейин. Къисматалъ вачун живго нилъехъе вачӀарав Ибрагьим. Гьав ккола дур эмен. Цоги дуда лъазе ккола асдаги жиндирго яс йикӀин лъалареб букӀараблъи. РакӀалда ругищ, Ибрагьим, дол нилъ данделъизе багьанадай ккарал цӀурахинкӀал? Ибрагьимидехунги юссун дагьай сихӀирго гьимана Семисхан. Гьале дур яс. Дунги тун мун аралдаса дир бадиса къватӀибе арабщинаб магӀу. Дуда аскӀоб араб кӀиго моцӀ гурони, тӀокӀаб дие гӀумру кьун букӀун гьечӀо Аллагьас. Вагь, сон дирго ясгун маслигӀат гьабизе витӀунищха дун вукӀарав? Къисматалъ гьаниве дун вачиналъе гӀилла бихьулищ? Дирго цӀакъ божарал чагӀазул къваригӀел тӀубазе вачӀун, Аллагьасул хӀикмат. Дир яс я! Дун кьуниги талихӀ босе лъаларев чи вугелъул, Аллагьас дие цӀунараб хазина. Идрисие абурай ясин йихьарайго цоги ясаздаса тӀокӀайлъун йихьарай яс. Гьей, яс! Дирго яс! – ян къвалакье ячана Ибрагьимица залму. Хадуй кӀиябго квералъ ккун жиндихъего юссинаюн, бадиве валагьана. Нахъеги каранде къан цо гучаб, батӀияб тӀагӀам кванан гьеб къулчӀизе кӀоларого вугев чи гӀадин вукӀана Ибрагьим. Залмуе эмен ватун батӀияб рохел букӀинчӀо. Эмен гьечӀин ракӀалде ккезе тараб къагӀидаялъ хьихьарай ясги йикӀинчӀо гьей. Амма бертабалъ гьединав эмен вугел ясазда жийго бахиллъун йикӀунаан залму. Гьев чи жиндирго эмен ватиялъ рекӀелъе боржун бачӀараб чӀухӀиялдаса йохун йикӀана гьей. Инсуда кодосаги йорчӀарай гӀадин хех цоги рокъое индал, Семисханида бичӀчӀана гьей гьаракьги биччан жийго гурони гьечӀеб бакӀалде гӀодизе арайлъи. Залмуда хадуй арай Семисхан дагьаб заманалдаса нахъюссун ячӀана. Гьелъ кодоб ккун букӀана гӀемерал санаца кӀвекӀараб, чуричӀеб гъезараб кьералъул квербацӀ. ГӀедегӀичӀого, лъалищ Ибрагьиминги абун, аскӀойги гӀодой йикӀун, гьелъ гьавугьин гьеб квербацӀги бичун, гьениса босун баргъич жиндирго килищалда бана. Ибрагьимида бихьигун лъана гьеб щиб баргъичали. РакӀалда бугищ, доб къоялъ гьабги босун мун вачӀинавизе нижер ясазда щиб бицаниги кӀвечӀо, – ян абуна гьалъ къваридго, килищалда бугеб баргъич добе-гьанибе сверизабун. Доб завод балеб бакӀалда ясазе жидеего рохел-бакъалъе баргъич битӀи гьабизе къваригӀиналъ, Пахьул къебедасул васас куналъул кьурун гьабун букӀараб баргъич букӀана гьеб. Ибрагьимида ракӀалде бачӀана, кисинисеги бахъун жиндирго квербацӀцӀалда гъоркьги жемун, дун щайин, нужецаго кьейин, гӀадахъго гьабичӀого гьебги босун ясал нахъе ритӀараб куц. Гьаб дур квербацӀцӀги, чанги къваридал къояз къан кквезе дарулъун букӀана дие, – ян абуна Семисханица. Чара бухӀарал къояз ургъелги дица гьалде бикьана. Мун камиялъул керенги дица гьалъие чучана. Мун ракӀалде щвегун махӀги дица гьалъул сунтӀана. Дун херлъухъе херлъана гьаб, гӀемер дир ургъел баччун. Балагье, гьалъул тӀогьиллъи. Килищалдасаги бахъун цӀидасан баргъич жаниб жемулаго тӀинкӀулеб букӀараб жиндирго магӀу бацӀцӀана Семисханица гьеб квербацӀцӀалъ. Дуца дурго гӀумруялъул карта бахъун бугин ккола дида гьеб квербацӀцӀалда, – ян абуна, щибун гьей йохизейилали лъаларого хутӀарав Ибрагьимица. Жиндаго гӀайиб бугеб бакӀ гьениб гьечӀолъиялдасаги вохун вукӀана гьев. Жинцаго ячинайги, жийго нахъе инги гурони, хадуб гьелъул ккарабщинабги лъалареб букӀиналъ. Халисатилгун гурони, цоги батӀияб гӀадамалъулгун гӀумруялда рекӀел гъеб букӀине бугев чи вукӀинчӀо гьев. Ибрагьимица бичӀчӀизабуна ГӀузайирил инсул вацлъун гьавурав чи хӀисабалда, ясалъул квер кквезе вачӀин гурони, цӀияб жо къватӀибе рагӀизе гьаб заманаялда рекъон гьечӀеблъи. Нижерго бихьинчи гьечӀелъул, ясалда магьари лъезе вакил валагьулей йикӀана дун. Аллагьас витӀун вачӀун, бищун къваригӀараб мехалъ живго эмен щведал, гьелде тӀаде батӀияб талихӀ дие бокьунго гьечӀо. Мун хӀинкъуге, – ян дагьаб гьесда лъуризабун абуна Семисханица. Сакинат жийго баргъич нахъе босун ячӀине йигелъул, гьезул хӀукму ккана Семисханица хехго тӀубазе бокьун бугинги абун, Черкесскиялде Ибрагьим иналде гьеб бертин гьабун рагӀалде бахъинабизе. Къокъидго ккараб хӀукмуялъул магӀна лъаларого хӀалхъубазул чахьал рукӀана унтун. Гьеб баргъичалъул хабар рагӀарабго, Идрисиде къасд ккечӀей яс гьезул росулъ хутӀун йикӀинчӀо. Гьелъ букӀана гьев къваригӀарал жахӀдачагӀазул мугъал рекун. Бертин гьабизе цӀараб заманаялъ гьеб гьабизе щвеялъ, цӀияб жо гьелда гьикъизеги гьезие рес букӀинчӀо. Бертин гьабулелъул, доб залмуда берцин бихьараб чода рекӀун бахӀарай ячин, кигӀан бокьаниги гьелъие щвечӀо. КӀудияв АхӀмад чоца рехун хваралдаса гьазул тухумалда бахӀарай чода рекӀун ячарав чиги лъугьун вукӀинчӀо. Сакина кӀодол росулъ букӀинчӀеб, гьезда тӀоцебе бихьараб батӀияб гӀадат, бахӀаралъе кьураб къайиялда гъорлъ кинидал тӀагӀел, бищун берцин бихьун рукӀана цоцазда бихьизарулел. Чияр росулъе унеб кини бугин кутакалда къачӀан, кинавго чи гьелъул бицунел гӀажаиблъи гьабулел рукӀана. Кини къайиялъул иш гьаваялдасан бугониги, Семисханил росдаде бищун бертин мискинаб бакӀин абулаан. Бицен букӀана гьезул росулъе берталъе арав росас, рокъове вачӀингун квен гьаридал, лъадиялъ мун берталъ гурищ вукӀаравин гьикъула. Дагьав кепалда вугев гьас вукӀанин, амма доба дам-дам букӀанин, чӀам-чӀам букӀинчӀин абун бугин. Бертин гьабилалде цебесеб къоялъ киналго рахъун гьезул росулъе къваригӀарабщинабги босун ун, лъилго букӀинчӀеб гӀадаб кӀиябго росу данделъараб квана-гьекъей гьабизе гьезие кумек гьабулев чи вукӀана Ибрагьим. Кьурди кеп гьениб букӀунареблъи, гьеб рекъонги букӀунареблъи лъалаан киназдаго. Гьединаб къварилъи ккараб рокъосан кьечӀого, яцгӀалалъул яги цейисе гьудулалъул рокъосан кьолаан гьезул адабги гьабун бахӀарай. ГӀадат-гӀаданлъи букӀана гьебги. Гьеб къоялъ бакъанида Сакинатица гьудул хӀисабалда бахӀарай ячана жиндихъего росулъе. ТӀасияб къоялъ гӀагарлъиги хадуб бачӀун, ахӀулаго кечӀгун, кьурдилаго, гӀодосан бахӀарайги ячун, ГӀумар-асхӀабил азбаралъуб букӀана кӀудияб бертин. Рекъезабизе гьоркьов Ибрагьимги лъугьун гьабураб букӀиналъ, бищунго цогидал бертабаздаса ракӀ гъолеб бертин букӀана гьеб. БахӀарасул рахъалъан васаз, бахӀаралъул рахъалъан ясаз, цоцазде ахӀулел куплетал хӀадур гьарун рачӀун рукӀана залмул росуцоязги. БахӀарасул васаз. Вай, нижер бахӀарав, нижер бахӀарав, меседил кьолбода кьурун кун ккурав. Вай, нужер бахӀарай, нужер бахӀарай, гъастӀа кету гӀадай, санкӀи кьун кӀадай. БахӀаралъул ясаз. Вай, нижер бахӀарай, нижер бахӀарай, гӀинтӀидул тӀегь гӀадай, тӀезе захӀматай. Вай, нужер бахӀарав, нужер бахӀарав, гьалда хадув хьвадун хьитал рагьарав. БахӀарасул васаз. Нижер бахӀарасул каранлъ ракӀ буго, кидаго ссунареб, рокьул цӀа бугеб. Вай, нужер бахӀарай, нужер бахӀарай, йихьизе тӀегь гӀадай, тӀедал хер гӀадай. БахӀаразул ясаз. Нижер бахӀаралъул билил гъадриниб найил гьоцӀо буго, кьагӀрил гьан буго. Нужер бахӀарасул щагӀил гъадриниб бежун гьоло буго, гьалун чӀер буго. Киназго цадахъ. Гьезие талихӀ, гӀумру хӀалаллъеги, лъимал гьареги, бахӀарал рахъиндал хъат зурун чӀвалин, рачӀа, рахъа тӀаде цадахъ кьурдизе. Ясалъе кьураб талихӀалъ дов гӀалимчияс абухъе къварилъаби тӀокӀкӀинарулей, гӀузаирил бакӀалда Идрисги васлъун ккун, вас гӀадин гьесдаги вукӀине лъан йохун йикӀана Семисхан. Залмуца чанцӀулги эбелалда гьикъулаан: «Дир Ибрагьимин эмен вугин Идрисида бицинищин?» Вореха, дир яс, цатаралъ мегӀер толин буго умумузул кици. Дур мацӀалъ кквечӀеб жо чияр кӀалалъ кколареб. ЛъикӀал чагӀигун данчӀван руго нилъ. Жакъа цо бицун, метер цогидаб бицун рукӀинчӀого, щиб кканиги саламалъе цӀунизе ккола. КигӀан бегьулареб жо духъа кканиги, росасда битӀун бицинчӀого воре тоге, мун гьес чӀвалеб жо ккун бугониги, гьениб маслигӀат камулареб. Гьаб буго гьесул инсул талихӀаб гӀумруялъе зарал ккезе бегьулеб, нилъеда кин гьезда бичӀчӀилебали лъалареб, нилъеегоги хӀикматаб хӀукму. Дида кидаго ракӀалде щола, эбелалъ абулаан дида, гьеб дуца бицухъе сахав, лъикӀав чиясе жиндирго тӀалаб гьечӀого гьедигӀан гӀурай яс ятизе захӀмалъизе бугин. ТӀоцебе гьесдацин нилъеего лъимер къваригӀун букӀараб куц бичӀчӀизабейин. Эбелалъ абулаан, цӀодорлъиялда дагьаб сихӀираб гъат букӀине кколин. ГӀемер малъулаан, яхӀ чини бугин, кьватӀани гъалаялъ гьеб седоларин. БитӀараб бугилан тараб тӀекъалде воре, цебе хӀетӀе дуца лъугейин. ГӀумруялда жаниб гӀемер жо кколин. Гьевгун дандчӀвалеб къо дуе бачӀани, гьев дир ясалъул эмен вугилан чияр талихӀалда гъорлъе лъугьунгейин. Бикъун щвараб талихӀ дур рател гурин. КьечӀеб бахъулезул мухъилъ нилъ кидаго рукӀинчӀин. Цо-цо йикӀунаан. Дун араб мехалъ дагьабги дуниял дуе бецӀлъизе бугин. Хадуб гӀасрабазул цоцазда рухьин гьеб дур хьвадиялда бухьараб бугин. Эбелалъ абуна, мун гӀодой ккани, тӀаде яхъун кквезе нилъер чи гьечӀин. Боржунеб хӀинчӀ хъвачӀин, тӀад гъеду чӀечӀин, рацӀцӀадго нилъ щвараб бакӀ щулияб бугин. Чияр мацӀазухъе цӀар лъезе щвани, лъалкӀ хутӀичӀого гьеб чурун унарин. Гьеб кинабго букӀана Семисханил, жиндаго эбелалъ абунин залмуда ракӀалде чӀезе букӀине, гьелдаги малъулей йикӀин бичӀчӀизе гьабулеб гара-чӀвари. ЧӀа цо, эбелалъ малъичӀого дидаго лъараб бицинин, абун батӀияб жоялде залму гӀенеккизе гъира базабуна эбелалъ. Ниж цадахъ цӀалулей ясалда гьаюраб къо баркизе ун рукӀана. Гьезул кӀудияб хӀадурлъиго гьечӀоан. Дореялъул ниж ракъун ругин киналго кванил бицунел рукӀана. Дун радалисацин кваначӀин цӀакъго якъиялъул бицун йикӀарай яс, гьез квен цебе лъедал цо гьитӀинаб жоги кӀалдиб лъун кваначӀого чӀана. Гьелъухъги ялагьун дунги кваначӀо. Рокъоре унелъул гьей яс дихъ лъикӀ ялагьана. Дудагийищ эбелалъ квен дагьаб бакӀалда цогидазе гьебги тун кванагейин малъун букӀараб бетӀер гьабине чечӀого рукӀине, янги абун. Гьелдаса хадуб хутӀана гьеб эбелалъ дида малъичӀого лъараб малъилъун, гьале жакъаги кӀоченчӀо. Цо гъутӀудаса цоги гъутӀуде боржун, гъадил лачен лъугьунаро. Рахькун кьураб ракьгун гурони толаро. ГӀедал течӀони хведал тола. Дуего чияца гьабуни квеш кколеб жо чияе дуца гьабуге. Гьел гурелги гӀемерал кицаби руго, щиб бугониги бицунеб мехалъ кантӀизе, хӀалтӀизабизе умумуз тараб ярагълъун. ЦӀихӀилай, цӀихӀилайин хъван толел рукӀин гурони, нилъеца бицунго гьечӀо гьей щий, лъил, кисан яккараяли ва гьелъул эбел-эмен ва цӀар щибали. Доб гьоялъе кьезе босараб загьруги кванан гӀачихун ратидал, Мирзал чӀужуялъул инсуда беркӀалъ хъат барав чи кколаан цӀихӀилил инсул эмен. Цо-цо кьериялда цо-цо квешлъи гьабичӀого чӀезе кӀоларел чагӀи рахъунеб тайпаялъул тухум букӀана гьеб. Гьедин наслабаца цоцахъе кьун квешаб гӀамал щварай йикӀана цӀихӀилги. ЦӀар гьелде ШугӀайнат букӀана. Жийго гӀадамазе йокьунгутӀиялъ ШугӀуйин абун толаан. ШугӀуйин абизеялдаса гьелъие щаяли лъаларо, ЦӀихӀилин абизе бокьулаан. Гьедин киназго ЦӀихӀил гурони гьелде цӀарги абулароан. ЦӀихӀилил эбел росулъго лъикӀайин абулей, гӀодой йиччарай гӀадан йикӀана. Эбелалъулги инсулги гӀамалалъул батӀалъи бихьун, мехиралда хоно бухьараб гӀадаб ригьин бугин букӀунаан гьезул гӀамал лъалеб гӀагарлъи. Гьей рукъалде кьун бертинабулеб мехалъцин бицен букӀана гьалда жийго кьолев чи цониги нухалъ вихьун вукӀун гьечӀин. Доб заманаялда батӀияб гӀадаб жо букӀинчӀо гьеб. Сахал ясал къватӀире рахъунгутӀи, инсуца кьураб бакӀалда росасе ин, гьеб букӀана бищунго къиматлъун рикӀкӀунеб жоги. ЦӀихӀилил эбел, бахӀарай, ясазда гьоркьой бадибегъги бигъун гӀодой йикӀун йигей гӀадан, киналго тӀадеги рахъун хъатги чӀван кьурдулесе къимат кьун гӀажаибаб сасун-кьурди гьабулеб куц бихьулищин ясаз абулеб рагӀидал, гьавугьин бадибегъги борхун, балъго гьесухъ ялагьун йиго. Кьурдиги берцин бихьун, дов чи нилъехъайищин гьикъун буго гьалъ аскӀой йигей гьудулалда. Гьудул елъун йиго, Кисаял дида лъаларин, дов вугин мун нижеца нолъ щвезавин йикӀарав дов дур рос, БахӀарав. Гьединал жал гӀемер рукӀана. Эбел-инсуца гьабураб ригьиналда разилъунгутӀи, рос-лъади ратӀалъи, гьеб цӀакъ къанагӀатаб жо букӀана. Щайин абуни, гьезул лъай-хъвай ккун цоцазда гӀамал лъалелде лъимал рукӀунаан. Кинабго лъикӀлъи, адаб, нич, росасе мутӀигӀлъи, лъикӀал умумузул нух ккун унел ругони, жахӀда-хӀусуд, гьереси-рекӀ щиб жоялицин лъалароан. Берцинав чалухъав вугониги, гӀемераб квешлъиялъул налъи Аллагьасда цебе вугев чи вукӀана ЦӀехӀелил эмен. Ресалда вукӀиналъги, гӀадан жолъун рикӀкӀунгутӀиялъги, цоязул гӀакдал рачӀ къотӀун, цоязул оцол лълъар бекун бергьун гурони чӀоларев чийин, гьесул хасияталъукьа хӀинкъун цӀакъавин довегӀан къазавун толаан. ГӀужда какал рай, кӀал кквей, какалъе квалквал кколеб щибго жо гьабулароан гьев инсуца. Расги лъаларев чигун, дуца как битӀун балеб гьечӀин багьанаги батун, вагъулаан. Цо-цо жинцаго гьабураб квешлъиги бицун жиндиего кеп щолаан гьесие. Гьеб цӀарлъун ккун бицунелъул гьелдаса вохунгицин вукӀунаан. Гьесухъ гӀенеккун вукӀарав жамагӀаталда гъорлъа цояс бицана гьасул гаргаралдаса хадуб. Дида ГӀажам-тӀехьалда батана, доб вахӀю рещтӀунеб заманаялда цо росулъ вукӀун вугин цониги как баларев, кӀал кколарев чи. Гьев унтидал мун капурчи вугин, росулъа нахъе къотӀун вуго, мун хвани вукъизе нижер хабалалъ хӀарам бугин. Гьев араб бакӀ балагьун, гьесие квен босун, гьевги хьихьун чӀужуги йикӀанин. Къокъабго заманаялда хун вуго гьев. ХӀинкъун цӀар бахъичӀого чӀола чӀужуги. Цинги зодосан вахӀю рещтӀуна, гьаб пуланаб бакӀалда рохьов хун вугин цо вали, гьев берцинго хабалъ лъезе айин. Гьенире индал жидецаго росулъа къватӀиве къотӀарав чи ватараб мехалъ, гӀажаиблъун хутӀун буго жамагӀат. ТӀокӀаб щибго жо гьесул хӀакъалъулъ лъазе кӀвечӀого, ахӀун йиго чӀужу, дуда лъалеб гьасие ккараб жо бицейин. ЧӀужуялъ абун буго дида лъалеб щибго гӀаламат лъугьинчӀин, амма рухӀ бахъулеб мехалъ гьес абунин зодоре квералги ритӀун. Аллагьин, бачӀеб батани какги дуе бан букӀинчӀин, кквечӀеб батани кӀалги дуе ккун букӀинчӀин. Дун гьаниве росулъа къватӀив къотӀун рохьове витӀизе дица гьал гӀадамазе гьабураб квешлъи букӀинчӀин. Аллагьин, ракӀ бухӀанин, пашманлъанин, дудаги дидаги гьоркьоб бугеб хӀакъалда мун дида тӀаса лъугьайин. ГӀадамазда жанив ракӀ бацӀцӀадав, лъиениги квешлъи гьабичӀев, чияр бикъараб-бахъараб бецӀизе жо гьечӀев, чиясда нахъасан щибниги рагӀи абичӀев чи вукӀиндал, Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб бугеб как-кӀалалъул хӀакъалдаса Аллагьги тӀаса лъугьун, гьев шагьидлъун вуго. Гьеб лъураб хобалъулги гӀадамал зияраталъцин рачӀунеб бакӀ лъугьун буго. Хадуб дов чияс ЦӀехӀелил инсудехунги вуссун абуна: «Гьеб дуцаго бицанщинаб квешлъи гӀадамазеги гьабун, Аллагьасда цебе дуца жаваб кин кьезе бугеб? Гьеб хӀакъалдаса мун хӀинкъуларищ?» «Валлагь, хӀинкъуларо», – ян абуна гьес велъулаго, – «дораги гьел хӀинкъизе ругин дица цадахъ жалго жужахӀалде рачине гурин». Гьединаб жоялда ракӀ рекъоларей ЦӀехӀелил эбел, абизе гьесие бегьуларелъул, цин веццун, цинги гьесул бугеб гӀамал бицун, сариналдалъун гьесда гьеб бичӀчӀизабулей йикӀунаан. Бесдал лъималазул бетӀер лъухьиялъ, дур кверазул килщал алжаналъул кӀул. Квешабщинаб ккараб хъвалеб батани, мун рехани свина жужахӀалъул цӀа. Дур гӀибадаталъул камиллъиялъухъ анкь умумузе бакӀ гӀаршалъул рагӀдукь, цӀар тӀамун рекъарал къалмикье ккани, дур хӀетӀе хъущтӀила сиратӀалдасан. Эгъе-хъахӀабилан чу бергьинчӀилан, тӀаргъал рихъун рехи тӀадаб жо гуро. Оц бай дуца гьукъун дол пашманаб халкъ, чан гӀазабдай буго духъ балагьун чӀун. Бакъуе тӀад кколеб самаалъул дугъ, дир нихьул лъоларо дур алжаналде. Дур гӀазаб хӀехьараб чан къодай буго, цӀидасан дие кьуни кьурун йиссине. Сонхолъ пихъ бижулеб тӀагӀам гучаб пихъ, жаниса цӀулакьу тӀаса чин квари. Къирун-къварун дургун анщинал къоял, положительныйин тун руго дица. Жиндирго ясалъул гьединалго рекъечӀел пишаби рукӀин лъалароан ЦӀехӀелил эбелалда. Гьеб лъачӀого хутӀиялъул гӀилла букӀана гӀадамаз жидеего гьединал жал гьарураллъун рагӀизе течӀолъи. Курхьин сабаблъун милициялда ккедал, гьанжеялдаса жий лъикӀай йикӀинин ЦӀехӀелил гьабун букӀараб табу заман бахъилалде биххана. Щиб бихьаниги, кинаб кици тӀамун нилъеца кантӀулеб жо бицаниги, гьелда жиндирго пиша тезе кӀвечӀо. Гьаб нухалда гьелъ гьабураб нахъегӀанаб ишалъе бахчун хутӀизе рес букӀинчӀо. ИчӀиде ккараб тӀатунин абураб гӀадаб жо ккана гьанже салалъ ЦӀехӀелие. Гьеб ккана гьадин. Росулъго дагьаб гӀакълу гьечӀин абулев васас ЦӀехӀелица гьесан унеб мехалъ махсаро гьабуна. Йо, шугӀу, мунги дунги хутӀун руго росулъ кӀикӀи рекъечӀел чагӀи. Дуе жужахӀалъул хӀамалъун йикӀинегӀан дие ячӀаниго лъикӀаб букӀина. Жийго цӀунизеги цӀакъ йикӀан ЦӀехӀеле. Хадуб балагьилин ракӀалъги къотӀун, гьесда кӀалъан жийго дагьайги гӀодоегӀанлъулеб жо ккечӀого букӀине, гьаб нухалда гьалъул сабру гӀуна. Дагьал гӀакълуялда щвечӀезул цо-цо гӀакълу цӀакъго камилаб, нилъцин хадур гъолареб букӀуна. Гъов васасда бичӀчӀана, кӀалъачӀого цӀехӀел чӀедал, гьей жиндие цо щиб бугониги квешлъи гьабизе ургъизе йикӀин. Гьелдаса хӀинкъиялъ кидаго гьелда хадув халккун вукӀана гьев. Риидал хӀалхьи гьабизе эбел-эменгун росулъе вачӀарав васасда цӀехӀелалъул имгӀал ГӀамирханил цохӀо йигей яс берцин йихьула. ГьитӀинай жо йигониги, ясалъеги бокьун, кӀиябго тухум рекъон ригьнал рагӀи данде ккана. ГӀемер гьелдаса вохиялъ ГӀамирханица абурав васги гӀагарлъиги кванде жиндихъего гьоболлъухъ ахӀана. ТӀадруссун кидадай гьел рачӀинаян гъираялда вукӀана живго кӀодо гьавизе бокьулев васасул эмен, нуж кин гьез къабул гьаруралин гьезда гьикъизе бокьун. Кинацаго кӀудияб гӀаданлъиги гьабунин, кутакалда беццана. Кодоре сайгъаталги кьунин, нижер адаб гьабун нечон йихьизецин нусги ячӀинчӀин. Ниж къватӀире инегӀан киналго рахъун чӀун рукӀанин. Кваналалде цере меседил гӀадаб тӀарсалда жанире гӀарцул накъищал рахъараб гулгуна лъимги тӀун кверал чуранин. Кваналеб мехалъ аргъаналъ панаял бакънал рачунел рукӀанин. Кидаго рихьичӀел гӀадал батӀи-батӀиял тӀагӀамалъул квенал рукӀанин. Нижекьа нечон йихьизецин нусги ячӀинчӀин абураб бакӀ дагьаб бакӀлъана гӀадат-къагӀидаялъул нух ккурав васасул инсуе. Яс щай нечезе кколей, тӀокӀаб гӀилла гьечӀони? Нуслъун гьаюн сайгъаталги росун йихьизе арал нуж, лъихъе гьелги кьун, щийги йихьун нуж тӀадруссарал? – ян ургъел ккун гьелда гӀажаиблъана васасул эмен. Эмен, щай мун гьедин лъугьунев? – ан абуна васас. Дида гьей абурай ясалъ цебесеб къоялъго абуна, дун гьениве вачӀунев вугони, гӀадаталда рекъон жий нахъе ине кколей йигин. Абурав васасул чагӀи рачӀунеб мехалъ яхчизе кколеблъи цӀехӀелалъ малъичӀебани, жинда лъазецин букӀинчӀин. Хадур рихьилин. Ясалда гӀайиб гьечӀолъи бичӀчӀидал, лъикӀ хадир васинги абун, тана гьениб гьоркьоб рагӀи-гӀайиб ккезе бокьичӀев инсуца. Къо тӀагӀарав чиясул рухӀ босизе вачӀарав ГӀизраиласгӀанги гӀагарлъи, вац-яцлъи, гьудул-гьалмагълъи батӀа гьабулароан цӀехӀелица, квешлъи гьабизе ракӀалде ккани. Бищун гьелъул жахӀда бачӀунеб жо букӀана эбел-эмен рекъон рукъалде ясал берцинго кьолеб мех. Гьаб нухалда яс йихьизе васгун гӀагарлъи бачӀиндал, гъоркьа тӀурун йигин ккезе гьелъ ургъун букӀараб рекӀелхъвей, эмен вас гӀакъиллъун цӀехӀелалъе щвечӀо. Гьел дурцасул чагӀи рокъоре ахӀун рачӀиндал ккаралдаса нечон, гьелда гъоркь цӀехӀелаги ятун, цӀаялдаса гӀадин хӀинкъун вукӀана ГӀамирхан, щибго ккечӀого яс рукъалде кьун тӀаса ккезе бокьун. Амма гьеб гьелда хутӀичӀо. ЦӀа-рецц бокьулев чи вукӀун, ГӀамирханица дурцасе кьезе надалдаги нахъияб кӀиябго эгъеялдаги чӀегӀераб тӀанкӀги бугеб тагьичу босула. ТӀад лъезе цӀиуниреги ун, гӀарцул узденгалги ругеб кьилиги босула. Ячунеб къо цӀайдал кьолеб кӀудияб чемоданги босун рачӀиндал, дурцасе кьезе къачӀараб балъгояб сайгъат букӀана гьеб. Лъидаго бицинчӀого рокъоре гьел тӀадруссун унелъул, бачун жинцаго чӀолохъ жоги ккун, рекӀинеги гьавун витӀизе букӀана гьеб хӀадур гьабун тун. Лъилго букӀинчӀеб къагӀидаялда гьениб гӀадат гьечӀониги, цадахъ кьурдун, гьелде берцинал рагӀаби абун, рохел загьир гьабулев вукӀана ясалъул абурав. Нахъе унелъул, кавудал кӀалтӀа гьелги чӀезарун чӀухӀадго ана ГӀамирхан, кьолун къачӀан бугеб тагьи чӀолохъ жоги ккун, гӀагараздаги бихьулаго гьесие сайгъат гьабун кьезе бачун вачӀине. КъватӀиве вачӀине гьев кватӀидал, щай гьес чӀайин абурабали лъазе бокьун киналго ралагьун рукӀана гьев араб рахъалдехун. ВачӀунаго гьес ккаралда щивго чи щаклъиларедухъ, хадуб цӀан бачунги бачӀун, кьили гьечӀеб тагьиялъул габуралде чӀолохъ жо рехула. Дурцасул хӀал бихьизе кколин, жакъа кьили гьечӀеб чуялда кинда гьев рекӀунаян. Гьес гьеб рагӀи абун бахъиналде, воржараб жо гӀадин чодиги кӀанцӀун, гьелъул жал ккола дурцас. ЧӀолохъ жоги цӀан нахъияб кӀиго хӀетӀеялда квачӀид бахъинабун айгъиргун, балагьун чӀун букӀараб гӀагарлъи хагазабуна дурцас. ВукӀинесев дурцасе гьединаб кӀудияб сайгъат кьурав чи росулъ цоги вукӀинчӀелъул, кьили букӀине кколеблъиялдего ургъичӀого, гӀадамазда гьоркьоб гьеб цӀакъго берцин хутӀана. Кьурди кечӀ бакъаналда гьал рукӀаго, дурцасе кьолеб тагьиялъул кьилиялдаса квегӀаб узден къотӀун ун батун букӀун буго ГӀамирханида. ГьедигӀан кӀудияб инжитлъи гьабурав чи чӀвачӀого толев чи вукӀинчӀо гьев. Доб заманалда узден кьилиялдаса къотӀиги тӀохтӀе гамачӀ рехиги цӀакъ кӀудияб, чи чӀван гурони тӀаса унареб рогьо букӀана. Районалдаса бикъараб жо тӀатинабулел махщелчагӀи ахӀана гьес. Хал гьабиялъул хӀасилалда, цӀехӀелил кумекалдалъун жиндие ячӀайин шугӀу, жужахӀалъул хӀама йикӀинчӀогоян абурав васасул рокъобе батана хьитазул лъалкӀ. Гьенире щвейгун бахчун батана доб узденги. Амма живго гьев вас кодове щвечӀо. ГӀайиб гьесда тӀадги чӀезабун, дело гьабизе лъугьана. Гъов васин абуни, жиндирго хьитал рикъун ратун, гьеб сордоялъ ургъалилъе ккола. Дир хьитал лъие къваригӀун ругел? ЦӀехӀилалъ цо хӀилла ургъулеб батилин балагьизе, тӀолабго росуго бихьулеб бакӀалде, мадугьалихъ бугеб школалъул рагъиде вахун хал ккуна гьес. Школаги рахан, хъаравул рокъове ун жанив хутӀичӀевани, цӀехӀил кӀицӀулго имгӀаласул дояса гьав васасул гъое уни гъосда йихьилароан. Радал хъаравул нуцӀа рагьизе вачӀиналде, къвакӀ лъухьулел гӀадамалда вихьун, школалда жанив цо чи вугин ахӀана. Гьев васасул талихӀалъ школа бикъулев ватанин цӀех-рех гьабизе гьагъавго следователасухъе кьуна хъаравулас. Дагьав камуравги вугелъул, цӀехӀилалъукьа хӀинкъун гьез абу-абуралде уйинги абун чӀун вукӀана гъов васги, щиб гӀайиб жинда гӀунтӀизабулеб бугебалицин лъалареб букӀиналъ. ГӀайгъиралда кьили лъелалдего школа рахан жанив гъов вас вукӀин мухӀканлъидал, цӀехӀилие йорчӀизе бакӀ хутӀичӀо. Жийго гьев васас хӀакъир гьайи квеш букӀун, имгӀаласда гьев чӀвазавилин йикӀанин, кковухъе бицун мукӀурлъичӀого букӀинчӀо гьелъие рес. Кинабго лъан хадуб, къокъаб заманалда судги гьабун, цӀехӀил жани тӀамуна. ИмгӀаласе гьениб лъикӀабги квешабги кӀиго рахъ букӀана. Цо рахъалъан дурц рокъове ахӀун кьезе кьолораб айгъиралъул кьилиялдаса узден къотӀун батун, гьедигӀан кӀудияб журагьтӀеги вачӀун гьабурав, чӀвазе кколев чи валагьизе ккечӀо. Жидерго вацасул ясалъул гӀадаллъи батун, гьеб ургъел тӀаса ана. Цоги рахъалъ, гьедигӀан кӀудияб балагь ккезе бегьулеб жо, имгӀаласул рохалда гьоркьоб рекӀел бакъвай жиндего абураб рагӀиялъухъ квешезейин гьабулей яс жидерго яти кӀиго. Гьадинги гӀиси-бикъинал къварилъаби гӀемераб сон букӀана гьеб. ЦӀехӀилалъ гьабураб бахчун тӀубалареб нахъегӀанаб пишаялъул бицунеб халатаб заманаялъ росдал гӀадамал хутӀичӀо. Черкесскиялдаса хӀалхьиялъул заманаялда росулъе рачӀунел рукӀана Ибрагьимги Халисатги. Рокъоре щолеб бакӀалда, машина бегун гьел больницаялда ругин бачӀана хабар. Ибрагьимие гӀемер лъугьараб жого букӀинчӀо. Халисат чӀаго йикӀиналда хӀинкъи бугин рукӀана тохтурзаби. Анкьгониги къоялъ гӀакълуялде ячӀинчӀого, киналго хӀинкъизарун рукӀана гьелъ. Гьел къояз Сакина кӀудоца гӀакълуялде гьей ячӀинегӀан аскӀов тезе лъидаго божилъи гьабичӀо. Дуца ккураб квералъул хинлъиялъ нижер дарабаздасаги гьелъие кумек гьабунин рукӀунаан тохтурзаби. ТӀоцере берал рагьаралго, аскӀой Сакина ятун гӀодизе лъугьана Халисат. Вай, дун васигатги гьечӀого хвараяни, щибилеб букӀараб? – ан гьелъул квералда тӀад квер лъуна Халисатица. Дун хвани, сахратазул хабалалъ зубаржатида аскӀой лъезе йосе. Дида лъала дуца гьениб дуего ккураб бакӀ букӀинги. Ахираталдаги дие гьениб нужеда аскӀоб бокьун букӀана. Росу батӀияб бугелъул, васигатги гьечӀони дие гьеб щвезе букӀинчӀо. Мун аскӀой ятидал дие гьанже хваниги къварилъи гьечӀо. АскӀой йикӀарай тохтуралъ гьанже дуе васигат къваригӀунарин ракӀ бохизабуна. Бекараб бакӀ букӀинчӀелъул, дагь-дагьккун яхъун хьвадизе, рокъоб гӀиси-бикъинаб жо гьабизе, квал-квадизе кӀолей лъугьана Халисат. Гьелде щвезе рачӀунаан росулъе хӀалхьи гьабизе рачӀарал росуцоял. Къаси цӀад бан, къад бакъ щун, кидаго букӀинчӀеб берцинлъи бугин бицунаан гьез. Мунни хваралъе щун нахъе ячӀанин, гьелъие рохел рекӀелгъай гьабулел рукӀунаан. Гьелъ батила, чанцӀул телефоналде ахӀун ячине вачӀинищин Ибрагьим кӀалъаниги, машинаялда рекӀинего хӀинкъулей йигин нахъ тӀамулаан Халисатица. Къо гьитӀинлъулеб букӀана. Радал бакъанида дагьаб квачан гъутӀбуздаса тӀогьилал тӀанхал гьороца гӀодоре рортизарулел рукӀана. МугӀруздаса гӀиял, гӀалахъ кулиялдаса хӀайванал рокъоре рачун, жиде-жидер хур-хер рокъобе бакӀарун, цоцазде чи регӀулареб хасалихълъи букӀана гьеб. Жийго ячине вачӀайин Ибрагьимиде кӀалъан йикӀиндал, Черкесскиялде иналде Сакина кӀодохъе къо лъикӀ гьабизе ана Халисат. Кидаго унтичӀей гӀадан гӀадин гьейги йихьун, гьелъие щиб хъулухъ гьабилебали лъаларого йикӀана кӀодоги. ЦӀакъ аваданго йикӀана Халисат гьенире росизе рукъарал гордазул, бакъвазабураб гьаналъул, жий авариялде ккун йикӀараб лъалелъул щвезе рачӀине ругел гьудулзабазул бицуней. Цо бакӀалде гӀедегӀун йигей гӀадин, рахӀат хунги йихьулей йикӀана Сакина кӀодода гьей. Цебесеб къоялъ мадугьалзабазул бертин букӀана. КъватӀиса рачӀарал гӀолохъабаз гьарурал гӀодоб расандабазул бицун, хьиталги рахъун бетӀералда тӀагъаралги лъун кьурдарал ясазул бицун, рохалил хабар-кӀалалда рукӀана гьел. Тирщун тӀаде яхъана Халисат цо жо ракӀалде щвараб гӀадин. Нижни гьез ахӀунги рукӀинчӀо берталъе. АхӀичӀониги Ибрагьимилги лъикӀал гьудулзаби рукӀана гьел. Гьание аскӀое щварай гӀадан гьевги вохун вукӀине, гьезие гӀаданлъи гьабун дагьаб гӀарац кьезе ун ячӀина дун. Дудаго лъалин Сакинаца абидал, инчӀого чӀезейин гӀодой йикӀарай гьей нахъеги тӀаде яхъана. Инин дун. «Дунги йилълъинаан», – ан абуна Сакинаца гьелъул сантӀари бокьичӀого. «Дица ячун ячӀарай гӀаданлъун дуй щай? Мунго гьел гӀадахъ гьарун ячӀарайлъун ани лъикӀ букӀина». Халисат арайго рузман къоялъул бакъани как кватӀулеб букӀун, гьебги бан хадуб дугӀацин гьабичӀого, гьалъие Черкесскиялде босизе кьелеб гӀадаб сайгъат щибдаян балагьизе тӀасияб рокъое яхун йикӀана Сакина кӀодо. Мадугьалзабазул рокъосан цо борхараб кӀалъай ахӀи рагӀана: «Тохтур! Хехго тохтур!» – ин ахӀулеб. Екерун азбаралде щведал, тӀун-кьергун чӀарбида халасалъун йиго Халисат. «Вай, гьалъие лъугьараб щиб?» – ан тӀад речӀчӀана Сакина. Расги гьечӀого нижгун кӀалъан рокъое ине тӀад яхъиндал, жиндир канлъи унеб бугин, гьелъ къед ккуна, – ян бицана гьезул цӀияй ячарай нусалъ. Гьединги гӀодове йортичӀого дихъе кквезе щвана. Хехго тӀаде щварай тохтуралъ гьей тӀаде яхъин йиччачӀого, киназго кодой ккун ячейин малъана. Районалдаса ахӀун Халисатиде рачӀарал тохтурзабазда гьелъул унти лъикӀ лъалаан. ГьанжелъизегӀанги гьей чӀаго хутӀиялда гӀажаиблъунги рукӀана гьел. КӀиго къоялъ йикӀана Халисат цо хӀалалда. Ибрагьим вачӀун гьев вихьизегӀан чӀун йикӀарай гӀадин, цо гьесухъги балагьун, рухӀ ана гьелъул босун. ТӀокӀал рагьуларел беразда тӀад кверлъун, къо лъикӀ гьабизе щвана Ибрагьимие. Жинцаго васигат гьабураб Сакина кӀодол гъойги ячун, расги унтичӀого, гӀажаибаб хвел букӀана гьеб. Ибрагьим вукӀана, нужеца кьабураб тел дихъе щвечӀин, дун гьелъие ккараб лъан вачӀунев вукӀинчӀин, телефоналдасан жий ячине вачӀайин вихьизе вокьун вугин гьелъ абурал хинал рагӀабазул бицунев. Тохтурзабаз абуна Ибрагьимиде, бокьараб бакӀалда гьедин ккезе рес бугеб хӀинкъараб унти букӀанин гьеб. Нухасан ккезе ресги букӀанин, нижеда лъан Черкесскиялде ячине нижеца йиччазеги йикӀинчӀин. Хваликьа цӀакъ хӀинкъулаан Халисат. Дуниялалдаги Сакинал тӀалабаз тӀокӀлъи щварай йикӀиндал, ахираталдаги зубаржатидаги гьелдаги аскӀой йигони, гьез гӀазаб тӀаса бикьилебин кколаан гьелда. Гьедин гьабураб букӀана васигатги. Гьале жийго Сакинахъеги ячӀун, гьелъул рокъой хвей щвана Халисатие. Гьеб рагӀун кинавго чияс хӀикмалъи гьабун бицунеб букӀана гьелъул васигаталъул. Жалго авариялда ккараб мехалъ дагьаб заманаялдасан рокъове вачӀине кколин, Ибрагьимица къватӀиса хӀукуматалда хӀалтӀуда вугев васасда лъазабун тел битӀун букӀинчӀо. Бищун захӀматаб жо гьеб букӀана Ибрагьимие. Гьелде тӀадеги гьесухъ букӀана вас Аликил ахиралда бачӀараб, жеги Халисатида бихьичӀеб кагъат. Эбел-эбелан гурони инсуде хъвараб жого букӀинчӀо кагътида. «Эбел, – ин хъвалеб букӀана васас, – рес ккани цоги соналъ гьанирго чӀезе бокьун буго, мун разилъани. Ты не переживай, мама, я тебя так люблю, очень, очень». Эбел йохизейин гьединал гӀурусалъул рагӀаби рукӀана гьелъухъе цӀализе щвечӀеб кагътида. Халисатида хадуб Семисханилги гӀел цояйги йикӀиндал, унго-унгоги кутакалда ракӀ бухӀана. Сакинада гьезул гьоркьоб бакӀ Идрисил якьад хӀисабалда гурони лъалареб букӀиндал, дагьабги лъикӀ бихьулеб букӀана гьелъул ракӀ бухӀиялъул иман. Лъабаздаго гьоркьое бищун кӀудияй дун йикӀана, хвезе рекъарайги дун йикӀана. ХӀукму гьадин букӀун буго, балагьеха, ккараб куц. Дунго жаниб лъезе ккураб бакӀги Халисатие кьун, дунго бакьулъе ккезаюн, ахираталъул рукъги дицаго рекъезабизе ккана. Цо эбелалъ гьарурал рукӀинчӀолъи гурони, яцал рукӀана ниж, ян жалго лъабалго цадахъ рукӀаго ккарал лъугьа-бахъиназул Семисхание бицун, гӀемер гӀодулей йикӀана гьанже Сакина кӀодо. Цере цоцазда тӀаде гъоркье ун ракӀ жубарал гьудулзаби рукӀинчӀо гьел. Гьанже зубаржатги Халисатги гьечӀого хутӀараб мехалъ, гьезул бакӀалда ракӀ чучизе чара гьечӀелъун йикӀана кӀодоей Семисхан. Сахратазул хараби ругеб авалалда лъунин бицунел руго киназго. ЦӀакъго къимат бугеб бакӀ батила нужер гьеб, ан абуна Семисханица, гьезул кьалбазул гъварилъи лъазе бокьиялъ бицунеб хабаралда гьоркьоб. Гьеб гуребги, шайихас кьучӀ лъурал хабзалинги абула гьеб бакӀалде, ян хабалазул хабар лъазе бокьун букӀин бичӀчӀигун абуна Сакинаца. Хабаралъ дагьалги ракӀал гӀагарлъизарулелъул, щай сахратазул хабалин гьезде абулебали, гьеб ккараб куц бицине лъугьана Сакина кӀодо. Сахрат вукӀана кӀудияв наиб. Гьесул кӀудияв инсулги цӀар букӀана Сахратин. Гьесул мадугьал вукӀун вуго гӀанкӀуязул мацӀ лъалев шайих. Гьанже гьав кӀудияв чӀун вуго жиндаги гьеб мацӀ малъин. ГӀенеккун чӀун йикӀана гьединаб хабар бицун рекӀелгъиялъе гьалмагъ кидаго щвечӀей Семисхан. Сакинал гӀамал букӀана цо жо бицине байги бихьун, гъов чиясул гьелде гъира бугищан хӀалбихьулеб. «Бакъ гӀаги киб бищун бугеб?» – ан рагъидасан зоб бихьулеб рахъалдехун ялагьана гьай. «Жеги хеккого заман буго. Бице, бице, хадуб щиб ккараб? Гъосда мацӀ лъарабищ?» – Ан щвараб бакӀ лъазе малъараб гӀадин гьикъана Семисханица. ЦӀакъ захӀмалъаби хӀехьезе кколеб жо бугин, малъизе бокьуларого бан буго гӀемер заман. Ахирги Сахратица абула: «Дун гӀанкӀуязул гӀакълуялда хадув вилълъунев чийинищин дуда ккаравин? Гьеб лъалев чилъун дунго вукӀине бокьи гурони, мун гьедигӀан хӀинкъизе ккараб жо щиб гьениб бугебин?» Аллагьасул къадар къоял гьесие тӀагӀиналъе багьаналъун батила, дов шайих разилъана. ЦӀакъго хӀажатаб, гьечӀого гӀолареб жо гӀадин тӀадчӀун лъазабула гьес мацӀ. ТӀоцебесеб сордоялъго гӀенеккидал хӀелекоялъ ахӀула: «У-у-у! Нилъее рохел буго! Метер хважаинасул чӀужу базаралде ине йиго хӀайваналъул бакӀвали босизе. Цинги гьел цоцалъги рагъун, чуричӀого хутӀун гьеб нилъее хъерщизе щвезе буго». ЦӀакъаб жо букӀун бугин гӀанкӀуязул мацӀ лъайин абун, базаралдего йиччачӀо Сахратица чӀужу, рокъоб дагӀбаги кколеб рагӀулин жиндие бакӀвалигӀаги щайин. ГӀемер мехго инчӀого къватӀиса вачӀунев гьасда цо щурщур рагӀула. ТӀогьилаб гӀанкӀу буго ханазда тӀад къурщида чӀараб гӀанкӀуялда щурулеб, метер мунги тӀаде бахъине ккелин, рехъадаса бачӀунаго гъоркьеги бортун хважаинасул куй хвезе бугин, эбмехалъ нилъее къоялъ хъерщадизе щвезе бугин. МацӀ лъай букӀун бугеб цӀакъаб жоян, тӀокӀаб рехъаде битӀичӀого хасало боцӀуе кваназе харихъ хисун буго куйги. Гьанже жинца щибго жо гӀанкӀуязухъ гӀенеккун хвезе теларин, мацӀ лъаялдаса цӀакъго вохун вукӀанила Сахратула. ЧчугӀа кквезейин гьудулзабигун хӀалхьи гьабизе арав чи азбаралъуве лъугьунаго чӀиргъи-хъвей къвай-къвай бугила гӀанкӀуязул. «Гва-гва-гвай!» – абула тӀеметӀи чӀегӀераб гӀанкӀуялъ. «Метер нилъер хважаинасул базаралдаса бачӀинаго, лъел кӀкӀалахъе щведал гьокоги бегун чу хвезе буго, эбмехалъ нилъ анкьица хъерщадизе руго». ВахӀ, мацӀ лъай букӀун бугеб цӀакъаб жо! Базаралда хадув чиги витӀун рокъобе бачинчӀого ас гьокоги чуги добаго бичула. Нахъеялъул гъоркьеги бортун хвеялдаса гьадин лъикӀилан чуги хвасар гьабула. Щиб жиндиего лъугьарабали рухӀ тӀагӀун вахъинецин бокьуларого вугев чи уна гьав гӀанкӀуял ахираб заманаялда бутӀрулги далун ругин, къвакъвайго гьечӀин гӀенеккизе. Гьав вихьаравго цоцахъги ралагьун руцӀцӀухӀун чӀола гӀанкӀуял. ХӀелкица абула: «Балагьеха, ккараб квеш. Дие цӀакъ бокьун букӀинчӀо жиндирго гӀумруялда цебесан холеб букӀараб чуги хважаинас бичун хвасар гьабизе. КигӀан нилъее бокьичӀониги, гьанже нилъер хважаин живго хвезе вуго. Эбмехалъ бокьанагӀан хъерщадизе нилъееги щвезеги буго». Гьебмехалъ бичӀчӀана гьасда базаралде йиччачӀей чӀужу куялда цебесан балагь босун холеб бакӀвали босизе ине йикӀаралъиги. Хералъухъ хисараб куйги, чуялдаса балагь босун чуйин абуни жиндидасаго балагь босун холеб букӀараблъиги. Гьанже живго киве ворчӀилев? Цинги гьев гьабизе жо тӀагӀарав чи, хвараб бакӀалда лъейин живин рокъоб хъван васигатги тун, мугӀрул щобазде сверизе уна. «Хваравищха?» – ян гьикъана Семисханица яхӀго гьабизе кӀвечӀого дагьай гьелъ гьалхъедал. ЧӀа, мугӀрул щобал сверун хвеялдаса хьул къотӀун рокъове вачӀунев чи, росу рагӀалде дол хабал ругеб бакӀалде щвегун, гьесда бихьана нухлул рагӀалда бигьарадул гӀабукӀ. Вакъи квенго кӀочон вукӀарав гьасул гьеб къотӀун чехъон кваназе къасд ккола. Нусги рагьун къотӀулаго, гьеб гӀабукӀалъул заз-къай багьанадеги ккун, гьеб бакӀалда гӀодовги ккун рухӀ босула. Ккараб бицине ахӀарав дов гӀанкӀуязул мацӀ гьесда малъарав шайихас, васигаталда рекъон гьев рухӀ бахъараб бакӀалда гьенив вукъиян малъун, гьенив вукъула. Гьедин шайихас кьучӀ лъурал хабалин цӀакъго къиматги гьабула гьел лъалел гӀадамаз. «Вай, вай!» – ан угьун хӀухьел биччана Семисханица. Гьелъул гӀенекки цӀакъ бокьана кӀодое. Тухумалъул хабалазул авалин абиялъе гӀилла гьадинаб буго. Хадуб заманго бахъичӀого цо чӀужугӀадан хун йиго. Гьей чӀужугӀадан йикӀиндал, Сахратулал адаб гьабун дагьаб добегӀан гьабула гьелъул хоб. Гьелда хадур хваралги гьелда аскӀорго лъуна. Гьел нижерго чагӀи гурони лъолареб бакӀлъун Аллагьасго гьабун, Сахратазул хабалазул авалин абулеблъун хутӀана. Сакинаца жийго чӀаго йикӀаго зубаржатие зани гьабулеб мехалъ, цадахъ жиндиегоги гьабизелъун къачӀараб зани букӀана. Сакина кӀодое гьезда гьоркьой жийго лъезе бокьидал, гьоркьоб бахъун чӀезабун букӀана гьеб. Гьеб къоялдаса хварав чи лъураб бакӀ лъазе къваригӀараз доб чӀагояб зани бугеб бакӀалдаса киригӀан ине кколелин гьикъулаан. «Нижехъги вукӀун вуго шайих, цӀарги Вали, живгоги Вали», – ян гьоркьоб жинцаго цо щиб бугониги бицине рекъараблъун бихьун абуна Семисханица. Ахираталъул рукъ бухъун къачӀан тӀад жоги бан тун букӀана гьес. Бихьараз бицунаан, зама-заманаялда дуниялалъул пайда гьечӀолъи жиндаго бичӀчӀизе, гьенив жанив вегизе хьвадулев вукӀун вугин гьев. РакӀ бакъварал ругониги, цоцазде ракӀал чучараб берцинаб накъет букӀана гьезул. Симисхание цӀакъго хӀажат вукӀана гьанже жиндиего гӀакълу кьезе, ургъел бикьизе чи. ГӀолохъанав вас хун, гьоркьоб гӀемер заман инчӀого эбелалдаса ятӀалъун, жиндиего кигӀан дагьабниги гӀумруялъул талихӀ щвечӀелъул, щиб къварилъиялъе кканиги, Ибрагьим рекӀелъа инавизеги кӀолеб букӀинчӀо гьалда. Яс гьоркьое ячинчӀого, Сакина кӀододасан залмул эмен Ибрагьим вукӀин Идрисида лъазабизе бокьана гьанже Симисхание. Сакинал ракӀ чучизе ячӀаралъун чӀечӀого гьелъие тӀагӀамаб квен абун, мунгун кваназе йилълъанин, гьелъул ракӀ бохулел рагӀаби абун, разиго гьелъухъе хьвадизе лъугьана гьанже гьай. Халисат хведал, гьелда хадуб бекун бугеб ракӀ бихьун, гӀагарлъиялда жидерго гьоркьоб ккараб жо лъалеб букӀинчӀелъул, гьанже нилъ кин рукӀинилин бицун Ибрагьим жиндехун кӀалъазе гьечӀевлъиги лъалаан Симисханида. Гьениб ритӀухълъи дуда кин бихьулебин лъазеги бокьун букӀанин, залмудаги лъалин, Ибрагьимидаги лъалин, Аллагьасдаги лъалин, Сакинада кин абилебали ургъулаго, гьалда ракӀалде ккана цин мадугьалалъул гӀакаялъул ккараб бицине. Нодоялда хъахӀаб тӀанкӀ бугеб гӀака букӀана нижехъа цо мадугьалалъул. Дирги букӀана гӀака нодоялда тӀанкӀги бугеб, ан Симисханица бицине бокьараб гьоркьоб къотӀизабуна Сакинаца. Чияр гӀархъиде кӀанцӀун хер ккунеб букӀун буго гьелъ. Цо нухалъ бачӀиналъул халги ккун гьеб бухизе чӀун вуго харил бетӀергьан. Гъов вихьигун гъосухъ балагьун чӀун буго гӀака. ТӀилги нахъехун ккун херги цебе гьабун бачӀа-бачӀайин абидал, жиндихъги балагьун гьелъ бетӀер кӀибикӀанин, гӀака-гӀакаго гӀакъилаб бугин Сакиналин бицун батана гьес годекӀаниб. Гьа, бице, бице. Гъой мадугьалалда гӀакдаца гьабун батана кӀиго бече. Лъабго гурони хӀайван цо рокъо бегьуларин цӀияб хӀукмуялда рекъон хӀукуматалъ бахъун унеб заман букӀана гьеб. ГӀодилаго росасда бицине униго дой, нилъер гӀакаялъ кӀиго бече гьабун бугин. Лъидаго лъачӀого рачӀайин гьеб цояб бече хъвезейин вачун вуго рос гьел рихьизе. ЧӀужуялъ гьел рихьизе чирахъ борхидал, цебесеб соналъ гьабураб бачилги нодо хъахӀаб букӀун, бокьго цӀун бугин ккола гьасда берцинал нодо хъахӀал бачазул. ВагӀ, гьаб лъида лъачӀого хъвезе кколеб? Дудаги лъала, дидаги лъала, гӀакаялдаги лъала, бачаздаги лъала, бищунго лъикӀ Аллагьасдаги лъала. Щай абулеб гьаб лъидаго лъаларин? Аллагьасул хӀикмат буго гьеб, нилъее хӀалбихьизе битӀун бачӀунин, хъвараб букӀинин абун чӀезаюна гъос чӀужу. Ккараб бицаниги, гьеб хабар щиб мурадалъе бицунеб букӀарабали абизе кӀвечӀого, гьаб нухалдаги нахъ тӀамуна Симисханица. Гьалъул букӀана цогидаз абейин тезе лъидаго лъалареб, жинцаго абизе жиндаго яшулареб пахрулъи. КигӀан гьелда залмул эмен Ибрагьим вукӀин лъазабизе бокьаниги, гьанжесалалъги жиндирго чӀухӀиялъ рагьизе кӀвечӀо гьалда гьеб балъголъи. Дуда аскӀоса ине бокьуларого ун батула заман. КватӀана дун, кида щолел рокъое, ян Сакинаца щибниги гьикъилалде, хехго къватӀие лъугьине гӀамал гьабуна Симисханица. Гьединаб жоялда хадуй гъоларей гӀадан йикӀинчӀо Сакина кӀодо. Гьелъул гъваридал пикрабазда лъалаан гьанже Ибрагьим чӀужу гьечӀого хӀебтӀуларевлъи. КигӀанго Халисатил рухӀалда лъан хӀал щвелин кканиги, Симисханил хӀал бихьун, Ибрагьимил цӀарги бахъичӀого, кӀалъан лъикӀин ккана кӀодода гьезул гьоркьоб бакӀ лъалеб букӀинчӀониги. Дица абила Симисханида, ян ургъулей йикӀана Сакина кӀодо, мун мунго цоги росулъ щиб булейин? Гьание йигей ясалъеги дур ургъелги бугин. Унта-щокълъаниги аскӀор лъикӀаб букӀунин. Дуда тезе кӀоларел гьел гӀачи-гӀанкӀуял гьанирги хьихьизе бегьулин. Гьа, цойги дица бицина залмуда аскӀве бокьичӀониги, инсул чӀобого бугеб минаялъулги. Цин Ибрагьимил цӀарги бахъиларо, балагьила цо гъолъул хӀал хисиялъухъ. Гьаб нухалда кида дагьей ячӀинаян йикӀана Сакина кӀодо. Симисханил сабруялъе сайгъат букӀана гьеб. ЦӀакъго лъикӀ берцин ккана, жинцаго абизе ккечӀого гьелдехун Сакина кӀодоца жинцаго гьелъул бицун кӀалъай гьаби. ГьагъадигӀан хӀажат букӀараб щвараб ресалдаса инкар гьабизе бокьичӀого, киндай жаваб кьелаян хӀисабалда дагьай ургъалилъе ккун хутӀана гьай. ГӀемераб мехалъ Симисхан кӀалъачӀого чӀана. Сакинада ккана щиб мурадалда гьеб бицунеб букӀарабали гьелдаги бичӀчӀун, гьеб квешги бихьун гьелъул гӀайиб щварабин. Батила дида гӀайиб, ан абуна Симисханица. Амма бокьилароан гьедин дуца абизегӀан тӀадагьай гӀадан дун йигин дуда ккун батизе. Щай дун гьание ячӀине кколеяли, дур мурад гьечӀеб жо гуро гьеб дида бичӀчӀухъе. Дуда батӀаяб бицун, битӀараб бицине цогидудаса цевесев чи вугей гӀадан гуро дун. Мун ритӀухълъиялъе гӀакълу бергьарай гӀадан йигелъул, дица инкар щибун гьениб гьабилеб? Залмул эмен ккола Ибрагьим. Рагьана гьалъ жиндирго санаца жаниб бахчун хӀехьараб балъголъи. Кида ккараб, кин ккараб, Ибрагьимида жиндирго яс йикӀин щай лъалареб букӀараб? Кинабго бицана Симисханица гьеб къоялъ. Сакинаца АхӀмадинида бицун, гьес Идрисида бицун, Киназдаго гьеб лъалеб букӀана гьанже. Амма Ибрагьимги Семисханги цӀидасан данделъиялъул къисмат къадаралде щвечӀо, Сакина кӀодол ракӀалда гьечӀого бачӀараб кӀудияб балагьалъ. Гьанжеги жаний йигей цӀехӀилалъул баракат гьечӀолъиялдасан ккараб букӀана гьеб. Туснахъалда цӀехӀилалда аскӀое ккун йикӀана рукъзал рикъазе кӀудияб махщел бугей цӀар рагӀарай цӀогьор. Къаси-къаси макьу щолареб заманалда гьел киналго данделъун жиде-жидерго ккаралъул, гьабураб квешлъиялъул, бихьа-рагӀаралъул бицунел рукӀунаан. Жиндицаго гьарурал нахъегӀанал пишаби гьез бицаралдаса, жинцаго гьарурал рицун гьездаса бергьине къваригӀун йикӀунаан цӀехӀелги. Сакина кӀодол буголъиялъул, гьединал бечедал чагӀазул вас жийгун кӀалъалев вукӀанилан гьалъ бицунаго, цӀакъ гӀенеккун чӀун йикӀуна гьей цӀогьор. Гьай, щаклъиларедухъ, батӀи-батӀиял суалал кьун, Сакина кӀодо йигеб росу-рукъ, район лъазабула цӀехӀилалдасан дой цӀогьоралъ. КъватӀие йиччайгун ине гӀурусаз абухъе жиндиего добыча хӀадур гьабун букӀана гьелъ. НуцӀа рахалареб, къоно тӀамулареб магӀарул росулъе цӀогьор вачӀинин лъиданиги ракӀалде ккелароан. Цебе гьединаб лъугьа-бахъин цӀакъго-цӀакъ къанагӀатаб жо букӀана. Туснахъалдаса къватӀие йиччан хадуй, цӀогьоралъ бигьаго балагьана цӀар лъалеб букӀиндал Сакина кӀодол рукъ. Жиндирго цӀарги цӀехон щиб къваригӀелалъ ячӀараяли лъаларей гӀаданалъе гӀаданлъи гьабун чай лъезе яхъун йикӀарай кӀодо, лъикӀ унтиледухъ къан гъежги ккун чӀезаюна цӀогьоралъ. Лъие къваригӀараб жо гьеб дур чай? Дун гьеб гьекъезе ячӀарай гӀадан гуро. Хехго дур бугеб гӀарац-месед босун дир гьаб сумкаялда жаниб лъе, дуе рухӀ къваригӀун батани. СихӀ къватӀибе бахъани хъвезе йиго! – ян къвачӀаялъуса бахъун кӀичӀвараб нус рагьун бихьизабуна цӀогьоралъ. Гьелъие кьезе гӀарац босизе цояб рокъое арай Сакинада каву къалеб гьаракь рагӀана. КӀодол букӀана тӀаса рищун тарал къанагӀатал багьаял къакъадираби, баргъичкӀилкӀал, жавгьар-якъуталъул тӀагӀелал. Цебесеб рокъоб хъурщода хъабаялда жанир тӀаде лъелъги бан рахчизарун лъун рукӀана гьел. ГӀарац босун ячӀуней гьелда столалда щущан лъелъ бихьана. ТӀокӀаб лъугьараб жо кӀодода заманаялдасан жийго йигьинегӀан лъачӀо. ЦӀогьоралда цӀакъ лъикӀ лъалаан щагӀил хъабаялда жанибе бечедал чагӀаз гӀадада лъелъ балареблъи. ГӀарацги дагьаб букӀинчӀо Сакина кӀодоца кьезе бачӀун. Гьелъие захӀмалъараб жо букӀана умумузул баракат, аманат, жийго цейиса индал кӀодол батарабин лъимал рохизе букӀараб къиматаб хазина рокъоса ин. Щиб бихьаниги къоркьичӀеб ракӀалъе батӀияб къварилъи багьаналъун ккана гьеб. Сакина кӀодоян цӀар гьикъарай чӀужу цӀакъ йокьун йикӀинчӀо мадугьалалъе. Гьелъ цогияй мадугьалалдаги йихьизаюн йикӀана гьей. Кинай гӀадан йикӀараяли бицун, йихьизайизе гьезул кумекалдалъун шагьаралде щвелалдего кквезе щвана цӀогьор. Рокъоса араб бечелъи кинабго нахъе щваниги, мацӀ бан цояб рахъ ккурай Сакина кӀодое гьелдаса хадуб кинаб дару гьабуниги, яхъине кӀолеб сахлъи лъугьинчӀо. ГӀаламалъе хирияй, тухум-кьибилалъул кӀудияй, халкъалда жаниб цӀар рагӀарай сахратазул хазина, Сакина кӀодое ккараб къварилъи захӀмалъун цоцазда зигара гьабуларев чи вукӀинчӀо тӀалъиялда. Цо рахъалъан гьеб квеш букӀана Сакина кӀодол сахлъиялъе. ВачӀарав щивав чи гьелда жиндиргун къо лъикӀ гьабизе рачӀаравлъун кколеб букӀана. Гьеб нахъе щвечӀого кибе ине букӀараб? Мун гӀадай гӀадамалъул бацӀцӀадаб хӀалалаб боцӀи? Чан чиясул дуца ракӀ бохизабураб? Салат гьавиялъул чӀаголъи, ин гьелъие къимат кьоларев чи вукӀинчӀо. КӀодоян ракӀ лъукъизабичӀого, гьелъул хӀурмат гьабун, вай, нижер Сакина бажу ханумин рачӀунаан гьей йокьулел яцаллъун тарал гьудулзаби. РачӀарал чагӀазда кӀалъазе лъан, нусабазда гьабизе кколебги малъун, гьел къояца Сакина кӀодода аскӀоса кьуричӀо Семисхан. Гьелда дагь-дагьккун тухумалда гъорлъе ячӀине лъаялъ бичӀчӀулеб букӀана Сакина кӀодода жиндирго бакӀ ккун тезе бегьулей, гӀакълу бугей гӀадан гьей йикӀин. Хвалда цебе кинабго гьелда тӀадкъазе щун, жиндирго хвалил ургъел бигьалъун талихӀаялъунги йикӀана кӀодо. Гьеб жиндиего хирияб къисматазул тӀехьги нухӀил чӀужуялъ гьелдаса пайда босулареб лъан, тухумалъул тӀехь букӀиндал, Семисхание кьун гуреб, гьелъухъ хӀалтӀизабизе тейин хъванги букӀана Сакина кӀодоца. Ахир заманаялда дагьай мадар лъугьун берцин кӀалъан, жиндаго кваназе кӀун йохун йикӀана гьей. Гьеб букӀана къурбан хъолеб моцӀ. Сакина кӀодоца хӀисаб гьабуна жийго чӀаго йикӀаго жиндасаго къурбанги хъун, киналго лъималги кванде ракӀарун берцинаб данделъи гьабизе. Семисхан кӀодо гьаюн, гьелда цадахъ цӀалулел рукӀарал кӀиего гьалмагъги рукӀана ахӀун кӀодоца гьеб дандеруссиналде. Сакина кӀодол ахирисеб мурад тӀубачӀого кьуризе бакӀ букӀинчӀо гьанже Ибрагьимиеги. ЯчӀунелъул Семисханица босана, кие мун кканиги тухум хисизе тогейин, гьикъичӀого нилъ щалали бицунеб нугӀлъи бугин, эбелалъ аманат гьабун тараб махмарги, чан кьерилаз цоцахъе кьурабали тарих лъалареб Къуръанги. Гьанже-гьанже щвараб, бищун талихӀаблъун Симисханица рикӀкӀунеб букӀараб заман, кигӀан хъулухъ гьелъ гьабуниги, гӀемер халалъичӀо. Доб унти чӀвараб къоялдаса битӀун сон данде щвараб мехалъ, къадаралде щвана нилъер хвел гьечӀеб асарал нахъе тарай Сакина кӀодо. 100 гӀезе кӀиго камун сонал ран рукӀана Сакина кӀодоца. НухӀица эбелалъул сонал гьикъаразда, гьеб хутӀараб кӀиго сонги жубан, нужееги кьеги 100 сонгӀан халатаб гӀумруян абулаан. Нусу Айпатица кӀодое рецц гьабун абулел рагӀабазухъ рукӀана хаган гӀадамал. Балагье, яс гьечӀей эбел Сакинаца жиндиего эбеллъи гьабидал, гьайичӀей эбелин гьелде гӀодун абулел рагӀабазул берцинлъиялъ. Сакина эбелин абулаан кидаго Суайпатица гьелъул адаб гьабун. Амма гьебги цӀакъго къанагӀат гурони абулароан, цӀарцин абичӀого те беццараб букӀиндал гӀадаталда рекъон. Суайпатица Сакина эбелин абулел рагӀаби керен бухӀун абулел рукӀинчӀилани, кӀодоца малъун тун ратилинцин абизе бегьулаан магӀил рагӀабазул камиллъиялъ. Маржанал жемулеб, жавгьарул габур, нуралъе цӀунарай гьайичӀей эбел. Жанир чохтӀо цӀурал чилайдул гъалал малаикзабазда рихьизе течӀей. Цоязе бахӀарай, цоязе херай, амма дие гьелъул гьечӀеб батӀалъи, лъалареб малъарай, гӀечӀеб бацӀцӀарай, магӀнаго бичӀчӀичӀо чӀаго-йикӀаго. Дур гъалал рахчараб чохтӀо батана, гьурщараб ботӀрода тӀасан бачине, гордида тӀасан ранкъа къадираби, бакьулъа къаялъул къимат бицунел. Дур килщакь сверияс свакарал чӀумал, кӀарцӀаб рас бетараб тӀад как балеб къехь, гужгатал рукъизе къотӀулеб кӀветӀ-мах, бокъизе биччараб чермек цӀураб кун. Баба, доб рохелги, ракӀ гъолеб бакӀги, дуца киблъун тараб, батулеб гьечӀин. Дур хинал хинкӀалги, тӀеренаб бакьги, бокьун бугин квине, кида гъоб щолеб? Сакина хун хадуй, лъабабго аскӀоб бугеб Занит лъугьана лъимер гьабуларез квер бахъулеблъунги, сапаралъ унев чи нух битӀиялъе дугӀа гьабизе рачӀунеблъунги, ракьал ккун питна-хатӀа бугони, маслигӀаталъул занахъе гьардезе ун рукӀаралищин цоцазда малъулеб бакӀлъунги, зияраталъ гьединаб бакӀ бугин рагӀарал чагӀи рачӀунеблъунги. Жидерго улбузе бокьулеб тӀагӀамаб квен пихъгун, гӀидалъул къо, къурбан къо баркун, лъабабго хъизан гьел заназухъе данделъулаан. Гьезул лъикӀал гӀамалазул, гӀаданлъиялъул бицун ракӀал чучулаан. ЦӀакъго гьуинлъун, улбузул хӀурмат гьабун цоцахъе раккун ракӀал журай, абадиялъго холареб гьезул намус цоцалъ бухьун рекъезабун тана Сакина кӀодоца. КӀудияб данделъи гьениб букӀунаан эбелал гьарураб къоялъ. Кида лъил кинаб къоялъ бугеб лъазабизе кколароан, киназдаго лъалаан. Гьенир данделъи лъималазе дарслъун, рагӀаразе мисаллъун, нигат гьабуни зиярат, наслабазул даимаб гъансито гьеб гурони дуниялалда гьечӀин абизе бегьулеб, къотӀи гьечӀеб силсила цоцахъе кьолеб бакӀлъун хутӀана. Бищун Сакина жиндиего камурайлъун йикӀана Симисхан. Гьелъул тӀехьалдасан ахирисеб тӀамачалда хъван ратарал, жиндиего гьарурал гӀадал гьалмухъал цӀалун, цӀад гӀадин гӀодулаан. ГьитӀинаб тӀанчиде тӀинкӀана магӀу, тӀокӀаб бихьулареб кагъат биччизе. Сородулел квераз бачана къалам, лъугӀанин къоязде къо лъикӀ гьабизе. Дуде лъураб щукру щивасухъ тараб, щолеб даража дие мукъсанлъиладай? Дуде гӀагарлъизе бокьун бугелъул, ракьалда йегизе заман щвеги лъан. Бихьараб къварилъи, къулчӀанщинаб ццин, гьеб дие гӀибадатдай яги гӀазабдай? ТӀекъалда рекъечӀел къун арал бакӀал, къварид балагьанин, бергьинчӀилан дихъ. Жаниб чини тӀураб, тӀад накъищ хъвараб, тӀогьол гӀумру гуро дун бахилаб жо. Кинаб бихьаниги хисичӀеб хӀалгун, хӀал щведал бергьараб таваккал буго. ТӀаса лъугьа абизе чи вугодаян, чанай битӀулаан дица ритӀухълъи. Дун тӀасан хьвадарал свераби мерхьун, свакан бачӀунаан чӀобого нахъе. Гьаб хъвазе къасд ккараб къисаялда гъорлъ жахӀда чӀунтун буго, чӀухӀи хьул буго. ГӀемер къваригӀараб гӀакълу гъорлъ лъуна, гьабизе малъараб, дунго гуккараб. Берзул магӀуялъул къатӀра батила, ралъдал тӀино кквезе тӀоцебе гъоркьлъун. ТӀаде чвахулеб жо анищ батила, гьелъул карачелаз бачун хьвадулеб. Дуниялалда гӀакълу бикьулеб мехалъ, гьоркьор хутӀаразда бахиллъулаан. БитӀарабгун тӀекъа батӀа гьабизе, батӀалъи бичӀчӀичӀел нуж гьардаралин. Дир гӀумрудул чодорокь чагъана гьечӀо, чияй рекъолареб бакъан бачараб. Анищ гьабунщинаб щайилан тарай, щванилан йикӀана дун дуниялалде. ГӀемер букӀунилан хӀал щолареб жо, дур лъикӀаб гӀамалги, гӀибадат-динги. Дое щвараб мехалъ щайин ракӀ хвезе, лъикӀлъи хутӀанадай дир гьабичӀеб гъоркь. ГӀодун халалъичӀеб, йохун къокълъичӀеб, рекӀел хиялазул ханлъи телеб киб, бикьизе чи щвечӀеб, кьурас босичӀеб, сантӀаре бачина Бетлъани цадахъ. Босун цадахъ унеб, тун аниб чӀолеб, гӀамал тун батайги гӀадамахъ лъикӀаб. ГӀумру тӀагӀинегӀан тӀад рагӀад ккечӀеб, гьоркьохъеб къагӀида дуе къо-мех лъикӀаб. Угьуйин гӀодичӀо, гӀайин елъичӀо, мугӀжизат гӀемераб дир гӀумруялъул. Харида тӀегь бачӀо, тӀогьол махӀ щвечӀо. Къадаралде щвана сон гьаюрай дун.